nau ʻosi teuteu ke nau laka atu ki he sitāta ke kamata mai ʻetau lele. ʻUluaki feʻauhi ia ʻoku teuteu atu ki ai he kamataʻanga ko ia ʻo e ʻaho hono ua. Kātaki pē Falemaka. ʻOku ou faʻa vakai pē foki ki he anga ʻene tuʻu, kapau ʻoku kiʻi tokosiʻi lelei pē ʻa e kau lele ia ko ē ʻa e ʻOupeni, ʻoku faʻa tokosiʻi pē ia. Ko ia. ʻE ngalingali ʻoku faʻa ʻomai fakataha pē naua ia mo e Sīnia ke na lele fakataha pē. Ko ia. Naʻe fakahoko pē foki e ngaahi founga pehē, hangē ko ia ko e taimi ko ē naʻe kei kau mai ai e National ki he feʻauhi, nau lele fakataha pē nautolu mo e ʻOupeni, pea mo e Sīnia. Ko ia pē foki ke kiʻi fakahaofi atu ai e taimi, ko ia foki ko ē ke maʻu e fika ko ia. Ko ia. ʻA e tokolahi, ē? ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia ko ē, mahuʻinga ia ko ē ʻa e lisi. Ko ia. ʻUhinga ke lava ke kiʻi fakafaikehekeheʻi ʻa e lele ko ē ʻa e ʻOupeni mo e Sīnia. Tau lava leva tala ʻa e tokotaha pea mo e kalasi ʻoku ʻi ai. Ko ia. He ko ʻenau lele foki ʻanautolu ko ia, ʻe ʻi ai e kakai tokolahi ia ʻoku nau ʻi heni Teufaiva. Ko ia. Teʻeki ʻikai ke nau fuʻu maʻu lelei ʻa e foʻi faikehekehe. Ko ia. He ʻe ʻi ai e kau lele foki kapau ʻe ʻuluaki atu ʻe ia. Tā ko ē ko e ua ia ʻo e Sīnia, ʻuluaki ia ʻo e ʻOupeni, ʻuluaki e ʻOupeni kae ua he Sīnia. Hangē ko e kiʻi ʻe pehē. ʻE kiʻi fetōʻaki ai. Kae lava pē ke ta kiʻi feinga pē ke vetevete atu pē. Ko ia. He tuʻunga ko ia ʻa e lele. Tautautefito ki hono ʻai fakataha ko ia ʻa e kau lele Sīnia ʻOupeni he taimi pē ʻe taha, he foʻi lele pē taha. ʻO hangē ko ē ko ʻeku vakai ko ē ki ai he taimi ni, ngalingali ʻoku pehē. Taimi ni tau pē foki ʻi loto malaʻe ʻoku teuteu atu ai ʻa e sika ko ia, kātaki, ʻa e tolo tisikasi. Ko e tolo tisikasi ko eni ʻa e fānau fefine lalahi ia. Fokotuʻutuʻu he taimi ni pea mo e tolo sotiputi ʻa e fānau tangata lotoloto. Kamata pē ke maopoopo mai ʻa e ngaahi palepale. Teuteu atu ai pē mo e taimi tatau pē, ko e fānau tangata, ʻoku nau ʻosi, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ʻosi taliui mo nautolu. Nau ʻosi talitali mai pē mo nautolu mei he tautuliki ko ia e sitāta. He ko e ʻosi pē foki eni ʻa e ongo lele ko eni, ʻosi pē foʻi lele ko eni, ʻa ia ʻoku lele lōua ai e Sīnia mo e ʻOupeni. Ko ʻene ʻosi pē ia, kuo Toe pē ke ʻilo he kau ʻōfisiale e feituʻu faiʻanga sitāta totonu. Naʻe kamata fakateholo hifo e kau lele 3000 ia ki he sitāta pē ko eni ko e anga maheni. Ko e 3000 ʻoku kamata mei he sitāta ko ia ʻa e 200. Ko ia, ko e kau lele ena ʻoku nau ʻi ai. Nau toe afe, tafe hake ai pē lēlue ʻo hangatonu ki he 200 ke sitāta mei ai. ʻAi kehe ka ko e Fakaafeʻi atu ʻa e kau feʻauhi ʻi he 3000 ko ia ʻa e fānau fefine. ʻUluaki feʻauhi ia ʻi he faiʻanga lele. Naʻe kamata ʻaki ʻa e pongipongi ʻaho hono ua e sipoti. Kātaki ko e nofo. ki loto atu ʻi he ʻā ko eni, tafaʻaki mai ki he ngaahi track. ʻOua ʻe toe haʻu ha taha ki loto mai ai. Hoi atu ʻoku tokoni mai, kau ʻōfisa melino ena ʻoku ʻi he tafaʻaki, ngana puke ko ē ʻa ʻōfisa melino ʻa e kahu. Kole ki he ʻapiako, ʻoku tokoni mai. Ko ia. Ko ena kuo hū ki loto ʻa e sinia ia. Ko e kau ʻōpeni ena ʻoku nau kei tuʻu pē he tafaʻaki. Ngalingali pē te na lele kehekehe pē Falemaka. Ko ia. Ko e vakai ko e sinia nai ʻoku ʻi loto. ʻA ia kapau ko ia ai pē, ko ʻetau kau lele ko eni ʻe 3000 sinia. ʻOku ʻi ai ʻa Mele Leleifi mei Tonga Hai. Ko Vika Hē mei Lavengamālie, Lēsina Kula mei ʻApifoʻou, Miriam Pulu mei Tonga Hai. Ko Tehuna Tatafulile mei Vavaʻu, Mele Talita Loni mei ʻEua, Mele Teisina mei Kuini Sālote. Ko Tema Tonga mo Crystal Fotu mei Liahona. Ko Maleni Taula mei ʻApifoʻou, Mele Hale mei Takuilau pea mo ʻAiline Fonua mei Tailulu. ʻO ia, toko 12 ia ʻi he fainolo, mita 3000, pea ko e takai fitu ʻa e fānau fefine lalahi. Kae kehe, ko ena te foki mai pē nautolu ki tuʻa kae toe hū atu e kau ʻōpeni. Te ngali kamata ai pē ʻōpeni ia, ē? Toutou fefokifokiʻaki holo e ngaahi lēlue, naʻa fepakipaki e ngaahi lēlue ʻi loto. Kapau ko ʻetau fānau fefine ʻōpeni ena ʻoku ʻi loto he taimi ni. Ē, ko e toko ono ia, Lau, ē? Toko ono ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki Ohi ia mei Vavaʻu, ko Malia Halapio mei ʻApifoʻou, ko Florisia Tonga mei Vavaʻu ai pē, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Nanasi Tongamana mei Takuilau, pea mo Jairui Chen mei Tupou Hai. Ko ia, ko e kau lele ia ko ē ʻi heni. ʻOku ou tui ko e tau 1500 ko ē ʻaneafi ko Malia Halapio ko eni mei ʻApifoʻou naʻa ne maʻu. Ka ko eni ʻoku toe lele pē he lele ko eni ʻe 3000. Toko ono ia ʻoku nau lele ko eni. ʻŌpeni eni. Mahino eni te na lele kehekehe pē. ʻI hala ʻeta maʻua tau Falemaka ʻosi. Mo teni he taimi ni e lele, ʻoku ʻikai ke toe fai ha lele fakataha pehē. Ko ia. ʻEi, fakamālō atu pē foki ki he kau faiako ko eni mei he Kolisi Tonga. ʻEi, fakamāpopo mai ʻa e ngaahi lisi ko ia, ki he ngaahi, fakataha pē ngaahi feʻauhi mo kinautolu ko ia ʻoku nau kau ki ai. Ko ia. Lava ai ke muimuiʻi mei he fakamafola lea ʻa e ngaahi ʻiveni ko ia. ʻI he malaʻe ko eni ʻo e Kolosika, ʻoku ʻi ai ʻamanaki ke fakahoko ai ʻa e feʻauhi. Toko ono ia. Tō atu ʻa e ngaahi fuka ʻengeʻenga ʻi loto malaʻe. Nau kau atu ki he takai fitu pe ko e mita 3000, ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito. Pe ko e Open Girls. Ko koutou ko ē ʻoku tuʻu pē ai ko e mamata ki he ngaahi feʻauhi kātaki. Maau mai e kau lele, Falemaka, ʻoku nau mata malimali mai. Ko ia. Fotu malimali mai nau. Mahino ko e lele ko eni ʻoku kiʻi takai lahi ange lele. ʻAi, hono malimaliʻi pē ia ke hangē pē ʻoku faingofua. Mālie ʻaupito e kau lele. Takai fitu eni kiʻi lōloa ange lele ko eni he 1500 ʻaneafi. ʻA ia ko e lele lōloa taha pē foki eni kuo kei fakahoko he tau sipoti fakakolisi, ʻa e lele mita ʻe 3000. Ko e lele lōloa taha pē ia. ʻA ia ʻoku fakahoko heni. Ka ko e ngaahi kalasi lalahi pē ʻoku nau ʻi ai. Toko ono eni ʻi he starter. ʻOku ʻi ai ʻa Ohi mei Vavaʻu, pea mo Tonga mei Vavaʻu. Tongamana mei Takuilau, Halapio mei ʻApifoʻou, ko Chen mei Tupou High, pea pehē foki ʻa Tuʻutafaiva mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻE pē ko ia ne fakahoko atu e melie lau ʻanenai, Malia Halapio mei ʻApifoʻou naʻa ne ikuna ʻa e koula ko ia ʻi he 1500. Ko ia ne toe lele pē ʻi he 3000. Lolotonga ko ia kuo ʻosi fakaofiofi mai e ngaahi hētolo ki he ngaahi leini ko ia ʻi tuʻa. Fakamāʻopoʻopo mai pē ki he ngaahi leini ʻi tuʻa, ko e hiti ko ia e hētolo te tau hoko atu ki ai ʻi he hili ko ia e takai fitu. Naʻa nau tokangaekina ko ia e ngaahi nāunau ko ē ki he tuleki, mo e foki ʻa Loto Malaʻe, ko e Kolisi Tailulu ʻoku nau fakahoko e fatongia ko ia. Ko e ngaahi ngāue ko ē ki he sipoti ʻoku vilo pē foki. Tatau pē mo kinautolu ko ē ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi ko ia ʻa e ngaahi meʻa fakapepa, ngaahi lisi pē foki ngaahi ʻiveni. Ko e taʻu ni ko e Kolisi Tonga ʻi he ngaahi tafaʻaki fakapepa, ko Tailulu leva ʻi he tafaʻaki fakanāunau ko ia ki Malaʻe, pea pehē foki e faiʻanga lele. Kei fuka kulukula atu pē mei heni e tepi. ʻAneafi foki ia e falemaka naʻa ta fakatokangaʻi, mahalo ko e fuka ʻe ua mahalo pe tolu he ngaahi tuliki. ʻOku hinehina hake ua kae kulukula e taha. ʻIo. Naʻe tefito eni ki he starter. E starter naʻe fakatokangaʻi mahalo naʻe meʻa pē fuka tolu ʻi he ʻO aʻu pē ki ha tuʻunga ʻoku hinehina atu e ngaahi fuka ʻe niʻihi ka kei kulokula. Kiʻi faingataʻa leva ai e ngāue ko ia pē mei he vakai atu ko ia kau MC. Teuteu atu foki mo e ngaahi ʻiveni ʻi loto malaʻe falemaka. Ko ia. ʻOku vakai foki ai, ʻoku ʻi ai e tolo tisikasi ai ʻetau fānau iiki, fānau fefine iiki e junior. ʻOku laveʻi ko e finemui ko ena mei Tonga High, ko e tolo lalahi fakaʻuliʻulia moʻoni. ʻA ia ko e tisikasi ia ʻa e junior ia lau, ē? Ko ia. Kole atu pē ki he ongo fakafofonga Tonga High, totolo lelei pē naʻa mole e foʻi tisikasi. Ē. Taha pē. Mātolu ko ia mou toki meʻa mai ki he fakafofola ko ia ʻetau peisi Facebook ʻa Broadcom. Lolotonga fakatatali pē eni ke maau mai ʻa e tepi, pehē foki ki he starter. Kae kamata e fuofua feʻauhi ko ia ʻaho hono ua, ʻa ia ko e takai fitu, pe ko e mita 3000. Tau kamata ʻaki ia e fānau fefine ʻi he ʻōpeni. Toko ono eni ʻoku nau lolotonga ʻi he starter he taimi ni. ʻA ia ko ʻUluaki ʻAho Ohi mei Vavaʻu, pehē foki kia Floresia Tonga mei Vavaʻu mo ia. Ko Nanasi Tongamana mei ʻApifoʻou. Ko Malia Halapio mei, kātaki, Nanasi Tongamana mei Takuilau. Malia Halapio mei ʻApifoʻou. Ko Jairui Chen mei Tupou High, pehē foki kia ʻIlaisiane Tuʻutafaiva mei Kolisi Kuini Sālote. Toko ono ia. Nau maʻu mai ʻi he starter. Kae kehe ko e tuʻunga ia ʻoku tau aʻu mai ki ai ʻi heʻetau ngaahi ʻiveni ko ia ʻoku tau kau fakataha mo ia. ʻIo, ko e takai valu eni ko. Tau toe vakai foki he papa, falemaka ʻe tepi. Ko e papa ni ko he tepi ko 08. ʻOku valu ia. Ko e kiʻi Naʻe fitu ʻanenai ko ʻene tuʻu tonu ia, ka ko eni ʻoku valu ia. Tau hiki, fā pē, tau hiki tautolu ʻo takai valu. Ē, ko ʻenau ʻiloʻi ko e tuʻu ko ē valu ko ē, ko e takai ʻe valu. Takai valu, ē. Ka ʻoku ʻikai ke takai valu e meʻa ia, ʻoku takai fitu pē mo e 200. ʻOku ʻalu atu e masiʻi ko eni ʻe Tailulu ke fetongi e meʻa. Ke fitu pē. Kae kehe, ko e meʻa pē ʻanautolu. Meʻa ʻanautolu ke nau toki faʻiteliha ʻanautolu ki ai. Ka ko e anga pē ta kiʻi vakai atu pē, mei he tuliki. ʻO hangē ko e vakai atu ʻa e tokolahi ko eni ʻoku tau vakai atu mei he tafaʻaki ko eni. Ko e fanga kiʻi meʻa fakatekinikale pē foki ka malava pē ke ʻi ai haʻane uesia ē, ʻa eni ko ē naʻe hoko tonu ia ʻaneafi. Ko ē naʻe hoko ko ē ʻaneafi ʻe 1500. Kae kehe, tau teuteu atu kitautolu ia ki he Hinehina mai ʻetau tepi, fakaongo ki he starter. Palepale ia pea ko Mālunga Liahona, māʻopoʻopo lelei mai. ʻE māfana makehe ʻa e poupou ko ia ʻa e fānau, kau mai foki mo e houʻeiki ʻo Sutuku, ʻi hono tokonia, ʻo fakaivia kinautolu he ngaahi tokoni kehekehe maʻa e fānau sipoti, pea pehē foki e fānau ako. ʻA eni pē kuo tau mātā he ngaahi taʻu kuo maliu atu, ngaahi lavameʻa ʻa e fānau ako Liahona ʻi he feʻauhi sipoti ko ia ʻa e ngaahi kolisi. Tau kei tatali pē. ʻOsi maʻu atu ʻa e tepi. Starter toe pē ke ʻi ai pē ngaahi meʻa ikiiki fakamāʻopoʻopo mei ai. Kamata ʻetau lele. Mālō e tau maʻu ki he ʻaho ni, ko au Seini Kaufusi mei he Langakali ʻo Vaikopuna, ʻoatu ai pē talamonū ki he fānau sipoti ʻi heʻenau veipa he ʻaho ni ʻi Teufaiva. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, tuʻa ʻofa atu. ʻIo, mei tufa ngaahi fika ko ia ʻa e fānau lele. Mo e kau kole pē nai, kau sipoti, kau pule sipoti, ʻoua te ke toe te kau kole ʻi Malaʻe. Nofo pē ko ē nau, ʻi he fakakoki ia he ʻaho ni, ʻaneafi. Tau kei tatali foki he taimi ni ki he, ʻoku ou tui pē ko ha kiʻi ngaahi momeniti pē mei heni ko ena kuo toe tufa. Naʻe toe tufa foʻou ʻenau fika, Falemaka. Ko ʻene toki tufa eni. Ko ʻene toki, naʻe ʻosi ʻi ai pē ʻanenai. Naʻe ʻosi ʻi ai pē honau fika ʻanenai. Ka ko ena mahalo ko e toe ʻange foʻou pē honau fika ʻanautolu. ʻO kehe ia mei he fika ko eni he talisi ʻa taua. Ko ia. ʻIo, ko e kiʻi liliu pē ki he fika. Ko ena ʻoku toe kiʻi liliu leva e fika ia ʻo kehe ia mei he lisi. Kae kehe, ka ʻoku te tau kiʻi lava pē ʻo kiʻi ʻunuʻunu atu pē he ʻoku meimei ko e ongo Vavaʻu pē ʻoku toko ua. Ka ʻoku mahino pē ʻa Kuini Sālote ia ko Tuʻuta Faiva ia, ko Tongamana Takuilau, ko Halapio ʻApifoʻou, pea pehē foki kia Chen Tupouhai, pea mo e ongo Vavaʻu ko Tonga, pea mo Ohi. Ko ena te nau tuku mai. Mita ʻe 3000 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito ʻa e Open. Sitāta mai mei he mita 200, ko ʻenau lele mai ko eni, foʻi mita 200 ko eni, ko ʻenau aʻu pē ko ē ki he tepi, nau lele leva takai fitu. Ko ena kuo ʻosi taki mai pē ʻi muʻa Malia Halapio ia, mei ʻApifoʻou. Ko e tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Chen, Jairui Chen mei Tupouhai. ʻI hona tuʻa pē ʻoku lele mai ai ʻa ʻUluaki ʻAho Ohi, mei Vavaʻu. Pehē pē foki ki he toenga ko ē kau lele, ʻi ai pea mo Tongamana mei Takuilau, ofiofi atu mo ia he taimi ni ki muʻa. Ka ko ena, so ko ena ko e takai fitu ena. Lele lauʻi leva foʻi takai ʻe fitu heni. ʻA ia ko e 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ko ena ʻoku nau kei matamata tatau atu pē ʻenau lele. Ko e kamata eni e lele takai fitu eni. ʻA ia ko e tau pehē pē ko e takai ʻuluaki eni. ʻI he takai ʻe fitu. Te nau fakaʻosi ʻaki e lele mita ʻe 3000 ko eni. ʻA e fānau fefine lalahi ʻaupito. Ko e lēkooti fakamuimui taha ko eni ko e 2023 pē, ʻoku ʻi ai ko ia ʻa Ianitama ʻAtoa mei ʻApifoʻou. Ko e fakamuimui taha ia ʻo e 2023 ia. Ka ko e lēkooti ia ʻoku kiʻi vave ʻaupito ia. Ko e miniti ʻe 13 sekoni ʻe 2.96. Ko e lēkooti ko ē ʻo ʻOfa Laʻakulu ʻi he 2017, ko e miniti ʻe 14, sekoni ʻe 22.68. ʻA ia ko e faikehekehe lahi ia ʻi he tuʻunga ko ia, kae kehe. Ka ko e takai ʻuluaki eni ʻoku nau lilo mai ai e kau lele mita 3000 ko eni ʻa e ʻOpeni. ʻI muʻa pē he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa Tongamana mei Takuilau, ʻi hono tafaʻaki pē ʻa Chen mei Tupouhai, pehē pē foki ia Halapio mei ʻApifoʻou, nautolu ena ʻi muʻa. ʻI hona tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Ohi mei Vavaʻu, pehē foki kia Tuʻuta Faiva mei Kuini Sālote, pea mo Tonga ai pē mei Vavaʻu. Kei fononga fakataha pē ʻa e kau lele he taimi ni, teʻeki ai pē ke ʻi ai ha fuʻu faikehekehe lahi fēfē. Ka ko Halapio ko ia mei ʻApifoʻou ʻoku ne kei taki mai pē ʻa e kau lele ko eni. Ke vakai ko ē ki he ongo lēkooti ko eni ʻe lau, manatuʻi foki naʻe toki liliu foki e taʻu ia ko ē ʻa e ʻOpeni ʻo taʻu 19 ki mui ni mai ia. Ko ia. Ko e hangē ko e 2018 ia, naʻe liliu ai ko ē ia ʻo ʻOpeni ʻa e taʻu 19. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku kei tuʻu ai pē ongo lēkooti ʻe ua ko eni, ē? ʻA ia ko e lēkooti mei he 2017 ki muʻa ia, pea toki liliu ko ia ʻo taʻu 19 ʻa e ʻOpeni. ʻA ia ko e lēkooti ʻa ʻOfa Laʻakulu ko ē mei he Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko hono liliu ko ia e taʻu ko ia ʻi he 2018 kei pukepuke leva ai ʻe Ianitama ʻAtoa ʻa e lēkooti ko ia lolotonga. ʻA ia ko e miniti 13 ko ia, sekoni ʻe 2.96. Takai hono ua eni ʻoku nau lele ai. Mei he takai ʻe fitu. ʻOku kei matamata tatau pē. ʻIkai ke mavahevahe ʻenau lele, nau fakapupunga pē he foʻi kulupu pē taha. ʻA e toko ono ko eni ʻoku nau lele he taimi ni ʻi he mita 3000 ʻo e fānau fefine lalahi ʻaupito. ʻA ia te nau kei pikipiki pehē pē. Te nau kei lelelele vāvāofi pē. Lele pē he kulupu ʻe taha. Nau taitaimi tatau pē, ʻa e anga ʻenau lele. ʻA ia ko e anga ʻeku vakai ko ē ki he muʻomuʻa mai ko ia ʻi he kulupu, ʻi ai pē ʻa Malia Halapio, pea mo Nanasi Tongamana, ʻApifoʻou ia mo Takuilau. ʻOku na kei taki mai pē ko ia ʻi he lele. Ko e haʻu eni e kakato mai e takai hono ua. Ke nau lele he takai tolu, takai hono tolu. Tau kei tautauhi ʻaki pē foʻi vave pē ko ē naʻa nau kamata ʻaki. Ko ia pē ʻoku nau kei tautauhi ʻaki. ʻA ia ʻoku ʻuhinga eni ʻoku toe ʻa e takai ʻe nima. ʻOku nau kei matamata tatau pē, hangē ko e ʻalu atu eni ke kamata ko ē ʻenau kiʻi māvahevahe. ʻE toki ʻilonga heni, ʻa e kamata ko ē ke nau kiʻi māvahevahe e kau lele. ʻI he foʻi takai ʻe ua, ʻalu ai pē ke fakaʻosi ko eni, ʻa e fakaʻosiʻosi e lele. Ko ʻenau kei tautauhi pē foʻi toko tolu ko ena ʻi muʻa, Malia Halapio, ko Nanasi Tongamana, ko ʻUluaki Ohi, Vavaʻu. Nau kei ʻi muʻa pē he taimi ni. Foʻi toko tolu ia he taimi ni ʻoku nau taki ko ena ʻi he lele he taimi ni. Nau kei fofonga malimali pē. Mahino ʻaupito ko e kau lele ko eni ʻoku nau fuʻu fiti ʻaupito kinautolu ia. Halapio, ʻApifoʻou, Tongamana, Takuilau, ko Ohi mei Vavaʻu. Toko tolu ia, ʻuluaki, ua, tolu ia. Ko e lele foki ko eni ko e fainolo pē, koula, siliva, polonise ai pē. ʻA e lele ko eni ʻoku lolotonga fakahoko he taimi ni, kei fakakakato ai e lele, toe takai ia ʻe fā. Hangē ko ena tau lave ki ai ʻanenai, lele mo e ngaahi ʻiveni loto malaʻe. Tolo tisikasi e fānau fefine iiki. ʻIo, toko tolu eni ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ko Halapio mei ʻApifoʻou. Fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. Kiate au ko Ohi eni. Ko ia. Pea pehē foki ki Takuilau, ʻa ia ko Tongamana. ʻOsi tō mai ki mui ʻa e fakafofonga ko ia mei he Lolo. Fakafofonga ko ia ʻe taha, Tonga. Pea pehē foki kia Tuʻutafaiva. Pea mo Chen, ʻoku na ʻi mui mei he toenga ko ia ʻa e kau lele. Ko ia, hangē pē ko ena lave ki ai ʻanenai, ko e ʻalu atu eni ke kamata ko ē ʻa e māvahevahe ko ē ʻa e kau lele ia. ʻIlonga ai ʻa kinautolu ko ē ʻe mahino ʻe tuʻu ki muʻa ʻi he lele ni. Hangē ko ena ko Halapio pea mo Tongamana, naua ena ʻoku ʻi muʻa ʻaupito, kiʻi mavahe mai ki hona tuʻa ʻa ʻUluaki ʻAho ia, ʻa ʻUluaki Ohi, ʻUluaki ʻAho Ohi. Mei Vavaʻu, kau nau kei lelelele tatau pē. ʻUnuʻunu mai ʻa Ohi ki he fika ua. Te nau fetongitongi pehē pē. Halapio, Ohi, pea mo Tongamana. ʻApifoʻou ia, Vavaʻu, pea mo Takuilau. Nau ʻunu mai ko eni, nau lele ko eni ke toe takai ʻe tolu. Nau haʻu ko eni ki he tepi, ʻe toe takai ʻe tolu. Naʻa ku fakatokangaʻi atu ko ē ke toe ʻasi ʻa Chen he kau lele. ʻA ia ko Tuʻutafaiva pē eni. Toko nima pē eni e kau lele he taimi ni. ʻAlu pē ke toe mamaʻo ange ʻa e toko tolu ko eni ʻoku nau ʻi muʻa, mei he toenga kau lele. Ko ia, ko ʻenau haʻu eni ki he tepi, pea toe leva e takai ʻe tolu. Mahino pē tuʻu he taimi ni ko Halapio pē ena mo Tongamana, ʻoku na kei ʻi muʻa he taimi ni, kamata ke kiʻi mavahe ki mui ʻa Ohi, mei Vavaʻu, ʻi mamaʻo atu e lele ia e toko ua ko ē ʻi muʻa. Toe takai ʻe tolu. Naʻa kau na kei tauhi pē foʻi vave ko ē mei he kamata. Mahalo kiʻi holo ʻaki pē ha kia ʻe taha he taimi ni ʻo lelele ʻaki. Ka ʻoku kei lelelele tatau pē ʻa e ʻApifoʻou pea mo Takuilau. Halapio pea mo Tongamana. ʻOku ou tui pē ko e ongo tama pē eni naʻa na kiʻi fetohotohoi ko ē ʻi he mita 1500 ko ē ʻaneafi. Ko ena ikuna pē ia ʻe Halapio. Ka ko naua pē eni. Nau aʻu mai pē ko eni ki he tepi ʻi mei he takai ko eni. ʻE toe leva e takai ʻe ua. ʻE fakatokangaʻi pē ʻoku kei Nōmolo pē anga e fofonga e kau fānau ʻenau lele. Ko e faʻahinga lele foki ko e teuteu lahi ʻoku fai ki ai. Fiti ʻaupito e mānava. Naʻa nau afeafe mai he 200 ki he 150. Nau ʻunuʻunu mai ai pē ki heni. ʻA ia ko ʻenau haʻu ko eni ko e takai nima eni. Kapau ko ʻetau lau mei mui, mei muʻa, ko e takai nima eni. Ka ko ʻetau lau ko ē fakaholomui, ʻe toe takai ʻe ua. Kiʻi ʻunu mai ʻa Tongamana ki muʻa. Ka ʻoku ʻikai pē ke nau fuʻu māvahevahe. Tongamana pē ko ohi ena ʻoku toe kiʻi ʻunu mai mo ia. ʻUnu hake ʻa Halapio. Halapio, Tongamana, Ohi. ʻApifoʻou, Takuilau, ʻEua. ʻA Vavaʻu. Kei tautauhi pē Halapio e taki ko ia e kau lele. Toe takai ua. Toe takai ʻe ua. ʻA ia ko ʻenau toe vilo mai pē ko eni, haʻu ko eni ki he tepi ko e takai fakaʻosi ia. Ko e takai atu kuo falaka hake ʻa Ohi he taimi ni. Taki e toko tolu ko eni. Hangē ʻoku kiʻi taitaimi ʻa Halapio ia. Kiʻi ʻunu ia ki mui ʻo kiʻi taitaimi. Kae ʻunu atu ʻa Ohi ia mei Vavaʻu, pehē foki kia Tongamana mei Takuilau. Naua naʻa na ʻi muʻa he taimi ni. Na kiʻi tō naua ki muʻa he taimi ni. Hangē ko ia ko ʻuluaki ʻaho Ohi mei Vavaʻu. Ko ia. Mavahe mai ʻa Ohi, pehē foki kia Tongamana, ʻa ia ko Ohi mei Vavaʻu, mo Tongamana mei Kolisi Takuilau. Na kiʻi mavahe mai naua meia Halapio, ʻa kinai ha mita ʻe 40. Tau ʻalu pē ke toe mamaʻo mai ʻa Ohi ia meia Tongamana. Ka ko e ongo finemui ia ʻoku na taki atu e kau lele ko eni he taimi ni he 3000. ʻIlo mai ko eni, pea toe leva e takai taha. Ko e haʻu ko eni ʻo kakato e foʻi takai ko eni, pea ʻalu leva e takai fakaʻosi. Taimi ni tā fafangu ai. Ko ia. ʻIlonga pē ʻa e mahino ʻoku ʻi ai e hela ʻoku ʻasi. Ka ko e loto eni ʻoku kei fai ʻaki e lele. Hangē ko e finemui Vavaʻu. Kei lele ʻaki pē loto ʻi Vavaʻu. ʻUluaki ʻaho Ohi. ʻO Tongamana ena ia ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mamaʻo ia mei hono tuʻa. Tautauhi mai pē mei he fika ua. ʻI tō atu ki mui ʻa Halapio ia, ʻi he fika tolu. Ka ko e takai fakaʻosi ena. Tā atu e fafangu, takai fakaʻosi. Fainolo, 3000, fānau fefine lalahi ʻaupito, Open Girls. Kei taki pē ʻa Mālie ʻaupito e tā fafangu masi, ē. Hangē ko e lau, Saved by the Bell. Masi. Masi ʻoku se tuata mahalo nau siasi, sike ange. Tekiniki ʻene tā fafangu. ʻAlu ʻa Vavaʻu ia. Vavaʻu ena ia mo Takuilau. ʻUluaki ʻaho Ohi, Nanasi Tongamana, ʻo naua pē ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Ko e koula ena mo e siliva. Ko e lanu ko e mētali ʻe toki vete ia he toe mita 200 ko eni hona lele. Toe kiʻi moʻui mai ʻa ʻUluaki ʻAho mei Vavaʻu he taimi ni. Kiʻi hiki mai ʻene lele ʻana ia. Hangē ka tau toe hiki mai pea mo Tongamana ia. Hiki mai mo Tongamana. Ko ena, na afe mai 200 he taimi ni. Hiki mai Tongamana mei Takuilau. Tautauhi atu pē ʻa Ohi mei Vavaʻu ka kuo falaka mai taimi ni ʻa Tongamana ia. Falaka mai taimi ni ʻa Nanasi, Tongamana mei Takuilau, afe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu toe hiki mai ʻene lele ʻana ia. Toe hiki mai ʻene lele ʻana ia, kei toe lahi pē hono ivi ʻona ia. Nanasi Tongamana mei Takuilau, aʻu mai ki he mita 50, 40, 30, ʻalu atu pē ki he 20, toe hiki atu he mita 10. ʻAlu atu, aʻu ki he tepi ʻuluaki ai pē ʻa Nanasi Tongamana mei Takuilau ko e mētali koula ia. Ko eni ko e tolu ē. Hangē ka tau toe hiki mai Halapio ia. ʻI heʻene afe mai 200 ka ko eni ko Vavaʻu eni ia. ʻUluaki ʻAho. Toe hiki mai mo ia. Ko e haʻu ai pē ki he mētali siliva ia. Vavaʻu, aʻu atu ki he tepi he taimi ni ki he mētali siliva. Aʻu ki he tepi, ʻoua te ke afe. Ko ia, aʻu ʻa Vavaʻu ki he mētali siliva. Vavaʻu ʻene taha, tulituli mai mo Vavaʻu ia hono ua. Tulituli mai mo Floresia Tonga ia mei Vavaʻu. Malia Halapio, ʻApifoʻou, toe hiki mai ki he mētali polonise. Toe hiki mai, ʻalu atu ki he tepi, Malia Halapio ko e polonise ia. Ko ena ʻoku toki aʻu atu ʻa Floresia Tonga mei Vavaʻu, ko e fika fā ia. Fakaaʻu atu he taimi ni pea mo ʻIlaisaane Tuʻutafaiva. Ko e fika nima ia he taimi ni. ʻUluaki koula ia ʻo e ʻaho hono ua. Nanasi Tongamana mei he Kolisi Takuilau. Fika ua atu ki ai ia ʻuluaki ʻaho ohi ʻo Vavaʻu. Fika tolu atu ki ai mei ʻApifoʻou ko Malia Halapio. Lau ko e koula hono ua eni ʻi he lele takai lalahi maʻa Takuilau. ʻAneafi foki naʻe ikuna foki he talavou ko ia naʻe lele takai lalahi mei Takuilau ʻi he 1500 ʻenau fainolo ʻanautolu. Ka ko e ʻuluaki koula ia ʻi heʻetau feʻauhi lele ko ē ki he ʻaho ni, 3000 ʻa e ʻOupeni. Nanasi Tongamana mei he Kolisi Takuilau. Ko e tolo tisikasi he taimi ni Falemaka ko ʻEiki Lavinia Fangaki mei he Kolisi Kuini Sālote. Ko ia, ko e houʻeiki ʻa e fonua ʻoku nau kau ʻi he mahaʻimoa e sipoti ʻo e taʻu ni. Kae kehe kau tau teuteu atu ki he 3000 ko ia e fānau fefine lalahi eni ko e sīnia. Vakai foki hangē ko ē naʻe ʻosi fai pē hono lave ki ai ʻanenai, ko nautolu eni. Mele Leleifi mei Tonga Hai, ko Vika Hē mei Lavengamālie, ko Lēsina Kula mei ʻApifoʻou, Miriam Pulu mei Tonga Hai, Tehuna Tatafu Lile mei Vavaʻu, ko Mele Talita Loni mei ʻEua, Mele Teisina mei Kuini Sālote, Tema Tonga mei Liahona, Crystal Fotu mei Liahona, Maleni Taula mei ʻApifoʻou, ko Mele Hale mei Takuilau, pea mo ʻAiline Fonua mei Tailulu. Ko nautolu eni. ʻOku nau ʻi he sitātā he taimi ni. Sitātā mei he mita 200. Toko 12 ia. 3000 fānau fefine lalahi pe ko e sīnia. Ryan Loni mei ʻEua, Hale mei Takuilau, Taula mei ʻApifoʻou, Fotu mei Liahona, Kula mei Liahona, Lile mei Vavaʻu, Teisina mei Kolisi Kuini Sālote, Fonua mei Tailulu, Leleifi mei Tonga Hai, Hē mei Lavengamālie, Māpulu mei Tonga Hai. Toko 12 ia ʻi he fainolo 3000 ko ia e fānau fefine lalahi. Ko ia. Vakai ko ē ki heʻenau 1500 ʻaneafi ʻe Falemaka ko Tema Tonga mei Liahona naʻa ne maʻu. Ko ia. Pea ua ki ai ʻa Lēsina Kula ko ena mei ʻApifoʻou. Pea mo tolu atu ki ai Mele Teisina ko ena ʻo Kuini Sālote. Ko ia, nau lele kotoa pē. Nau lele kotoa heni. ʻI he 3000. ʻA ia ʻoku nau lau pē foʻi, Ko ia. Lau pē foʻi 200 ia ko e foʻi takai. Ko ia. ʻUhinga pē ia ʻoku ʻasi mai ai e mataʻi fika valu pē mei he tepi. ʻA ia ko ʻenau lele mai pē ko ē mei he 200, aʻu mai ko ē ki he tepi ko ʻenau mamata ko ē ki he tepi ʻe toki fulihi leva fitu. Ko ia. Mālie ʻaupito e lele ko eni, kiʻi lōloa ange foki e lele ko eni. Pea ʻoku fiemaʻu e ivi lahi ange he lele ko eni. ʻE, fakaongo mai pē ki he starter, ia ki he tepi. Ko ena ko e kau lele ena ʻoku nau fofonga fiefia mai mei he sitātā. Mālie ʻaupito e anga ʻenau fokotuʻutuʻu. Fokotuʻutuʻu foki eni ko e kulupu ia ʻe ua. Ko ia. ʻOku pehē pē sitātā ko ia e taimi ko ē ʻoku tokolahi ai. Ka ko e fānau sīnia fefine, 3000. Fainolo. Ko ʻenau kamata mai ko eni foʻi mita 200 ko eni. ʻOsi ʻunu mai he taimi ni e kau lele. Ke kamata mai ʻenau hanga ʻo tautauhi e taimi ʻenau lele, mo e mamaʻo mo e takai, te nau toki vetevete mai mei ai, ē. Ko e ongo Liahona ena ko Tema Tonga mo Crystal Fotu. ʻI ai pē pea mo Lēsina Kula mei ʻApifoʻou. Nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Pea ʻoku nau kei matamata tatau. Kiʻi ʻunu mai Tonga Hai ki mui. Kiʻi fakapoto e lele ʻa Tonga Hai ia. Ko ia. ʻUnu naua ai ki mui ʻaupito. ʻO taitaimi mei ai. Fiemaʻu e Tonga Hai ke ifo e tuli ke haʻu mamaʻo. Ko ia. Ko e ifo e tuli ke tuliʻi ha foʻi takai ʻe ua. Tuliʻi ha foʻi takai ʻe ua. Ē. Teʻeki ai ke sio ʻa Teufaiva hano tuliʻi he foʻi takai ʻe ua. Te nau toki sio he ʻaho ni la. Kae kehe, kei taki mai pē taimi ni e kau lele ko ia ʻo e 3000, Tema Tonga, Liahona. ʻI hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Lēsina Kula ʻApifoʻou. Hokohoko mai ai Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Teisina. Ka ko nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Piki atu pē ʻona tuʻa ko Lavengamālie ia ko Vika Hē. Mei Lavengamālie. ʻA ia ko e meimei kamata ke mavahevahe he taimi ni e lele ko eni. Nau kiʻi laine taha nautolu ia. Ko e kau lele ʻanenai naʻa nau kiʻi lele fakakulupu. Ko eni ʻoku nau kiʻi ʻunu laine taha. Nau afeafe mai eni ki he haʻu ki he tepi, ke toe ʻa e takai ʻe ono. Nau kei matamata tatau mai pē anga ʻenau lele. Ko e kulupu ko ena ʻi muʻa ʻi he taimi ni, ʻi ai pea Tema Tonga, ʻi ai pea mo Lēsina Kula, pehē foki kia Mele Teisina. ʻIa, ʻi hona tafaʻaki ʻa Lavengamālie ko Vika Hē. ʻOku ʻunuʻunu atu ki ai pea mo ʻEua ia. ʻI hona tafaʻaki pē ko Mele Loni ia. Nau ʻi muʻa he taimi ni e kulupu ʻuluaki. Vavaʻu pē nau ʻi hona tafaʻaki, ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei ai ʻa Vavaʻu ko Tehuna Tatafu Lile. Ko ena pē ʻoku pikipiki atu pē mo ia ʻi he tuʻa ko ia e kulupu ʻuluaki pē ʻoku nau lolotonga lele he taimi ni. Tau vilo mai ko eni ki he toe takai ʻe nima. Mālie Tonga Hai. ʻAlu he taimi ni ʻoku ʻosi mita ʻe 200 he taimi ni mamaʻo ko e kau lele mei Tonga Hai. Toko 11 pē kau lele he taimi ni. ʻE taki atu pē ia he finemui ko eni ko Tema Tonga mei Liahona. Hoko mai pē ki ai ʻa Kolisi Kuini Sālote, pehē foki ʻa Foʻou, Takuilau, ʻEua, Lavengamālie, Vavaʻu, mo foki ʻa Foʻou ko ia ʻe taha, mo toko ua foki. Pehē foki Tailulu, pea mo e ongo fakafofonga ko ia mei he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga. Nau afe mai ʻe hangatonu mai he taimi ni ke nau vilo mai ki he tepi. Lau mei ai e kakato e takai ko eni. ʻOku nau kakato eni e takai hono ua ʻenau lele. ʻA ia ko e toe takai nima ia. Kuo mavahe mai foʻi kulupu ʻuluaki ia he taimi ni ko e toko nima ʻoku ʻi ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai Liahona, Kuini Sālote, ʻApifoʻou, Takuilau mo ʻEua. Ko ia, ko nautolu ena, ʻa ia ko e toe takai nima. Kei taki pē ʻi muʻa he taimi ni, Liahona. Tema Tonga, Mele Teisina, Kuini Sālote, pehē foki kia Lēsina Kula, ʻApifoʻou, nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni, piki atu ai pē ai honau tuʻa ʻa Mele Hale mei Takuilau. ʻI he fika 4 ia, pehē foki kia Mele Loni mei ʻEua. Nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Nau kiʻi mavahe hake nautolu ia. ʻA ia ko e foʻi toko tolu pē foki eni ko ē naʻa nau koula siliva polonise ko ia ʻaneafi he 1500. Nautolu eni nau ʻi muʻa pē he taimi ni he kulupu ʻuluaki. Tema Tonga, ko Mele Teisina mo Lēsina Kula. Nautolu pē ena ʻi muʻa ko ena. ʻAi kehe, kiʻi fakalaka mai he taimi ni ʻa Mele Teisina. Kuini Sālote. ʻOku ʻikai pē ke nau fuʻu vā mamaʻo. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ena ʻoku ʻi muʻa ʻi he taimi ni, toko fā, toko nima. Hangē pē ko ia kuo fakaongo atu ʻi heʻetau fononga mai ko eni. Toe takai ʻe fā, toe takai ʻe fā. ʻA ia ko e kakato ena e takai ʻe tolu ʻenau lele. Toe takai ʻe fā. Toko nima pē ena ʻoku nau kei muʻa he taimi ni. Mele Teisina Kuini Sālote, Tema Tonga Liahona, ko Lēsina Kula ʻApifoʻou. ʻA ia ko lau ko e foʻi ʻuluaki ua tolu pē ena he 1500 ko ē ʻaneafi. Nautolu pē ena ʻoku ʻuluaki ua tolu ko ē he taimi ni. Ngalingali pē ko nautolu pē te nau toe vetevete 3000 he ʻaho ni. Neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei honau tuʻa ʻa Mele Hale mei Takuilau. Ko ena ʻoku nau ʻosi toe maʻu atu ʻe nautolu ia ʻa Tonga Hai. Ko e ongo ua Tonga Hai ena muimui taha ko ena ʻoku toe maʻu atu ia. ʻA tui Falemaka ʻoku lau he ongo fakafofonga Tonga Hai ke na fakalaka takai ʻe ua. ʻOia. Kae ʻosi ka na toki tuliʻi he takai ʻe ua. ʻIo. Mavahe mai eni ʻo toko fā. Mavahe mai mei he toenga ko ia e ngaahi kulupu. Tāki mai pē ia e fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou. Naʻa na tuʻa ko ē ʻa Liahona, pehē foki ki he Kolisi Kuini Sālote. Tulituli mai pē mo Takuilau. Ke ofi mai pē ki he toko tolu ko ia ʻi muʻa. Toko fā he taimi ni ko ia ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻA ia ko e hangē pē ko ia ʻoku tau muimui mai ai pē, toe takai ʻe tolu he taimi ni. Toe ʻenau takai ʻe tolu. Nau kei kulupu pē taha. Tolo tisikasi e fānau fefine iiki junior. Vavaʻu ena ʻoku tolo. Ka ʻoku afeafe mai he 300 he taimi ni e kau lele 3000 ia ʻi he takai ko eni hono fā eni ʻoku nau ʻi ai. ʻA ia ko ʻenau toe foki mai pē ko ʻenau toe vilo mai pē ko eni ki he tepi, takai nima ia pea toe, ʻa ia toe takai ʻe ua. Ka ko e foʻi toko tolu pē ena. Tema Tonga, ko ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku kiʻi fakalaka mai ki muʻa, ko Lēsina Kula. ʻI hono tafaʻaki pē ko Mele Teisina mei Kuini Sālote, Tema Tonga mei Liahona, nautolu ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Kiʻi pinepine mai ai pē, pea mo Mele Hale mei Takuilau. Ka ʻoku kamata ke kiʻi mavahe mai foʻi toko tolu ia ko ē ki muʻa. He ko e ʻalu eni ke fakaʻosiʻosi ko ia ʻa e takai. Ko ʻenau aʻu mai ki he tepi toe ʻa e foʻi takai ʻe ua. Ko e ʻalu ē ko ē ke toe fakaʻosiʻosi ange ʻoku toe kiʻi ʻi ai e ngaahi taimi ia ʻe toki fai ai e ngaahi lele vave fakaʻuliʻulia. Pea ʻe hangē ko ia ko hono ʻe toki vete pē mei heʻenau lele ʻi he takai fakaʻosi, he ʻoku nau matamata tatau pē nautolu, ʻikai ke mavahe ha taha ia. Nau fepikipikiʻi mai pē ʻenau lele. Toko tolu nau taki atu ʻa e lele taimi ni, ʻApifoʻou, Kuini Sālote, pehē foki ki Liahona. Ko e vilo atu ko eni, toe leva takai ʻe ua. Toe takai ʻe ua. Tau kei lele pē. ʻOku ke kei fakatokangaʻi Falemaka e ongo fakafofonga Tonga Hai, ʻIo, kei lele pē. Naʻa kei lele pē. Naʻa kei lele pē. Ko e toko tolu ko ē ki muʻa ia, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha toe holo ia. Kuo nau tautauhi ai pē nautolu ia e foʻi vave ko ē ʻoku nau lele ʻaki, ʻo ʻalu ia ki he toe vave ange. ʻIo. He ko ʻenau vilo mai eni ki he takai fakaʻosi, mahino ia ʻe toe kiʻi vave ange. Ko ʻenau kamata ʻe hangē ʻoku kiʻi ʻunu hake ki he kia tolu he taimi ni. Ko ʻenau mamaʻo ʻaki mahalo mita nai ʻe 50 mei he fika 4. ʻIo. ʻA e toko tolu ko eni ko ē ʻoku nau taki atu e lele ko eni. Ko ena ko Lēsina Kula pea mo Tema Tonga, ʻApifoʻou ia mo Liahona he taimi ni muʻa. Naʻa kiʻi kamata mavahe mai naua ia meia Mele Teisina mei Kuini Sālote. Haʻu ki he hangatonu he taimi ni ki he takai fakaʻosi. Nau aʻu mai ki he tepi ko e takai fakaʻosi eni ʻoku nau ʻunu ki ai. Ko e Lēsina Kula, ʻApifoʻou, Tema Tonga, Liahona. Naua ena ʻoku nau ʻi muʻa he taimi ni. Ko e fai mo siʻi tā fafangu. Fai mo ʻasi ki muʻa tā fafangu. Mālie. Mālie mo siʻi tā fafangu. Se tuata ʻosi eni, ʻi tā fafangu. Ka ko e takai fakaʻosi ena ia. Ko e takai fakaʻosi eni. Tau hanga ki ai. Ko e takai eni ʻo ikuna. Kei Mele ko Tema Tonga, Lēsina Kula. Toko ua ia kuo na mavahe ʻaupito mai mei he toenga ko ia e kau lele. Fika 3 ko ia Kolisi Kuini Sālote. Mahalo mita nai ʻe 30. ʻO ena, naʻa hiki hake he taimi ni. Lēsina pea mo Tema. Hangē ʻoku kiʻi ʻunu mai ki muʻa ʻa Lēsina. Lēsina Kula ʻApifoʻou, ʻikai ke mamaʻo ia pea mo Tema. Naʻa afeafe mai 200 he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Lēsina. Ko Tema ena ʻoku toe hiki mai mo ia. Hiki mai Tema. Hiki mai pea mo Lēsina. Liahona pea mo ʻApifoʻou. Naʻa afeafe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Lēsina. Tema. ʻApifoʻou, Liahona. Tema ena ʻoku fakalaka, feinga ke fakalaka mai taimi ni. Haʻu, naʻa kei fakalaka pē, kei muʻa pē ʻa Lēsina. Lēsina, Tema. ʻApifoʻou, Liahona. Naʻa aʻu mai he taimi ni ki he mita 30. Ko ena ko Tema ena ʻoku fakalaka hake. Fakalaka hake ʻa Tema. ʻO ʻuluaki ai pē ʻa Tema Tonga, Liahona. Lēsina Kula, ʻApifoʻou he fika 2. Pea ko e fika 3 eni ʻoku toki afe mai he hangatonu. Ko fakalaka pē toe mita 10 ki he tepi. Mālie lā. Mele Teisina ia mei Kuini Sālote. Ko eni ʻoku fakaofiofi mai mo ia ki he mita 50. Ko e haʻu ki he tepi. Ke maʻu ki he mētali ʻo e polonise. Ko e aʻu atu he taimi ni mita 10. Aʻu atu ki he tepi Mele Teisina, ko e polonise ia maʻa Kuini Sālote. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia naʻe tokosiʻi ia. Mahino pē ʻoku na kei toe pē mānava ia e ongo fefine. Ka ko e veʻe vave naʻe kiʻi fakalaka ai ʻa Tema Tonga meia Lēsina Kula ʻo ʻApifoʻou. Hangē pē ko ʻena lele ko ē ʻaneafi he 1500. Ko eni naʻe toe hoko pē ko eni ʻi heʻena lele ko ia ʻi he 3000. Tau kiʻi ʻunu ki heʻetau fānau tangata he taimi ni. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata lotoloto eni intermediate. Ko ia te tau ʻunu ki ai. Lolotonga lele pea mo e tolo shot put ʻa e fānau tangata lalahi. ʻI he tuliki ko eni ʻe Tokelau Hihifo. Lolotonga lele ai e tolo shot put ʻa e fānau tangata lalahi. ʻA ia ko e ngaahi feʻauhi fainolo kotoa pē foki ia ʻa e tolo. Mahino pē ha faingamālie ha tau foaki mētali he ʻaho ni, te tau toki vakai ki ai. Lele mo e punaʻakau ʻetau fānau lotoloto ʻi he tuliki fakatonga. ʻI ai pē mo e tolo sika ʻoku ʻi he tafaʻaki tonga hahake ia malaʻe. Pehē foki ki he puna lōloa mo e puna sitepu, ʻi lele mo ia mei he tafaʻaki fakahahake. Ngaahi ʻiveni pē ia ʻoku ʻi loto, ko e tolo mo e puna. ʻIveni ʻi tuʻa ko e lele. Teuteu atu foki ki he 3000 ko ia e fānau tangata lotoloto. ʻA ia ko e lēkooti ko ia ʻoku kei pukepuke ʻi he lele ko eni ko Pulufu Kaponi 7000 mei he Kolisi ko Tupou, mei he taʻu 2016, ko e miniti ʻe 10, sekone 9.80. Ko e niʻihi leva eni ʻoku nau kau ki he fainolo ko eni. ʻA ia ko ia ʻOfa Tuʻuketei mei Vavaʻu. Ko Carl Carl McGruer pē mei Tonga High. Semisi Falekakala mei Takuilau. Siaosi Tali mei ʻApifoʻou. Salesi Tutone mei Tonga High. Sione Lelea mei Liahona. Manoa Toa mei Liahona. Sila Kivai Moala mei ʻAtele. Solomone Kalavite mei Tailulu. ʻOkusitino Feʻao mei Haʻapai. Fine Sinipata mei Lavengamālie. Suliasi Fili mei Toloa. Vunivalu Fifita mei ʻAtele. ʻApolinale Fisipuna mei ʻApifoʻou. Feʻofaʻaki ʻAho mei Tailulu. Steven Teʻekiu mei Toloa. Sione Manupuna Saipaʻia mei ʻEua, pea mo Lisiate Fīnau mei ʻEua pē mo ia. Toko 18 ia. Nau kau atu ki he takai fitu, pe ko e 3000 ko ia ʻa e fānau tangata lotoloto. Lēkooti ko ia ʻoku kei tuʻu ʻi he lele ni, mei he taʻu 2016 ko Pulufu 7000, mei he Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko e miniti ʻe 10, sekone 9.80. Ko e mou meʻa mai ki ai he ʻata, ko e kulupu ua ʻa e kau lele ko eni he sitāta. Toko 18 nau kau mai ko ia ki he lele ni. Kulokula mai pē ʻa e tau tepi. ʻIa ko e fānau tangata lotoloto eni. Fakatatau pē ki he polokalama ko ia heni. Pili ko eni pea hoko atu ki he Open, ko e fānau tangata lalahi ʻaupito. Fakaʻosi ʻaki ʻa e Senior. Fakaʻilonga hinehina mai ʻa e sitāta. Kamata, tukuange atu e kau lele he taimi ni. Toko 18. Taki mai pē ia e fakafofonga ko ia mei he Kolisi Tonga, hoko mai ki ai ʻa Liahona. Pehē foki Kolisi ko Tupou, pea mo e ongo Tonga High. Toki hokohoko mai pē mei honau tuʻa, toenga ko ia e kau lele. Taki mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei he Kolisi Tonga, Fifita Vunivalu, ʻi hono tuʻa ki ai ʻa e talavou ko ia mei Liahona ko Lelea. Kamata lau mai heni ʻa e takai fitu. Kei taki atu pē ʻe he fakafofonga ko ia mei he Kolisi Tonga. Vunivalu Fifita. Hoko atu hono tuʻa e fakafofonga ko ia mei Liahona, pehē foki ʻApifoʻou. Pea ki māluga Tonga. Moutolu ko ia mou toki meʻa mai ki Fakamafola ʻi he peesi Facebook ʻa e Kautaha Fakamafola Lea Broadcom. Ko e 3000 eni ʻa e fānau tangata lotoloto, pe Intermediate Boys. Kau ki ai ʻa e toko 18 ko eni. Mei Vavaʻu, Tonga Hai, Takuilau, ʻApifoʻou, Liahona, ʻAtele, Tailulu, Haʻapai, Lavenga, Toloa, pea mo ʻEua. Nau mai hangatonu ko ia ki he tepi. Kei pukepuke pē he talavou mei he Kolisi Tonga e taki. Hoko mai ki ai ʻa ʻApifoʻou. Ko Siaosi Tali. Toe takai ono. ʻAlu pē ke toe vā mamaʻo ange e kau lele he taimi ni. Tau toki sītuʻa foki pē mei he ngaahi lele mālie ʻa e fānau fefine. ʻA ia naʻe ikuna ai e Tonga Tema, e Tema Tonga, mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona ʻa e 3000 ko ia ʻa e sīnia. Ua mo e siliva ko Lēsina Kula, fika tolu ko Mele Teisina, mo Polonise mei he Kolisi Kuini Sālote. Lele ko ia ʻa e ʻOupeni he 3000. Ikuna ʻa e ʻuluaki mo e koula ko Nanasi Tongamana mei he Kolisi Takuilau. Fika ua atu ki ai ʻa ʻUluaki ʻAho Ohi mei Vavaʻu. Mo e fika tolu atu ʻa Malia Halapio mei he Kolisi Kuini Sālote. 3000, fānau tangata lotoloto. Taki mai ia ʻe he matāpule ko ia mei he Kolisi ko Tupou. Hoko mai pē ki ai ʻa Liahona. ʻAlu hake ʻa ʻApifoʻou ʻo fika tolu he taimi ni. ʻO laka hake taimi ni ʻa Tonga Hai. Lele foki eni ʻa e talavou ko ia mei Haʻapai, ʻOkusitino Feʻao, ko ia foki naʻa ne ikuna ʻa e 1500 ko ia ʻaneafi. Ko ia eni ʻoku lele he taimi ni ʻi he 3000 pe ko e takai fitu. Taki atu pē he matāpule ko ia mei he Kolisi ko Tupou. Nau toki hokohoko mai pē ai. ʻAlu hake ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻo fika ua, fika tolu pē ʻa Liahona. Vilo mai ko eni toe takai nima. Toloa, Tonga Hai, ʻalu hake ʻa Takuilau he taimi ni ʻo fika tolu. ʻI holo hifo pē mo Liahona. Naʻe taki mai pē he talavou ko ia mei he Kolisi ko Tupou. Fakalaka hake ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Fika ua atu pē ki ai ʻa Toloa, hoko mai ki ai ʻa Tonga Hai, pehē foki ki Liahona. Toe fakalaka hake Liahona he taimi ni ʻo fika ua. Kolisi ʻApifoʻou. ʻA ia ko ʻApoli Fisipuna eni. Kātaki ko Siaosi Tali, Siaosi Tali mei he Kolisi ʻApifoʻou ne taki mai e kau lele. Hoko mai hono tuʻa ko ai ʻa McGraw mei Tonga Hai. Siaosi Tali, toe takai fā, ko ia ne taki e kau lele he taimi ni, hoko mai ki ai e fakafofonga mei Tonga Hai. Toe fakalaka hake pē ʻa Toloa, ko e kulupu ia ko ia ʻoku nau taki e kau lele he taimi ni, meimei ki ai e toko fitu. ʻApifoʻou, Tonga Hai, Toloa Haʻapai, Liahona, Toloa ʻe taha pehē foki Takuilau. Masiʻi ena ko Feʻao ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mamaʻo pē mei he taki. Talavou ia pē mei he Foʻi ʻOneʻone, ne ikuna ʻa e 1500 ʻaneafi. Falakiko Feʻao, kātaki ʻOkusitino. Milo mai, kei taki mai pē he fakafofonga ko ia ʻa ʻApifoʻou, Siaosi Tali. Feinga mai ʻa Tonga Hai, McGraw ke fakalaka. Fakalaka mai ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻo taki e kau lele. Hoko mai pē ki ai ʻa ʻApifoʻou, pehē foki ki Haʻapai, Toloa, Liahona. ʻalu pē ke toe māvahevahe niʻihi ko eni ko ia ʻoku nau taki e lele. Fānau tangata lotoloto, mita 3000, ko e takai fitu. Laka ki he taimi ni ʻo Kusitino Feʻao mei Foʻioneʻone. Hoko mai ki ai Foʻou, Tonga Hai, pea foki Toloa, ko e toko fā ko eni ʻoku nau mavahe mai mei he toenga ko ia e kau lele. Fika nima ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. Ko e mita nai ʻe 40 mei he tuʻa ko ia e kulupu ko ē ʻi muʻa. Feʻao eni, taki mai e kau lele he taimi ni. Naʻe ʻi ai pē foki e Feʻao lau mei he 2000 tupu siʻi. Mei Haʻapai pē mo ia. Ko e masiʻi ena kuo tō mai ki muʻa he taimi ni. Ko ʻene kamata ena ia ʻene kamata hono tukutuku atu e Feʻao ia e toenga kau lele ʻi hono tuʻa. ʻO Kusitino Feʻao mei Foʻioneʻone. Hoko mai pē ki ai ʻa McGrawa mei Tonga Hai, pea foki ki Toloa. Ko e talavou ko eni ko Suliasi Fili. Mei he fika tolu he taimi ni, kiʻi tō mai ʻa Siaosi Tali ki mui. ʻI mamaʻo mai mei he fika tolu. ʻAlu ko eni toe takai ua. ʻO Kusitino Feʻao mei Haʻapai. Taki atu e kau lele he taimi ni. Ko Haʻapai, Tonga Hai, mo Toloa. Nautolu eni toko tolu ki muʻa. Mavahe atu mei he toenga ko ia e kau lele. ʻI he fika fā, ʻoku ʻi ai ʻa Siaosi Tali. ʻA e mita nai ʻe 30. Pea mei he fika tolu. ʻO Kusitino Feʻao mei he Foʻioneʻone mei Haʻapai. Kuo ʻosi takai mai pē ʻa e kulupu ko ia ʻi muʻa, ʻo toe maʻu e niʻihi ko eni ko ia ʻi mui. Naʻa nau ʻi mui ʻaupito he toenga kau lele. Pea ʻilo mai he taimi ni ʻo Kusitino Feʻao, pea foki kia McGrawa mei Tonga Hai, pea foki ki he talavou mei he Vaotā, Suliasi Fili, mei he fika tolu atu he taimi ni. Toko tolu ko eni, mahino ko nautolu pē te nau veipā ki he ngaahi mētali. Tā mai fafangu he taimi ni, takai fakaʻosi. ʻAlu pē ke toki hikihiki atu e Feʻao e kau lele, kamata ke toki mavahe mai ʻa e ua mo e tolu. Fakalaka kia Toloa, Suliasi Fili, ʻi he fika ua he taimi ni. Takai fakaʻosi eni. ʻO Kusitino Feʻao mei Haʻapai, taki atu e kau lele, kuo piki ʻe ofi atu pē ʻa Suliasi Fili mei Toloa hono tuʻa. Hoko mai ki ai e fika tolu, ʻoku ʻi ai ʻa McGrawa mei Tonga Hai. Feʻao mei Haʻapai. ʻI hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Suliasi Fili mei Kolisi ko Tupou. Piko mai eni he 200. Toki tō atu ki mui e fika tolu ia ko McGrawa mei Tonga Hai. Ka ko Feʻao pea mo Fili. Feʻao mei Haʻapai, Fili mei Toloa. Takai hake ʻa Fili ʻi he laini ko ē tuʻa, feinga ke ne fakalaka hake. ʻOku na matamata tatau mai he taimi ni. Feʻao mei Haʻapai, Fili mei Toloa. Fakalaka Fili he taimi ni. Fakalaka Toloa. Nau aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Toloa. Fika ua ʻa Haʻapai. Lele mālie ia. Fika tolu eni ʻoku fakaofiofi atu. Ko McGrawa ia mei Tonga Hai. Mālie ʻaupito e foʻi lele ko ia ia. Mahino pē, ʻe kiʻi veʻe vave ange pē lele ʻa Toloa. Ko ia. ʻI heʻena lele ko eni. ʻA Suliasi. Ka ko hono moʻoni ʻena naʻe kei mānava tatau lōua pē. Ka ko e kiʻi faikehekehe ʻena kiʻi veʻe vave ange pē mei Toloa. ʻE, naʻa aʻu mai ko eni. Mālie lele ko ia ʻe Lau, mahalo ko e toe takai ʻe tolu kuo toe kamata ia ke pikipiki atu ʻa fili ki kinautolu ko ē naʻe ʻi muʻa he kulupu ko ē naʻa nau taki. Mahalo ko e fā eni ʻoku lele atu ko eni, ē? Ko ia. ʻA ko e Ko ia. Judas Fili pē mei Kolisi ko Tupou, mo e ʻuluaki mētali koula. Fika ua atu mo e siliva ko ʻOkusitino Feʻao mei Haʻapai, pea fika tolu mei Tonga Hai ko Kao Mokuaʻa. Fānau tangata lotoloto ia mo ʻenau 3000. Teuteu mai heni ʻa e ʻOupeni. ʻA ia ko e ʻOupeni. Kei pukepuke ʻe Maʻafu Leisure mei ʻApifoʻou, ʻi he taʻu 2000 ia. ʻA e lēkooti ko ia ʻa e takai fitu ʻo e ʻOupeni. Miniti ʻe 10, sekone 7.28. ʻA ia ko e lēkooti ia ʻoku kei pukepuke ʻe Maʻafu he taimi ni. Mei he taʻu 2000 ia. Ke fakamaka ki foki mai pē ki he fānau ko eni ko ē ʻi he intermediate. Ko ia. Ko ʻenau lele ko ē ʻaneafi ʻe 1500, naʻe maʻu ia ʻe Feʻao. ʻE Feʻao. Ko ia. Ka naʻe ua pē masiʻi toloa ia ʻe taha ko Viliami Tuʻifangaloka. Ko ia. Pea toki tolu leva ʻa Suliasi. ʻA Suliasi. Fili. Ko ia. Ka ko e ʻaho ni ʻoku kiʻi kehe ia. Maʻu ia ʻe Suliasi e foʻi lele ko ia ʻo e 3000 he ʻaho ni. Mālie ʻena matamata tatau mai, ʻena piko mai ke hangatonu ki he tepi. Mahino pē kiʻi veʻe vave ange ko ia ʻa Suliasi Fili ko ē mei Toloa. Naʻe ʻi ai pē meʻa Falemaka naʻa ku kiʻi fakatō. Kapau naʻa na kiʻi tō mai naua ki loto malaʻe. He naʻe lele foki e kau lele ko ē muimui ia he ongo foʻi leini. Hangē naʻe kiʻi faingataʻa e fakalaka mai ko ē ʻa Feʻao. ʻA Feʻao, ē. Kae lele mai ʻa kiʻi poto he lele ʻa Fili. Kiʻi tō mai ʻa Fili ia ki he leini ko ē ʻoku ʻatā ai tuʻa ʻo haʻu ai. Kae ke toe ʻi ai ha fakafeʻātungia ia. Kae haʻu ʻa Feʻao ia he leini ko ē ʻoku lele ko ē kau lele. ʻO kiʻi hangē kiate au, naʻe ʻi ai pē ʻa e kiʻi fakafeʻātungia ai ki he lele ko ē ʻa Feʻao. Ka ko hono fakalūkufua ʻana ia, ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai pē. Kiʻi taukei ange masiʻi toloa ē. ʻE anga e lele he ngaahi tafaʻaki pehē. Koula ia 3000 ʻinita, Suliasi Fili mei he Kolisi ko Tupou. Kinautolu eni ʻoku nau teuteu atu eni ki he 3000 ʻOupeni. Kau ki ai e toko 13, ko ia Keleto Pailate mei Toloa, Sālesi Koka mei Liahona, Visesio Tupou mei Tupou Hai. Taufa Kavafolau mei ʻAtele, Sēmisi Lātū mei ʻAtele. Visesio Tolu mei ʻApifoʻou, Soane Tuʻiketei mei Vavaʻu. Ko ʻAfa Saʻili mei ʻEua, Tanuhala Malupō mei Takuilau, ʻAisake Lemeki mei ʻEua, mei ʻApifoʻou kātaki. Palekoula Telefoni mei ʻEua, Moli Tupou mei Vavaʻu, mo Maleselo Fukofuka mei he Kolisi ko Tupou. Maleselo Fukofuka, taha foki eni e kau fakafofonga atu ʻi Tonga ki he ʻOlimipiki ko ē naʻa tau toki situʻa mei ai. Pea naʻe kau pē foki ʻa Maleselo he ngaahi polokalama folau ko eni, ʻi he ngaahi faingamālie ako mo teuteu ko ia sipoti, naʻe lava monū ai e ngaahi sipoti, ʻenau folau atu ki Siaina ʻi he fakaʻosinga ko ia ʻo e taʻu kuo ʻosi. ʻA ia ko Maleselo eni, fakafofongaʻi ʻa Toloa ʻi he ʻOupeni he 3000. Ko foki e ngaahi hingoa heni, ʻi Toloa ko Keleto Pailate. ʻE foki kia Kavafolau mei Kolisi Tonga. Ko ʻenau lele ko ē he 1500 ko ē ʻaneafi ē Falemaka. Ko ia. Naʻe maʻu ia ʻe Kavafolau. Ko ia. Kavafolau mei ʻAtele. Ko ia naʻe maʻu ʻenau lele. Pea ua Maleselo, pea tolu ʻa Pailate. Ko ia. Mei Toloa pē mo ia. ʻA ia naʻe ua tolu ongo tama Toloa. Ko eni nau toe lele fakataha pē ko eni. Toko 13, fainolo 3000 ʻa e ʻOupeni. Fānau tangata ai. Ko ʻOku fakatokangaʻi pē Falemaka heni ʻoku lele hena Moʻunga Leao. ʻIkai. Ko e lisi ko eni ʻoku ʻasi au he nima ko e lisi foʻou ena ia ʻoku. Ko e lisi ko e ʻOpeni eni. ʻO ko e ʻOpeni eni. Sinia Leao. Faka mai, ʻoku ko e masiʻi Takuilau eni. Takiʻi mai e kau lele he taimi ni, hangē kiate au ko masiʻi ena ko Tanuhala Malupō. Hoko atu pē ʻi hono tuʻa e fakafofonga ko ia ko Sēmisi Lātū mei ʻAtele. Tulituli atu pē ʻa Marcelo Fukofuka ʻi he fika tolu, mei he fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou, ʻAisake Lemeki. ʻEi, taki atu pē e fakafofonga ko ia mei Takuilau. Hoko atu ai ʻa ʻAtele, hoko atu ai ʻa Toloa. Pehē ki ʻApifoʻou mo Toloa ko ia ʻe taha. ʻA ko e tangata eni ko ē mei Takuilau. Tanuhala Lemeki. Tanuhala Malupō. Tanuhala Malupō. Hoko mai ʻa Sēmisi Lātū ko ia mei ʻAtele. Ka ko Lemeki eni mei Kolisi Takuilau ne taki atu e kau lele he taimi ni. ʻOpeni eni. Takai fitu ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito. Kei pukepuke e lēkooti ko eni mei he taʻu 2000 Maʻafu Leisure ʻo ʻApifoʻou. Miniti ʻe 10, sekone 7.28. ʻO laka hake ʻa Sēmisi Lātū mei he Kolisi Tonga. Tau mai ʻa Malupō. Fika ua. Tautauhi atu pē hono tuʻa. ʻIa mita nai ʻe 20 e fakafofonga ko ē mei Toloa ko Fukofuka. Toki hokohoko mai pē toenga ko ia e kau lele. ʻE tā ko Keleto ena. ʻIo. Pailate. Fakafofonga mei he Kolisi Tonga, Sēmisi Lātū. Taki atu e kau lele ko eni he ʻOpeni. Hoko atu ai ʻa Pailate mei Toloa. ʻE foki e fakafofonga mei ʻEua. Taki mai pē e fakafofonga mei he Kolisi Tonga, Sēmisi Lātū. Tulituli mai pē hono tuʻa e fakafofonga mei Toloa. Peleto Pailate. Fakalaka ʻa Pailate he taimi ni, fika ua atu ki ai ʻa ʻAtele. Tulituli hake mei he fakafofonga mei ʻEua. ʻA ia ko ʻAfa Saʻili. Lilo eni takai nima, toe takai nima. Tā ko Keleto Pailate, mei he Kolisi ko Tupou ne taki atu e kau lele he taimi ni. Hoko atu pē ʻi hono tuʻa ko ia ʻa ʻAfa Saʻili. ʻE foki ki he ongo ʻApifoʻou, ʻa ia ko ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Visesio Tolu, mo ʻAisake Lemeki. Tautauhi atu pē ʻa Kava Folau, ʻa ia ʻoku ne fika ono he taimi ni maʻa e Kolisi Tonga. Siʻi hola ʻaupito ʻa Sēmisi Lātū ki mui. Fakalaka he taimi ni ʻa Pailate mei Toloa, ʻia Saʻili ko ia mei ʻEua. Keleto Pailate, mei he Kolisi ko Tupou, taki mai, hoko mai ki ai ʻa Saʻili. ʻAfa Saʻili mei ʻEua. ʻA ia pē foki e kau lele mei ʻEua, he takai lalahi, he ngaahi taʻu kuo tau situʻa mei ai lau. Manatu mei ai e talavou ai ko Kamoto. Fika 3 mo e 4 mai ʻoku ʻi ai e ongo fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou. ʻA ia, ʻoku ʻi ai ʻa Lemeki, pea pehē foki kia Tolu, Uisesia Tolu. Lilo atu ko eni, toe takai 4. Toloa mo ʻEua, ʻuluaki ua atu he taimi ni, fika 3 atu pē mo 4, ongo fakafofonga ko ia mei he Kolisi ʻApifoʻou. Hoko mai ai ʻa e toloa ko eni ʻe taha, ʻa Marcelo Fukofuka. Ko e ongo ʻApifoʻou eni ʻoku na fakalaka ke taki he taimi ni. Fika 2 atu pē ki ai ʻa Pailate mei Toloa. Ko e ongo ʻApifoʻou ko Tolu. Pehē foki kia Lemeki. ʻAlu pē ke toe kiʻi maʻopoʻopo atu kinautolu ko ia ʻa e toko fitu ko ē ʻoku nau taki atu e kau lele ko eni. Fakalaka ki ʻApifoʻou, fika 2 atu pē ki ai ʻa Pailate mei Toloa. Ka ko Lemeki eni mei ʻApifoʻou ne taki atu e kau lele. Fika 2 atu ki ai ʻa Pailate. ʻE hoko mai pē ʻi he fika 3 ʻa Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Toe fakalaka hake ʻa Pailate he taimi ni, taki atu e kau lele. Tautauhi pē ʻa Fukofuka ʻi he fika 5, fika 6 atu pē ʻa Kavafolau mei ʻAtele. Toe takai 3. Toe takai 3. Mei fetongitongi pē ʻa e ongo ʻApifoʻou pea mo Pailate ko ē mei Toloa hono taki atu e kau lele. Ka toki kiʻi fusifusi atu ʻe Lemeki ʻa e lele ʻo toki vavevave ange mei he toenga ko ia e kau lele. ʻI he fika 3 atu pē ki ai ʻa e ʻApifoʻou ko ia ʻe taha, ʻa Tolu, hoko mai ki ai ʻa Saʻili mei ʻEua, pehē foki kia Fukofuka mei Toloa, ʻuma ʻa Kavafolau mei ʻAtele. Lemeki eni pea mo Pailate. Lemeki mei ʻApifoʻou mo Pailate mei Toloa. Na taki atu e kau lele, ʻosi fusi mai ʻenaua ia lele vave. Ko naua pē eni ʻoku na ʻi muʻa he taimi ni. ʻI hona tuʻa ʻoku mahalo mita nai ʻe 15 ʻoku ʻi ai ʻa Tolu ko ia mei ʻApifoʻou. Ka mei haʻu fakataha nautolu ai mo Fukofuka. Ka pehē foki ʻa Kavafolau mei ʻAtele, ʻuma Saʻili mei ʻEua. Keleto, Pailate. Toe takai ʻe ua, ē? Toe takai ʻe ua. Kamata ke tukutuku mai ki muʻa ʻa Kavafolau mei he Kolisi Tonga. ʻOku sio ki he ongo tama ko eni ʻoku na taki ʻi falemaka. ʻOku kiʻi fakafekiki ʻena lele. Ko ia. Pea ʻikai ke loto, ʻikai ke loto e tama ko ē ke ofi mai e tama ko ē. ʻOku na lele pē mo na kiʻi fetau. Ko ia. Fetuotuʻani pē. Fakatokangaʻi heʻena lele. ʻE Lemeki mei ʻApifoʻou, pehē foki kia Pailate mei Toloa. Na ʻosi mavahe atu naua ki muʻa. Maka mita nai ʻe 15 pe 20, mei he toenga ko ia e kau lele. He ʻoku ou fakatokangaʻi, hangē kiate au ko ha, ʻo. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Kavafolau mei he Kolisi Tonga, fika 3 he taimi ni, ʻi hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Fukofuka. Pehē foki ʻa Tolu ko ia mei ʻApifoʻou. Ka ko Pailate, Pailate eni mei Toloa ʻoku ne taki atu e kau lele. Hoko mai hono tuʻa, fika 2 atu ki ai ʻa Lemeki mei ʻApifoʻou, ʻAisake Lemeki. Vilo mai ko eni ʻoku kei taki mai pē ʻa e ongo talavou ko eni mei Toloa pehē foki ʻApifoʻou. Pailate ʻuma Lemeki, fakalaka mai Lemeki he taimi ni. ʻAlu pē ke toki vave ange hono hikihiki mai ʻe Lemeki e kau lele he taimi ni. Fika 2 atu pē ki ai hono tuʻa. ʻIkai pē ke loto ʻa Pailate ke tuku fuʻu mamaʻo mei a Lemeki. Vilo mai he taimi ni, tā atu e fafangu. Takai fakaʻosi eni. Tulituli atu he taimi ni ʻa Kavafolau, mei he fika 3 mei he Kolisi Tonga, ʻoku ʻi muʻa pē ʻa Lemeki mei ʻApifoʻou, hoko mai hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Pailate. Kamata ke toe kiʻi ofi atu ʻa Kavafolau he fika 3. ʻI he fika 5 ʻoku ʻi ai Mariselo Fukofuka. Fakalaka atu he taimi ni ʻa Kavafolau. Unu hake ʻa Kavafolau ʻena ia Falemaka. Fakalaka ʻa Kavafolau, fakalaka mai mo tolu mei ʻApifoʻou. Nau langa mai he taimi ni. Kavafolau, pea foki kia Tolu. Kavafolau mei ʻAtele, pea mo Tolu mei ʻApifoʻou. Feinga hake Kavafolau ke fakalaka. Kamata ke nau maʻu mai hangatonu ko ia ki he 100. Kavafolau mei he Kolisi Tonga, pea pehē foki kia Visesio Tolu mei ʻApifoʻou. Kavafolau mei ʻAtele, Tolu mei ʻApifoʻou. Taki mai pē ʻa Tolu, Tolu, pea mo Kavafolau. ʻUluaki pea mo e koula Visesio Tolu, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Fika ua atu ki ai ʻa Taufa Kavafolau mei ʻAtele. Pea ko e ongo toloa eni, ko e hā kinaua. Fika tolu atu pē ʻa Keleto Pailate mei he Kolisi ko Tupou. Mālie ʻaupito. Ko e toe leleʻi e ongo tama. Mahino pē naʻe hangē naʻe kiʻi falala pē masiʻi ʻApifoʻou ki heʻene veʻe vave. Ko ia. Naʻe toe ʻi ai ʻene kiʻi fakaʻilonga naʻe ki masiʻi ʻAtele. Ngalingali pē ʻoku nau ʻosi feʻilongaki pē naua ia. Ko ia. ʻUluaki pea mo e koula. Ka ke vakaiʻi ange foʻi, ʻa e foʻi fakalaka. Naʻa na kiʻi tauteke naua ē. Ko ia. Kuo pau pē ke pehē. Visesio, kātaki. Ko ia, Visesio Tolu, ʻuluaki mo e koula mei he Kolisi ʻApifoʻou, fika ua atu ki ai ʻa Taufa Kavafolau mo e siliva mei ʻAtele, fika tolu pea mo e polonise, Keleto Pailate mei he Kolisi ko Tupou. ʻOupeni ia, he lele mālie ia ʻoku tau ʻunu atu ki ai he ʻaho ni. Ko e sinia eni. 3000 eni ʻa e sinia ʻoku tau hanga atu ki ai. 3000 ko ia ʻa e sinia, ʻoku kei pukepuke ʻa e lēkooti ʻe Paula Kohinoa mei Liahona, mei he taʻu 1994. Hangē pē ko ena naʻa ma fakamatala ki ai pea mo Melia Lau ʻanenai, ko e kau eni he ngaahi lēkooti fuoloa ʻaupito ʻi he lele. ʻOku kei tuʻu mei he tuleki ko ia ʻi Teufaiva. Paula Kohinoa mei Liahona, mei he taʻu 1994, sekone 9.59, kātaki. Miniti 9, sekone 59.60. Mai ka tuʻu ia lēkooti ko ia ʻa Kohinoa mei Liahona ʻi 94. Miniti 9, sekone 59.60. Ka kehe, ko kinautolu eni te nau veipā ki he mētali koula, siliva, polonise ko ia ʻa e fānau tangata lalahi ʻi he 3000. Ko e toko 21 ko eni, ʻoku kau ki ai ʻa ʻAtomi Tuʻinauvai pea mei Toloa, Samisoni Lataipangai mei Tailulu, ko Paula Lama mei ʻEua, ʻAtonio ʻAtuʻaki mei Takuilau, Taino Lehapoto mei ʻAtele, Sitakio Vakaʻuta mei ʻApifoʻou, ʻUtufiu Manakofua mei Liahona, Lavaki Lolohea mei Liahona, Pauliasi Tuʻimoala mei Haʻapai, Fituafe ʻOfaʻi mei ʻAtele, ʻEliamani Pahulu mei Vavaʻu, Paula Tonga mei Toloa, Sosefo Mailangi mei Tonga Hai, ʻEpalahame Ongoloka mei ʻEua, Samiu Kolope mei Tonga Hai, Taio Palefau mei Vavaʻu, Mahakea ʻAsa mei Takuilau, Simione Fifita mei ʻApifoʻou, Sioli Tekafa mei Tailulu, Sione Tautuaʻa mei Tupou Hai, pea mo Moʻunga Helotu Leao mei ʻAtele. Toko 21 ia, toko 21 ia ʻoku nau veipā ki he koula, siliva mo e polonise ʻa e fānau tangata lalahi ʻi he 3000. Tonga ko ia kuo ʻosi maau ʻetau ngaahi tolo ʻi he ngaahi leini ko ia ki tuʻa. Ke tau hoko atu ki ai ʻi he hili ko ia ʻa e 3000. 3000 fakaʻosi eni, fainolo ia ʻa e fānau tangata lalahi. Lele foki heni e talavou naʻa ne ikuna ʻa e koula ko ia ʻa e taʻafi 500 ʻaneafi mei he Kolisi Takuilau. ʻA ia ko Mahakea ʻAsa ia mei Takuilau. Pea naʻe ua atu ki ai ʻa Paula Tonga ʻa Toloa. Ko ia. Pea naʻe tolu ki ai ʻa Moʻunga Leao. Ko e toko tolu ko ia te nau toe lele pē ko eni. Ko e koula ko ia ʻaneafi mei he taʻafi 500. Ne maʻu ia ki Takuilau ʻe Mahakea ʻAsa. Fika ua atu ki ai ʻa Paula Tonga ko ia mei Toloa. Pea pehē foki fika tolu pea mo e polonise ʻaneafi ko Moʻunga he Lotu Leao ia mei ʻAtele. Koula, siliva, polonise ko ia mei ʻaneafi 1500, nau toe lele fakataha pē ʻi he 3000 ko ia ʻa e sinia. Ngaahi hingoa eni ke siofi. ʻA ia ko ʻAsa mei Takuilau, Tonga mei Toloa, pea pehē foki ʻa Leao mei ʻAtele. Tauange pē ʻoku tau felōngoaki lelei ʻi he ʻatā mo e lea. Peesi Facebook ko ia ʻa e Broadcom, mo foki e Ngalo ʻEa, ʻe 87.5. Tukuange mai tau lelei he taimi ni e sinia, ʻa ia ko e 3000 fakaʻosi eni. Taki mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. Hoko atu pē ki ai ʻa Takuilau. Pehē foki fakafofonga Vavaʻu ʻe taha. Tonga ko ia ʻoku piki mai pē ʻi he fika fā ʻa Paula Tonga mei he Kolisi ko Tupou. Vilo mai he taimi ni, kamata lau mai e takai ʻe fitu mei he taimi ni. Mei taki atu pē ia he talavou mei he Lolo Halaevalu. Mei hono tuʻa ʻoku ʻi ai e fakafofonga mei Takuilau, pehē foki Vavaʻu ko ia ʻe taha. Fakalaka Tailulu he taimi ni ʻo fika tolu. Vavaʻu, Takuilau, Tailulu, Vavaʻu, pehē foki ʻEua. Talavou ko ia mei Vavaʻu. Fakalaka he taimi ni ʻa Moʻunga Leao mei ʻAtele, pehē foki fakafofonga mei ʻEua. Fakalaka pē mo Toloa, Paula Tonga. Kau lele takai fitu eni ʻa e sinia. Ko hai nau fika tolu ʻa ka pē nau tolu ē, ko fē ʻa masi ko ʻAsa. Ko ʻAsa. Takuilau. Ko ia eni ʻoku ne taki mai ko ia he taimi ni. Ē. Ko e kau tama pē nau ʻi muʻa, ē. Ko ʻAsa, ʻe foki ki he Paula Lama pē mei ʻEua, hoko mai ʻa Leao. ʻAlu pē ke toe kiʻi mamaʻo atu ʻa ʻAsa mei he toenga ko ia ʻa e kau lele mei he Kolisi ʻAhofoʻou. Mei Takuilau, mei Takuilau kātaki. ʻE Falemaka, ko e masi eni ko ē naʻe lele ko ē ʻaneafi ʻe tafi mau, naʻe mamaʻo pē he kamata pē. Pea naʻa tau pehē foki ʻe tautolu ia ʻe hangē ko ʻoku kiʻi holo he naʻe ʻomai ko ē. ʻIkai. Tā ko ē ʻoku toe kei lahi pē. ʻAlu pē ke takai fakaʻosi ia, hangē ʻoku ʻalu pē ke toe hiki ki tō atu ʻene vave ʻana. ʻO feʻunga langa mai e ongo ua ko ē naʻe ua tolu mai ko ē ki hono tuʻa. ʻOsi mamaʻo ʻaupito pē ia mei naua. ʻA ia naʻa na toki langa mai naua ia he 150 kuo ʻosi maʻu mai ʻe ʻAsa ia e hangatonu ki he tepi. Mahakea ʻAsa mei he Kolisi Takuilau. ʻOsi maʻu pē Takuilau e ngaahi fanga foʻi koula ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e Siupeli. Kātoanga ko ia naʻa ke fakaʻilongaʻi ʻe Takuilau he taʻu ni. Ko e taha e ngaahi koula ko ia ko Mahakea ʻAsa ia mei ʻaneafi, ʻi he 15 ke 2. Tulituli hake ʻi he fika 4, ko e fakafofonga ko ia mei Liahona, ko Lavaki Lolohea. ʻI he tafaʻaki pē ko ia ʻa Paula Tonga ʻo Toloa. Mahakea ʻAsa mei he Kolisi Takuilau. ʻI hono tuʻa e fika 2 ko e fakafofonga ko ia mei Tailulu, ko Samisoni Latai Pangai. ʻO pehē foki kia Paula Tonga ʻi he fika 3 mei he Kolisi ko Tupou. Pea mo Lavaki Lolohea mei Liahona. Fika 5 atu pē hono tuʻa ko Leao mei ʻAtele. Mahakea ʻAsa, Kolisi Takuilau. Pehē foki kia Paula Tonga mei Toloa, kuo ne ʻosi fakalaka ki he fika 2 he taimi ni. ʻI holo mai ki he fika 3, ʻa Latai Pangai mei Tailulu. ʻAlu pē ke toe kiʻi vave ange kau lele ko eni Lau. Ko ia. ʻAlu ia ke toe vave ange ia. ʻOku fusi foki ʻe ʻAsa ia, ʻoku pule foki ʻa ʻAsa he taimi ni ko ia ʻoku taki. Ki heʻene taimi ko ē ʻa ʻAsa ia. Ki heʻene taimi pē ko ia ʻaʻana ia. ʻO mahalo kiʻi sio ʻa Paula Tonga ke kiʻi pikipiki atu pē ke ofi. Ka ai haʻane tuli, ko e kiʻi tuli ofi pē. ʻE ua hangē ko ʻaneafi he 1500. Naʻa toki langa mai naua mo Leao ʻi he 150. Kuo ʻosi maʻu mai ʻe ʻAsa ia e hangatonu ki he 100. Ko e mahino mai ʻoku toe kiʻi vave pē mo ʻAsa ia. Ko ia. ʻE Lau. ʻE vakai ko ē ki ʻaneafi. Mānava lahi pē ʻoku toe kiʻi vave. Toe kiʻi vave. Mahakea ʻAsa mei Kolisi Takuilau, ʻi hono tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Paula Tonga mei Toloa, pehē foki e fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa Latai Pangai ʻo Tailulu, fika 4 atu ki ai ʻa Moʻunga Leao mei he Kolisi Tonga. ʻAsa, kei taki atu pē maʻa Takuilau, hoko mai ʻa Paula Tonga. Vili mai ko eni toe taka ʻe tolu, fakalaka atu taimi ni ʻa Moʻunga Leao, fika 3. ʻI tō mai ki mui ʻa e fakafofonga ko ia mei Liahona. Kei taki atu pē Takuilau mo Toloa e kau lele ko eni. ʻI hono tuʻa mita nai ʻe 20, ʻoku ʻi ai ʻa e fakafofonga mei Kolisi Tonga, Moʻunga Leao. Hangē ko e lave Falemaka ʻoku kiʻi pehē ʻe Paula Toloa ke kiʻi pikipiki pē ia ʻAsa. Mahakea ʻAsa. Ne ʻilo ē ko e taimi ia ʻa ʻAsa ia, ʻoku fuʻu taimi makehe ange. Kehe ʻaupito. Ko ʻenau taimi ʻanautolu ko e nōmolo ia, ko e taimi ʻa ʻAsa ia, ʻoku kiʻi makehe ia. Faʻa toki kamata hiki mai foki nautolu ia he 200 fakaʻosi, ko e 100. Ko ʻAsa ia ko ʻene ʻalu ko ē he takai fakaʻosi ʻaneafi ia, ʻosi tahaʻi mai ia e kau lele, mei he kau lele ki muʻa. Pita mai. Takuilau, Mahakea ʻAsa, hoko mai ki ai Paula Tonga ko ē mei Kolisi ko Tupou. Fika 3 ʻi hona tuʻa, mita nai 15 ki he 20, ʻoku ʻi ai ʻa Leao mei he Kolisi Tonga. Mahino pē foki ia ko e kau tama ni, ko e kau tama ʻoku nau fiti kotoa pē. Ko ia. Ka ko e anga ko ē, ko e uaki ua tolu ena mei ʻaneafi. Ka ko e anga ko ē ʻenau taimi ko ē ʻenau lele. So ko ʻAsa ena kuo ʻosi hiki ia. Toe hiki ia. Toe hiki tō atu toe takai ʻe ua ia kuo ʻosi hiki ia. ʻO Takuilau. ʻAlu pē ke toki mamaʻo mai ia Paula Tonga mei Toloa. ʻA ko ʻenau vā mamaʻo ia, ʻenau vā mamaʻo ʻa ko e mita 15. ʻA e ʻuluaki, ua, pea pehē foki ki he tolu. Mahakea ʻAsa, ʻAlu pē ke toe kiʻi vavevave ange hono kiʻi fusi atu ia ʻa ʻAsa Kaulele. Ko e aʻu mai nai ke toe 400 falemaka, ʻe toe hiki pē ia. ʻAlu ko ē Kaulele, ko e loma taha ko e kia fā. Toe kiʻi ʻunu ʻa ʻAsa ke kia nima. Mahaki ʻa ʻAsa. Haʻu he taimi ni. Ko e pē ke toe. ʻE ʻalu masiʻi ia, ʻalu ia kia nima. Ke kia ono mahalo masiʻi ia. Moʻungaleao eni pea mo Paula Tonga. Naʻe fika ua mo e tolu mai he taimi ni. Naʻa aʻu mai eni ki he 150, ʻosi aʻu mai mahaki ʻa ʻAsa ia ke hangatonu ki he tepi. Naʻa nau aʻu ko eni ki he tepi ko eni toe takai taha. Mahaki ʻa ʻAsa. Mei he Kolisi Takuilau. ʻOsi falaka mai Leao ia fika ua. Leao eni falaka mai fika ua. ʻOsi taimi ke hikihiki atu ʻa Leao ke kiʻi ofi atu pē. Kae lava fakalaka ia ʻAsa. Masiʻi ia naʻe masiʻi falemaka ʻoku toe hiki ia. ʻAlu ke toe hiki atu ʻa mahaki ʻa ʻAsa ia mei Takuilau he taimi ni. Tā mai fafangu. Fika ua, ʻo ʻalu pē ke toe mamaʻo ange ko Leao mei he Kolisi Tonga. Mahaki ʻa ʻAsa. Mei he Kolisi Takuilau, toe kiʻi hila mai mahaki ke vakai, pe ʻoku ʻi ai koā ha taha ʻoku toe kiʻi ofi mai ʻi hono tuʻa. Fika ua ko ia Moʻungaleao. Aʻu mai ena Leao ki he 300. Fakaofiofi atu mahaki ʻa ʻAsa ki he sitāta ko ia ʻe 200. Mahaki ʻa ʻAsa, mei he Kolisi Takuilau. Ko ha toe foʻi koula nai eni maʻa Takuilau. Hikihiki atu ʻa Leao he sitāta ko ia ʻe 200. ʻOsi fakaofiofi mai ʻa ʻAsa ia ki he hangatonu mai ko ia ki he tepi. Mahaki ʻa ʻAsa. Tali mai hiko ki ai falemaka, ē? Hiki mai ʻa mahaki ʻa ʻAsa ia. Mei he Kolisi Takuilau. Aʻu mai ena Leao ki he 100, mahaki ʻa ʻAsa mei Takuilau. Aʻu atu ki he tepi, koula Takuilau, mahaki ʻa ʻAsa. Fika ua atu ki ai ʻa Moʻungaleao mei he Kolisi Tonga. Fika tolu eni ko Paula Tonga, fakaofiofi mai ke hangatonu mai ko ia ki he tepi. Paula Tonga, mei he Kolisi ko Tupou. Ka kuo ʻosi mahino e koula ia mei Takuilau. Mahaki ʻa ʻAsa. Lele mālie ʻaupito. Mālie, mālie pea toe fuʻu makehe ʻaupito lele masiʻi ko eni, masiʻi falemaka. ʻE tonu pē foki ke ta fakafuofua ke masiʻi. Ko ia. ʻOku ou tui naʻe fakakaukau pehē pē ʻa Paula Tonga ʻanenai. Ke kiʻi piki mai. Ka ko hono pango, naʻe ʻalu pē ke toe hikihiki tō ange lele ia mo e vave ko ia ʻa ʻAsa. ʻIkai ke toe lava he toenga ia ʻo toe tulituli atu ke fakapiki atu ʻi hono tuʻa. Feinga mai ke kiʻi piki mai kia ʻAsa ia. Ko e taimi foki ʻa ʻAsa ia ʻoku ʻikai ke toe tali ia ki ha taha. ʻIta ʻaupito ʻa ʻAsa ia he toe ofi mai hono tuʻa. ʻUluaki pea mo e koula, mahaki ʻa ʻAsa mei he Kolisi Takuilau. Fika ua atu ki ai pea mo e siliva, Moʻungaleao mei he Kolisi Tonga. Ko e fika tolu, pea mo e polonise, mei he Kolisi ko Tupou ko Paula Tonga. Lava kakato ia e takai fitu, pe ko e mita 3000, ʻetau fānau tangata mo e fānau fefine ki he ʻaho hono ua ia. ʻA ia ko e teuteu atu eni ki heʻetau ʻiveni, pe ko ʻetau feʻauhi hoko, mei he Tuleki ai pē, ʻa ia ko ʻetau hētolo 100 mo e hētolo 110 ʻa e tangata mo fefine. Kei fakamālōʻia ai pē foki e ngaahi kautaha kuo nau tokonia ka malava ʻo ʻoatu ʻi he ope pea mo e ngalu ʻea ʻa e feʻauhi sipoti hono 98 ko ia ʻa e ngaahi kolisi ki he 2025. Ko ia tau fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors. Hangē ko ia ko ʻetau fononga mai mo ia. Ko e tuʻu ko ē Pacific Timber and Hardware, ʻoku lele maʻu pē ʻenau ngaahi fakamaʻamaʻa ʻanautolu heʻenau ngaahi koloa. Vakaiʻi maʻu pē ko e māhina ni ko ʻEpeleli, ʻi ai ʻenau ngaahi fakamaʻamaʻa heʻenau ngaahi koloa. Ko e Falaite mo e Tokonaki, fakamaʻamaʻa weekend ia. Ngaahi discount ʻalu pē mei he peseti 25, peseti 30, ʻalu pē ki he peseti 50. ʻa ʻenau ngaahi fakamaʻamaʻa ko ia Pacific Timber and Hardware. Ko ia vakaiʻi maʻu pē ʻe koe Pacific Timber and Hardware, Hala Tāufaʻāhau, ke ke maʻu ai e ngaahi monū ko ia ʻo e ngaahi discount ʻetau ngaahi koloa mei ai. Ko e kautaha maluʻi ko ena ko e Capital Insurance, ʻoatu e fakamālō lahi ai pē e poupou ʻa e Capital Insurance kia ʻIlaivaha pea mo e kautaha, mālō e poupou. Fakamālō foki kia Sean Paul Chapman pea mo e Pacific Timber and Hardware. Pehē foki ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga ni, nau poupou maʻu pē ki he langa e fonua, tautautefito ke tokoni ki Tonga ni. ʻI he tafaʻaki kehekehe, ngoue toutai, pea maʻu ko e sipoti, nau toe poupou ai pē foki ai, pea mo e tokoni mai ʻa e ʻōfisi ʻAmipasitoa ko ia Siaina mo e puleʻanga ʻo e Lepupelika ʻo Siaina. Fakamālō heni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi kautaha kehekehe ʻoku ʻi loto, kautaha nō, ko e kautaha langa, ko e ngaahi tuliki ko ia kotoa pē, ke lava maʻu ʻa e ngaahi monū ai. ʻI ai e fakamālō lahi foki heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA, ʻa ia ʻoku nau tokoni ki he ako, ko e kau toulekeleka, ko e kau faingataʻaʻia, aʻu ai pē foki he toʻu tupu pea mo e sipoti. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fakalave atu ai heʻetau hā tokoni ki he sipoti, poupou ai pē ʻetau Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa ia ʻoku malumalu ai ʻa e sipoti. Fakamālō lahi atu ʻi he faingamālie ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia, pehē foki he tesi ko ia ʻo e Fatongia ko ia Puna mei ʻAmelika Lahi, meʻaʻofa mai ʻe Falani, pea maʻa e timi fakafatongia ko ia Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga, mei Paʻake Teufaiva, kae ʻumaʻā foki e fale koloa Tasilo Shopping Centre ʻi Maʻufanga mo e Hinavai, moʻui lelei ki he ʻaho sipoti. Ko ʻetau ngaahi kautaha pisinisi ia. Kuo nau angaʻofa mo angalelei, fetākinima mo tokoni fakapaʻanga. Naʻe malava ke aʻutaki atu ki he ngaahi lotofale ʻo Tonga, mo kimoutolu mei tuʻapuleʻanga mo e ngaahi fonua kehekehe ʻo ʻotu muli na, ʻa ʻetau sipoti hono 98, ʻatelita ko ia ʻa e ngaahi kolisi. ʻAho eni hono ua ʻo e feʻauhi sipoti. ʻAho Pulelulu, ʻaho 9 ko eni ʻo ʻEpeleli 2025, mei Paʻake Teufaiva ʻi loto Nukuʻalofa. Mei he Kolisi Lavengamālie, Merrily, ko Mali Loumuli, pehē foki Loumoli Kataki, ko Eva Latisi Finau, pea mei Tailulu, Kulaea Tupou mei Haʻapai, ʻAlapasita Mafi mei Tupou High, Kelela Fangufangu mei Haʻapai, Angelina Falevai, pea mei he ngaahi ako lotoloto ko ia puleʻanga kae ʻumaʻā Monika Kolomalu mei he ako māʻolunga Liahona. ʻA ia ko e lele sivi pē foki eni ʻe Pia, he tolo mita ʻe 100. Fānau fefine iiki pe Midget Girls. Teuteu ai ki he leini ʻuluaki. ʻI he leini ʻuluaki ko Lavengamālie, Tailulu, Haʻapai, Takuilau, Tupou High, Haʻapai, pehē foki ki he Tonga Side School, kae ʻumaʻā Liahona. Kei fakatatali ai ki he starter. Kei lanu kulokula mai pē tepi. Lavengamālie, Tailulu, Haʻapai, Tupou High, Haʻapai, Tonga High School, pehē foki ki Liahona. Tau kei talitali pē ke maʻu ʻa e photo finish. Ko e lēkooti ʻoku kei tauhi he kōmiti ko Kei Lihisiva, pea mei he ako lotoloto ko ia Hihifo, fotu eni 20:17, sekoni 16.12. ʻA ia ko e taimi lelei taha ia. Toko fitu te nau lele sivi heni, kulupu ʻe fā. Ko eni kuo maau mai ke tau kamata. Monumā. Lavengamālie, Tailulu, Haʻapai, Tupou High, Haʻapai, ako lotoloto ʻa e puleʻanga pehē ki Liahona. Monumā. Pā e fanaka nau mavahe mai ki he hētolo ʻuluaki, hētolo maʻa Haʻapai, hētolo hono ua, hētolo hono tolu. Haʻapai, Kulaea Tupou mei Haʻapai pehē ki Lavengamālie. Haʻapai mo Lavengamālie na fakafekiki he taimi ni hētolo. Aʻu atu hētolo fika tolu fakaʻosi, fika ua fakaʻosi. Lavengamālie mo Haʻapai ki hētolo fakaʻosi. Lavengamālie mo Haʻapai. Mali Loumoli, pea mei Lavengamālie, pehē foki kia Kulaea Tupou, pea mei Haʻapai. Toki veteki mai mei he tepi. Hangē kau pē ia ʻe toki mahino pē pea mei he ngaahi meʻangāue sivi ko eni, fai ki hono ngāueʻaki, ʻi hono siviʻi ko e taimi ʻoku fuʻu fihi pehē ai ʻa e ʻuluaki mo e ua. Ko e tauhi ko e mei Lavenga naʻe kiʻi muʻomuʻa hake pē ia. ʻIkai ke fuʻu faikehekehe. ʻIkai ke hana fuʻu faikehekehe. Ko e kiʻi ʻovaleka hake pē. Senitimita pē, lau senitimita pē. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua. Lele mai heni ʻa Amanda Faʻaseʻe, ʻApifoʻou. Olivia Lile, Vavaʻu. ʻOfaloto Taotala, Tupou High. ʻEseta Vaka, Mamaloa. Ko Lita Lautala, Haʻapai, pea mo Malia Tuʻungahala, ako lotoloto. Ko ena ʻoku nau ʻosi tuʻu ko honau ngaahi leine taimi. Lele e foʻi leine fitu. ʻApifoʻou, Vavaʻu, Tupou High, ko Mamaloa, Haʻapai, pea mo e ako lotoloto. Mālie lele mai ʻetau fānau ʻatautolu ia. ʻAsi heni mo e ngaahi hingoa heni, te tau toki muimui atu ai pē ai he foʻi ʻaho ko eni ʻe hokohoko atu ko eni. Hanga e vakai atu ki heʻetau fānau, taʻefiti ʻaupito, ʻaupito pē ʻetau kauleka ʻatautolu ia he ngaahi lele ko eni. Nau ʻosi mateuteu fakaʻatamai, fakasino, fakalaumālie. Koeʻuhi foki ko ʻenau kau faiako sipoti ko e kau fakalaumālie moʻoni. Ko ia ʻoku nau kei talitali ke maau atu e ngaahi lēkooti, e ngaahi taimi mo e tuʻunga ka nau toki tuku mai. Havilivili lelei pē ka ʻoku ʻalomālie pē. Kuo ʻosi mōmoa lelei ʻa e tuleki ia. Hangē tofu pē ko e fuʻu malaʻe ʻOlimipiki ko ena ʻi Siaina. Tō atu. Ko ʻenau tuʻu ena ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e lele leine ʻe fitu ka ʻoku kamata mai pē mei he leine ua. ʻA ʻenau tuʻu. ʻA ia ko e 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ko e ngaahi foʻi leini ia ʻoku ngāueʻaki ko ē he lele ko eni. Tuku mai he taimi ni e hiti hono ua, nau puna mai. ʻŌ, tō! ʻA e tokotaha ka ko Vavaʻu ena kuo ʻosi motu mānoa mai. Olivia Lile, mei Vavaʻu. ʻI hono tafaʻaki pē ʻi tuʻa ʻoku ʻi ai e lotoloto ai, ko Malia ia ʻi lotoloto ka ko Vavaʻu ena ia. Lile, ʻosi aʻu mai he taimi ni ki he tolo fakaʻosi. Lile Vavaʻu, toki Malia mei he ako lotoloto, Tupou Hai atu. Mālie ʻaupito e finemui Vavaʻu ia. ʻE anga ko ʻene takiʻi mai ʻe ia e lele. Ko Olivia Helotu Lile ia, mei Vavaʻu. Ko Malia Tuʻungahala, ako lotoloto he ua. Hoko atu e tautolu ki he hiti hono tolu he taimi ni. Marisa Fiefia Liahona, Folauhola Tai, ʻAmelia Folauhola Tai mei ʻEua, ʻIva Halapua mei Sai Sukulu, Talafaiva Feleti mei Lavengamālie, Mary Jane Feʻao mei ʻEua, Diana Tokotaha mei Moʻunga ʻŌlive. ʻOku kiʻi vakai hifo ki he hingoa ko eni, ko e ʻi he fānau ko eni, Mary Jane Feʻao mei ʻEua. Kae pehē foki ki he ʻIva Halapua mei Sai Sukulu. Ko e ongo hingoa ia ʻoku ʻiloa mei he lele. Ka ko ia, ko e fānau fefine hiti hono tolu eni ʻa e Mitseti. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai. Ko e ʻi ai pē ngaahi hingoa hena ʻasi mei he ʻaho ʻuluaki. Ka ko eni kamata ke tau ʻunuʻunu mo e ngaahi hingoa ko eni he ʻaho hono ua eni. Hangē ko ena ko, ʻa ia ko ena ʻoku lave ki ai Tonga Sai School ko ena he fika tolu. ʻOku ʻi ai ʻa ʻIva Halapua. Pea pehē foki ki he leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Mary Jane Feʻao ko ena mei ʻEua. Ka ʻoku hangē ko e lau, ko e toki vete pē mei Teufaiva. Ko ia, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai, ko e tau ʻalu eni ko ē ke tau toe huʻekina e ngaahi hingoa ʻiloa ʻi he ngaahi lele ko eni. Ko e hētolo mita 100, ko e lele mita 400, ko e lele mita 100. ʻAlu ai pē ki heʻenau fakatahataha mai ki heʻenau timi lele fuka mita 100. Feʻunga mālie pē ngaahi ʻaho ni, pea mo e sipoti ʻetau fānau, malumalu. ʻI ai pē ngaahi taimi ʻoku kiʻi laʻā, ʻi ai pē fakamalumalu e ngaahi konga ʻao. Ka ko e tau tuku mai eni hiti hono tolu eni. Midget, hētolo mita 100. Ko ena, tuku mai. Nau ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo taimi ni, hangē ka tau puna mai e taimi ni ʻa ʻEua. Ko e loto ʻaupito ko Liahona ia, ʻoku ʻi ai ʻa Malisa Fiefia. Fiefia ena mei Liahona, vave ʻaupito mo e tulituli mai ʻa ʻIva Halapua mei Tonga High, mei Sai Sukulu. Halapua, ʻoiauē, humu ia. ʻAlu he taimi ni ʻa ʻEua ʻi tafaʻaki tuʻa Mary Feʻao. Feʻao pea mo Liahona, Mary Jane Feʻao mei ʻEua. Pea mo Marisa Fiefia mei Liahona. Ko ia, hangē pē ko ena ʻoku lave ki ai, ʻa e lele ʻoku mālie ko ena tokosi. ʻA e kiʻi humu ko ia finemui ko ena mei Tonga Sai Sukulu. Naʻe kau ia he meimei fakafekiki mai ki he ʻuluaki he lele. Ka naʻe toe tulituli mai pē ia, ʻo toe tō pē. Hangē naʻe ʻosi meʻa mahalo pē hono vaʻe heʻene foʻi ʻuluaki tō pea ʻoku toe tō pē. Ka ko e foʻi hiti ko ia naʻe maʻu ia ʻe Mary Jane Feʻao ko ena mei ʻEua. Hiti fakaʻosi eni ʻo ʻetau fānau fefine Midget, Lele ai ʻa ʻAmelia Halaʻofia mei Vavaʻu, ko Pilini ʻAisea mei Kuini Sālote mo Kaloni Mākoni. Ko Side School, ko Lile Veaʻila. Ko Francis Waila mei Mamaloa pea mo Tupou Tui mei Tailulu. Ko ia ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko e fakaʻosi mai eni. Kuini Sālote, ʻoku ua Kuini Sālote ʻi heni, ko Pilini ʻAisea pea mo Kaloni Mākoni. Pea toki takitaha mai leva Vavaʻu ko ʻAmelia Halaʻofia, Tonga Side School ko Lile Veaʻila, Mamaloa ko Francis Waila, Tailulu ko Tupou. Tupou Pasilika Tui. Ia ngai ia e tuʻu ko ē ʻi he taimi ni ia. Ka ʻoku ou vakai atu ki he anga ʻenau tuʻu mai he sitāta. Ko Vavaʻu, mo e ongo Kuini Sālote, Tonga Side School, pea mo Tailulu. Tau kiʻi pule ʻa Mamaloa mei heni. ʻE lisi he tuʻu mai ko ena ʻi he sitāta. ʻIkai ke tau kei talitali pē ke maau mālie e ngaahi tuliki, tepi mo e sitāta ki he kamata mai ʻo e hiti fakaʻosi ko eni ʻetau fānau fefine iiki ʻaupito midget ʻi he hētolo, mita 100. Ngaahi tuliki kehekehe foki ʻoku ʻi ai e ngāue ai ko ē ʻoku fai ʻi heni, ʻoku hangē ko e lau fai ko ē ʻi tuʻa malaʻe. Ko e paperwork, ko e Kolisi Tonga ia. Ko e ʻaho ni, ko e fakaneifua ko Tupou High ia. Mālie Tupou High. Toko nima pē eni ʻoku nau lele ko eni. Tuku mai he taimi ni ʻenau ʻuluaki, ʻunu mai ki he ʻuluaki hētolo. Huna mai he taimi ni ʻa Pilini. Pilini ena mei Kuini Sālote ena muʻomuʻa mai he taimi ni. Laku, laku ʻene hētolo ena ʻoku ʻikai ke toe motu. Haʻu he taimi ni Pilini ʻAisea. Ko ena ʻoku muʻa he taimi ni. Tafaʻaki pē ko Tonga Side School ko Lile Veaʻila. Pilini mo Veaʻila. Haʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Pilini Kuini Sālote, Veaʻila, Tonga Side School. Pea toki tolu atu pē ki ai ʻa Kala Mākoni mei Kuini Sālote ai pē. ʻOua, mālie ʻaupito ia. Pilini ʻAisea mei Kuini Sālote. Ko Veaʻila, Lile Veaʻila mei Tonga Side School pea mo Kaloni Mākoni mei Kuini Sālote ai pē. Ke tau ʻunu hake ai pē ki heʻetau fānau tangata. Fānau tangata iiki ʻaupito e midget, ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe fā. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe fā. Ka ko e toe vakaiʻi ko ē foʻi hētolo mai ko eni ʻa e kiʻi finemui ko eni ko Pilini ʻAisea. Mani ko e tonu ʻaupito, ʻaupito ʻene lakulaku hētolo ʻana ia. Tonu ʻaupito ʻene tekiniki mo ʻene taimi. Tau hiti ʻuluaki ko ē ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito, ko Sione Kakau Fakaʻatuʻi mei ʻEua, Sione Pilivi mei Tupou High, Viliami Langi mei Tonga Side School, Malu Funaki mei Akolotoloto ʻa e Uēsiliana, Seti Faletau mei Lavengamālie, Lātū Kalapa mei Tonga Side School, pea mo Toni Moimoi mei Lavengamālie. ʻI ai foki e ngaahi hingoa ena ʻosi ʻasi ʻaneafi ʻi heʻetau fānau tangata mitseti. ʻAlo pē ʻoku nau toki hokohoko mai he ngaahi hiti hoko ko eni ʻa e fānau tangata ʻi he mitseti. He ko e foʻi hiti ʻe fā. Ka ko e hiti ʻuluaki eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ka tau puli ʻa e Lavengamālie, ʻoku ʻikai ke ʻasi ia heni. Tuku mai he taimi ni nau haʻu e toko nima ko eni, nau puna mai he taimi ni ʻa ʻEua ia ʻi loto, ʻEua, kakau fakaʻatuʻi. Vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Saisikulu ʻi loto, Lātū Kalapa mei Saisikulu, ʻosi muʻa ʻaupito mai Lātū Kalapa ia mei Saisikulu. Toki fika ua ʻa Maamaloa, malū, haʻu atu e taimi ni ki he tolo fakaʻosi, haʻu ki he tepi he taimi ni, Saisikulu, Maamaloa, pea toki ʻEua. ʻA ia ko e ako lotoloto, ē? Mālie. Anga ʻenau kiʻi lili e kau leka ni. ʻEnau haʻu he tolo, tatau pē lili he tolo ko eni ʻa e kiʻi finemui Kuini Sālote ʻanenai mo e kiʻi leka Saisikulu ko eni ko Lātū Kalapa. Tonu ko ē ʻene puna mo ʻene tekiniki ʻe fika ʻuluaki mai ʻi heʻenau lele. Toki fika ua mai ʻa e ako lotoloto, malū Funaki, tolu hake ʻa Sione Kakau Fakaʻatuʻi mei ʻEua. Hiti ʻuluaki pē ia. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Hiti hono ua ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito e midget. ʻOku lele mai heni ʻa Matavai Taufalele mo Siaola Mahe mei he ako lotoloto. ʻOku ʻi ai ʻa Sione Fangupō mei Takuilau, Tēvita Sāloni mei Tailulu, ʻInoke Pauʻu mei ʻApifoʻou, ko Sione Kula mei Liahona, Nikolasi Fonua mei Maamaloa, pea mo ʻAhoafi Pita mei Liahona. He ko ʻenau kiʻi lave ki ai ʻanenai, ʻa e ngaahi hingoa ko eni he kau leka ko eni he midget, hangē ko eni ko e hingoa ko eni ko Sione Kula. Sione Kula. Ko Sione Kula mei Liahona, ko e hingoa ia naʻe ʻasi ia he ʻaneafi. Tau vakai ʻe tautolu he ʻaho ni. Ko Sione Kula ʻoku ʻi he leini ono. Leini ono. Sione Kula ena he leini ono. Ko ia, leka Liahona. Kae kehe, tuʻu ko eni ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke kau, ka ʻoku toe pē ʻa e toko nima. Toe pē toko nima, ʻa ia ko e fā mo e nima ʻoku na pulia naua. Kae kehe, tuku mai. Hangē ke tau naʻe ʻi ai ha kiʻi false starter. ʻOsi kamata pē mo e laku mai ʻe Sione Kula ʻosi kamata laku ʻa Sione Kula ia, ē? Ē. ʻA ia ʻoku ou vakai atu ko e fā mo e nima ʻoku pulia ia. Ko ia. ʻIkai ke na ʻi ai naua. ʻA ia ko e, ʻa ia ko e ongo tama Liahona pē ena ʻe ua. Mo e ongo tama ako lotoloto ʻe ua. Mo e Takuilau. Hangē te au ko e Liahona ʻe taha naʻe ʻuluaki false starter, ē? Ko ia. ʻAhoafi. ʻAhoafi Pita ko ia naʻe kiʻi puna mai he false starter. ʻA ia ʻoku toe pē ʻene foʻi fakatokanga ʻe taha. Tuku mai. Haʻu he taimi ni, ko ena ʻoku nau puna mai. Vave ʻaupito, ʻaupito e ʻasi mai ʻa Masiʻi ko ena ko Masiʻi ena. Sione Kula. Liahona, ʻosi mavahe mai Sione Kula ia. ʻI hono tafaʻaki pē ki kō ʻoku ʻi ai ʻa Taufalele. Ka ko Sione Kula, mei Liahona, ʻuluaki mai, Taufalele ena mei ako lotoloto, ʻoku fika ua hake pea toki fika tolu atu leva ʻa ʻAhoafi. Mei Liahona ai pē. Tō atu ʻaupito Masiʻi ia. ʻIlonga ʻaupito pē ʻene lakulaku hangē pē ko e ongo leka ko eni kimuʻa. Ko e kau leka ko eni ʻoku makoʻi lelei ʻaupito he tolo. Ko ia. Pea ko e tonu moʻoni ʻa e anga ko ʻene tekiniki pea mo ʻene taimiʻi ʻene puna. Pea toe veʻe vave pē foki. Tānaki kotoa ia maʻu ai e foʻi ikuna. ʻUnu tautolu ki he hiti hono tolu. ʻOku ʻi heni ʻa Mikaele Moʻunga, maʻa ako lotoloto. Hopoate Moala Vavaʻu, Tuʻipulotu Vakalahi ako lotoloto, Fiula Moala ʻApifoʻou, ko Teuteu ki he Lotu, Tailulu, Solomone Manu mei Haʻapai, Maʻasi Tapa mei Tonga Side School, pea mo Hefa ʻIketau mei Vavaʻu. Mālie ʻaupito e kau tama ia ko eni. Ko e hiti hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai, pea tau ʻunu leva ki he hiti fakaʻosi. Ko e lau atu pē foki e lisi ko eni ka ko ʻetau toki vakai ko ē ki he starter, toki mahino mei ai e fainolo ko ē ko hai ʻoku ʻi ai, ko hai ʻoku ʻikai ke ʻi ai. Mālie. Ko e ongo tama ako lotoloto Uēsiliana ʻe ua, ʻoku na ʻi heni. Ko e leini ko ena hono fā ʻoku ʻi ai e leka ʻapifoʻou ko ena. Ko e kau leka loto lahi taha. Neongo pe ʻe fiha ka ʻe kei aʻu pē ki he tepi. Masiʻi vaka lahi ko ena mei he ako lotoloto Uēsiliana ʻi loto. Masiʻi ʻoku mataʻi lele oma ʻaupito masiʻi ko ia ia. Tuku mai. Nau haʻu he taimi ni ke ʻuluaki he tolo. Puna mai mei he leka ʻapifoʻou. Fiula Moala, ʻapifoʻou. Moala ena mei ʻapifoʻou. Vave ʻaupito ʻene ʻasi mai. Vave hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai. Solomone Manu mei Haʻapai. Ka ko ena ko Fiula ena ʻi tuʻa ko Mikaele. Nau ʻunu atu ki he tolo fakaʻosi. Fiula Moala mei he ʻapifoʻou. ʻUluaki. Ua hake ʻa ako lotoloto Mikaele, pea toki tolu hake masiʻi Haʻapai ʻo Solomone. Ka ko e hangē ko ʻeku lau, naʻe toki pehē atu pē ko e masiʻi ʻapifoʻou pe ʻe fiha ia kae aʻu pē. Ka ko ena ko e masiʻi ena ko e ʻuluaki ia. Fiula Moala mei ʻapifoʻou. Ko e lakulaku he tolo ena ko ē ʻa e kau leka ʻoku matamatalelei moʻoni ʻenau lele. Ko e hiti ko ia. Fiula Moala mei ʻapifoʻou. Tau ʻunu ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa ʻUmu Vaisele mei Toloa, ko Vaikakala Tākai mei ʻEua, Samuela Manu mei Toloa, ko Kava Fīnau mei Maamaloa, Tōmasi Sili mei Takuilau, ko ʻOfahulu mei he ako lotoloto, pea mo Roy Mafi mei Haʻapai. Kiʻi vakai hifo ki he hingoa, Samuela Manu mei Toloa. Ko e leka ia ʻoku kau ia he ngaahi hingoa naʻe ʻasi mai mei heʻetau ʻuluaki ʻaho. Samuela Manu ena ʻoku ʻi he leine tolu. Ko e ongo fatongia atu lau e ongo tama Toloa, ko e ongo tama Toloa. Ko e ongo fuʻu tama atu. ʻE sio atu ko ē ki he kau leka ko ē, ko e taimi ʻoku nau lakulaku mai he tolo ko ē. Tō atu moʻoni. Ka ko ʻetau hiti fakaʻosi ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito. ʻA e he tolo mita 100 midget. ʻA eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kiʻi havilivili mai ʻa Teufaiva. Malumalu mai he taimi ni, kiʻi māmālohi mai havilivili. Ngalingali ko e kau leka ʻoku nau maʻu ko ē ngaahi lele ko eni ʻoku kiʻi tokoni havili ki hono fataki mai nautolu. Ko ia. Nau kiʻi puna pē nautolu kae ʻomai he foʻi havili. Mālie. Ako Toloa, ʻEua, Maamaloa, ako lotoloto ko ia ʻa e Uēsiliana, Takuilau mo pehē foki Haʻapai. Leka Haʻapai, kei ngāueʻaki pē leka Haʻapai e sū mei Haʻapai. ʻIo. Haʻu pē mo hono sū mei Haʻapai. ʻE ke anga ʻofa atu e kau leka Toloa, ʻoatu ha kiʻi sū ki he leka Haʻapai. ʻE, sio ki he, ko e ʻatunga ē. Haʻapai. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ʻita e leka Haʻapai. Samuela ena, mei Toloa kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa. Tākai mei ʻEua. Ko e, masiʻi ko e Haʻapai, ena ʻoku ʻikai ke toe holo. Masiʻi ko Roy Mafi mei Haʻapai. ʻO ua, Roy Mafi mei Haʻapai. Ua ʻa Toloa, toki tolu ʻa ʻEua. Tā ko e sipaiki pē ia naʻe fiemaʻu he leka Haʻapai, ko e sipaiki pē ko eni ko ē ʻoku ne tui he taimi ni. Kapau ʻoku pehē pē ʻa ʻene lele, ʻikai ke ʻi ai hano sū masiʻi Falemaka. Ua noa ka toe ʻi ai hano sū, ʻoku pehē masiʻi Haʻapai ʻoku mamafa e sū ia. ʻE toe fakamamafa ai ki heʻene lele. Toe ia ki heʻene lele. Haʻapai ia. Ko Roy Lorenzo Mafi. Ne maʻu mai e foʻi hiti fakaʻosi ko ia ʻa ʻetau fānau tangata iiki ʻaupito ʻa e mitseti. Hingoa ia he mitseti ke siofi ʻapongi heʻetau fainolo. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki he fānau fefine junior. ʻA ia ʻoku toe ʻi ai pē mo e foʻi hiti ʻe fā ai. He hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa Meleʻofa Leka mei Tupou High, ko Pilisita Faʻahivalu mei ʻAnasitasisi, ko Malia Takau mei Vavaʻu, ʻElisapeta Niu mei Liahona, ʻAlosi Kaumatule mei Akolotoloto, ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou, pea mo ʻAlilia Salt. Toko ua ia mei ʻApifoʻou. ʻI heni, ʻo e tau fānau fefine iiki, ʻa e junior. Mālie ʻenau ʻi heni, ʻa e ngaahi hingoa ʻiloa heni te tau toki vakai tautolu ki ai. Ka ko e hiti ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai ko eni, fānau fefine iiki junior. Mei he hiti ʻe fā te tau lele ai. ʻApifoʻou ʻe ua ko ena, ʻAlilia Salt pea mo ʻAmelia Fusituʻa. ʻAlosi Kaumatule. Ko e Akolotoloto ia. Kau ia he ngaahi hingoa ʻiloa. Iop, tuku mai he taimi ni, nau manga mai ke ʻuluaki he tolo. Puna mai he taimi ni ko Liahona. Liahona ena pea mo Vavaʻu, na ʻuluaki puna mai he taimi ni, na fetaʻotaʻomi mai. Liahona mo Vavaʻu. ʻA ia ko ʻElisapeta pea mo Malia. ʻElisapeta mo Malia. Liahona mo Vavaʻu ena. Na ʻunu mai pē ki he tolo. Haʻu ki he tolo fakaʻosi. Vavaʻu pea mo Liahona. Vavaʻu pea mo Liahona. Tō ʻa Liahona. ʻUluaki ʻa Vavaʻu. Ua atu ʻApifoʻou. Toe tolu pē ʻApifoʻou. Ka ko Vavaʻu ia ʻi he ʻuluaki lele ko ena naʻe toki ʻosi, ko Malia Takau. Malia Takau ena mei Vavaʻu, na kiʻi fetaʻotaʻomi mai pē pea mo ʻElisapeta Niu mei Liahona, ka ko e pango ia ʻe tō ʻa ʻElisapeta. Naʻe meimei ai hono faingamālie ki he ua ʻi he lele ko ia. Ka kuo ʻunu hake ʻa e ongo ʻApifoʻou ia, siʻa ʻAlilia pea mo ʻAmelia ʻo ua mo e tolu. ʻIkai ke, ka ko e lele foki. Pau pē ke hangē ko ʻetau lave, ko e ngaahi lele ko eni ke tonu pea mo taimi tonu. Ko e te kiʻi fehālaaki pē kita ʻoku te hala ʻete taimi ʻa kita. Ko e ʻikai pē ke te malaki he tolo ko ʻete tō ʻa kita. Ko e hiti hono ua eni ʻoku tau teuteu ki ai. ʻI ai ʻa Polonia Tone mei Takuilau, Silia Lātū mei Tonga High, Telesia Fisiʻihoi mei Lavengamālie, Kalolaine Fakahau mei Liahona, Kasilita Tuʻakalau mei Moʻungaʻolive, Tilaila Tutone mei ʻEua, ko Keiti ʻUhila mei Mamaloa, pea mo Tefini ʻAnau mei ʻEua. Ko e vakai hifo ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e finemui ko eni naʻe 1500 falemaka, ko Kasilita Tuʻakalau eni ʻo Moʻungaʻolive ʻoku lele mai he tolo ko eni. ʻOku ʻi ai pē foki pea mo, hangē ko ena ko e hingoa ko ia ʻo Sisilia mei Tonga High. Ka ko e anga ia ko ē ʻene tuʻu ʻi heʻetau fānau junior fefine ena. Hangē ko Liahona, Kalolaine Fakahau. Ka ʻoku kei toe pē ngaahi hingoa ʻiloa ʻoku teʻeki ai ke nau fuʻu ʻasi mai. ʻO, hangē kiate au ʻoku ʻikai pē ke toe lele Moʻungaʻolive ia, ē? ʻIkai ke ʻasi Moʻungaʻolive. ʻIkai ke ʻasi ia, ē? Ka ko ena, ko Tonga High ena ia, Sisilia Lātū. Sisilia Lātū ena mei Tonga High, mavahe ʻaupito mai ki muʻa, ʻEua ena pea mo Liahona ʻi pē hono tuʻa, aʻu mai ki he tolo fakaʻosi, Sisilia Lātū mei Tonga High, toki ʻunu hake ʻa Liahona, Kalolaine Fakahau, pea mo ʻEua, Tilaila Tutone, ki he ua mo e tolu. Ka ko Sisilia Lātū ena kuo ne maʻu e foʻi lele ko ia mei Tonga High. Ko ia falemaka ʻoku ou fakatokangaʻi naʻe ʻasi he lisi ʻa Kasilita Tuʻakalau. Tuʻakalau. Ka ʻoku lele mai e kau lele, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai. ʻIkai ke. Tau ʻunu atu ki heʻetau hiti hono tolu. Hiti hono tolu eni ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻetau fānau fefine iiki, junior. Lele mai heni ʻa ʻAna Tīmote mei Tupou High, ko Tupou Lanumata mei Tonga High, Mele Fotuʻaika mei Akolotoloto, ko Navea Kavaliku mei Akolotoloto, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Helena Fīnau mei Vavaʻu pea mo Christian Lafoʻou mei Haʻapai. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai, ko e ngaahi hingoa ena ʻoku kamata ke ʻasiʻasi hake ko ia he taimi ni. Hangē ko ena ko e Helena Fīnau ko ena ʻa Vavaʻu. Kau ia he ngaahi hingoa ko ena ʻoku leini ono. Kae kehe ka ʻoku te nau toki vete pē he anga ko ē ʻenau lele ko eni. Ko Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. Pea mo e Mele Fotuʻaika ko ena mei Akolotoloto. Pehē kia Navea Kavaliku. Akolotoloto ai pē. Kae kehe ʻoku nau tuʻu he taimi ni ko ʻenau ngaahi maaka. ʻIo, tuku mai. ʻI ʻunu mai ki muʻa he taimi ni, ʻosi ʻasi mai he taimi ni ʻa Kuini Sālote ia. Ko Loloahi Hafoka. Mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Loloahi ia. ʻOsi ʻikai pē ke toe ʻi ai ha felave. Aʻu atu he taimi ni ʻa Loloahi ia ki he tolu fika ua fakaʻosi. Aʻu ki he tolu fakaʻosi. Aʻu atu pē ki he tepi Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. Pea toki ʻunu atu ʻa Vavaʻu ia mo Haʻapai, pea mo Maamaloa, pea mo e Akolotoloto ʻi he tolu. Ua mo e tolu, ka kuo ʻosi mahino ʻaupito ʻa e mavahe ia ko ē ʻa Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote. ʻI he hiti ʻa hono tolu. Hiti fakaʻosi, ʻoku lele mai heni ʻa Siutiti Fonua mei Kuini Sālote, ko Losena Koi mei Tupou High, ʻAunofo ʻAkauʻola mei Lavengamālie. Ko Vikios Moalalahi mei Tailulu, ʻAna Tōtau mei ʻAnasitasisi, ko Jane Tūtoe mei Akolotoloto ʻa e puleʻanga, pea mo Desire Filimone mei Tailulu. Mahino pē ko e lele ko eni, hangē ko e lau tekiniki, taimi, tonu, pea toe tānaki atu ki ai mo e veʻe vave. Ko e nau ʻi he starter. ʻOsi pē ia pea hoko mai pē mo ʻetau fānau tangata ʻi he junior ai pē mo ia. Ngaahi te au kuo puli e leini ʻe fā mo e nima ia ʻi heni. Fā mo e nima ko e ʻasi. ʻA ia ko Moa Tailulu ia mo Anastasis. Na puli ʻenau mei he leini ko eni. Ka ko e toko nima pē ʻenau nau lele ko eni. ʻIo, tuku mai, nau manga mai ke ʻuluaki he tolo e taimi ni. Vave ʻasa Kuini Sālote leini loto, Siutiti Fonua, Siutiti tō e Lavengamālie, ka ʻoku toe ʻunu mai pē. Siutiti Fonua ʻi loto, ko Desire Filimone ʻi tuʻa, mei Tailulu. Ko Siutiti pea mo Desire, Kuini Sālote ena pea mo Tailulu. Aʻu atu e taimi ni ki he tepi, Siutiti, Desire. Kuini Sālote, Tailulu. Ko e ʻuluaki ua ia ʻo e lele ko eni. Mālie ʻaupito e finemui ko ena mei Kuini Sālote ia. Hangē ko e lau ko e tonu pea mo e taimi, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fakauliuli lātai mei ai. Tau ʻunu atu pē tautolu heni ki heʻetau fānau tangata. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata eni e junior. Tau hoko atu ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e hiti ai ʻe fā pē mo ia. Hiti ʻe fā mo ia ʻi heʻetau fānau tangata junior. ʻIkai, ʻikai, ʻe toe kiʻi ʻunu ʻetau fānau tangata. Kae ʻunu mai e. Nā fāʻosi ai pē tamaiki fefine ka toki hoko mai. ʻE, ʻunu mai intermediate fefine ia. Nau kiʻi lele ai leva nautolu kae toki hū mai e kau tama tangata. ʻE, hū mai intermediate fefine ia. Ko e hiti ʻe tolu ʻa e intermediate fefine ia. He tolo mita ʻe 100. Hiti ʻe tolu. Ko e kiʻi vakai ko ē ki he foʻi lele ko ē naʻe toki ʻosi. ʻE tō e filimui ko ē mei Lavengamālie, ē? ʻIkai ke. Tau ʻunu tautolu ki he hiti ʻuluaki, intermediate. ʻO ia, ʻe tau toki vakai atu ai pē mei ai ki he anga ko ia ʻo e ngaahi hingoa ʻiloa mei heni. Tonga ʻi Tailulu, pea mo Vavaʻu. ʻOua, Vavaʻu ena ʻoku ʻi loto mai taimi ni, Mailangi. Ko Mailangi ena mei Vavaʻu, ʻosi motu mānoa mai ia ki muʻa. Mailangi mei Vavaʻu, ko Tailulu pē ʻoku ʻi ai ʻa Sika Loluhama. Ka kuo na aʻu e taimi ni ki he 13 fakaʻosi, tepi, ko Vavaʻu, Tailulu, pea mo Tonga Hai. ʻA ia ko Vavaʻu ia ko Angel Mailangi ia mei Vavaʻu. Pea Angel Mailangi, ko e ngaahi lakulaku hētolo eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe veiveiua. Angel Mailangi, ua mai ki ai ʻa Tailulu ia, ko Loluhama Sika. Pea toki tolu mai leva ki ai ʻa Fuatapu Fekau mei Kataki, ko Sālote Muli mei Tonga Hai. ʻUnu atu e taimi ni ki he hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fakaʻutoki mei ʻEua, Lūsia Mahe mei Lavengamālie. Luseane Naufahu mei Takuilau, Katalina Mahe mei Lavengamālie, ko Susana Kaufusi mei Tailulu, mo e ongo Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Latai Vaea mo ʻOlinei Liutai. Ko e intermediate eni ʻetau fānau fefine. Ko Latai Vaea, pea mo ʻOlinei Liutai, ko e ongo Liahona ia. Pea ko e ongo hingoa ʻiloa ia ʻi heni. Hangē ko ena ko ʻi he tuʻu ko ia ʻa e fānau fefine. Tatau ko e foʻi lele naʻe toki ʻosi, mahalo pē ko Lieni Ula ia mei Vavaʻu. ʻIkai ke, taha pē ia naua, Angel Mailangi, Lieni Ula. Lele ko eni ʻoku lele mai ai ʻa ʻOlinei Liutai mei Liahona. Ko ena tuku mai. ʻOku puna mai ʻuluaki ko ena, ʻOlinei Liutai ena. Na fetaʻotaʻomi mai ʻi loto ena pea mo Tailulu. Susana Kaufusi mei Tailulu, ʻOlinei Liutai mei Liahona. Na aʻu mai ki loto mālie. Susana Kaufusi mei Tailulu. Fakalaka mai taimi ni meia ʻOlinei. Susana mei Tailulu, ʻuluaki, ua ʻOlinei. Pea toki tolu atu pē ʻa Liahona pē ko Latai. Mālie. ʻA e Susana Kaufusi mei Tailulu, ikuna mai e foʻi hiti ko ia. ʻA e ngaahi fakaaliali e kau finemui ko eni ʻi he malaʻe ko ia hētolo. ʻUnu tautolu ki he hiti fakaʻosi, ʻa e fānau fefine lotoloto. Lotana Kiu mei Takuilau, Sofiana Moala mei Kuini Sālote, Lolohea Palei. Ka ko e toe replay mai ko eni e lele, ʻa e, naʻe meimei tatau pē he tekiniki, e lakulaku e tekiniki ko ia ʻa Tailulu pea mo Liahona. ʻOku kiʻi fakalaka pē ʻa Susana Kaufusi. Lele ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Lolohea Palei mei ʻEua, pehē foki ʻa Touʻanga Fakasiʻeiki mei Tonga Hai. Ko Vai Talanoa mei ʻAnasitasisi, pea mo Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Ko e mālie ʻaupito e ngaahi lele ko eni. Ko eni kuo nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻunga ʻi he sitāta. Teuteu pē ke nau tuku mai. Mate ʻoku puli ʻa e leini fā. Puli ʻa ʻEua. Pehē ki he, ʻa ia ko e leini, puli mo e leini ua ʻa Takuilau. ʻA ia ko e leini tolu pē ena ʻoku ʻi ai ʻa Sofiana Moala, Kuini Sālote. Ko e leini nima Touʻanga Fasiʻeiki ko ena Tonga Hai. ʻAnasitasisi ena ko Vai. Pea mo Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Tuku mai he taimi ni nau manga mai, toko fā pē ʻenau nau lele ko eni. ʻŌ, tō. Tō ʻa Sofiana. Haʻu he taimi ni ko Kuini Sālote pe ko Angelina, pea mo Tonga Hai. Angelina ena kuo ʻosi fakalaka ʻaupito mai ki muʻa mei Kuini Sālote. Angelina Tupou, Kuini Sālote ʻuluaki, ua atu ki ai ʻa Tonga Hai. Ko Touʻanga. Pea toki tolu atu ki ai ʻa Anastasis. ʻA ko e foʻi lele mālie, foʻi lele ko eni. ʻA naʻe tō ʻa Sofiana Moala. Nau puna mai ko ē he ʻuluaki hētō lope, tō ai ʻa Sofiana ia, kae tuku mai e kau lele ia. Taki mai pē ʻa Angelina Tupou ia mei Kuini Sālote, ʻena kiʻi fetaʻotaʻomi mai. Ko e toe kiʻi kamata humu mo Tonga Hai ʻa Touʻanga, kae toe tuʻu hake pē ʻo toe tuli mai pē. ʻO leleʻi mai pē. Toe lele mai pē ʻo fika ua ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa Angelina ia mei Kuini Sālote. Toe tuli mai pē pea mo Sofiana ia mei Kuini Sālote ʻo fika tolu mai. Ka ko e lava ia ʻetau fānau fefine lotoloto. ʻIkai, kei toe mai pē. ʻA e ʻunu mai pē ʻa e hētolo ia ʻa e fānau fefine ke fakakakato mai pē ia. ʻA ia ko e foʻi hētolo ko eni ʻa e ngalingali e kiʻi ʻunu e sinia ia nau toki fainolo pē he ko e foʻi, ʻo vakai foki ʻa e ko e foʻi hiti pē taha. ʻA ia ko e foʻi hiti pē taha, ʻa ia nau holomui ʻa nautolu toki tali fainolo pē ʻa e fānau fefine lalahi. ʻA e sinia. Nau toki fainolo fakataha pē, pea mo e ʻoupeni, mahalo ʻoku hiti pē mo ia ʻe taha mo ia. Nau holomui ai pē ʻo toki tali fainolo ai pē, kae ʻunu mai ʻetau fānau tangata ia ʻatautolu. Junior Boys, hiti ʻuluaki, mei he hiti ʻe fā. Hiti ʻuluaki mei he hiti ʻe fā. Ko Filimoeika, Fili, Haʻapai, Viliami Poese, Lakolotoloto Puleʻanga, Lousaʻilangana ʻAtele, ko Nginingini Folanga ma Akolotoloto, Uēsiliana, Filipe Sailosi Lavengamālie, Vilingia Pangataʻa, Anastasis, ko ʻIlaisa Sesoni, Vavaʻu. Masiʻi Vavaʻu ena, masiʻi Falemaka. Masiʻi ko Sesoni. Ko ena ia ʻoku nau tuku mai. Nau kei ʻasi mai masiʻi ʻAtele ia ʻi loto. ʻIlangana, Lousaʻilangana naʻe tulituli mai he taimi ni pea mo Sesoni. ʻIlangana pea mo Sesoni. ʻIlangana mei ʻAtele. Sesoni ena mei Vavaʻu. Naʻe mata tatau mai ki he hētolo fakaʻosi naʻe aʻu ki he tepi. Sesoni pea mo ʻIlangana. Vavaʻu pea mo ʻAtele. Mesake, kiʻi review mai ange foʻi lele masiʻi ke tau toe kiʻi vakaiʻi ange ʻa e ongo tama. ʻIlangana pea mo Sesoni. Naʻe matamata tatau mai pē ʻosi tuli. Naʻe kiʻi ʻunu mai ʻa ʻIlangana ki muʻa kae toki tuli mai ʻa Sesoni mei Vavaʻu. Ka ko ena ʻoku na aʻu mai ko ē ki he hētolo fakaʻosi ena. Naʻe ʻunu mai ki he tepi. ʻIlangana, ʻa Sesoni, Sesoni. Sesoni, ē, mei Vavaʻu, Vavaʻu, ē. Ko ia. Sesoni mei Vavaʻu, kiʻi hangē ko e lau sentimita pē. ʻIkai ke na fuʻu faikehekehe. Sesoni mei Vavaʻu, ʻIlaisa Sesoni, Lousaʻilangana. ʻE toe mālie ange ʻena fainolo, ʻa e ongo tama ni. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. ʻIa Viliami Longopoa mei ʻAtele, Stanley Mafua mei Mamaloa, Fonua Tupou mei Toloa, ko Teuteu Kihelotu mei Tailulu, Joseph ʻAho mei Tonga Hai, Vaha Makaafi mei Tupou Hai, pea mo ʻAlofi Taufahema mei he Akolotoloto ʻa e Puleʻanga. Mālie ʻaupito e kau tama ko eni. Ko e kiʻi ʻalu ia ke toe ʻilonga mai e ngaahi hingoa ia he anga ko ē ʻetau fononga ko eni, ē? Ko Sesoni ena pea mo ʻIlangana, naʻa na toki lele naua ko ena. ʻOku ʻi ai foki pea mo e ongo tama Vailea ia. ʻOku ʻi ai pea mo e Toloa. ʻOku ʻi ai pea mo Fatafehi mei Liahona. Ka ko Stanley Mafua. Ngali ko e hingoa ia ʻoku, ko e Longopoa mei Kolisi Tonga. ʻA e hingoa ʻiloa foki ia. Tuku mai. Nau matamata ko masiʻi ena ko Longopoa mei ʻAtele. ʻOsi mavahe mai ia. ʻŌ, naʻe false starter. Toe foki. Naʻe ko Longopoa naʻe ruck false starter. Ko Longopoa pē ia, ē? Fakatokangaʻi. Ē. Naʻe ʻikai ke fuʻu mamaʻo hono tuʻa masiʻi ko Fonua Tupou mei Toloa. Ko ia, fakatokanga ʻuluaki ai pē ʻa Longopoa mei ʻAtele. Kau leka pē eni ia naʻe ʻi he mitseti he taʻu kuo ʻosi, nau ʻunu hake ko eni. Nau tuʻu ki honau ngaahi maaka, ko e toe reset eni mei he false starter ʻa Longopoa. Tuku mai he taimi ni. Haʻu. Ko ena Longopoa pē ena pea mo Tupou. Longopoa mo Tupou. ʻAtele mo Toloa. Longopoa mo Tupou. ʻAtele mo Toloa. Longopoa ena ʻoku ʻunu mai ki muʻa. ʻUnu mai ki muʻa Longopoa. Haʻu mai ki he tolo fakaʻosi he taimi ni. Longopoa, ʻAtele, Tupou, Toloa. Mavahe ʻaupito, ʻaupito ʻa e ongo tangata ia mei he toenga ko ē ʻo e kau lele. William Longopoa mei he Kolisi Tonga, Fonua Tupou mei Toloa, ʻi heʻena lele mai ko ena, ko e sitaila mo e tekiniki tatau pē. Ko e veʻe vave, kiʻi veʻe vave ange ʻa Longopoa. Ko e hiti ua, ko e kiʻi vave ʻaupito e foʻi hiti ia ko ia. Ko e toki fika tolu ena, ʻoku toki ʻalu atu ʻa Tonga High ia, Joseph ʻAho. Ka ʻoku mamaʻo ʻaupito, ʻaupito ʻa e ongo tama ia ko ē he ʻuluaki mo e ua. Hiti hono tolu eni, ʻi ai ʻa Tēvita Tavake mei Tailulu, ko Siao Vailea ena mei Toloa. Sunia Kivalu mei Vavaʻu, ʻOfa Fosio mei Tupou High, Langakali Fahaʻivalu mei Takuilau, ʻEmosi Moala mei Tonga High, pea mo ʻOfa Fīnau mei ʻEua. ʻEnau lave ki ai ko e masiʻi ko ena ko Siao Vailea mei Toloa. Kau ia he ngaahi hingoa ʻiloa ko ena ʻoku ʻasi. Kae kehe, toki vete pē mei heʻenau lele ko eni, pe fēfē. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia, ko e teuteu atu ke tau hiti hono tolu eni. Hiti hono tolu eni mei he hiti ʻe fā. Ko ia. Ko e tuʻu ia ko ē ʻa e kau lele ʻi he taimi ni ia. Hangē ʻoku ʻi ai e kau peti he masiʻi ʻEua. Masiʻi ko ʻOfa Fīnau. Ko peti foʻi pīnati. Mālie, ʻalu. Tuku mai he taimi lele. Ko ena ko e masiʻi ena ia. Siao Vailea ena. ʻOsi ʻunu mai ki muʻa. Takuilau pē ena hono tafaʻaki ko Fahaʻivalu. Vailea mo Fahaʻivalu. Vailea ena mei Toloa. ʻOsi mavahe ʻaupito mai Vailea ia. ʻAlu atu ki he tolo fakaʻosi. Vailea mei Toloa. ʻOsi mavahe ʻaupito ia. Pea toki Takuilau atu ai pē hono tuʻa ʻa Fahaʻivalu. Nau toki ʻunu mai ki mui ka kuo ʻosi mahino ʻaupito ʻa e mavahe ia ko ē ʻa Vailea ia. Siao Vailea mei Toloa. Ko e lakulaku tekiniki mo e sitaila ko ē ʻo e lele mo e moulu ange tekiniki ia Vailea. Moumoulu atu. Ka ko eni fainolo mālie ʻaupito eni tau fakatuʻotuʻa atu ki ai. ʻEtau fānau ko eni he junior. ʻI ai ʻa, toki ʻi ai pē mo Fonua Tupou, Longopoa, ko e masiʻi ko eni ko Siao Vailea. Sēsoni. Sēsoni, ʻoua, ʻo Maati. Sēsoni mo ʻIlangana. Sēsoni mo ʻIlangana mei hē. Ka ko e hiti fakaʻosi eni, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tuʻitufu mei ʻEua, Tali Fatafehi mei Liahona. Sioli Vailea mei Moʻungaʻolive, Leti ʻAisake mei Liahona, Paula Fakautoki mei Santelū, Laukau Faingaʻa mei ʻAnasitasisi, ko Masenia Moavuka mei Tupouhai, pea mo Tutone Feiloaki mei Takuilau. Hangē ko ē naʻa tau lave ki ai, ko e masiʻi ko eni ko Tali Fatafehi. Masiʻi ia ʻe taha ia ʻoku ʻasi atu ia mei heni ko Liahona ia. ʻI heni, kau ia ʻi he ngaahi hingoa ko ia ʻoku ʻasi mai mei heʻetau takai ʻuluaki ko ē ʻaneafi. Eke, siofi pē. Nau tuʻu ki honau ngaahi leini he taimi ni. ʻI ʻuluaki puna mai masiʻi Liahona ko ena ko Leti ʻAisake. Loto mālie, hangē kiate au ko ia naʻe ʻuluaki puna mai. ʻI he false starter ko ia. ʻOku toe pē ʻene foʻi fakatokanga ʻe taha ki ai, ē. Nau toe foki honau maaka. Nau leleʻi kakato mai foʻi leini ʻe valu. Tuku mai he taimi ni nau haʻu ki he ʻuluaki hētolo. Puna mai he taimi ni ko e masiʻi ena. Tali Fatafehi ena mei Liahona. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. Tali Fatafehi mei Liahona. ʻIlonga ʻaupito pē ʻa e lakulaku mai ʻene sitaila mo ʻene lele ʻana ia ʻoku vave pea toe tonu. Tali Fatafehi mei Liahona. Toe ua atu pē ki ai ʻa Liahona, Leti ʻAisake. Ka ko e kau tama ena Falemaku. Ko e lele fainolo e kau tama ko ena. ʻE fuʻu mālie ʻaupito. ʻIlonga pē ʻenau lele, mavahe pē ʻenau lele ʻanautolu. Mei he toenga ko ē kau lele. Naʻe tau pehē ko e foʻi hiti ʻuluaki pē naʻe kiʻi fihi ai ʻa ʻIlangana pea mo Sesoni. Ko ia. ʻIlangana Meʻatele mo Sesoni ko ē mei Vavaʻu. Toenga ngaahi hiti, ʻe mahino ʻaupito pē ʻa e ʻuluaki ai mei he vave makehe ko ē mei he toenga kau lele. Ka te nau fetaulaki kotoa pē he fainolo. Ko e fainolo mālie moʻoni. Toe fuʻu mālie ange fainolo ia. Tau ʻunu ki heʻetau intermediate, ʻa ia ʻe kamata ai pē heni ʻene ʻunu ko ē ki he 110 he taimi. Hētolo 110, pea toe kiʻi hiki hake hētolo ki ʻolunga. ʻI heʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. ʻA ia ʻoku ʻunu ʻetau hētolo ki he 110, ʻunu ai pē mo hētolo toe kiʻi hiki ki ʻolunga. Mālie. Malumalu lelei ʻa Teufaiva he hoʻatā ni, ʻa ia kuo tau ʻunuʻunu mai ki ai. Kuo tau aʻu mai ki he hoʻatā ʻo e ʻaho. Ka ko e ngaahi lele mālie ʻaupito ena te tau toe vakai ki ai ki he ngaahi hingoa ʻiloa ko eni ʻoku nau nofo mai nautolu ia mei heʻetau intermediate, ʻetau fānau tangata. ʻI he tuʻu ko ia ʻa e ngaahi hingoa ko ē, te tau toki muimui atu pē ai ʻi he ngaahi hingoa, ʻe anga ko ē ʻetau fononga atu ko eni. Mālie ʻa e ngaahi lele ko eni he ko e vave, tekiniki, mo e tonu e taimi. Intermediate eni. Hētolo 110. ʻA e fānau tangata lotoloto intermediate. Taliui ʻi he taimi ni. Fakatokangaʻi ʻe he kau pule sipoti ʻoku ʻikai ke toe fai ha fakatonutonu ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻosi lava fakatonutonu ia ʻaneafi. Kātaki kau feʻauhi. ʻI he tuʻu he taimi ni, ko ʻetau ʻunu ki heʻetau hētolo ko ia ʻa e fānau tangata lotoloto. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e anga ʻetau fononga ʻa e tuʻunga ko eni. Intermediate, ʻoku ʻi ai e hiti ai ʻe tolu. ʻOku ʻi ai e hiti ʻe tolu heni heʻetau intermediate. Ko e ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai ʻa Sila Pangai mei Liahona, Siale ko eni ʻoku nau tuku, ʻoku kamata tuku mai ka ʻoku teitei ke maau. Hangē ka tau naʻe kiʻi puna e false starter ʻa e leine ʻuluaki, ko e leine ua. Hangē tau ko Liahona ena ko Sila Pangai. Naʻe kiʻi false starter mai ko ia. ʻI ai pē kau lele hena ʻoku ʻikai ke ʻasi heni. Hangē ko e leine nima Santelu ʻoku ʻikai ke ʻasi. Anastasia ʻoku ʻikai ke ʻasi. Mei heʻetau lisi. ʻIkai ke. Tuku mai he taimi ni, nau haʻu pē matamata tatau mai. ʻI he lele, he tolo mai taimi ni, tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Ko Sila Pangai ena ʻi loto mei Liahona ʻosi kamata ke tuku mai ʻe ia lele ki muʻa. Sila Pangai, Liahona, mavahe ʻaupito ia ki muʻa, aʻu mai ki he tolo fika ua, he tolo fakaʻosi, Sila Pangai mei Liahona, haʻu ai pē mo leini ko ia ʻi tuʻa. ʻAsi ʻa Haʻapai e leini ko ia ʻi tuʻa. Ka ko e foʻi lele ko ia ko Pangai ia mei ʻEua, mei Liahona kātaki. Hanga ʻene lakulaku tekiniki ʻana ia. ʻOleva. Ko ia, hiti ʻuluaki ia. Kātaki. Ko e kiʻi update ko ia ki he lisi ko eni. ʻA ia ko Mafi. ʻA ia ka tau ko ʻA ia kiʻi update mai ki heʻetau lisi ko eni intermediate he tolo 110. ʻOku ʻasi ʻa Mafi Paea mei Liahona. Ko ia, pea ko e masiʻi Haʻapai ē ko Kaifoto. ʻA ia naʻe ua. Kātaki pē ko ʻetau lisi ena toe kiʻi fakafoʻou mai. Pea toki Tupou Hai leva naʻe ʻi ai ko Sema. Melikiola. Ka ko Paea Mafi. Paea Mafi ia. ʻA ia he tolo ko ia. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Ko e hiti hono ua eni ʻoku ʻi ai ʻa Sēkope Moala mei Tupou Hai, Visesio Tongia Tailulu, Sione Tupou mei ʻEua. Ko ʻUluaki Tuʻinauvai mei Vavaʻu, Mateaki Kivalu mei ʻApifoʻou, Siale Kakuleni mei Tupou Hai, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, Jordan Fotuʻaika mei Santelū. Ko ena, masiʻi ena. ʻUnu mai he tolo fika ʻuluaki he taimi ni, nau ʻunu mai. ʻOsi kamata e lakulaku ia Lomanitiesa ʻi he kau lele he taimi ni. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ia ki muʻa ʻaki e foʻi he tolo ia ʻe tolu. Lomanitiesa Mausia mei he Kolisi Tonga. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha toe felāve ia. ʻA e mahino ʻaupito lele ia e talavou ko eni mei he Kolisi Tonga. Lomanitiesa Mausia. ʻEne ngaahi ʻene toe tekiniki e masiʻi ko eni ʻoku toe kiʻi moulu ange ʻene fungofunga he tolo mai e masiʻi ni. Vave ange masiʻi heʻetau faitā. Kau ia e vave fakavalevale kapau vave ange ia heʻetau faitā. Vave ange he meʻa faitā. Mālie, mālie ʻaupito. Kae kehe, tau ʻunu ki heʻetau hiti fakaʻosi ko ia e fānau tangata lotoloto. ʻOku toki lele mai hena ʻa Sila Pangai ia ko ē naʻa ku lave ki ai he hiti ʻuluaki. Ko ia ʻoku toki lele mai heni. Ko e ongo tama ʻAnasitasisi ʻe ua, ʻoku ʻi ai ʻa Talilotu Moa mo Moala Tupou. ʻOku ʻi ai ʻa Viliami Tuʻifangaloka hena ʻo Toloa. ʻEpalahame Kofe ʻo ʻAtele. Sēmisi Faʻuhiva Tailulu, ko Heseti Tau mei Tonga Hai, Sila Pangai mei Liahona pea mo Sione Tupou mei Toloa. Ko e ongo hingoa ko ena, Sila Pangai, Sione Tupou. Ongo hingoa ia, Viliami Tuʻifangaloka mei Toloa. ʻA te tau toki vete pē mei he tuleki mei heʻenau lele ko eni. Tuku ni ngalingali te tau vavevave pē, ʻosi pē he tolo, 100, pea lele fuka. ʻOsi pē he tolo. ʻA ia te au kula 400 pea 100. 400 pea toki 100. Nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai he taimi ni, nau manga mai ke ʻuluaki he tolo. Ko e ongo tama pē ena, Sila Pangai mo Sione Tupou. Sila Pangai ena, Sione Tupou ena mo Sila Pangai. ʻA Toloa pea mo Liahona. Vave ʻaupito mo e tulituli mai loto ʻa Viliami Tuʻifangaloka. Viliami Tuʻifangaloka pē ena mo Sione Tupou. Sione Tupou, aʻu mai ki he tepi, Tuʻifangaloka. Pea toki ʻunu mai ʻa ʻAtele mahalo naʻe fika tolu mai. Ka ko e anga ia ʻene tuʻu ia. Sione Tupou. Tuʻifangaloka mo Tupou. ʻOua, ko e ongo tama ia. Ongo tama ia te nau kiʻi mālie pea mo Lomanidiesa. ʻIkai ke. Ka ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni, ko Sione Tupou Toloa, Tuʻifangaloka Toloa, pea mo ʻEpalahame Kofe. ʻAtele. Ko fē naʻe fika tolu? Pe ko Tailulu. ʻIkai ke. Tuʻunga ia ko ia ia ʻoku toki fakamahino ia ʻi he tau ʻunu ki he fainolo ka ʻoku mahino e tuʻunga he taimi ni ia. ʻA e ongo hingoa ko ia ʻi he lele fuka ko ena ʻa e tau fānau ʻo e intermediate. Tau ʻunu hake ai pē ai. ʻE toe kiʻi tau ʻunu tautolu he taimi ni ki he senior. He koeʻuhi ʻoku ou tui ko e open ʻe fainolo pē mo ia ia. ʻE fainolo pē open, ʻa ia ko e foʻi hiti ʻe ua pē ena ʻa e senior, pea tau lava he hētolo. ʻE talitali fainolo ai pē open tangata, open fefine, te na toki fainolo, tali fainolo pē, pehē mo e senior fefine. Taki taha pē nautolu. Ko ia. Te nau toki fainolo pē nautolu. Ka ko e foʻi hiti ʻe ua eni ia ʻa e tau fānau tangata senior, ke fakaʻosi ʻaki ʻa e tau ngaahi lele hiti hētolo. Maʻu fili mei Tailulu ko Silimani Halatokoua mei Liahona, Dylan Māsima mei Lavengamālie, Sekona Taufa mei Liahona, Joe Liku, Toloa, Paula Moala, Tailulu, Joseph Poʻoi, Vavaʻu, Sione Takataka, Tonga Hai. Kapau ko ia ai pē ʻi he hiti ʻuluaki ko eni. Ko ia pē ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi ʻOi, leini ʻe taha, kiʻi ka hangē taha ko leini ono. Kiʻi avaava mai ʻene tuʻu, ē. Ko ena, nau tuku mai he taimi ni. Manga mai ke ʻuluaki hētolo he taimi ni. Vave ʻaupito ʻa Liahona ʻi loto. Halatokoua mei tuʻa ʻaupito ia ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu. Vavaʻu ena ʻi tuʻa ʻaupito ko Poʻoi. Joseph Poʻoi mei Vavaʻu. Aʻu atu he taimi ni ki he hētolo fakaʻosi. Joseph Poʻoi mei Vavaʻu. Toki fika ua atu ki ai hono tuʻa, ʻa Joe Liku mei Toloa. Mālie ʻaupito e ʻasi ʻa e masiʻi Vavaʻu ʻi he leini ko eni he grandstand ni. Leini ko ia ʻi tuʻa. ʻEnau kamata mai ko ia ʻenau hētolo. Toe kiʻi vakaiʻi ko ē ʻenau tuʻu. ʻUluaki puna mai masiʻi Liahona kae vave ʻaupito e tuli mai ko ia ʻa Poʻoi. ʻO ne maʻu mai. Halatokoua ko ē mei tuʻa ka ʻoku toe tulituli mai pē ʻa Toloa ia ʻo haʻu ia fika ua mai, ē. Ka ko e lakulaku lēsoni mai ʻa masiʻi Vavaʻu ʻa Joseph Poʻoi. Tō atu ʻaupito. Toki fika tolu mai ʻa Sekona Taufa ia Liahona ai pē. Kae fika ua Joe Liku mei Toloa. Ka ko Joseph Poʻoi. ʻUnu atu ki he hiti fakaʻosi. Hētolo fakaʻosi eni e hiti ʻo e lele hētolo mita 110 eni ʻa e senior. Sailosi Vea mei ʻa Toloa. Penisimani Lomu mei ʻAtele. Ko James Fifita mei Vavaʻu. Solomone Kamoto mei ʻEua. Teau ʻIsitolo mei Tupou High, Sekona Pole mei Tailulu, ʻOkusitino Pasikala mei ʻAtele, Vaha ʻAmone mei ʻApifoʻou. Ko e ngaahi hingoa pē, ka ko e tuʻu ko ē mei loto malaʻe ʻoku kiʻi ʻI ai pē ngaahi leini ʻoku pulia. ʻAi ka tau ko Vavaʻu pulia mei heni. ʻI he leini tolu. Ka ko ena ʻoku nau meimei kakato pē ai. Sailosi Vea. ʻIo ia. Toloa. ʻAtele ʻEua, ʻApifoʻou, Tailulu, ʻEua. Pea foki Toloa mo Vavaʻu. ʻO, kiʻi puna mai Masiʻatele. Masiʻatele ko eni ki tuʻa ʻOkusitino Pasikala. Hangē ko ia naʻe kiʻi ʻuluaki starter mai ia, false starter. Ko ia te nau toe foki, toe pē hono faingamālie ʻe taha. ʻOkusitino Pasikala, mei ʻAtele. ʻA ia ko e ʻosi eni pea tau toe taufetuku mai ki he 400. Kae kehe, tuku mai. Nau manga mai ke ʻuluaki he Toloa taimi ni ko e ongo tama ʻAtele na ʻasi mai ʻa Toloa ʻi loto. Vave ʻaupito mo ʻApifoʻou ʻi tuʻa. ʻAmone ʻi tuʻa mei ʻApifoʻou ka ko Masiʻi ena ko Sailosi Vea mei Toloa. ʻIkai pē ke toe holo. Sailosi Vea mei Toloa. ʻO te taimi ni ki he tepi ʻuluaki, toe ua atu leva ki ai ʻa ʻAtele, ʻa ia ko Pasikala ia, ē? Mei ʻAtele. Ka ko e Masiʻi Toloa ia, ʻikai pē ke toe ʻi ai ha toe veiveiua ē, lakulaku mai ʻa e Masiʻi ʻi he tolo. ʻE anga ko ē ʻetau toe vakaiʻi ko ē foʻi lele fakaʻosi ko eni, ʻenau ʻunu mai ko ē ki he lotoloto. Naʻe ʻi ai pē mo ʻApifoʻou ʻa Vaha ʻAmone, ka ʻoku vave ʻaupito e ʻunu hake ia ʻa Pasikala ʻOkusitino, ka ʻoku ʻosi mavahe, neongo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Sailosi Vea, ʻunu mai ʻa ʻOkusitino Pasikala, pea ʻunu atu ai pē mo Vaha ʻAmone, ʻuluaki ua tolu ai pē ia. ʻI he ngaahi hiti ʻa ʻetau hētolo, tau toki tali fainolo pē ki he ngaahi hētolo mo e toe mālie ange ʻa e ngaahi hingoa ko eni kuo tau aʻusia he taimi ni, ʻi he anga ko ē ʻetau ʻunuʻunu mai ʻi he ʻaho hono ua ʻo ʻetau feʻauhi sipoti hono 98 ʻa e ngaahi kolisi ko ia ʻa Tonga pe ko e ngaahi akoʻanga māʻolunga ʻa Tonga. ʻEtau fononga mai ko eni, fetukutuku atu ʻetau ngaahi hētolo, kae ʻunu mai ʻetau mita 400. Fetukutuku atu ʻetau hētolo, kae ʻunu mai ʻetau 400. 400 pē ki he 100, 100 pē ki he lele fuka 100. Mita 400 eni hoko atu ki ai, lolotonga e fakamāpopo ko ia e ngaahi hētolo. Ka ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku kole pē ke kei fakamālōʻia ai pē ʻetau ngaahi kautaha sponsor. ʻI he fononga mai ko ia mei he ʻaho ʻuluaki, ʻetau aʻu mai ki he ʻaho hono ua. Kei taʻefietuʻuku ai pē hono toʻo e faingamālie ke fakamālōʻia kinautolu. Ko ia ko e tokoni, mo e fetākinima ʻoku fakahoko pea mo e 87.5 maʻa e kautaha Fakamofola Lea Broadcom. Fakafola hangatonu atu ai mei Teufaiva. Sipoti hono 98 ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga. Tuʻunga e anga lelei ʻa e ngaahi kautaha ko eni, malava ai ke mau fakafola atu e kātoanga sipoti ʻa e ngaahi ako ki he 2025. Fakamālō atu ki he kau sponsor, Mētali Koula. Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pe ko e ʻiloa ko e MIA. Mo e kautaha Pacific Timber and Hardware. Kei fakafatongia hono tuku atu e ngaahi nāunau langa, ngaahi nāunau fakaʻapi ke tauhi ʻaki ho ʻapi ke maʻa masani. Five Star Group of Companies. Pea foki Five Star Finances. Ki he ʻōfisi ʻamipasitoa ko ia ʻa Siaina ʻi Tonga, fakamālō atu e poupou maʻu mai pē ki he ngaahi fakafola ʻo e ngaahi kātoanga ʻo e fonua. Potungāue Kasitomu, fakamālōʻia kimoutolu. ʻEiki Nōpele Vaea, mo e tēpile houʻeiki nōpele ʻo Tongatapu. Fakamālō atu ki he kautaha maluʻi Capital Insurance. Mo e kautaha Capital, mo e ngaahi kautaha kotoa ko eni, mou tokonia kimautolu. Ka ko e kau sponsor mētali koula ia. Fakamālō atu ki he kau sponsor siliva, mētali siliva e kautaha Tonga Cable. Pehē foki ki he kautaha SPBD. ʻŌfisi e Fakafofonga Tongatapu 9. Ko e kau sponsor mētali polonise, ʻoku fakamālōʻia eni ʻa e ʻŌfisi Fakafofonga Tongatapu 2, ʻŌfisi Fakafofonga ʻo Tongatapu 7, kautaha Tonga Moʻui Lelei, pe ko e Tonga Health, ʻŌfisi Fakafofonga ʻo Tongatapu 8. Ko e timi lele ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote mei he taʻu 1980 ki he 87. ʻŌfisi Fakafofonga ʻo Tongatapu 10. ʻA e kautaha Kolope Connection, ʻoku nau ʻave hoʻo uta mei Tonga ni ki ʻAmelika. ʻIo, ʻoku fakamālō atu heni ki he kau poupou, ki he kautaha TAMA, pe ko e Tonga Asset Management Associations. Kautaha Māketi ʻa Tonga, Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga pe ko e TCC, mo e fāmili ʻo Uate Toutau ki Nuʻusila. Moutolu ia ʻoku mou tokonia fakapaʻanga, mo e sponsor ko ia e fakamafola, mei he FM 87.5, mo e kautaha fakamafola lea Broadcom, mei Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Tonga ko ia ʻoku ui atu kinautolu, nau teuteu mai, ka ko e kau ikuna ia, naʻe lele foaki honau ngaahi mētali hili eni. Ngaahi momeniti mei heni. Ko Tonga ko ia ʻoku tau kei fakatatali ki he feʻauhi hono hoko, pe ko e ʻiveni hoko. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko e tau 400 ia. 400 tau teuteu atu ai he taimi ni. Mālō e tau maʻu ki he ʻaho ni, ko Semi Kaufusi mei he Langakali ʻo Vaikopuna, ʻoatu ai pē talamonū ki he fānau sipoti ʻi heʻenau veipā he ʻaho ni ʻi Teufaiva. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa, toe ʻofa atu. Kakato ko ia e 400, ʻe foaki leva e ngaahi mētali. Nautolu ko ē ne ui atu honau ngaahi hingoa mei he MC. Ka tau toki hoko atu ai ki he 100. Pea tau toki lele fuka. Tuʻu ia ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni. ʻE fakamālō ia pē kimoutolu mou maʻu taimi ke tau kau fakataha ʻi he ope. ʻE pehē foki ki he ngaluʻea mei he Paʻake Teufaiva ʻi he ʻaho hono ua ʻetau sipoti. Tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau fakaaʻuaʻu mai ki he faingamālie ʻoku tau kau fakataha atu ai he fakamafola ʻoku tau ʻi ai. Kae kehe, ʻoku faʻa aʻu mai pē foki ʻetau ngaahi talafekau ki heni mo e anga e poupou ki heʻetau fakamafola ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai heni. Ko e kiʻi talangāue pē, ko e fakamanatu pē ia mei he Potungāue ʻo e Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute. Ko ʻenau fakamanatu pē ʻanautolu ia ko e sīti tukuhau. Ko e sīti tukuhau, ʻoku kau ki ai ʻa e tokotaha kotoa pē, mei he fānau ki he kau toulekeleka ʻo e fonua. ʻA ia ko e sīti, ko e tukuhau ia ʻoku tokoni ia ki he langa fakalakalaka ʻa hotau fonua. Pea ʻoku taau ke ʻoatu ʻe he ngaahi falekoloa pea mo e ngaahi pisinisi kuo lēsisita sīti ʻa hoʻo laʻi tali totongi, pe ko e laʻi receipt, ki he totongi ko ē hoʻo fakatau ʻo ʻenau ngaahi koloa pe ko ʻenau sēvesi. Fakatokangaʻi ange, ka ʻoku ʻikai ke ke hanga fakapapauʻi pe kuo ʻosi lēsisita CD ʻa e pisinisi pe ko e kautaha ko ia. Fiefia ʻaupito ʻa e Potungāue ʻo e Tukuhau ke nau tokoni atu. ʻOku maʻu pē ʻa e lisi ia ʻo e ngaahi pisinisi ko ē kuo nau ʻosi lēsisita CD mei he peesi ʻinitaneti pe ko e website ko ia ʻa e Potungāue. Pe ko hoʻo fetuʻutaki he telefoni, ko e 7400550, 7400550, pe ko e 26432, ki ha toe fakaʻekeʻeke fekauʻaki pea mo e CD. ʻA ia ko hoʻo ʻalu ko ē ki he ngaahi falekoloa, ki ha faʻahinga ngāue, pe ko ha pisinisi, ke ngāueʻaki ʻenau sēvesi, pe ko hoʻo fakatau hanau koloa, pea ke ʻeke hoʻo lisiti. Pea kapau ʻoku nau tala mai ʻoku teʻeki ai ke lēsisita ia ʻi he CD, pea kapau ʻoku teʻeki ai ke hanga fakapapauʻi, pea ke ʻeke pē koe ki he Potungāue Tānaki Paʻanga Hū Mai, pe ko e moʻoni. Koeʻuhi ka ʻoatu e lisi ia mei ai pe ʻoku kau ia pe ʻikai ʻa e kautaha ko ia. Ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku tokanga ki ai ʻa e Potungāue Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute ko e e-tax system. ʻOku ʻi ai e e-tax system, ko ia ko e houʻeiki mo e kāinga Tonga, fakatokangaʻi ange kuo hiki tō. Kuo hiki tō pe kuo hiki fakaleleiʻi e ngaahi sēvesi ʻa e Potungāue, koeʻuhi pē ke tokoni kia koe ke toe longomoʻui ange hoʻo pisinisi, pea toe faingofua ange ʻa hono fakahū mo hono totongi hoʻo tukuhau ki he ʻōfisi ko ia ʻo e Potungāue. ʻA ia ko e e-tax system, ko e sēvesi ko eni ʻoku houa ʻe 24 ia, pea ʻoku taʻetotongi pē ʻa e e-tax system ia, ʻa ia ʻe malava ai ke ke lēsisita ki ai. Malava ke ke lēsisita ki he e-tax system, ʻa ia ko e polokalama ia ʻoku ke malava ke ke fakahū ai ʻa hoʻo fakamatala tukuhau mei ha tapa pē ʻo e māmani, ʻo ʻikai ke ke toe hela koe he lava atu ki he ʻōfisi. Fakahū ʻinitaneti online pē. Fakaikiiki, fetuʻutaki pē ki he ʻōfisi, 7400550, pe ko e 26432, 26432. Ko e Potungāue Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute ʻa Tonga. Ko e kiʻi fakamanatu pē ia ki he houʻeiki mo e kakai e fonua mei he Potungāue ko ia Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko ia ke meaʻi ʻe he houʻeiki pea ʻilo ʻe he kakai ʻo e fonua. Ko e tukuhau, ko koe ia. Ko koe pē ʻe ʻaonga ki ai e tukuhau ko ia. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke ke ʻalu ʻo fakatau, mahino, ʻoatu hoʻo lisiti, koeʻuhi ke mahino ʻoku toʻo ʻa e tukuhau ko ia mei he ngaahi falekoloa ko ia, mo e ngaahi pisinisi ko ia, ʻave ia ki he tukuhau, vilo mai ai ki he ngaahi sēvesi ko ia ʻa e puleʻanga ʻoku ʻoatu maʻau. Ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku loto fiefia ai pē ʻa e Potungāue ke ke ngāueʻaki hoʻo totonu ko ia ko e customer koe, ko e consumer koe, ke ke ʻeke hoʻo lisiti, ke tokoni ai pē ia ʻi hono langa hotau fonua ni. Ē, kae kehe, ko e fakamanatu ia ʻo e Potungāue ʻo e Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute. Taimi ni, lolotonga taliui he taimi ni ʻetau 400. Lolotonga taliui he taimi ni ʻetau mita 400. Ke hoko atu ki ai ʻa e feʻauhi pe ko e lele. Taimi tatau pē, ʻoku lolotonga ui pea mo e kau maʻu pale, lolotonga ui mo e kau maʻu pale, he ko ʻene hili pē ʻetau hiti 400 ko eni, ʻe hoko mai leva ʻetau foaki mētali. ʻOku tau fakafuofua pē ko e foaki mētali eni ʻe kiʻi lahilahi. Ko hono ʻuhinga, ko hono toki foaki eni ʻo e ngaahi mētali mei he ʻaho ʻuluaki ʻaneafi. Pea pehē foki e ngaahi mētali kuo maʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi he ngaahi ʻiveni ko ia kuo fainolo atu ai pē ia ʻi he ʻaho ni ia. Laione fitaʻa, te tau ikuna. Say yes to ʻAtele. ʻI he Mitseti ia pe ko e fānau fefine iiki ʻaupito. ʻA ia ko e miniti ʻe 1, sekoni 3.13. Hiti ʻuluaki ko ia ʻa e fānau fefine ʻi he 400 he Mitseti pe ko e fānau fefine iiki. ʻOku ʻi he leini ʻuluaki ia ʻa Neketi mei ʻApifoʻou, Kaufusi Hafoka mei Liahona, leini ua ia. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Kafoa mei Haʻapai. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Francis Waila mei Maamaloa. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Lute Tapukalanga mei Takuilau. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Tui mei Tailulu. ʻE leini fitu ʻoku ʻi ai leva ʻa Keleni ʻOfa mei Kolisi Kuini Sālote. Tuʻu ia ʻetau kau feʻauhi ki he ʻuluaki hiti ʻa e 400. Fānau fefine iiki ʻaupito. ʻI ai ʻa Keti mei ʻApifoʻou, Hafoka mei Liahona, Kafoa mei Haʻapai, Waila mei Maamaloa, Tapukalanga mei Takuilau, Tui mei Tailulu mo ʻOfa mei Kuini Sālote. ʻAlu atu e kau lele he taimi ni, taki atu pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Kuini Sālote. ʻOfa, Keleni ʻOfa eni mei Kuini Sālote. Hoko atu ai mei Kolisi Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Tapukalanga. ʻAlu hake loto pē mo e fakafofonga ko ia mei Liahona ko Hafoka. Pehē foki e fakafofonga ko ia mei Haʻapai. Nau aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻe 200. Kei taki atu pē ʻe ʻOfa, Keleni ʻOfa mei Kolisi Kuini Sālote kau lele. ʻAlu hake loto ʻi he fika ua ʻa Kaufusi Hafoka. Kaufusi Hafoka mei Piko mai eni ʻi he 100, kei taki mai pē ia ʻe Kaufusi Hafoka mei Liahona. Mavahe ʻaupito, ʻaupito mei he toenga ko ia ʻa e kau lele. Hoko mai ki ai ʻi hono tuʻa ʻi he fika ua, ʻoku kiʻi mamaʻo mai ka ko ʻOfa mei Kolisi Kuini Sālote. Kaufusi Hafoka. Failoga pē ʻuluaki. Kaufusi Hafoka ia mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona. Vave ʻaupito ʻenau piko mai ko ia, haʻu ko ē ki he 100 kuo ʻosi taki mai ʻa Hafoka ia ʻo Liahona. Hiti ʻe fā ʻoku ʻi he kalasi ko eni. Teuteu atu eni ki he hiti hono ua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Lute Malaʻefoʻou ʻi he leini ʻuluaki mei Tailulu. Taiana Tokotaha ʻi he leini ua mei Moʻunga ʻŌlive. Fatima Simote ʻi he leini tolu mei Vavaʻu. ʻIva Halapua ʻi he leini fā mei Tonga Side School. Veisinia Sili he leini nima mei Takuilau. Amanda Faʻaseʻe mei ʻApifoʻou he leini ono. Pea mo Sulieti Folau he leini fitu mei Tupou High. Toko fitu ia ʻi he hiti hono ua e fānau fefine. ʻI he hiti hono ua pe ko e lele sivi hono ua ko ia ʻa e kalasi ko eni. 400 eni e fānau fefine, iiki ʻaupito. ʻA ia ko e toko fitu ko eni. ʻI ai ʻa Tailulu, Moʻunga ʻŌlive, Vavaʻu, Side School, Takuilau, ʻApifoʻou mo Tupou High. Malaʻefoʻou mei Tailulu he leini ʻuluaki. Tokotaha mei Moʻunga ʻŌlive he leini ua. Simote he leini tolu mei Vavaʻu. Fā, Halapua mei Side School. Leini nima ko Sili mei Takuilau. Faʻaseʻe mei ʻApifoʻou he leini ono mo Folau he leini fitu mei Tupou High. Pae fanatuʻanga atu kau lele taimi ni. Mavahe atu ʻi he fakahokohoko pē ko ia ʻenau sitāta. Taki atu pē ia finemui ko ē mei ʻApiako Māʻolunga Tupou, Sulieti Folau. Vave ʻalu hake ʻi loto ʻa e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. Ka ko Sulieti Folau mei Tupou High, ne taki atu e kau lele he taimi ni. ʻAlu hake loto pea mo Vavaʻu pehē foki ki he fakafofonga ko ia mei Saitūkulu ʻa ʻIva Halapua. ʻIva Halapua, fakalaka hake taimi ni ʻo taki. Nau aʻu mai eni ki he sitāta ko ia ʻe 200. ʻIva Halapua mei Saitūkulu, hoko atu ki ai e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu ko Simote. Pea ʻi he fika tolu ʻoku ʻalu atu ai ʻa Sulieti Folau mei Tupou High. ʻIva Halapua, maʻu mai hangatonu ki he 100. Halapua, hoko mai ki ai ʻa Vavaʻu. Fakafofonga ko ia mei Vavaʻu ko Simote. Mamaʻo ʻaupito pē ʻa ʻIva Halapua mei he toenga ko ia e kau lele he taimi ni. Fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, tulituli mai eni he leini ko ia ʻi loto ʻa tokotaha mei Moʻungaʻolive, ʻo nau aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki ʻa ʻIva Halapua mei Saitūkulu. Toki hoko atu ai e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu, Simote, pea pehē foki kia tokotaha mei Moʻungaʻolive. Hiti hono ua ia, ikuna ia ʻIva Halapua mei Tonga Side School. Hoko mai eni ki he hiti hono tolu. ʻA ia ʻoku lava atu ki he ngaahi sitāta, ngaahi leini. Toko valu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Mary Jane Feʻao, he leini ʻuluaki mei ʻEua. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Mele Vakaʻuta mei Maamaloa Middle School. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Fine Taueli mei Maamaloa Side School. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Simaima Leka mei ʻEua. Kātaki mei he GMS pe ko e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Amelia Tai mei ʻEua. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Erika Mapuhola mei Vavaʻu. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Winita Tokai mei Lavengamālie. Ko e leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Pilini ʻAisea mei Kolisi Kuini Sālote. Ka tuʻu ia e fakahokohoko, Feʻao he leini ʻuluaki mei ʻEua. Leini ua ko Vakaʻuta mei Maamaloa Middle School. Leini tolu ko Taueli mei Maamaloa Side School. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Leka mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tai mei ʻEua. Leini ono ko Mapuhola mei Vavaʻu. Leini fitu ko Tokai mei Lavenga. Pea leini valu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisea mei Kolisi Kuini Sālote. Toko valu, hiti hono tolu. Leini ko ē ʻi loto ʻoku kamata ke ʻasi mai hake ʻa ʻEua. ʻEua mo Lavengamālie. ʻEua ena, leini 11 ki loto. Mary Jane Feʻao mei ʻEua, ko ena ʻoku ʻi holo ʻa ʻEua ia. Ka ko Lavengamālie eni, Uinita Tokai mei Lavengamālie. Lavengamālie, Uinita Tokai mei Lavengamālie, mita ʻe 50 ki he tepi, kei taki mai pē Lavengamālie. Lavengamālie mo ʻEua, Lavengamālie mo ʻEua, Lavengamālie mo ʻEua, Lavengamālie, Lavengamālie mo ʻEua, Lavengamālie ki he tepi, Uinita Tokai, ua atu ki ai ʻa Mary Feʻao, pea toki fika tolu atu ʻa Simaima Leka. Kakato ia hiti hono tolu ko ia. Kulupu fakaʻosi. Ko e Midget Girls. Lēkooti ʻoku tauhi heni ko e miniti ʻe 1, sekoni ʻe 3.13 meia Sepiuta Tutanekai ʻo Tailulu. Lea ʻoku teuteu ai pē ʻIlaisa ki he kulupu fakaʻosi. Hiti hono fā ena. Hiti hono fā mo e hiti fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa Meletangi Sitake mei Liahona. Ko Jessica ʻAhokovi mei Tonga Side School. Ko Mata ʻUpua mei ʻApifoʻou. Luisa Fehoko mei he ako lotoloto ko ia Maamaloa. Ko ʻAlapasita Mafi mei Tupou High School. Ko Talafaiva Feleti mei Lavengamālie Christian College, pea mo Kelela Fangufangu mei Haʻapai. ʻA ia ko e kotoa ia mei Haʻapai. Tuʻu ʻetau ngaahi leni, heʻetau hiti fakaʻosi e fānau fefine iiki ʻaupito, mita 400. Sitake mei Liahona, ʻAhokovi mei Saiti Kulu, Pua mei ʻApifoʻou, Fehoko mei Maamaloa Middle School, Mafi mei Tupou High, Feleti mei Lavengamālie, mo Fangufangu ʻi he leni ko ia taupotu ki tuʻa mei Haʻapai. Nautolu ia ʻe toko fitu ʻi he hiti fakaʻosi e fānau fefine iiki. ʻI he lele mita 400 pē ko e takaitaha. ʻO kau lele he taimi ni. Hiti fakaʻosi ko ia e fānau fefine iiki ʻaupito, pe ko e Midget Girls. ʻOsi kamata fakalaka hake mei Lavengamālie ʻa Talafaiva Feleti ia. Taki mai Talafaiva Feleti e kau lele ko eni. Hoko mai ki ai ʻa Haʻapai, hoko mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Maamaloa. ʻO aʻu mai eni ki he sitāta ko ia ʻe 200, kei taki atu pē ia ʻe Feleti mei Lavengamālie. Fakalaka he taimi ni e fakafofonga ko ia mei Haʻapai, Fangufangu. Taki mai Kelela Fangufangu e kau lele he taimi ni. Hoko mai ki ai Lavengamālie ko Feleti. Talafaiva Feleti e fika ua. Laka mei loto ʻa Tonga Saiti Kulu, Jessica ʻAhokovi. Maʻu mai hangatonu ko ia he teau. Fakalaka hake mei loto ʻa Meletangi Sitake mei Liahona. Meletangi Sitake, fakalaka mai, fika ua atu pē ki ai ʻa Haʻapai. Fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Saiti Kulu. Meletangi Sitake mei Liahona. ʻAlu hake ʻi he fika ua e fakafofonga ko ia mei Maamaloa, Lusia Fehoko. Nau aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Meletangi Sitake mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona. Hoko ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Haʻapai ʻo Fangufangu. Ko e ʻuluaki ʻi he hiti ko ia Meletangi Sitake. Ngaahi hingoa ia ke mou vakai ki ai ʻapongipongi, ʻo aʻu pē ki he ʻaho ni. Ngaahi hingoa ke mou siofi ʻetau fononga atu ko ia heʻetau sipoti. ʻI he Midget, ko e Kaufusi Hafoka, ʻi he foki kia ʻIva Halapua. Kaufusi Hafoka ia mei Liahona, ʻIva Halapua mei Saiti Kulu, Uinita Tokai mei Lavenga, pea foki kia Meletangi Sitake mei Liahona. Hiti ʻuluaki ʻetau fānau fefine junior, pe fānau fefine iiki. ʻA ia ko e lēkooti ʻoku kei pukepuke heni ko ʻEpenisa, Kā ʻEpenisa mei Liahona, taʻu 1996. Miniti ʻe 1, sekone 2.84. Tuʻu ko ia e ngaahi leini, leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻEva Faʻivalu mei Sānitelū. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Jessica Vainikolo mei Liahona. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Velonika Manu mei Haʻapai. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Losena Koi mei Tupou High. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Kate ʻUhila mei Maamaloa. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Telesia Fisiʻihoi mei Lavenga. Leini fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa Hepisipa Moala mei Liahona. ʻUluaki hiti ia ʻa e junior, fānau fefine iiki, mita 400. Faʻivalu he leini ʻuluaki mei Sānitelū, Vainikolo he leini ua mei Liahona, Manu he leini tolu mei Haʻapai, leini fā ko Koi mei Tupou High, ʻUhila mei Maamaloa he leini nima, Fisiʻihoi he leini ono mei Lavenga, pea pehē kia Moala, leini fitu mei Liahona. Toko fitu, hiti ʻuluaki, fānau fefine, mita 400. Taki atu pē ia he fakafofonga ko ia mei Liahona. Hepisipa Moala eni. Hepisipa Moala, taki atu fika ua atu pē ki ai ʻa e fefine, ʻa e fakafofonga ko ia mei Lavengamālie, Vave mo e ʻalu hake ʻa Jessica Vainikolo mei Liahona ai pē ʻi he leini ko ia ʻi loto. Aʻu atu ki he sitāta ko ia 200, ʻoku ʻi ai ʻa Moala ia. Piko mai he taimi ni, ʻosi falaka hake hono hoa lele ʻana mei Liahona ai pē, ko Jessica Vainikolo. Naʻe ʻuluaki ua mai he taimi ni, ʻoku kiʻi mavahe pē ki muʻa ʻa Hepsipa Moala. Tuli atu ʻi loto, Jessica Vainikolo. Ko e ongo Liahona eni ʻoku na taki atu ko ia ʻa e kau lele ko eni. Piko mai eni ki he 100. ʻOsi fakalaka mai ki loto. ʻI he leini ko ia ʻi loto ʻa Jessica Vainikolo ia. Mavahe mai pē mei hono hoa lele ko ia ko Hepsipa Moala. Vainikolo mei Liahona, pehē foki kia Moala mei Liahona ai pē. Jessica Vainikolo, aʻu atu ki he tepio ʻuluaki, fika ua atu ki ai mei Liahona ai pē ko Hepsipa Moala. Jessica Vainikolo mei Liahona, ʻuluaki ia ʻi he ʻuluaki hiti ʻa e junior. Hiti hono ua, fānau fefine iiki. Hiti hono ua, ʻa ia ʻoku kau ki ai e toko ono kinautolu eni. Leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Liumoli mei ʻApifoʻou. Leini tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Kasilita Nginingini mei Tonga High. Leini fā, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Hūfanga mei Sanitelu. Leini nima ko Mary Halangahu mei Lavengamālie. Leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa Tina Rairase mei Kuini Sālote. Pea ko e leini fitu, ʻoku ʻi ai ʻa Tefini ʻAnau mei ʻEua. Toko ono ia, hiti hono ua. Kamata pē mei he leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko Moli. Pea toki hokohoko mai pē ʻi he ngaahi leini ko ē ki tuʻa, Nginingini mei Tonga High, Hūfanga mei Sanitelu, Halangahu mei Lavengamālie, Rairase mei Kuini Sālote, pea mo ʻAnau mei ʻEua. Hiti ua ia. Ko e hiti ua eni mei he hiti ʻe nima ʻa e fānau fefine iiki pe ko e junior. Maʻu mai e sitāta. Paefana tukuange atu, hiti hono ua ko ia, 400 e fānau fefine iiki. Taki atu pē ia he fakafofonga ko ia mei Kolisi Kuini Sālote, ko Rairase, Tina Rairase. ʻI loto ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ia mei ʻEua, Tefini Naomi ʻAnau. Ka kehe, Kolisi Kuini Sālote eni ʻoku taki atu e kau lele. Nau ʻalu pē hokohoko, ko e fakalaka ki he taimi ni ʻa Tonga High ia fika tolu. Nau aʻu mai ki he sitāta ko ia 200. Kei taki mai pē Kolisi Kuini Sālote, Tina Malia Rairase. Fika ua atu pē ki ai e fakafofonga ko ia mei ʻEua, ʻa ia ko Tefini ʻAnau. Vave mo e ʻasi ki loto ʻa Tonga High ko Kasilita Nginingini. Piko mai eni ke maʻu hangatonu ko ē ki he 100. Kei taki atu pē ʻa e fakafofonga ko ia mei Kolisi Kuini Sālote, Tina Malia Rairase. Ko e kiʻi taha mai ʻe ia mamaʻo mai mei he toenga ko ē ʻa e kau lele, fika ua atu pē ki ai e fakafofonga mei ʻEua, ʻa ia ko Tefini ʻAnau, ka ko Rairase mei Kolisi Kuini Sālote. Mavahe mai mei he toenga ko ē ʻa e kau lele. Ofi atu, aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Rairase, fika ua atu ʻa ʻEua, fika tolu ʻa ʻApifoʻou. ʻUluaki ia e hiti hono ua, Tina Malia Rairase, mei Kolisi Kuini Sālote. Hiti ua, hiti fika tolu eni ʻoku tau teuteu atu ki ai. Pe ko e lele sivi. Teuteu atu ki ai e hiti ʻuluaki ko Manavaʻofa Kavapalu mei Sanitelu. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Mele ʻAnitoni mei Haʻapai. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Paea Mesui mei ʻAnasitasisi. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Sikuea mei Tonga High. Polonia Tone he leini nima mei Takuilau. Nāvea Kavaliku ʻi he leini ono mei Maamaloa Middle School. Mo e leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Tiulipe Tali mei he Kolisi ʻApifoʻou. Toko fitu ia ʻi he hiti fika tolu. Fānau fefine iiki mita 400. Fakafofonga mei ʻAnasitasisi ko Mesui. Pehē foki Haʻapai ko ʻAnitoni. Hiti fika 3. Mita 400 eni ʻulutonga lele ko eni. Ko e hili ko ē ʻetau 400 ʻe fakahoko ai e foaki mētali. Pea tau toki hoko atu ai ki he lele fuka motumotu. Tuʻunga atu, kau feʻauhi he hiti fika 3, 400 ʻa Junior. Taki atu pē ia finemui ko ia mei ʻApifoʻou, Tiulipe Tali. Hoko atu ki ai e fakafofonga mei Takuilau, Polonia Tone. ʻOmai foki ʻa Mamaloa. Navea Kavaliku, fika 2 atu. Fika 3 ʻo ʻohake ai ʻa Haʻapai, Mele ʻAnitoni. Pehē foki Takuilau e fika 4. Tonga Hai e fika 5, nau aʻu mai ki he sitāti 200. Vave takai hake loto e fakafofonga ko ia mei Haʻapai, Mele ʻAnitoni. Mele ʻAnitoni mei Haʻapai, ʻalu hake laini ko ia ʻi loto. Fakalaka mai ʻa ʻApifoʻou he taimi ni, Mele ʻAnitoni mei Haʻapai. Fika 2 atu pē ki ai ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ko Tiulipe Tali. Maʻu mai hangatonu he taimi ni, ʻosi tō mai ki muʻa ʻa Mele ʻAnitoni mei Haʻapai. Naʻe toe fakalaka hake pē he taimi ni ʻo taki ʻa Tali, Tiulipe Tali mei ʻApifoʻou. Fika 2 atu ki ai ʻa Tonga Hai, fika 3 ʻa Haʻapai. Tiulipe Tali, Kolisi ʻApifoʻou. Ikuna ia he hiti ko eni. Hiti fika 4. Teuteu atu eni ki he hiti fika 4. Vahe atu kinautolu ki heʻenau ngaahi leini. ʻA ia ʻoku ʻi he leini ʻuluaki ʻa ʻAti Feʻao mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Leini fika 2 ʻoku ʻi ai ʻa Helena Fīnau mei Vavaʻu. Leini 3 ʻoku ʻi ai ʻa Leslie Falekaono, Takuilau. Leini 4 ʻoku ʻi ai ʻa Sikini Taulama mei Tailulu. Leini 5 ko Kasilita Tuʻakalau mei Moʻunga ʻOlive. Leini 6 ʻoku ʻi ai ʻa Langakali Peni mei Kuini Sālote. Leini 7 leva ʻoku ʻi ai ʻa Desire Filimoehala mei Kolisi Tailulu. Fakatokangaʻi hifo Melialau ʻoku lele heni ʻa Kasilita Tuʻakalau. Naʻe ua foki e ongo Tuʻakalau ʻi he 1500 ko ē ʻaneafi. Ko e tokotaha eni ʻa kinaua ko Kasilita Tuʻakalau he leini 5 ia mei Moʻunga ʻOlive. ʻOku vakai atu ʻoku ʻikai ke ʻi he leini ia, Kasilita Tuʻakalau. Fakatatau ki he lisi, tonu ke ne ʻi he leini. ʻIkai ke ʻi ai, ʻikai ke ʻasi ai ʻa Tuʻakalau ia mei Moʻunga ʻOlive. ʻAi, hangē pē kiate au Falemaka. Ko e talu pē ko ē foʻi hoko ko ē foʻi meʻa ʻaneafi, ʻikai ke toe kau ia ki heʻene ngaahi ʻiveni ko ē ʻoku kau, hangē ko e hētolo ʻanenai. Naʻe ʻasi ai hono hingoa, ka naʻe ʻikai ke ʻi ai, ko eni ko e 400 eni. ʻOku ʻasi hono hingoa ka ʻoku heiʻilo. Ko e hā, mahalo ko Pau pē naʻe ʻi ai ha uesia ki he finemui ko eni. ʻI he foʻi fehālaaki ko eni ʻaneafi, fai foki ai e talanoa lahi ʻi he mītia sōsiale. Kae kehe, tau hanga atu tautolu ki he hiti fika 4. ʻA e fānau fefine iiki. ʻA ia he mita 400 ia. Feʻao mei Akalotoloto ʻa e Puleʻanga. Leini ʻuluaki, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Fīnau mei Vavaʻu, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Falekaono mei Takuilau, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Taulama mei Tailulu, leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Peni mei Kuini Sālote, pehē foki e leini tapu atu ki tuʻa ko Filimone mei Kolisi Tailulu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. Maʻu e sitāta. Hiti fika fā, tuku ange atu kalu lele he taimi ni. Taki mai pē ia e finemui ko eni ko Langakali Peni mei Kolisi Kuini Sālote, fika ua atu ʻene tuʻa. Mei Tailulu ko Filimone, Desire Filimone. Fika tolu mai pē mo e fakafofonga ko ia ʻa Tailulu ʻe taha, ko e vave ʻalu hake ki loto. ʻA e fakafofonga ko ia mei he ako lotoloto. Takuilau kātaki. Piko mai ʻene sitāta ko ia ʻe 200, kei taki mai pē ʻa Kolisi Kuini Sālote. Hoko mai ki ai e ongo Tailulu. Ko e ongo Tailulu ʻoku ʻi ai ʻa Taulama, pehē foki ʻa Filimone. Tuli hake ki loto. Maʻu mai hangatonu he taimi ni. Kolisi Kuini Sālote. Angata ko Moʻunga ʻŌlive. Kātaki ko e lisi ko ia heni. ʻOku ou ʻilo ko e finemui ko eni mei he ako lotoloto ko ia. Ako lotoloto Uēsiliana. ʻA Uēsiliana. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi ia he lisi ko eni. Tuku kehe kapau ko ia eni naʻe tonu ke lele he hiti ko eni. ʻAi, ʻai. Pulivou. Pehē ai pē ko e ia. Lele ko ē. ʻAu ki ʻIkai pē ke ʻasi ongo Tuʻakalau ia. Ka ʻoku ʻikai fetongi mai ia he ngaahi kolisi ʻa e leini ko ia. ʻA ia ko e leini fakaʻosi, kātaki he hiti fakaʻosi. ʻOku ʻi ai e niʻihi ko eni he leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Pilisita Faivalu mei Anastasisi. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Seraphim Tuʻakalau mei Moʻunga ʻŌlive. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Malia Takau mei Vavaʻu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Losalima Halahingano mei Tailulu. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Lavina Laukau mei ʻEua. Leini fitu leva ko Arabella Pulivou mei Maamaloa Middle School. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi feʻunuaki, ka fakatatau ki he lisi. Ko ia, ʻoku feʻunuaki pē ngaahi lisi, pea kei tufa mai pē ʻa e fakatonutonu e lisi. ʻE haʻu pē foki e ngaahi fakatonutonu. ʻA ia, mahino pē ko e kau talifaki eni, pea ko e toki ʻohake pē ki ai, koeʻuhi ke fakakakato e ngaahi leini. Fakatatau ko e hangē ko ena ko Moʻunga ʻŌlive, mahino pē ia ʻoku ʻikai ke toe kau mai e ongo tautehina ia ko ena ʻe Tuʻakalau. Ko ia. Nau ʻosi holomui ai pē naua ia. Tuku ange atu. Atu. Taki atu ia ʻEua, ʻalu hake ki loto pea mo e. Anga tau ko e Moʻunga ʻŌlive eni ia lau. Ko ia. Nau teunga hina, nau teunga kehe nautolu he ʻaho ni. Kapau tonu maʻu. Ko ia, ē. Ko ia, ē, Falemaka ange ʻi fulihi mai teunga, ka ko e teunga pē naʻe ngāueʻaki he ako lotoloto. ʻOku ou sio ia ange foʻi hingoa. Mane sipu a sipu. ʻIo. Maʻu. Fakalaka taimi ni ʻa e Lolo, Vavaʻu. Ko ia, ko ʻuhinga pē ia, ko e ako lotoloto pē ia. Ruck ia Vavaʻu, fakafofonga ko ia ko Takau, Malia Takau. Kakato ia ngaahi hiti ʻa e fānau fefine iiki. Tau hanga atu eni ki he fānau fefine lotoloto. Mita 400. Ko e lēkooti ko eni ʻoku kei pukepuke ia ʻe Eleanor North mei he Kolisi Kuini Sālote, ʻa ia ko e lēkooti ko eni naʻe fokotuʻu ia he taʻu 2019. Ko e miniti ʻe 1, sekone ʻe 1.61. Lēkooti ia ʻoku kei tuʻu ʻi he toʻu ko eni, ʻe mita 400 ko ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Kae kehe, ko e kinautolu eni te nau kau atu ki he hiti ko eni. ʻI he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Lani Manu mei Tonga Hai. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Angelina Tupou mei Kuini Sālote. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Katalina Mahe mei Lavengamālie. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Susana Kaufusi mei Tailulu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Victoria Vaipulu mei Tailulu ai pē. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Diane Lutui mei Santelū, mo foki e leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Pipiena Vakaahi mei Kolisi Takuilau. Hiti ʻuluaki ia, toko fitu ia ke nau kamataʻi mai ʻa e ngaahi hiti ʻa e fānau fefine lotoloto pe ko e intermediate. ʻIo, taimi tatau pē kāinga Vavaʻu Lahi, mou kātoa ange fuofuaʻanga ke ʻai e meʻa naʻa mau haʻu ai, kalapu ia pongipongi. Kalapu ia timi sipoti ko ia mei he Lolo Halaevalu, fuofuaʻanga ia pongipongi, efiafi. Ka ko e hiti ʻuluaki ko ia ʻa e fānau fefine lotoloto. Pea fanatu ange atu, kau lele ko eni, Tailulu ʻe ua, Kuini Sālote, Tonga Hai, Takuilau, Santelū, pea mo Lavengamālie. Vave ʻaupito ʻasa ki loto ʻa e fakafofonga ko ē mei Tailulu ko Susana Kaufusi. Susana Kaufusi, taki ʻa e kau lele, fika ua pē ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Takuilau. ʻAlu ki loto ʻi Kolisi Kuini Sālote, Angelina Tupou. Pehē foki ki Tonga Hai, ʻoku ʻi ai ʻa Lani Manu. Nau ʻalu atu eni ki he sitāta ko ia ʻa e 200. Taki mai pē ia ʻa e fakafofonga mei Tailulu, Susana Kaufusi. Fika ua pē ki ai, vave ʻasa kia Angelina Tupou ʻi loto mei Kolisi Kuini Sālote. Pehē foki ki Tonga Hai ʻoku ʻi ai ʻa Lani Manu. Lani Manu, fika tolu mai. Nau aʻu mai ki he hangatonu ko ia ki he tepi. Mei Kolisi Kuini Sālote ko Angelina Tupou, taki mai kau lele, fika ua pē ki ai Susana Kaufusi mei Tailulu, pehē foki ki Tonga Hai, Lani Manu ʻe fika tolu. Mavahe mai Angelina Tupou ia mei Kolisi Kuini Sālote. Tulituli hake fika ua, fakafofonga ko ē mei Tonga Hai, Lani Manu, nau aʻu ki he tepi ʻuluaki Kuini Sālote, Angelina Tupou, fika tolu ʻa Lani Manu mei Tonga Hai, fika fā atu leva mei Lavengamālie, kātaki, mei Tailulu, ko Susana Kaufusi. ʻUluaki ia, Kolisi Kuini Sālote, Angelina Tupou. Hiti hono ua. Teuteu atu ki ai, ʻi he leini ʻuluaki, Talanoa Vaka mei Vavaʻu Hai. Kātaki mei Vavaʻu. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Vailea Lolohea mei Kolisi Kuini Sālote. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Lotana Kiu mei Takuilau. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Miriami Fihaki mei Tupou Hai. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻEleni Faʻaivalu mei ʻAnasitasisi. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fakaʻutoki mei ʻEua. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Sālote Muli mei Tonga Hai. Leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Orelin Liutai mei Liahona. Vaka mei Vavaʻu Hai, leini ʻuluaki, Lolohea mei Kolisi Kuini Sālote, leini ua, Kiu mei Takuilau he leini tolu, Fihaki he leini fā mei Tupou Hai, leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Faʻaivalu mei ʻAnasitasisi, Leini ono ko Fakaʻutoki mei ʻEua. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Muri mei Tonga Hai. Leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Liutai. Mei Liahona. Toko valu ia, hiti hono ua, ʻa e fānau fefine lotoloto. Hingoa ʻiloa hena, ko e Liutai mei Liahona, pea mo e Faʻahivalu mei ʻAnasitasisi, Fakaʻutoki. Ko e ngaahi hingoa ia ʻoku ʻiloa ia. Pea e fānau ka nau mavahe fakataha atu pē. Hiti hono ua eni. Mei he Lolo Halaevalu, Kuini Sālote, Takuilau, Tupou Hai, ʻAnasitasisi, ʻEua, Tonga Hai kae pehē foki Liahona. Leini ko ē ʻe toko ono kuo ʻasi atu ʻa Liahona ia ʻi tuʻa. ʻOlī nei Liutai ʻo e Ako Māʻolunga Liahona. Kuo motu mānoa atu ia Liahona. Ka ko ena ʻi hono tuʻa kuo ʻasi hake pē ai pea mo e fakafofonga ia pea mei ʻAnasitasisi. Pea ʻio, ko Tonga Hai ia. Liahona mo Tonga Hai, Liahona mo Tonga Hai, Liahona mo Tonga Hai. Leini ko ē ʻi loto Kuini Sālote. Kuini Sālote pehē foki ki Takuilau. ʻOlī nei Liutai pea mei he Ako Māʻolunga Liahona. Mei Liahona. Pehē ki Tonga Hai, Liahona. Mei he Ako Māʻolunga Liahona mo e funga taua ena. ʻOlī nei Liutai. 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 ʻIkai toe felāve, holo kātoa e toenga. Lakuʻi kātoa ki mui. Takiʻi atu ai pē ia ʻe ʻOlī nei Liutai. Ki he tepi, ʻuluaki atu ʻa Liutai. Kau atu ki ai ʻa Tonga Hai. ʻI tolu atu ʻa Kuini Sālote. ʻA ia ko Sālote Muli, pehē kia Vailea Lolohea. ʻIlonga pē teu pē ki he kulupu hono tolu. ʻIlonga. ʻE foki kia Faʻahivalu mei Kolisi ʻAnasitasisi. Toe tau hiti ʻe taha, hiti fakaʻosi eni ko ia ʻa e fānau fefine intermediate, ko e fānau fefine lotoloto. Toko fitu eni ʻoku nau kau ki ai. ʻA ia ʻoku kau ki ai he leini ʻuluaki ʻa ʻEvangelio Kitekeiʻaho mei ʻAnasitasisi, Lolohea Palelei mei ʻEua, Matiu Vea he leini tolu mei Liahona, Malia Tatafu mei he leini fā mei ʻAhofoou, leini nima ko Feiloaki Mateia Paki mei Lavengamālie, leini ono ko ʻAna Malia Vahe mei Vavaʻu, leini fitu leva ko Fīnau Makaafi mei Haʻapai. Fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasisi, Kitekeiʻaho, mei he leini ʻuluaki, tapoto atu ki tuʻa, Makaafi ia mei Haʻapai. Hingoa ko ena Manusiu Vea mei Liahona. Ko ia. Lele mai he leini tolu ia. Hiti fakaʻosi, fānau fefine lotoloto. Vave ʻaupito ʻa e ʻasi ki loto ia, Manusiu Vea. Manusiu Vea mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona. Kei taki atu pē ʻi muʻa e fakafofonga ko ē mei ʻAnasitasisi ko Kitekeiʻaho. Fakalaka Manusiu Vea he taimi ni. ʻAlu hake ʻi he fika tolu. Fakafofonga mei ʻAhofoou, Malia Tatafu, naʻa ʻoatu ki he sitāta. ʻOsi ʻi muʻa ʻaupito pē ʻa Manusiu Vea ia mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona. Vave mo e tulituli hake ʻi loto mei ʻAhofoou ʻa Malia Tatafu. ʻE foki e fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Kitekeiʻaho mei ʻAnasitasisi. Afeafe mai ke maʻu e hangatonu ko ia kiate au. Ko Manusiu Vea mei Liahona. Manusiu Vea mei Liahona. Manusiu Vea. Vavahe ʻaupito. ʻOku fakafekiki atu e fika ua e ongo fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasisi pehē foki ki ʻAhofoou. Hava atu ki Tepi, fika ua ʻAnasitasi, fika tolu ʻa Foʻou. Ka ko e fakafofonga ko ia ko Manu Siuvea, mei Liahona, ʻuluaki ia hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine lotoloto. Kakato ia e lele ko ia mita 400 e fānau fefine lotoloto. Tau hiki mai eni ki he ʻōpeni. Ka tuʻu ko ia ʻōpeni, ke laveʻi. Ngali mālōlō ai pē ʻōpeni ia tali fainolo lau. Foʻi hiti pē ia ʻe taha. Tau hoko atu tautolu ki he fānau fefine sinia. Mita 400. Lēkooti ko ia ʻi he toʻu ko eni, ko e kalasi ko eni, kei pukepuke ia ʻe Taina Halasima mei Tupou High, ʻi he taʻu 2016. 2016. Naʻa ko e hiti ʻuluaki sinia, ʻi he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Tuʻifua mei Liahona, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Suliana Palanite mei Takuilau, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Miriama Pangai mei Liahona, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Simaima Tongamana mei ʻEua. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Vika Mafi mei Kuini Sālote, leini ono ko Crystal Sime mei ʻAfoʻou, leini fitu ko Tupou Sanf mei Tonga High, mo e leini valu leva ko Petilisa Lātū mei Tailulu. ʻA ia pē ngaahi hingoa heni lau, hangē ko Miriame Pangai mei he ʻapiako māʻolunga Liahona. ʻOku ne lele he leini tolu. Pea fanatu ange atu, toe ai e, toe ifi mai pē naʻe false start. Fai fakatokanga hangē tau ko e fakafofonga ko ia Liahona, Miriame Pangai. Ke kai fakafofonga Liahona ko ē ʻi loto, ʻOfa Tuʻifua. Ko ia naʻe false start, ʻe leini ʻuluaki ia. Ko e kau lele hangē ko ena ko e Crystal Sime ko Vika Mafi. Nautolu ena. ʻIo. Taki atu pē ia he fakafofonga ko ia mei ʻAfoʻou, Crystal Sime. Crystal Sime ʻi hono tuʻa ko ia mei Kolisi Kuini Sālote, ʻa Vika Mafi. Vika Mafi eni feinga fakalaka kia Sime, fika tolu ʻoku ʻalu hake ai ʻa e fakafofonga mei Tailulu ko Petilisa Lātū. ʻA ofi mai eni ki he start ko ia 200, ʻosi fakalaka hake ʻa Crystal Mafi ia. ʻA Vika Mafi ia kātaki mei Kuini Sālote. Fika ua atu pē ki ai mei ʻAfoʻou, Crystal Sime. Vave ʻalu hake ki loto ʻa e ongo Liahona. Pangai pea mo Tuʻifua. Tuli hake ʻi loto ʻa Tuʻifua. ʻOfa Tuʻifua mei Liahona. Maʻu mai eni hangatonu ko ia ki he tepi. ʻOfa Tuʻifua pea mo Vika Mafi mei Kolisi Kuini Sālote. Fakalaka hake ʻa Tuʻifua. ʻOfa Tuʻifua. Fakalaka hake, ʻalu hake pē mo hono hoa lele ʻoʻona ia ʻo fika ua atu he taimi ni, ʻa Miriame Pangai. ʻOfa Tuʻifua mei ʻApiako Māʻolunga Liahona, ʻuluaki, fika ua atu pē ki ai ʻa Pangai mei Liahona ai pē. Fika tolu atu ki ai mei ʻAfoʻou, ʻa Crystal Sime. ʻOfa Tuʻifua mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e sinia. ʻI he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Angie Fili. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Angie Fili, leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Mele Kaloni mei Vavaʻu. ʻA ko e ongo Vavaʻu ia. Leini ʻuluaki mo e ua ko e ongo Vavaʻu ia, ʻo Fili mo Kaloni. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Haʻangana mei Tonga High. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻAnau Lopeti mei ʻEua. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Monū Tapueluelu mei Tailulu. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Mele Leleifi mei Tonga High. Leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Sala Longopoa mei Kolisi ʻAfoʻou. Kau lele ko eni Lau. Mai ʻa ʻOfa Napaʻa, foki kia ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote, Mele Leleifi mei Tonga Hai. ʻOku ʻi ai pē mo e lau ia ʻo Vavaʻu, Angie Fili pea foki ʻa Mele Kaloni. Ko ia, ko e lave Mele Kaloni ko ena mei Vavaʻu. Kau mo ia he ngaahi hingoa tuʻukimuʻa ko eni ʻo e senior. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e senior. Hangē ko ʻOfa Napaʻa. Ko ia. ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote. Nau ʻi he starter. Tukuange atu. Takiʻi atu pē ia ʻi he ʻalu pē hokohoko e Longopoa mei ʻAfoʻou. ʻAlu hake ʻi loto ʻa ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote, pea foki ki he fakafofonga mei ʻEua, ʻAnau Lopeti. Vave ʻaupito e tulituli hake ko ia ʻa ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote, neongo kei taki atu pē ʻa Sala Longopoa ia mei ʻAfoʻou. ʻAlu hake ʻi loto mei ʻEua. Leini ko ia ʻi loto ko ʻAnau Lopeti. Pea foki ki he fakafofonga mei Vavaʻu, ko Mele Kaloni. Aʻu mai ki he starter ko ia 200, kuo ʻosi falaka hake ʻa ʻOfa Napaʻa ia. Taki mai, fika ua mai pē ki ai mei ʻAfoʻou, pea foki ʻEua, maʻu foki ʻa Vavaʻu he fika fā. Ka ko ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote, taki mai kau lele ko eni he taimi ni. ʻAfeafe mai ke maʻu e hangatonu ko ia ki he tepi. ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote. Mavahe mai he taimi ni, fika ua pē ki ai e fakafofonga mei ʻEua, fika tolu mai Vavaʻu. ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote. Fika ua mai pē ki ai e fakafofonga mei ʻEua, ʻAnau Lopeti. Pea foki ki Vavaʻu, ka ko ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote. Fika ua pē ki ai. ʻEua Vavaʻu. ʻEua, pea foki ki Vavaʻu he fika tolu. Kakato ia e ngaahi lele ʻa e fānau fefine, ka tau hoko atu ki he fānau tangata. ʻA ia ko ʻetau fānau tangata, tau kamata pē mei he fānau tangata iiki ʻaupito. ʻA ia ʻoku kei pukepuke foki ʻa e lēkooti ko eni ʻe Niveni Longopoa mei Kolisi Tonga mei he taʻu 2011. ʻA ia ko e lēkooti ko ia ʻa Niveni Longopoa mei ʻAtele, ko e sekoni ʻe 58 poini, kātaki. Sekoni 58.71. Niveni Longopoa ia mei Kolisi Tonga mei he taʻu 2000. Boys, mita ʻe 400. Kei fakaongoongo pē ki he starter, ke māmālie e ngāue ko ia e kau ʻōfisiale. Ke hinehina mai e fuka he taimi ni. Toe foki pē ia ʻo kulokula. ʻI ai pē e, ʻikai, ko ena kuo hinehina mai. Talu kuo māmālie mai e kau ʻōfisiale ko eni ʻi he treki. Pā e fana he taimi ni, nau tukuna atu, taki hake pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei he Ako Māʻolunga ʻo Tonga, lane taupotu ko ia ki tuʻa, Maʻasi Tapa, nau fakaofi hake taimi ni ki he mita ko ia ʻe 300, kei taki pē ʻa Tonga Hai. Kei taki mai pē Tonga Hai. Ongo fakafofonga ko ia Tonga Hai, ka vave tulituli hake ko ia ʻa ʻEua he taimi ni ʻo fika ua ia ki Tonga Hai. Feʻunga tonu mo e mita ʻe 250 he taimi ni. Kei taki pē Ako Māʻolunga ʻo Tonga, fika ua atu ʻa ʻEua pea toe fika tolu atu pē ki ai ʻa e fakafofonga ko ia Tonga Hai hono ua. Aʻu mai ki he mita ʻe 200 he taimi ni. Ova mai he mita ʻe 200 he taimi ni. Kei taki pē Tonga Hai, fika ua mai ʻa ʻEua. Pehē foki ki Tonga Hai ʻi he leini ko ia fika fitu. Nau afe mai taimi ni he mita 150. Kei taki pē ʻa Tonga Hai ka kuo fakalaka mai ʻa ʻEua he taimi ni. Fakalaka mai ʻa ʻEua he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa ʻEua he taimi ni. Ova mai he mita 100 he taimi ni ki he mita ʻe 80. Fakalaka mai ʻa ʻEua ka vave pē mo e tulituli mai ko ia ʻa Mamaloa ka kei fika ua mai pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. Ka kuo tuli mai pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. Fakalaka atu ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻEua ʻo taki ʻa ʻo tepi ki he tepi. ʻUluaki ʻa Tonga Hai. Ako Māʻolunga ʻo Tonga tuku fika ua atu ki ai ʻa Tolo, kātaki. ʻa ʻEua, pea toki fika tolu atu leva ʻa Mamaloa. ʻA ia ko e lele sivi ʻuluaki ia, ʻa e mita ʻe 400 ko ia ʻa e Midget Boys. Tolu atu ʻa Vavaʻu, Samuela Finau. Hiti hono ua ko ia ʻa e fānau tangataʻeiki ʻaupito. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Samuela Lauaki mei Lavenga. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Fukofuka Tali mei ʻApifoʻou. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mosese Langi mei Takuilau. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Kava Finau mei Mamaloa. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Folau Manu mei Tailulu. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Sefana Mailau mei Ako Lotoloto ko ia ʻa e Puleʻanga. Pea ko e leini fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa Sateki Niupalau mei Kolisi ʻApifoʻou. Fakafofonga ko ia mei Lavengamālie, Lauaki Samuela. Pea foki ki hoko mai pē ia ʻi hono tafaʻaki ko Fukofuka Tali mei ʻApifoʻou. Nau mau e starter. Lauaki mei Lavenga, Tali mei ʻApifoʻou, Langi mei Takuilau. Pae fana. Ia e full starter. ʻA ia ko Lauaki mei Lavenga, Tali mei ʻApifoʻou, Langi mei Takuilau, Finau mei Mamaloa Side School, ko Manu mei Tailulu, Mailau mei he Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, ʻe Foka Niupalau mei Kolisi ʻApifoʻou. Toko fitu ia ʻi he hiti hono ua, 400 e fānau tangataʻeiki ʻaupito. Pae fana tukuange mai kau lele, nau tukuna mai. Taki ʻaki pē ia he fakafofonga mei ʻApifoʻou, Sateki Niupalau. Vave mo e ʻalu hake ki loto, fakafofonga ko ia mei Side School. Taki atu pē fakafofonga ko ia mei ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, Niupalau, ʻalu hake pē mei Ako Lotoloto, ʻa Sefana Mailau. Starter ko ia 200, fakalaka Mailau ia mei he Ako Lotoloto eni. Fika tolu, ʻalu hake ai e fakafofonga mei ʻApifoʻou, ʻa ia ko Fukofuka Tali. Ka ko Sefana Mailau mei he GMS, pe ko e Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga. Taki mai kau lele he taimi ni. Afeafe mai ke maʻu he hangatonu ko ia ki he tepi. Kei taki mai pē ʻa Sefana Mailau mei Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, fika ua mai ki ai mei ʻApifoʻou ko Fukofuka Tali. ʻOku ʻosi mavahe mai he taimi ni talavou ko ia mei Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, Sefana Mailau, fika ua atu pē ki ai ʻa Fukofuka Tali mei ʻApifoʻou. Pehē foki ki hono hoa lele ko ia mei ʻApifoʻou pē ko Niupalau. ʻOsi mai e sipoloka e kautaha Enterprise ʻe haʻu mo toloa mai siʻi falevaka. Ko e ʻaisi poloka ena lau, ē? Ko ia, ʻa e fuʻu takai milimila ʻaisi poloka ena ko e, pea ʻofa ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻA ia ʻoku ʻalu atu pē ke tufa. ʻIo, ko e ngaahi tufa fakamokomoko. Mahalo ʻe tufa pē ki he ngaahi ako. ʻIo. ʻAisi poloka ʻa Tā Teufaiva ē. ʻIo. Meʻaʻofa ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Lātūfui pē Katuʻaho. Ko e meʻaʻofa ia maʻa e ngaahi ako. Ko ia, Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Pea mo ʻene fakamokomoko ki he ngaahi ako. Ngali kau pē mo ʻAtele he tufa lau pē ʻoange pē hanau hina vai. Hiki fakalaka. Hiki fakalaka, ʻio. Hina vai ʻataʻatā pē ʻAtele. ʻAlu atu ia ʻe Milamila ʻAsipuloka ko e kē ia. ʻOku ou sio atu kamata mātuku atu ʻAtele ia he tufa fakamokomoko lau. Nofo mai tamaiki mo nofo mai ke ʻoatu ha fakamokomoko. Hiti tolu. ʻA ia Fisi mei Tupou High, Fīnau mei ʻEua, Longani mei Toloa, Kula mei Liahona, Taufa mei Ako Loloto ʻa e Puleʻanga, Vakalahi mei Maamaloa Middle School, pea mo Vailea mei Toloa. Sione Kula eni mei Liahona lau. Sione Kula eni. Pehē foki ki he ongo tama Toloa, Longani mo Vailea. Ko e falemaka tufa pē masi e Kolisi Tonga e. Ko ena. Ngaahi fuʻu milamila ʻaisipoloka. Milamila ʻaisikilimi ena ʻAtele. ʻAisikilimi pē ʻAtele ko e toenga ʻoku nau ʻaisipoloka kotoa. Ko ia, mālie pē fānau, ʻoua ʻe mā. Ko e konga ia ʻo e fakaneifua kuo tō mei he fangu malingi mei Falelahi ia. Hiti hono tolu, fānau tangata iiki ʻaupito. Taki mai pē ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Toloa. Sione Vailea. Sione Vailea, ʻalu hake ki loto pea mo Maamaloa. Ko Vakalahi. Maʻa foki ʻa e fakafofonga pē mei Ako Loloto ʻa e Puleʻanga ko Pilise Taufa. Pea pehē foki kia Sione Kula. Sione Kula eni ʻoku kau mo e siʻisiʻi taha eni he kau lele ko eni. ʻAlu hake mei loto. Masi ena kuo ʻunu hake. Sitāta ko ia 200 nau ʻi ai. ʻOku kei taki atu pē ʻa Sione Vailea ko ē mei Toloa. Vave tulituli hake Sione Kula ʻi loto, ne fika ua atu he taimi ni mei loto. Pehē foki fakafofonga ko ia mei Ako Loloto ʻa e Puleʻanga, Pilise Taufa. Sione Kula eni, kamata fakalaka mai Sione Kula, nau maʻu mai eni, hangatonu ko ia ki he tepi. Sione Kula mei Liahona. Sione Kula, mavahe mai ʻa Sione Kula he taimi ni, fika ua atu pē ki ai, mei he Ako Loloto ko Taufa. Sione Kula, fakalaka hake ki loto pea mo Sione Longani mei Toloa, ka ko Sione Kula mei Liahona ʻuluaki, fika ua atu ki ai ʻa Taufa mei Ako Loloto ko ia ʻa e Puleʻanga, fika tolu atu ʻa Sione Longani mei Toloa. ʻIo, kiʻi tama fakamamahi ia ko Sione Kula mei Liahona. Hoko pē masi ka Sione Lahi. Toe pē ke hiva masi ia ke hoko ka Sione Lahi. Ko ia ko e taimi tatau hoko atu e fakaneifua e meʻaʻofa e Taʻahine Pilinisesi ʻoku kei lilo hake he taimi ni he tafaʻaki fakatokelau ʻi Tonga High he taimi ni. ʻIo. Lolotonga ko ia fokotuʻutuʻu atu e hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata iiki. Toko fitu ʻoku nau kau ki ai, ʻoku ʻi he leini ʻuluaki ia Francis Lekeleka mei Lavengamālie. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Fakaʻiloatuʻu mei Tailulu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Vakaahi mei Takuilau. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Charlie Leao mei Liahona. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Malu Funaki mei Maamaloa Middle School. Leini ono ko Tēvita Havea mei Moʻunga ʻOlive. Leini fitu leva ko Roy Mafi mei Haʻapai. Hiti fakaʻosi ia ʻa e mitieti, ko e fānau tangata iiki ʻaupito. Lekeleka mei Lavenga, Fakaʻiloatuʻu mei Tailulu, Vakaahi mei Takuilau, Leao mei Liahona, Funaki mei Maamaloa Middle School, Havea mei Moʻunga ʻOlive, pea mo Mafi mei Haʻapai. Hiti fakaʻosi eni fānau tangata iiki, iiki ʻaupito eni, pe ko e midget. Pā fana tuku mai, masiʻi Haʻapai ena. Roy Mafi. ʻI he leini ko ia ʻi tuʻa. Roy Mafi. Masiʻi ena Falemaka. ʻIo. Ka ko Leao eni ia mei Liahona, ʻalu hake ʻi loto taimi ni ʻo fakalaka hake. Charlie Leao. Leao, hoko mai ki ai ʻa Mafi mei Haʻapai. Tulituli hake pē ʻi loto ʻa e ako lotoloto ko ia ʻa Mitolo. Ako lotoloto ʻa Uēsiliana kātaki. Aʻu mai eni ki he starter ʻe 100. Charlie Leao eni, ʻi he leini fā mei he ako māʻolunga Liahona. Haʻu he fika ua ʻoku takai mai loto ai ʻa Francis Lekeleka mei Lavengamālie. Ka ko Charlie Leao eni mei Liahona. Charlie Leao. ʻOsi tō mai ki muʻa mei he toenga ko ia ʻa e kau lele. Charlie Leao mei Liahona. Fika ua eni ʻoku ʻalu hake ai ʻa Roy Mafi mei Haʻapai. Fika tolu ʻoku ʻalu hake ai ʻa Lavengamālie ko Lekeleka ʻi he leini ʻuluaki. Ka ko Charlie Mafi. Charlie Leao, kātaki, ē? Charlie Leao. Charlie Leao mei Liahona. Ko Mafi, ko Mafi Laʻivaʻe ena. ʻIo, masiʻi. Mafi ena naʻa ne maʻu ʻenau hiti ʻi he hētolo. ʻOku toe fakaʻefiʻefi e sū ia kia Mafi. Ka toe holo sipiti ia Mafi ka toe ʻoange sū. ʻIo, ko e teuteu atu eni ki he fānau tangata iiki, pe ko e junior ʻi he 400 eni. Ko e lekooti ko ia ʻoku kei tuʻu ʻi he toʻu ko eni, pe ko e kalasi ko eni. ʻOku kei pukepuke ia Lukesi Lātū mei Tupouhai mei he taʻu 2017. 2017 Lukesi Lātū mei Tupouhai. ʻA ia ko e sekoni 53.82. Lekooti ia ʻoku kei tuʻu ʻi he kalasi ko eni. Lava e tufa tokoni meʻaʻofa ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Toki fakaʻosi atu ia he fānau mei he Kolisi ko Tupou ki he toenga ko ia e ngaahi kolisi. Hiti ʻuluaki ko ia ʻa e junior. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Nafitalai Pale mei Tonga High. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Fipakituʻu Kaumāvae mei Santelū. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Maliu Manuʻatu mei Toloa. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Filise Hūfanga mei ʻApifoʻou. Leini nima ko Sione Naitoko mei Tupou High. Leini ono ko Talisa Talisa mei ʻEua. Leini fitu leva ko ʻAholova Vakavelo mei Moʻunga ʻŌlive. Toko fitu ia ʻi he ʻuluaki fuofua hiti ʻa e fānau tangata iiki. Mita 400. ʻA ia ko e leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻŌlive. Ko ia Moʻunga ʻŌlive. Tā ko Moʻunga ʻŌlive pē ia naʻa ne ʻi ai ʻa e ongo tuʻa kalau Melelau. Ka ko e kiʻi liliu foki e teunga, tau anga foki e teunga ko ē ʻaneafi. Naʻe kehe pē teunga tangata, kehe teunga fefine. Tā naʻe lele pē ongo tuʻa kalau ia ʻanenai. ʻA ia ko e ngaahi feliliuaki he teunga naʻe ʻikai ke laveʻi mei ʻolunga ni. ʻA ia ko e leini ko ia ʻi tuʻa ko Moʻunga ʻŌlive ia ko ʻAholova Vakavelo. Tau ʻilo leva he taimi ni ko e teunga ia Moʻunga ʻŌlive ki he ʻaho ni ia. ʻE ʻilo naʻa toe liliu ia au. Pae fana, tuku mai e kau lele ko eni, taki atu pē ia ʻe Vakavelo mei Moʻunga ʻŌlive. Vave mo tuli atu loto ʻa ʻEua ia ko Talisa Talisa. Fakafofonga ko ia mei Tupou High, Sione Naitoko. Fakalaka ki he taimi ni ʻo taki e kau lele. Vave mo e ʻasa ki loto ʻa Filise Hūfanga mei ʻApifoʻou. ʻAlu ki he fika ua he taimi ni, kei taki atu pē ia ʻe Tupou High, Sione Naitoko. Aʻu mai ki he sitāta ko ia 200. Naitoko, ʻa pehē foki kia Hūfanga. Kamata fakalaka ke hūfanga ʻi loto, leini ko ia ʻi loto. Hūfanga mei he Kolisi ʻApifoʻou, Filise Anthony Hūfanga. Takiʻi mai kau lele taimi ni. ʻI hono tuʻa, fika ua atu pē ki ai mei Tupouhai, ko Sione Naitoko, ka ko Filise Hūfanga, mahino ʻaupito pē ʻene mavahe mai mei he toenga ko ia e kau lele. Fika ua atu pē ia ʻi hono tuʻa. Fakafofonga ko ia mei Tupouhai, Sione Naitoko. Fika tolu atu ki ai mei ʻEua, ʻa Talisa Talisa. ʻUluaki hiti ʻa e fānau tangata iiki, pe ko e Junior Boys. Hiti hono ua. Hiti ua ʻoku anga pehē ni. ʻI he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Filipe Sailosi mei Lavengamālie. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Simione Falekaono mei Takuilau. Kātaki, leini ua. Simione Falekaono mei Takuilau, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Sunia Kivalu mei Vavaʻu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Latanoa Tuʻivailala mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Leini ono ko Saimone Fakaʻositā mei Liahona, pea leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa David Tohi mei Lavengamālie. Kau talavou ia ʻe toko fitu ʻi he hiti hono ua, fānau tangata iiki. ʻIa ko e Takuilau, Simione Falekaono, pehē foki leini ʻi loto ko Sailosi, Filipe Sailosi ia mei Lavenga. Toe ʻi ai foki pē mei Lavengamālie ʻe taha e leini taupotu ki tuʻa, ʻa ia ko David Tohi ia ʻo Lavenga. Hingoa ko ena Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Ko ia. Ko Vailea ia he leini tolu. Maʻu e sitāta. Lavenga, Takuilau, ʻApifoʻou, Vavaʻu, Akaloloto ʻa e Puleʻanga, Liahona mo Lavengamālie. Ua ke mai kau lele, toe ifi atu, ua e false starter. Naʻa toe foki mai. Foki mai, hiti hono ua, e sitāta. Lavenga, Takuilau, ʻApifoʻou, Vavaʻu, Akaloloto ʻa e Puleʻanga, Liahona mo Lavengamālie. Tukuange atu kau lele, toki kamata taimi atu ʻa Tohi ia mei Lavengamālie. ʻA kehe, naʻa ku ʻalu atu he taimi ni. Taki atu pē ia ʻe David Tohi mei Lavenga, ʻalu hake ki loto mei Liahona ko Saimone Fakaʻositā. Pehē foki ki he fakafofonga ko ia mei Vavaʻu, Sunia Kivalu. Aʻu mai ki he sitāta ko ia ʻa e 200, kei taki atu pē ʻa e fakafofonga mei Liahona, Saimone Fakaʻositā. Fakalaka hake tafaʻaki ʻi loto ia mei Vavaʻu, Sunia Kivalu. Fakalaka hake pea mo Vailea ia ʻo ʻApifoʻou, fika ua he taimi ni. Maʻu mai ʻene piko mai ko ē ki he 100, ʻosi tō mai Vailea ki muʻa. Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Mamaloa Vailea mei Kolisi ʻApifoʻou, fika ua mei pea ia Vavaʻu, ʻa ia ko Kivalu. Naʻa fetaʻutaʻu mai he fika ua pea mo e fakafofonga mei Liahona ka ko Vailea mei ʻApifoʻou. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻApifoʻou, Mamaloa Vailea. Fika ua atu pē kia Vavaʻu, fika tolu ʻa Liahona. Kau ʻaupito ʻene vave, talavou ko eni ko Mamaloa Vailea mei ʻApifoʻou. Mākaʻi hifo hingoa ko ia. Kau hanga atu ki he ngaahi fainolo ko e taha ia e kau talavou mei vave. ʻA toe mānava lahi foki. Hiti tolu. Hiti hono tolu eni. Fānau tangata iiki mita 400. Ko e niʻihi eni ʻoku nau kau ki ai. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Hollywood Poʻuha mei Haʻapai. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Filipe ʻOfahulu mei Moʻunga ʻOlive. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Stanley Mafua mei Maamaloa. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Metusela Moʻunga mei he Maamaloa Middle School. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Liueli Maʻafu mei he GMS, pe ko e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Tiao Vailea mei Toloa. Leini fitu leva taupotu ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Tai Tauʻauka mei Tailulu. Talavou ko eni ko Tiao Vailea. Ko ia, mei Toloa, ʻi mou siofi e foʻi lele ko eni. ʻE ko e, mahalo ka misi Haʻapai ʻoku ʻasi ena misi. ʻOku ʻi heni foki ʻa Holiuti. Holiuti Poʻuha mei Haʻapai. Moʻunga ʻOlive, ʻoku ʻi ai ʻa Filipe ʻOfahulu. Leini taupotu ko ia ki loto, ʻoku ʻi ai ʻa Holiuti Poʻuha. ʻA eni ʻoku hā atu ko eni he taimi ni. Sio he tuʻa masi Haʻapai ʻoku futefute pē ʻo hangē ʻoku. ʻIkai ke kei faʻa tatali e masi ke fai pā e fana. Ka ko e masi ko ena ko Siao Vailea. ʻIo, Siao Vailea mei Toloa, leini fika ono ia. ʻAlu atu, taki atu pē ia ʻe Tailulu. Tai Tauʻaika, vave pē mo e tulituli ki loto ia ʻa Siao Vailea. Vailea mei Toloa. Vailea, maʻu mai hangatonu ko ia he 300, ʻosi fakalaka mai Vailea ia. Fakalaka mai Vailea, tulituli mai loto e talavou ko Poʻuha mei Haʻapai. Fakalaka hake ʻa Poʻuha ʻi loto, ka ko Vailea eni mei Toloa. Taki atu e kau lele naʻa nau ʻalu ki he sitāti 200. Fekau mai pē ki ai ʻa Tailulu ka vave ʻalu hake ʻi loto ʻa Poʻuha mei Haʻapai. Vailea mei Toloa, taki atu. Poʻuha mei Haʻapai, Poʻuha mei Haʻapai. Vave ʻene ʻasa ki loto kei taki pē ʻa Siao Vailea ia mei Toloa. Tuli hake Haʻapai ʻi loto. Vailea, leini ko ia ʻi tuʻa maʻa Toloa. Siao Vailea mei Toloa. Fika ua mai pē ki ai mei Haʻapai ko Poʻuha. Naʻa ʻoatu e tepi, ʻuluaki ʻa Vailea mei Toloa, fika ua atu ki ai ʻa Poʻuha mei Haʻapai. Toki fika tolu atu ki ai e fakafofonga mei Tailulu. ʻA ia ko Tai Tauʻaika. ʻIo. ʻIlonga ʻaupito pē mavahe ʻa e ongo tama. ʻIlonga ʻaupito mavahe ʻa e ongo tama ki muʻa ia. ʻA e vave ko ia ʻena lele ʻanaua ia. Vailea mei he Kolisi ko Tupou, ikuna e hiti ko eni. Hiti fika fā. Hiti fika fā eni, leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Manase Leleifi mei Vavaʻu. Leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Masenia Moavuka mei Tupou High. Leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Vili Pahulu mei ʻAtele. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Paulo Fakaʻutoki mei Sanitelū. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tutone Feʻiloaki mei Takuilau. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Sione Uta mei Tonga High. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Moa mei ʻAnasitasisi. Pea ko e leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa William Longopoa mei ʻAtele. Ko e kau tama ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Leleifi mei Vavaʻu, Longopoa mei ʻAtele, Sione Uta mei Tonga High, pehē foki kia Vili Pahulu mei ʻAtele ai. Vili Pahulu ko ena. Kau tama ia ko ia. Masi ena ko Vili Veʻevalu ena. ʻIo. Mei ʻAtele. ʻA ia ko e kau tama, ko e ngaahi hingoa ia. Uta mei Tonga High, Longopoa mei ʻAtele, pehē foki kia Pahulu. Mo Leleifi mei Vavaʻu. Hiti fā, fānau tangata iiki. Mai toko valu, Leleifi mei Vavaʻu, Moavuka mei Tupou High, Pahulu mei ʻAtele, Fakaʻutoki mei Sanitelū, Feʻiloaki mei Takuilau, Uta mei Tonga High, Moa mei ʻAnasitasisi, pea mo Longopoa mei ʻAtele. Ifi naifi ki fositata ia Tonga High, Sione Uta. Fakatokanga ai pē ʻa Sione Uta, toe pē ʻene foʻi taha. Seleuta mei Tonga Hai, false starter, faʻahi fakatokanga. Fana atu ange mai, taki ʻe pē ia e fakafofonga ko ia mei ʻAtele Longopoa, ʻalu hake pē mei loto, Sione Uta mei he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga, Sione Uta fakalaka ki he taimi ni ʻo fika ua. Fika tolu ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasi. ʻA ia ko William Moa. Naʻa maʻu mai ʻene hangatonu kei taki mai pē ʻAtele, fika ua ki ai Tonga Hai. Hoko mai ki ai ʻAnasitasi pehē foki ki he fakafofonga mei Takuilau. Vave mo tulituli hake ki loto e fakafofonga ko ia mei Vavaʻu. Manase Leleifi. Manase Leleifi eni. Fakalaka ki loto he fika tolu. Kei taki atu pē ʻi tuʻa ʻa Viliami Longopoa ko ia mei ʻAtele. Hoko mai ki ai hono tuʻa Sione Uta mei Tonga Hai. Pea ʻi loto leva ko Manase Leleifi. Naʻa maʻu mai ʻene hangatonu Leleifi. Fakalaka ki he taimi ni ʻa Leleifi mei Vavaʻu. Manase Leleifi. Naʻa kiʻi tomo mai pē ki muʻa ʻa Longopoa ko ia mei ʻAtele. Longopoa mei ʻAtele. Aʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa ʻAtele, fika ua atu ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei he Lolo. Fika tolu atu pē ʻa ʻAtele. ʻA ia ko e ʻuluaki ko Longopoa mei ʻAtele. Fika ua atu ki ai ʻa Leleifi pea mei Vavaʻu. Pea toe fika tolu atu pē ki ai ʻa Vili Pahulu mei ʻAtele ai pē. ʻE teu atu eni ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi ko ia ʻetau fānau tangata iiki. Pe ko e Junior Boys. ʻOku ʻi he leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Malua, Samisoni Malua mei Toloa. David Vakauta Kakala mei Liahona. ʻIoane Lavakeiʻahu mei ʻEua. Sepa Tongia, leini fā ia mei Tailulu. Leini nima ko Mosese Lasike mei Maamaloa Side School. Leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa Nginingini ʻOfolanga mei Maamaloa Middle School. Pehē foki ki he leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Filimoeika Fili mei Haʻapai. Leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Vilingia Pangataʻa mei ʻAnasitasisi. Kau lele ia ʻi he hiti fakaʻosi, fānau tangata iiki ʻi he mita 400. Malua mei Toloa, Vakauta Kakala mei Liahona, Lavakeiʻahu mei ʻEua, Tongia mei Tailulu, Lasike mei Maamaloa, Nginingini ʻOfolanga mei Maamaloa Middle School, Fili mei Haʻapai pehē foki Pangataʻa mei ʻAnasitasisi. Maʻu sitata. Hiti fakaʻosi. Fānau tangata iiki. Mita 400. Pae fana. Toe ifi atu pē meʻa ifi. ʻOku ʻi ai ʻa e false starter. Ngaahi hingoa ʻi he lele ko eni, pea ʻi ai ʻa Malua mei Toloa, pehē foki kia Vakauta Kakala mei Liahona. Siofi leini ʻuluaki mo e ua. Tukuange atu kau lele he taimi ni. ʻAlu atu. Hiti fakaʻosi eni ʻa e 400 ʻa e fānau tangata junior. Pangataʻa. Taki ʻa e kau lele mei ʻAnasitasisi. ʻAlu hake ʻi he fika tolu ua Vakauta Kakala mei Liahona. Ka ko Haʻapai. ʻOku ʻi ai ʻa Fili. Afe mai eni he 200, sitata ko ia 200, taki mai ʻa Fili. ʻAlu hake ʻi loto, pea mo Vakauta Kakala mei Liahona. Pehē foki kia Samisoni Malua mei Kolisi ko Tupou. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. ʻOsi fakalaka mai ʻa Vakauta Kakala ʻo Liahona. Vakauta Kakala ʻo Liahona. Fika ua atu pē ki ai ʻa Malua mei Toloa. Mavahe ʻaupito pē ʻa Vakauta Kakala, leini ua maʻa Liahona. Kau atu pē ki ai ʻa Soni Malua mei Toloa. Hiti fakaʻosi ia e fānau tangata iiki. Teuteu atu eni ki he fānau tangata lotoloto. Fānau tangata lotoloto eni. ʻA ia ko e lēkooti ko ia ʻoku kei tuʻu he taimi ni ʻi he fānau tangata lotoloto mita 400. ʻOku kei pukepuke ia ʻe Sione Oscar mei he Kolisi Tonga. Fokotuʻu e lēkooti ko eni he taʻu 2017. ʻA ia ko e taimi, sekone 51.33. Kae kehe ko e teuteu atu eni ki he ʻuluaki hiti ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻOku kau ki ai e niʻihi ko eni. Ko Palmerston Pauʻuvale he leini ʻuluaki mei ʻAnasitasisi. Leini ua ko Sione Saipaia mei ʻEua. Leini tolu ko Alien Hakalo mei ʻAnasitasisi. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Jordan Fotuaika mei Sanitelu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Pangai Sila mei Liahona. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Siaki Lonitenisi mei Vavaʻu. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Sēkope Moala mei Tupou High. Leini valu ʻoku ʻi ai ʻa Tutulu Makasini mei Takuilau. Ko e kau feʻauhi ia ʻe toko valu ʻi he ʻuluaki hiti ʻa e fānau tangata mita 400, ʻa e fānau tangata lotoloto ia. Lēkooti ko ia ʻoku kei tuʻu ko ē, ko e masi ko Sione Oscar mei Kolisi Tonga. ʻO Tonga sima mai pē ʻa Sione Oscar mei ʻAositelēlia mo siofi mai pe ko ha taha te ne break ʻene lēkooti. Pauʻuvale mei ʻAnasitasisi, ifi atu ʻa e meʻa ifi, naʻe ʻi ai e false starter. ʻOku ʻi ai ʻa Pauʻuvale mei ʻAnasitasisi, pehē foki kia Saipaia mei ʻEua, Hakalo mei ʻAnasitasisi ai pē, Fotuaika mei Sanitelu, Pangai mei Liahona, Lonitenisi mei Vavaʻu, Moala kātaki mei Tupou High, pea mo Makasini mei Takuilau. Kau tangata ʻe ke nau kamataʻi mai ʻa e lele mita 400 ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻAlu atu ʻuluaki hiti ʻa e fānau tangata lotoloto. Taki atu pē ia he toʻa ko ē mei Takuilau ko Makasini, Tutulu Makasini. Makasini, ʻalu hake ki loto mei Liahona ko Sila Pangai. Masiʻi ko Sila Pangai eni mei Liahona lau. Pehē foki ki he ongo ʻAnasitasisi, naʻa ʻalu hake leini ko ia ʻi loto. Fakaofiofi atu ʻa Sila Pangai, fakalaka he taimi ni ʻa Sila Pangai ia ʻia Makasini. Sāta ko ia ʻa e 200. Hoko atu ki ai ʻa e ongo fakafofonga ko ia ʻa ʻAnasitasisi, naʻa fika tolu mo e fā atu he taimi ni. Ka ko Sila Pangai ko ia mei Liahona. Afeafe mai ke maʻu e hangatonu ko ia ki he 100. Sila Pangai mei Liahona. ʻAlu hake pē mei loto e fakafofonga ko ia mei ʻAnasitasisi ʻa ia ko Palmerston Pauʻuvale. Pangai mei Liahona. Tuli atu pē mo Pauʻuvale he fika ua. ʻI tōmui pē mo e aʻu atu ko ē ki he tepi, Pangai mei Liahona. Pehē foki kia Pauʻuvale fika ua mei ʻAnasitasisi. ʻUluaki hiti ia ʻa e fānau tangata lotoloto. Teuteu atu eni ki heʻetau hiti hono ua. ʻA ia. ʻA ia ko e hiti hono ua, ʻoku ʻi ai e toko valu ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa Lea Naniseni ʻi he leini ʻuluaki maʻa Takuilau. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻOfa Tuʻuketei mei Vavaʻu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻOkusitino Feʻao mei Haʻapai. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻEnitoni Pahulu mei ʻAfoʻou. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Lemeki mei Tonga Hai. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Joshua Holani mei Sanitelu. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Kilisimasi Fiu mei ʻEua. Leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Paea Moimoi mei Haʻapai. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ia ʻetau hiti hono ua. ki he 400 ko ia e fanga tangata lotoloto. Ko e hā ko e hingoa Naniseni hena, Misi Falemaka? ʻIa, ʻoku hena Naniseni pea ʻoku toe heni pea mo e toʻa Haʻapai. ʻOkusitino Feʻao. Ko ia. ʻOkusitino Feʻao he tolu. Lane tolu ia. Pea mo Naniseni eni he ua pē. ʻIo. Lea Naniseni. Naʻa ku kamata atu he lane ʻuluaki ia ko ia Lea Naniseni. Lea Naniseni mei Takuilau. Lane ʻuluaki ia. ʻOkusitino Feʻao mei Haʻapai. Masiʻi ena, masiʻi ena ko ʻOkusitino ē. ʻIo. ʻE leka matengataʻa ia mei he foʻi ʻoneʻone. Maʻu e starter. Toko valu ia, hiti hono ua ko ia e fānau tangata lotoloto. Naniseni mei Takuilau, Tuʻuketei mei Vavaʻu, Feʻao mei Haʻapai. Pāhulu mei ʻApifoʻou, Lemeki mei Tonga Hai. Pā e fana nau tuku atu he taimi ni. Hiti fika ua eni e fānau tangata lotoloto, kei taki atu pē ia ʻe Moimoi mei Haʻapai. Maʻu mai hangatonu ko ia ʻi he 300. Vave pē ʻa ʻAsa ki loto ʻa Pāhulu mei ʻApifoʻou. Tulituli hake foki pea mo Tuʻuketei ko ia mei Vavaʻu. Afe mai he starter ko ia ʻe 200. Kei taki mai pē fakafofonga ko ia mei Haʻapai. ʻA ia ko e fakafofonga ko ia mei tuʻa. ʻA ia ko Moimoi ia mei Haʻapai he lane ko ia ʻi tuʻa. ʻAlu hake loto pea mo Vavaʻu ko Tuʻuketei. Pea foki ʻa Naniseni. Kau mai pē ki ai pea mo Feʻao. Ka ko Tuʻuketei eni ko ia mei Vavaʻu. Taki mai kau lele fika ua atu pē ki ai ʻa ʻApifoʻou. Tuʻuketei mei Vavaʻu. Tuʻuketei mei Vavaʻu, fika ua atu pē ia Pāhulu mei ʻApifoʻou. ʻA pē foki fika tolu. Fakafofonga ko ia. Haʻapai ia ko ia ʻo Paea ia. Paea. Paea Moimoi. ʻIo. Ikuna e hiti ko ia ʻe ʻofa ki muli Tuʻuketei mei Vavaʻu. Mahino pē lau mei he lele ko eni. Maʻu pē mānava pea mo toe vave. Mai ko te vakai atu ē kia Feʻao. Maʻu e mānava. Maʻu e mānava. Ka ko e vave. Vave ʻoku nau kehekehe ai mo toe na ko. ʻAsi e māfana makehe eni ʻa kinautolu ko ia. Kau poupou ko ia he ngaahi timi sipoti. Hiti hono tolu, teuteu atu ki ai he leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Petuliki Vakaʻuta mei Takuilau. Leini fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa Feʻofaʻaki ʻAho mei Tailulu. Leini tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele. Leini fā, ʻoku ʻi ai ʻa Paea Mafi mei Liahona. Leini nima, ʻoku ʻi ai ʻa Sepeti Lātū mei ʻAtele. Leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa Divine Halaholo mei Tonga Hai. Leini fitu, ʻoku ʻi ai ʻa Wilbur ʻAlo mei Maamaloa Middle School. Ko e leini valu leva, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEhasi Taufa mei Toloa. Hiti fika tolu ia. Vakaʻuta mei Takuilau, ʻAho mei Tailulu, Mausia mei ʻAtele, Mafi mei Liahona, Lātū mei ʻAtele, Halaholo mei Tonga Hai, ʻAlo mei Maamaloa Middle School, ʻa pē foki kia Taufa ʻEhasi mei Toloa. Siofi leini tolu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mausia mei Kolisi Tonga. Malumalu lelei ʻaupito pē ʻa Teufaiva. Mokomoko pea toe malumalu. Tō atu moʻoni e feʻunga mālie mo e sipoti ʻetau fānau. ʻIo, pā e fana tuku atu. Hiti fika tolu ko ia e fānau tangata. Taki atu pē ia he fakafofonga ko ia ko Taufa mei Toloa. Vave mo e ʻasa ki loto ʻa Liahona ko Maea, Paea Mafi. Pehē foki e ongo fakafofonga ko ia mei ʻAtele. Leini ko ia ʻi loto ʻo Lakea Mausia. Kei taki atu pē Toloa. Toloa Liahona. Pehē foki ki ʻAtele. Aʻu mai ki he sitāti ko ia ʻe 200. Fakalaka hake taimi ni ʻa Liahona. Paea Mafi. Na matamata tatau mai taimi ni mo e leini ko ia ʻi loto e fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Mausia mei ʻAtele. Afeafe mai ke maʻu e hangatonu ko ia ki he tepi. Mausia mei Kolisi Tonga, pehē foki kia Paea Mafi mei Liahona. Tuli mai e fika tolu mo e fakafofonga ko ia ʻe taha mei ʻAtele. ʻA ia ko Sepeti Lātū. Tuli mai ʻa Sepeti Lātū, fakalaka mai he taimi ni, ʻuluaki ʻAtele, fika ua ai pē ʻAtele. ʻUluaki ua ai pē ongo fakafofonga ko ia mei Kolisi Tonga. ʻA ia ko Mausia, fika ua atu ki ai ʻa Sepeti Lātū mei Kolisi Tonga ai pē. Hiti fakaʻosi eni ʻa e fānau tangata lotoloto. Hiti fakaʻosi ʻoku kau ki ai e leini ʻuluaki ʻa Fonua Moala mei ʻAfoʻou. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Fifita mei Tupou High. Leini tolu ko Sione Tupou mei Toloa. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Taniela Tupuivaha mei Tupou High. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Tahaafe mei Sanitelu. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Heimuli Vailea mei Moʻunga ʻOlive. Leini fitu ko ʻAlatini Maʻumalanga mei Takuilau. Leini valu Sēmisi Fauhiva mei Tailulu. Sione Tupou eni mei Toloa Lau. ʻO ia. ʻE lele ʻi he leini tolu. Mei ko e niʻihi ko eni, nau mei maʻu pē nautolu ʻenau ʻi hiti mei ʻaneafi mo e ʻaho ni. Hingoa ko eni ko Sione Tupou mei Toloa. ʻI moʻui mai fakakaekae ʻa ʻAtele, Palemaka. Ngāue ena ʻaisikilimi naʻe ʻoange ko e kaʻi nai. Naʻe kai ʻaisipoloka foki ʻo Kolisi na. ʻAtele pē naʻe kai ʻaisikilimi. Hiti fakaʻosi, Moala mei ʻApifoʻou, Fifita mei Tupou High, Tupou mei Toloa, Niu Tupuivaha mei Tupou High, Tahaafe mei Sanitelu, Vailea mei Moʻunga ʻOlive, Maʻumalanga mei Takuilau, pea ko Faʻuhiva mei Tailulu. Pāfana, kuange mai kau lele. Hiti fakaʻosi ko ia e fānau tangata lotoloto mei Tailulu, Sēmisi Faʻuhiva ʻene taki ʻa e kau lele he taimi ni, hoko mai ki ai ʻa Moʻunga ʻOlive, ko Heimuli Vailea, ʻa vave ʻalu hake ʻi loto, ʻa e fakafofonga ko ia mei Tupou High, pehē foki kia Sione Tupou, mei Kolisi ko Tupou. Nau aʻu mai ki he sitāti ko ia ʻe 200, Sione Tupou mei Toloa, hoko mai ki ai ʻa e fakafofonga mei Tupou High, ʻa ia ko Fifita. 150 eni, kei taki mai pē ia ʻe Sione Tupou mei Toloa. Fakalaka hake taimi ni ʻa e fakafofonga ko ia mei Sanitelu, ʻalu hake fika ua. Ko Sione Tupou mei Toloa. Sione Tupou mei Toloa, taki mai e kau lele, mavahe ʻaupito mai mei he toenga. Aʻu atu ʻa Sione Tupou mo Toloa ki he tepi. Fika ua atu ki ai ʻa Sanitelu, pehē foki ki Vavaʻu. Mākaʻi e hingoa ko ia, ʻetau hanga atu ko ia ki he ngaahi fainolo. Sione Tupou mei Toloa. Ka hoko atu eni ki he ʻōpeni, fānau tangata lalahi ʻaupito. ʻA ia ko e lēkooti ko ia ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni ʻi he ʻōpeni, mita 400, kei pukepuke ia ʻa ʻAlifeleti Tuiono mei Toloa, mei he taʻu 2016. Sekone 50.49. ʻAlifeleti Tuiono ia mei Toloa. Kei pukepuke lēkooti ia ʻe 400 ʻa e ʻōpeni, fānau tangata. ʻA ia ko e sekoni 50.49. ʻE, hiti ua ʻa e ʻOupeni, hiti ʻuluaki eni ʻoku teuteu atu ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa Nafutalai ʻAnau mei Liahona he leini ua. Paula Tonga mei Vavaʻu ʻi he leini tolu. Moli Tupou mei Vavaʻu ʻi he leini fā. Samuela Lama ʻi he leini nima mei ʻEua. Alexander Hola ʻi he leini ono mei ʻAtele. Pea mo Sailosi Lolesio mei ʻApifoʻou ʻi he leini fitu. Mālie Falemaka heni. Alexander Hola mei ʻAtele, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Ko ia. Ko e tama ia ʻe Siofi heni. ʻAi pē foki mo Nafutalai ʻAnau mei Liahona. ʻE, Falemaka taki, sio Falelea ange ki ho lisi ʻoku mo e kau lele ko ē ʻi loto. ʻE, ʻasi e lisi ko e Vavaʻu ʻe ua. Ka ʻoku ʻasi mai ia ko e ongo Toloa eni ʻe ua. ʻAsi e ongo Toloa ia ai. Ko Liahona ʻe ua. ʻE, ko e ʻilo ʻoku kiʻi tuifio mahalo ʻe fakatatau ke ko e ki he lisi ko ē heni. ʻE, ko e ongo Toloa ia ʻoku na ʻasi naua ia hiti ua. Ko ia. Mo ʻEua ai. ʻAi pē ʻEua mo Santelū. ʻOku ʻi ai Vavaʻu ai. ʻIkai. Vavaʻu ē, ko e Vavaʻu eni ʻe hiti ʻuluaki. ʻA ia ʻoku kiʻi tuifio ē. Teʻeki ke maʻu mautolu e fakatonutonu ko ia ki he ngaahi hingoa ʻi he hiti, kae kehe. Tau ʻalu ʻaki pē ena. Tau lele ʻaki pē teunga. Kehe, ʻa ia kapau ko e ongo Toloa. Ko e ongo tama ʻoku ta talanoa atu ki ai ke na ʻasi naua ai. ʻIo. Mahalo te na toki lele naua ia ʻi he hiti hoko. Ko ia. Hiti pē foki ʻe ua. ʻE, ko e vakai atu ʻoku lele heni ʻa Salesi Folau mei Toloa, pea foki ʻa Siaosi Kalonihea mei Toloa. ʻE, kapau leva ko e fakafofonga mei Takuilau, ʻa ia ko Tanuhala Malupō ia. ʻIa pehē foki ki ʻEua. ʻEua naʻe ua ʻoku mahino ʻoku ʻasi. ʻA ia ko e ʻEua ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa Silver Stream Lātū. ʻIa, ʻa ia ko ʻEua pē taha ʻoku ʻasi ko eni ʻi he, ʻia. ʻIo, ʻEua pē taha ʻoku ʻasi he hiti ko eni. Taha pē he ongo tama ko ena. ʻIo. ʻAi mo masi Tupou Hai ai. Kapau ko e Tupou Hai, ʻoku ʻikai ʻasi ha masi Tupou Hai ia heni. Felisi. ʻO Siuta Helu ena. ʻE? Ko ia. Siuta Helu eni mei Tupou Hai. ʻAlu atu, ʻOupeni eni. 400 ko ia ʻOupeni, ʻuluaki hiti, hiti pē foki eni ʻe ua, target pē ia Liahona. ʻA ia ko Nafutalai ʻAnau eni. ʻI hono tuʻa ko ia ʻa Siuta Helu. ʻAlu hake ʻi loto mo e fakafofonga ko ia mei Toloa, Salesi Folau. Salesi Folau ʻo Toloa, ʻalu hake pea mo Liahona. ʻAnau, nau piko mai eni he 200. Kamata laku mai ʻe Salesi Folau ia ko ia mei Toloa e kau lele. Nau afeafe mai ke maʻu he hangatonu ko ia ki he tepi. Salesi Folau mei Kolisi ko Tupou. Taki mai kau lele he taimi ni. Mavahe mai mei he toenga. Salesi Folau ʻo Toloa. Salesi Folau. Fekau mai pē ki ai. Nafutalai ʻAnau. ʻA ia ko e tolo pē ʻa Toloa. Ko e tolo pē ʻa Toloa. Ko e Liahona eni ʻe ua naʻe lele ko eni. Ka ko e taha pē ʻoku ʻasi he ongo lisi. ʻAlu atu ki he hiti fakaʻosi ʻa ʻOupeni. Ko e toki lele heni ongo tama eni. Lele heni. Ko Sailosi ena mo Alexander ʻoku na lele heni. Ko ia. ʻAsi mo e ongo Vavaʻu eni. Toe pē mo e masi Vavaʻu ia hena. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa ʻOupeni ʻe 400. Lele heni ʻa Hola. Pea pehē foki kia Kava Folau mei ʻAtele. ʻOku ʻi heni foki pea mo Maikolo Kalu mei Sanitelu. Pea pehē foki ki he fakafofonga mei Vavaʻu ko Paula Tonga. ʻOsi tonu ke maau e kau foaki mētali he loto malaʻe he. ʻOsi pē ko eni ʻoku tau hoko ki ai. Ko e hili foki ko eni e 400 foaki mētali. Ko e foaki e ngaahi mētali ki he ngaahi fainolo ko ia kuo ʻosi. Ka tau pē ʻi loto pea mo e faiʻanga lele. Ka tau toki ʻalu ki he feʻauhi fakaʻosi ko ia ʻaho hono ua. ʻA ia ko Lelefuka Motumotu, ko Lelefuka Teaola. Hiti fakaʻosi ʻa ʻOpeni. Mai fana taki atu pē ia e fakafofonga ko ē mei ʻApifoʻou. Ko e fakafofonga ko ē mei ʻApifoʻou. Hoko atu pē ki ai ʻa e ongo ʻAtele. Ko Hola mo Kava Folau. ʻAlu hake mei loto ʻa e fakafofonga mei Sanitelu. Pehē foki ki Vavaʻu he leini taupotu ko ia ki loto. ʻAsi ʻAtele naʻe ʻoku ʻikai ke toe, ʻi ai ha toe taimi ʻaʻana. Alexanita Hola. Mai Kolisi Tonga taki mai e kau lele he taimi ni. ʻOku nau langa mai mei ʻApifoʻou. Hiki mai ʻa ʻApifoʻou, hiki fakataha mo ʻAtele. Hola mei ʻAtele, pehē foki kia Lolesio mei ʻApifoʻou. Vave ʻaupito tuli hako ʻa Lolesio. ʻAlu hake taimi ni naʻa mata tatau, falaka. Falaka Lolesio, naʻa aʻu ko ē ki he tepi. ʻUluaki ʻa ʻApifoʻou, Sailosi Lolesio. Fika ua atu pē ki ai ʻa Alexanita Hola mei he Kolisi Tonga. ʻIo. Sinia eni, hiti pē tolu. Hiti pē tolu ʻa e sinia. ʻA ia ko e sinia he taimi ni, ʻoku kei pukepuke ʻa e lēkooti ko ia ʻa e sinia ʻi he 400. ʻE ʻIsikeli Rokoanga mei ʻApifoʻou, mei he 2011 ia. Fana ke manatuʻi e matāpule Fisi ko eni naʻe lava mai ʻo Ko ia. Naʻe sipoti ko ē mei ʻApifoʻou ʻi he taʻu ko eni. Ko ia ʻoku ne kei pukepuke ʻa e lēkooti ko eni. ʻIlonga pē māsini ʻi he fakaaoao holo ia he lele. ʻIo. ʻI he taʻu ko ia. Mahino ʻaupito pē ʻa Rokoanga ia mei ʻApifoʻou he 2011. Lēkooti ko ia ʻe 400 ʻa e sinia ʻoku ne kei pukepuke ko e sekone 48.94. Mei he 2011 ia. Kae kehe, ko e hiti ʻuluaki eni ko ia mei he hiti ʻe tolu ʻa e sinia. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Lātū Latavau mei Liahona. Leini ua, ʻEteni Huʻakau mei Vavaʻu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Makamai Fakaokotau mei Liahona. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Masiʻi ena, Masiʻi Falemaka. Lātū Latavau mei Liahona. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Sione ʻAmato mei ʻApifoʻou. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻUluaki Liu mei Takuilau. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Sioeli Teʻekafa mei Tailulu. Pehē foki leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Samisoni Lataipangai mei Tailulu pē mo ia. Ko e leini taupotu ki tuʻa ʻoku ʻi ai e ongo Tailulu. Ko e toki hokohoko mai ai pē kia Lātū Latavau he leini ʻuluaki. ʻA ia ʻene veʻe vave ʻana mo ʻene toe leini loto, ʻe matamata lelei ko ē. Veʻe vave mo ʻene toe ange leini kovi taha ko ē ʻi he tuleki ke lele mei ai. Lātū Latavau, ʻApiako Māʻolunga Liahona, naʻa nau kamata tukuna atu ka naʻe ʻi ai e false start. ʻAi, ko e Takuilau. Kiate au ko ʻUluaki Liu eni mei Takuilau, ʻe fai ki ai e fakatokanga. ʻAlu atu. Hiti ʻuluaki 400 ko ia Sinia. Taki atu pē ia ʻe Tailulu, Lataipangai Samisoni, Lataipangai. ʻOsi kamata hano tukutuku mai ʻa Latavao ia ko ia. ʻA e kau lele ki mui. Maʻu mai hangatonu ko e 300, Latavao, fakalaka hake. Fakalaka hake ʻo fika tolu. Aʻu mai ko ē ki he sitāti 200, fakalaka hake Latavao ʻo fika ua. Fakafofonga ko ē mei Tailulu, Lataipangai, ne taki ʻete kau lele taimi ni. Mei leini ko ia ʻi tuʻa. Ko e mangamanga māmālie hake pē ʻa Latavao ia. ʻE piko mai ko ia he 100. Maʻu mai hangatonu ko ia he 100. Lātū Latavao mei he Kolisi, mei he ʻApiako Māʻolunga Liahona. Mavahe ʻaupito mai mei he toenga. Lātū Latavao mei Liahona. Haʻu atu ki he tepi ʻuluaki, fika ua atu Tailulu, fika tolu pē mo Liahona. Lātū Latavao, ʻApiako Māʻolunga Liahona. ʻIkai pē ke toe ʻi ai ha toe ʻIo. fakafihi ia he tafaʻaki. Lele, lele nōmolo pē masiʻi ia. ʻIo. Liahona kotoa he grandstand ʻi ʻolunga he taimi ni. ʻAi ka tau lele fakaʻosi eni 400 eni, ē? Toe hiti ʻe ua. Toe hiti ʻe ua. ʻIo. Siʻi taimi pē ke uiui mai e kau foaki pale ko ia. ʻI he foaki mētali ko eni kuo hoko atu ki ai. Ko ʻene hili ko ia ʻetau foaki mētali, tau ʻalu leva ki heʻetau lele fuka motumotu. Hiti ia, ko e feʻauhi fakaʻosi ia ko ia e ʻaho. Hiti fika ua, 400 ʻa e Sinia, ʻoku ʻi ai ʻa Māsia Tuipulotu he leini ʻuluaki mei Lavenga. Leini ua ko ia ʻa Sione Havea mei Tupou High. Leini tolu ko ia ʻa Mateaki Feʻao mei Lavenga. Leini fā ko ia ʻa Viliami Fifita mei Vavaʻu. Leini nima ko ia ʻa Paea Tonga mei Toloa. Leini ono ko ia ʻa Samiu Kolope mei Tonga High. Leini fitu leva ko Joseph Kavetani mei Takuilau. Mei hingoa eni ko Paea Tonga mei Toloa. Tuipulotu mei Lavenga, Havea mei Tupou High, Feʻao mei Lavenga ai pē, Fifita mei Vavaʻu, Tonga mei Toloa, Kolope mei Tonga High, pea mo Kavetani mei Takuilau. Paefana, haʻu e kau lele ko eni he hiti hono ua ia Sinia. Taki ia pē Takuilau, hoko atu ai ʻa Tonga High. Toloa eni ʻoku ʻi he fika tolu, kamata ke mangamanga māmālie mai pē ʻa e talavou ko ē mei Toloa. Paea Tonga. Paea Tonga, fakalaka mai he taimi ni ʻo fika ua. Nau ofi mai eni ki he sitāti ko ia ʻa e 200, kei taki pē ʻa Takuilau. ʻA ia ko Kavetani. ʻOsi hiki mai he taimi ni ʻa Paea Tonga ia ko ē mei Toloa. Hiki mai ʻa Paea Tonga. Ofi mai ki he hangatonu ko ia ki he tepi. Paea Tonga mei Toloa. Vave ʻaupito, toe hiki tō mai lele ia Paea Tonga. Mei he Kolisi ko Tupou. Paea Tonga ʻo Toloa. Mavahe mai malanga mita nai ʻe 40. Aʻu mai ki he tepi. ʻUluaki ʻa Paea Tonga ko ē mei Toloa. Toki hokohoko atu ai pē toenga. Maaka mo e hingoa ko ia, Paea Tonga Toloa. Hiti fakaʻosi eni, hiti fakaʻosi eni, pea tau hoko atu ki he foaki mētali. Naʻa ko e hiti fakaʻosi ko ia ʻe 400 ʻi Sinia, ʻoku ʻi he leini ʻuluaki ʻa ʻAisake Foliaki mei ʻEua. Leini ua ko ia ʻa Solomone Kamoto mei ʻEua ai pē mo ia. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Taumuʻa Sands mei Tonga High. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻAloisio Tavake mei ʻApifoʻou. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻimoana Tai mei Toloa. Kātaki, Tuʻimoana Tai mei ʻAtele. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Titali Kolomalu mei Toloa. Leini fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga Leao mei ʻAtele. Titali Kolomalu mei Toloa. Ko e pehē foki kia Leao mei ʻAtele. Ko ia. ʻAloisio Tavake mei ʻApifoʻou. Ko Kolomalu, Kolomalu ko e fale maka. Titali Kolomalu. Ko ia, ē? ʻA ia ko Kolomalu, ko Tonga, ko Latavao, kiʻi mālie, hangē ʻoku kiʻi vavevave ʻenau, mei ofiofi holo ʻenau ngaahi taimi, ē? ʻAsi mo ka ongo tama Toloa. Fai mo tau aʻu ki he fainolo, he ko e fainolo mālie ʻaupito ia. Ko ia. Veipā ko ia ongo tama Toloa. Pea mo Lātū Latavao ko ia mei Liahona. Pea pehē foki lau ʻa Misi ko eni ko Leao. Pea pehē foki kia Leao. Ko e tokotaha naʻe kiʻi false starter, ē? False starter, naʻa toe foki mai pē ki mui. Titali Kolomalu mei Kolisi ko Tupou. Kiʻi tānima Titali mo Leao Masi. ʻIo. Pe ko e hā e meʻa naʻe talaange Masi ʻe Kolomalu. Tokalange, tokalange, tokalange koe. Kiʻi ʻunu ke tafaʻaki, ē. Kolomalu mei Toloa, Leao pea mo Tai mei ʻAtele. Pea mo Tavake mei ʻApifoʻou. Ko e toe mālie ange foki ʻetau ʻalu ko ē ki he lele fuka. Motumotu. Fakaʻosi ʻaki ʻaho hono ua. Pae fana, haʻu e kau lele he taimi ni. Leao mei Kolisi Tonga. Taki atu. Pehē foki kia Kolomalu, Titali Kolomalu. Haʻu mei fika ua, ʻalu hake pea mo Tai mei ʻAtele. Tai ʻene mo. Taimi ni. ʻAlu hake pē foki pea mo Tavake. Mei fika fā ia. Mei ʻApifoʻou, nau afeafe mai eni sitata ko ia ʻe 200. Kamata ke fakafalaka hake taimi ni ʻa Titali Kolomalu mei he Kolisi ko Tupou. Titali Kolomalu. Fakalaka mai ʻa Tai mei he Kolisi Tonga. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Titali Kolomalu mei Toloa, fika ua atu pē ki ai ʻa Tai, fika tolu atu ʻa Leao. Titali Kolomalu mei Toloa, haʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Kolomalu, fika ua atu ʻa Tai. Kolomalu ko ia mei Toloa, fika ua atu ki ai ʻa Tai, pea tolu atu ʻa Leao ko e ongo ʻAtele ia. Kakato ia ʻa ʻetau ngaahi hiti, maaka ifo ngaahi hingoa ko ia, Kolomalu, Tonga, pehē foki kia Latavao, ʻi he 400 ko ia ʻa e sinia. Pongipongi ia. Pea mo e Falaite, ko ʻetau ngaahi fainolo, tui pē kuo mou lavaʻi ʻa e ngaahi hingoa ko ē naʻa tau talanoa, tuku kehe ange ka ʻi ai ha niʻihi ia ʻe toki fuʻu makehe. Pea hangē ko e lau, tuku kehe ka humu ha taha ia. Tuku kehe ka humu ha taha ia, pe tō ha fuka, ko e talanoa kehe ia. Ko ia. Ko e ngaahi hingoa eni ke mou vakai ki ai, mātuʻaki siofi ʻaupito heʻetau hokohoko atu ko eni. Kakato ia e ngaahi 400, ʻi fakamālō ia pē moutolu mou kei kau mai, ʻo nofo taha mai ki heʻetau polokalama, pehē foki ki he fakamafola ko ia mei Teufaiva. Hangē ko ia ko e polokalama ko ia ʻoku ʻi heni, ʻetau hoko atu ki he foaki ʻo e ngaahi mētali. Ko e ngaahi mētali ke foaki, ko e ngaahi fainolo ia mei ʻaneafi, pehē foki ʻaho ni. ʻE foaki leva e ngaahi mētali ko ia ʻi he faingamālie ko eni, pea tau toki fakaʻosi ʻaki ʻa e lele fuka motumotu ko ia mei he fānau iiki ʻaupito ʻalu pē ki he ʻōpeni. ʻA ia ko ʻetau feʻauhi fakaʻosi ia ki he ʻaho ni, ʻaho hono ua, ko e lele fuka motumotu, ka tau talitali leva hē ki heʻetau foaki mētali. Kei fakamālōʻia atu pē foki ʻetau kau sponsors, ʻetau kau sponsor ʻo e mētali koula, ʻa ia ko e kau sponsor koula ia ʻi he fakamafola ko eni ʻetau sipoti, ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, nau tokangaʻi kina maʻu pē ʻa e tafaʻaki ko ia ki heʻetau toʻutupu, ko ʻetau sipoti ʻoku nau poupou maʻu pē he tafaʻaki ko ia. ʻOku ʻi ai ʻa e fakamālō pē foki ki he Pacific Timber and Hardware. ʻA eni ko e hala Taufaʻāhau, lele maʻu pē ʻenau ngaahi fakamaʻamaʻa, ko e māhina ko eni ko ʻEpeleli, pehē foki he ngaahi fakaʻosinga uike. Vakaiʻi hake pē, kamata pē mei he peseti 20, 25, 30, ʻalu pē ki he peseti 50, ʻa e ngaahi fakamaʻamaʻa he ngaahi koloa ʻe niʻihi ke ke fakasiosio hake pē ki he Pacific Timber and Hardware. ʻOku ʻi ai e fakamālō pē foki he Five Stars Group of Companies, ko e finance. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻenau kautaha nō, ʻoku ʻi ai mo ʻenau kautaha langa, ko e ngaahi ngāue fatongia kehekehe ʻoku fataki atu he kautaha ni ki he kakai e fonua, fakamālō atu. ʻOku ʻi ai e fakamālō pē foki heni ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina ʻi Tonga. ʻOku nau poupou mālohi ʻaupito mo muimui ofi he ngaahi fakalakalaka e fonua ki he ngaahi kolo, ʻi he toutai, ʻi he ngoue. Pea pehē foki ki he sipoti, poupou maʻu pē ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo Siaina. Ko e tēpile houʻeiki nōpele ko ia ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, ʻoatu e fakamālō lahi, koeʻuhi ko e kei fataki e fatongia ko hono kei pukepuke ʻa e maʻumaʻuluta, pea mo e melino, ko e tauhi e kāinga, ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē mo poupou ai pē ʻi he fakalakalaka ko ia ʻa e talēniti e sipoti ko ia ʻo ʻetau fānau. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki he kautaha maluʻi ko ia ʻa e Capital Insurance, pea mo e kautaha Capital Insurance, mālō ʻaupito e poupou, mālō e tokoni, tokanga kina ha faʻahinga tafaʻaki pē ʻo e maluʻi ki hoʻo ngaahi koloa, ki hoʻo ngaahi nāunau, mau lava lelei pē ʻo maluʻi ha ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi special ʻo e maluʻi ʻoku mau tuku atu ia maʻau ke ke ʻinasi ai. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi kau sponsor ko ia. Ka tau kiʻi kolosi hē kia Taisia Maʻu, ke tau kiʻi vakaiʻi ʻa ʻetau ngaahi mētali. Manatuʻi ʻetau tēpile mētali, toʻo hake hoʻo tēpile ke tau kiʻi kohikohi ʻetau tēpile mētali. Teuteu ai pē ki he hokohoko atu ʻo hono fakakakato atu ʻo e ʻaho ni. Ka ke hanga kiʻi toʻo hake hoʻo tēpile mētali ke tau kiʻi vakaiʻi. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi tēpile heni, ʻoku kohikohi pē heni. ʻOsi pē ko ia pea faingamālie pē kuo tau vakai ki ai. Ko ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, kau kei fakaaʻu atu pē fakamālō ʻetau kei kau fakataha ʻi he faingamālie ko ia ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. ʻOku ʻi heni foki e kau, kei ʻi heni pē kau puleako, ko e kau taki ko ia ngaahi ako, e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau kau fakataha atu ai pē he houa ni. Kei uiui mai pē e kau maʻu pale ke hoko atu ki ai e polokalama ʻi he taimi ni, ko e kātoanga foaki mētali. Pea mou fanongo lelei ki he ngaahi ʻiveni pe ko e ngaahi feʻauhi naʻa ke fifili ai. Mou fanongo mai ko hono ui eni ʻe ʻoatu heni. Ko e foʻi tali pē ko hoʻo fifili, ko eni ʻe ʻoatu heni, he ui ko e ngaahi mētali. Ko ʻetau fānau eni ʻoku nau ʻi heni ki he foaki ʻo ʻetau ngaahi mētali. Ko e toki polokalama foaki mētali pē eni hono ua. ʻo e sipoti ko eni hono 98. Pea ʻoku hangē ko ʻeku lave ngalingali ʻe kiʻi lahilahi eni he koeʻuhi ʻe foaki ai mo e ngaahi mētali naʻe fakahoko ʻaneafi, ngaahi feʻauhi naʻe fakahoko ʻaneafi. He ko ʻaneafi ia ko e foʻi foaki pē foki e foʻi mētali fakalāngilangi pē ko ia ʻo e Maʻimoa ko ia Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Kae pehē foki ʻa Princess Halaevalu Mataʻaho. Ko e mētali fakalāngilangi pē mo e, ʻoku ou tui pē mahalo ko e kiʻi feʻauhi kehe ʻe ua naʻe toe foaki pē mo ia ʻi he kalasi iiki pē. ʻA ia ko ia pē. Neongo naʻe ʻosi mahino pē ngaahi feʻauhi lahi ia. ʻE mahino e tuʻunga ʻoku ʻi ai pea mo e ola. Ka ko hono toki foaki eni. ʻA ia ko ʻetau toki lēkooti eni, ko e ʻofisiolo eni ʻo e lēkooti eni. ʻI hono ui ke nau foaki ia he puha ʻo e ikuna. Taisia Maʻu ʻe tokanga ki ai. Pea ko e discus throw ʻa e junior girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lata Saafi, Kolisi Lavengamālie. Ko e mamaʻo, ko e mita ʻe 29.47. Ko e ua mo e mētali siliva, Christian Lafoʻou, Haʻapai Secondary School, pea ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Selemana Fāinga ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Discus throw, junior girls. First with the gold medals, Lata Saafi of Lavengamālie Christian College. Second with the silver, Christian Lafoʻou of Haʻapai Secondary Schools. And third with the bronze medal, Selemana Fāinga of ʻApifoʻou College. Mālō, Punou. Tau hoko atu ki he feʻauhi shot put, tolo meʻa mamafa, ʻa e fānau fefine lotoloto, pe ko e intermediate girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Muna Molitika ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 9.84. Ko e ua mo e mētali siliva, Michelle Tuimoala, Vavaʻu Secondary Schools, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Loseli Kafoa ʻo e Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Mālō, Punou. Ko e tolo meʻa mamafa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e shot put ʻa e open boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sione Valevale, Kolisi Tonga, ko e mita ʻe 12.30. Ko e ua mo e mētali siliva, Lachlan Taukeiʻaho, Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Tūʻuta Tauheluhelu ʻo e Vavaʻu Secondary Schools. Open boys shot put. First with the gold medal, Sione Valevale of Tonga College, a distance of 12.30 meters. Second with the silver, Lachlan Taukeiʻaho of Tonga College, and third with the bronze medal, Tūʻuta Tauheluhelu of Vavaʻu Secondary Schools. Mālō, Punou. Ko e feʻauhi tolo sika ʻa e fānau tangata lotoloto. Ko e javelin throw ʻa e intermediate boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Lepolo Tupou ʻo e Kolisi Lavengamālie, ko e mita ʻe 49.58. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Pita Manu Tuʻivailala ʻo e Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Samiuela Mailau ʻo e Kolisi Lavengamālie. Intermediate boys, javelin throw. First with the gold medals, Lepolo Tupou of Lavengamālie Christian College, a distance of 49.58 meters. Second with the silver, Pita Manu Tuʻivailala of Vavaʻu Secondary Schools, and third with the bronze, Samiuela Mailau, again of Lavengamālie. Mālō, Punou. Ko e puna māʻolunga fānau tangata lalahi, high jump ʻa e senior boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Sosaia Loloma Pasikala, Kolisi Tonga, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.75. Ko e ua mo e mētali siliva, Falanke Paea Teʻekafa, Ngaahi Ako ʻa Vavaʻu, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻoku māhanga ai ʻa Warren Siale ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo Sione Takataka ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. High jump senior boys. First with the gold, Sosaia Loloma Pasikala of Tonga College. Second with the silver, Falanke Paea Teʻekafa of Vavaʻu Secondary Schools. And third with the bronze is a tie between Warren Siale of Tupou College and Sione Takataka of Tonga High School. Mālō, Puno. Ko e puna māʻolunga ʻa e midget girls, pe ko e fānau fefine iiki ʻaupito. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Rachel Fangufangu ʻo e Ngaahi Ako ʻa Haʻapai, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 1.25. Ko e ua mo e mētali siliva, Seini Tonga ʻo e Tonga Side School, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mali Loumoli ʻo e Kolisi Lavengamālie. Midget girls high jump. First with the gold medals, Rachel Fangufangu of Haʻapai Secondary Schools, a height of 1.25 meters. Second with the silver, Seini Tonga of Tonga Side School, and third with the bronze medal, Mali Loumoli of Lavengamālie Christian College. Mālō, Puno. Ko e feʻauhi puna loloa, long jump ʻa e junior girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Langakali Peni ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e mita ʻe 4.5. Ko e ua mo e mētali siliva, Sisilia Lātū, Ako Māʻolunga ʻo Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko ʻAlilia Salt ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Junior girls long jump. First with the gold medals, Langakali Peni of Queen Sālote College, a distance of 4.5 meters. Second with the silver medal, Sisilia Lātū of Tonga High School, and third with the bronze medal, ʻAlilia Salt of ʻApifoʻou College. Mālō, Puno. Tau hoko atu ki he puna loloa ʻa e midget boys, pe ko e fānau tangata iiki ʻaupito. ʻUluaki mo e mētali koula, Sione Kula, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e mita ʻe 4.67. Ko e ua mo e mētali siliva, Pilise Taufa ʻo e Ngaahi Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Sione Penitani ʻo e Vavaʻu Secondary Schools. Midget boys long jump. First with the gold medal, Sione Kula of Liahona High School, a distance of 4.67 meters. Second with the silver medals, Pilise Taufa of Government Middle Schools, and third with the bronze medal, Sione Penitani of the Vavaʻu Secondary Schools. Puno. Ko e puna loloa ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito, pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Lesieli Tai, Ako Māʻolunga ʻo Tupou, ko e mita ʻe 4.81. Ko e ua mo e mētali siliva, Sela Pese, Kolisi Kuini Sālote, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Malia Hehea ʻo e Kolisi Takuilau. Open Girls Long Jump. First with the gold medal, Lesieli Tai of Tupou High School, a distance of 4.81 meters. Second with the silver medal, Sela Pese of Queen Sālote College, and third with the bronze medal, Malia Hehea of Takuilau College. Mālō, Puno. Ko e puna lōloa ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, pe ko e Open Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, pea ʻoku ne fokotuʻu ha lekooti foʻou, ko e mita ʻe 6.32, ko e lekooti motuʻa, ko e mita ʻe 6.25, naʻe fokotuʻu ia ʻe Christopher Tameifuna mei he Ako Māʻolunga Liahona. Ko e mētali koula ko eni pea mo e lekooti foʻou ko eni, kuo fokotuʻu ia ʻe Seti Taufa ʻo e Kolisi Tonga. Ko e mita ʻe 6.32. Ko e ua mo e mētali siliva, Mōsese ʻAlofi, Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu, Pea ko e tolu, mo e mētali polonise, ko Oscar Hoagland ʻo e Tupou High School. Kātaki, ko e Open Boys Long Jump. Ko e Open Boys Long Jump, ko eni ʻoku foaki ko eni, fakatatau ki he, ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ko Seti Taufa ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e lekooti foʻou, ko e mita ʻe 6.32. Ko e ua mo e mētali siliva, ko Mōsese ʻAlofi ʻo e Kolisi Lavengamālie, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Oscar Hoagland, pea mei he Tupou High School. Mālō, Punou. Te tau hoko atu ki he puna ʻakau ʻa e Junior Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Siosiua Mafi ʻo e Kolisi ko Tupou, ko e māʻolunga ko e mita ʻe 2.70. Ko e ua mo e mētali siliva, Pepa Judy Moeaki ʻo e Kolisi Tonga, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Maʻasi Taliui Naufahu ʻo e Kolisi Tonga. Junior Boys Pole Vault. First with the gold medal, Siosiua Mafi of Tupou College. Second with the silver medal, Pepa Judy Moeaki of Tonga College. And third with the bronze medal, Maʻasi Taliui Naufahu, again of Tonga College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e Junior Girls. Fānau fefine iiki, lele mita ʻe 1500. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Kasilita Tuʻakalau ʻo e Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e ua mo e mētali siliva, Seraphim Tuʻakalau ʻo e Kolisi Moʻunga ʻŌlive. Ko e tolu mo e mētali polonise, Anselina Lataipangai ʻo e Kolisi Kuini Sālote. ʻUluaki mo e ua, ko e ongo māhanga. Junior Girls, 1500 meter sprints. First with the gold medals, Kasilita Tuʻakalau of Moʻunga ʻŌlive College. Silver, in the second place, Seraphim Tuʻakalau, again of Moʻunga ʻŌlive, and third with the bronze, Anselina Lataipangai of Queen Sālote College. Mālō, Punou. Ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e Intermediate Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Luseane Naufahu ʻo e Kolisi Takuilau. Ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 43.29. Ko e ua mo e mētali siliva, Julian Koka, Ako Māʻolunga Liahona, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Mele Kāpani ʻo e Ngaahi Ako ʻa ʻEua. Intermediate Girls, 1500 meter sprints. First with the gold medals, Luseane Naufahu of Takuilau College. Second with the silver medal, Juliana Koka of Liahona High School. And third with the bronze medals, Mele Kāpani of ʻEua Secondary Schools. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e Senior Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Tema Tonga, Ako Māʻolunga ʻo Liahona, ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 43.29. Ko e ua mo e mētali siliva, Lēsina Kula, Kolisi ʻApifoʻou. Pea ko e tolu mo e mētali polonise, Mele Teisina ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Senior Girls, 1,500 meter sprints. First with the gold medals, Tema Tonga of Liahona High School. Second with the silver medals, Lēsina Kula of ʻApifoʻou College. And third with the bronze medal, Mele Teisina of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito pe ko e Open Girls. Ko e ʻuluaki mo e mētali siliva, Maria Halapio ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 44.93. Ko e ua mo e mētali siliva, Nanasi Tongamana, Kolisi Takuilau, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Open Girls, 1,500 meter sprints. First with the gold medals, Maria Halapio of ʻApifoʻou College. Second with the silver medals, Nanasi Tongamana of Takuilau College. And third with the bronze medal, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva of Queen Sālote College. Mālō Punou. Ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e Junior Boys. ʻUluaki mo e mētali koula, Vili Veʻevalu Pahulu ʻo e Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 51.40. Ko e ua mo e mētali siliva, ʻIoane Sāpia Lavakeiʻaho, pea mei he ngaahi ako ʻa ʻEua, pea ko e tolu mo e mētali polonise, ko Māmaloa Vailea ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Junior Boys, 1,500 meter sprints. First with the gold medals, Vili Veʻevalu Pahulu of Tonga College. Second with the silver, ʻIoane Sāpia Lavakeiʻaho, ʻEua Secondary Schools. And third with the bronze medal, Māmaloa Vailea of ʻApifoʻou College. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he lele mita ʻe 1500 ʻa e Intermediate Boys. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, ʻOkusitino Paea Feʻao ʻo e ngaahi ako ʻa Haʻapai, ko e miniti ʻe 4.36, miniti ʻe 4, sekoni ʻe 36.08. Ua pea mo e siliva, Viliami Tuʻifangaloka ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Suliasi Fili ʻo e Kolisi ko Tupou. Intermediate Boys, 1,000 meter sprints. Gold medals, ʻOkusitino Paea Feʻao, Haʻapai Secondary Schools. Second with the silver, Viliami Tuʻifangaloka of Tupou College. And third with the bronze medal, Suliasi Fili, again of Tupou College. Mālō Punou. Tau hoko atu ki he lele mita ʻe 1500 ʻa e Senior Boys, fānau tangata lalahi. Ko e ʻuluaki mo e mētali koula, Mahakea ʻAsa, Kolisi Takuilau, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 30.66. Ko e ua mo e mētali siliva, Paula Tonga ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu pea mo e mētali polonise, Moʻunga Helotu Leao ʻo e Kolisi Tonga. Senior Boys, 1,500 meter sprints. First with the gold medals, Mahakea ʻAsa, Takuilau College. Second with the silver medal, Paula Tonga of Tupou College. And third with the bronze medal, Moʻunga Helotu Leao of Tonga College. Mālō Punou. Ko e mētali fakaʻosi ke foaki ʻi he taimi ni, ko e lele mita ʻe 1500 ʻa e Open Boys. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Taufa Penisimani Kavafolau ʻo e Kolisi Tonga, ko e miniti ʻe 4, sekoni ʻe 36.64. Ko e ua mo e mētali siliva, Maleselo Fukofuka ʻo e Kolisi ko Tupou, pea ko e tolu mo e mētali polonise, Keleto Pailate ʻo e Kolisi ko Tupou. Open Boys, 1,500 meter sprints. First with the gold medals, Taufa Penisimani Kavafolau of Tonga College. Second with the silver medal, Maleselo Fukofuka of Tupou College. And third with the bronze medal, Keleto Pailate, again of Tupou College. Mālō Punou. Fakamālō atu, ko e lava ia ʻetau foaki ʻo e ngaahi mētali, kuo fakakakato ʻa e ngāue ki ai ʻi he ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻi he ʻaho ʻaneafi. Fakamālō atu ki he kau puleako, fakamālō atu Sanitesi Lātū, ʻi hoʻo tokoni ke foaki e ngaahi mētali. Fakamālō atu ki he kau ikuna. Ko ia, fakamālō atu ai pē foki kiate kimoutolu kotoa pē kuo tau kei kau fakataha mai ʻi heʻetau fakamafola e sipoti ko eni hono 98, ʻaho hono ua eni ʻoku tau fakaʻosiʻosi ʻi he ʻaho ni. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai. ʻA ia ko e toe ko eni ko e lele mita ʻe 100. Ko ʻetau ngaahi hiti eni ʻo e lele mita ʻe 100. Ko eni ia te tau hoko atu ki ai. Pea ka toki lava ia, pea fokotuʻutuʻu leva mo ʻetau ngaahi lele fuka mita ʻe 100. Ke fakakakato ʻaki ia ʻa e ʻaho ko eni hono ua, ʻa ia ʻoku tau fononga mo ia ʻi he hoʻatā ni, ē. Kuo ʻosi taliui mai foki ko ʻetau fānau iiki ʻaupito. ʻOku laveʻi pē kuo ʻosi fai mai ʻenau, lolotonga lele ʻenau taliui ʻi he tafaʻaki ko ia. Pea toki tau fetuku mai ai pē mo e toenga ko ia ʻo e fānau ʻi he teuteu atu ki heʻetau lele mita ʻe 100. Lele mita ʻe 100. Ko eni ʻoku hangē ko ia kuo ʻosi fokotuʻu mei he tepi ʻa e ngaahi poloka sitāta, ʻosi ʻi ai pea mo e ngaahi nāunau ko ia ʻo e sitāta. Ko e toe pē eni ʻoku kei fakakakato mai ʻetau taliui mo e lēsisita ka tau kamata ʻetau mita ʻe 100 ʻi he tuʻu ko ia ʻi he taimi ni. Ko e anga ko ia ʻetau vakai ʻi heʻetau polokalama, kiʻi matolo leka pē ʻetau polokalama. Ka ko ʻene tuʻu ia, ʻe te tau feinga pē ke fakakakato ʻi he vave taha ʻe ala lava. Mita ʻe 100 ko e lele vave ʻaupito eni. Kuo tau aʻu mai tautolu ki ai ʻi he ʻaho pē ko eni hono ua. Hangē ko ia naʻe fai ki ai e vakai. Mālō mo ko e kiʻi foaki mētali ko eni naʻe fai. Kiʻi taimi lelei ia ke kiʻi mālōlō atu ai ʻetau fānau ko eni naʻa nau toki lele ʻi heʻetau mita ʻe 400. Hangē ko e vakai, ko e lahi e ngaahi hingoa ai naʻa nau kau ʻi he mita ʻe 400 ko eni. Te nau toe lele pē he 100, pea te nau toe kau pē foki ʻi he lele fuka ko ia, mita ʻe 100 ko eni ʻe fakakakato ʻaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e kau mita ʻe 100 eni kuo nau fononga atu he taimi ni ki he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e grandstand, ʻe fai mei ai ʻa e taliui mo e lēsisita. Pea nau hū hake ai pē mei ai ki he sitāta, ʻo lele mai ai pē mei ai ʻa e mita ʻe 100, ʻe tau hoko atu ki ai ʻi he taimi ni. Kae kehe ko e tuʻunga foki ʻoku ʻi ai, mahalo pē ʻoku ʻi he fakakaukau ko ia ʻa e fānau sipoti, ʻo leva ke ʻosi ē ka nau toki ʻunu ki hē. Naʻe tonu ke lele pē ʻa e foaki mētali ia, ʻOku lele mo e tali ui ia ʻi he taimi tatau. Ko e anga pē fakakaukau ki ai, ko ʻene ʻosi pē ko eni naʻa nau hoko mai. Ko e ʻosi e foaki mētali ia, pea toki fai leva e tau fetuku mai e fononga mai ia ʻa e kau mita ʻe 100 ia ke nau toki ō mai ʻo lēsisita, pea mo toki tali ui. ʻO toki toloi ai e anga ko ia ʻa e taimi ʻoku tau feinga ko ē ke maʻu e taimi kotoa pē, ʻoua naʻa toe mole ha kiʻi meʻi taimi. Feinga ke tau maʻu e ngaahi momeniti kotoa pē ke fakaʻaongaʻi ia. Ka ko eni, ʻoku nau kei fononga mai pē ki he tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e grandstand ke fai ai ʻa e tali ui mo e lēsisita. Fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kautaha e sponsors. Mālō ʻaupito e poupou. Mālō e tokoni mai ki heʻetau fakamafola. Tatau pē ʻi heʻetau letiō, ʻi he 87.5 FM, kae pehē foki ki heʻetau live streaming, heʻetau Facebook, tau kau fakataha kotoa atu ai pē mei ai. E faingamālie ko ia ʻo e fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻAho eni hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻE au ke ai tui mo e fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu pē, pea ongo lelei atu ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he fakamafola ʻo e sipoti ko eni hono 98. Fakamālō ai pē foki heʻetau kau sponsors, e sponsor mētali koula ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA, ko e Pacific Timber and Hardware, Five Stars Group of Companies and Finances, ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, ko e tēpile ʻa e Houʻeiki Nōpele ʻo Tongatapu ʻi he Fale Alea ʻo Tonga, ko e kautaha maluʻi ʻa e Capital Insurance, mo e kautaha Capital Insurance. Mālō ʻaupito e poupou ki heʻetau ngaahi sponsor. Fakamālō ai ki heʻetau sponsor ʻo e siliva. Kautaha e Kolope Connections, mālō e poupou mai. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō ai pē foki e kau poupou mai ki heʻetau fakamafola. Hangē ko e kautaha ko ia e Tama, ko e kautaha māketi ʻa Tonga, ko e TCC mo e UCOL. Pehē foki ʻa e fakamālō kia Uate Tolutaʻu, pea mo e fāmili ki Nuʻusila, mālō e poupou mai. ʻA ia ʻoku malava ai ʻetau fakamafola ko eni, koeʻuhi ko e poupou mai ko eni ʻetau kau sponsors ke fakakakato atu ʻa e fatongia ko ia, ʻa ko hono ʻoatu ia ke tau ʻinasi ai he tapa kotoa pē. Ngalingali kuo maau mai e taliui. Ko eni te nau ʻunu mai ki malaʻe he taimi ni. ʻE kamata mai ʻetau fānau iiki ʻaupito ʻa e midget. Ko ʻetau fānau midget ʻoku ʻi ai e hiti ʻe fā ai. Hiti ʻe fā ʻi heʻetau fānau midget fefine. Pea ʻoku lele mai heni ʻa e lele heni e kau tuʻukimuʻa, kau ngaahi hingoa tuʻukimuʻa kotoa pē kuo tau fononga mai mo ia ʻi he ʻaho ʻuluaki eni mo e ʻaho ua, nau kau mai he lele ko eni. ʻA ia ko e tatau pē he fānau fefine, kae pehē foki heʻetau fānau tangata. ʻOku kiʻi vakai ko ē ki heʻetau Hiti ʻuluaki, lele mai heni ʻa Mali Loumoli mei Lavengamālie, ʻOfaloto Tautala mei Tupou High, ʻAmelia Halaʻofia mei Vavaʻu, ko Lile Veaʻila mei Side School, Tonga Side School, ko ʻIva Halapua mei he Tonga Side School, ʻElenoa Fīnau mei Liahona, Ann Keti mei ʻApifoʻou, Fine Taueli mei Māmaloa. Hiti ʻuluaki ia, teuteu ke nau tuku mai. Side School ʻe ua, lele mai heni. Tuku mai he taimi ni. Hangē kiate au kiʻi fihi e Side School ʻe taha, ka ko ena ʻoku toe lele mai pē. Ka kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni ʻa ʻIva Halapua. ʻIva Halapua ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. ʻAlu atu ai pē. Toe tuli mai pē Side School ua, ʻIva Halapua. Pea mo e Side School hono ua pē. ʻA ia ko e ongo Side School pē ena. Hangē kiate au ʻe ʻE toe foki. Ko ia, ʻe toe foki. Naʻe kiʻi false start. ʻE tonu ke tuku e tā e fasi he ʻoku longoaʻa ia. Toe tā e fasi ia, ʻikai pē ke toe fanongo ha taha ki ha meʻa ki he taimi ʻoku false start ai. ʻI vakaiʻi hake ki heʻetau DJ ke ʻoleva e tā e fasi, kae ʻoleva ke, ʻoku ʻikai ke toe ongo e fānau, kuo lele fānau ia aʻu tā ko ē naʻe false start ia. Fiu hono ui. Fiu ia hono ui koeʻuhi foki kuo longoaʻa e DJ ia. ʻA ia ʻe kiʻi tuku ange ha kiʻi taimi ke kiʻi mālōlō ai e hiti ʻuluaki ko eni. Te nau toe lele nautolu ia ʻanai. Te nau toe lele nautolu ia. Ka tau hoko atu tautolu ki he hiti hono ua. ʻOku lele mai heni ʻa Kaufusi Hafoka mei Liahona, ko Linilosi Ngū mei he Ako Lotoloto, Fātima Simote mei Vavaʻu, Veisinia Sili mei Takuilau, Mary Rose Pole mei Tailulu, ko Maletina Vakameilalo mei he Ako Lotoloto, pea mo ʻEva Fīnau mei Tailulu. ʻOsi fokotuʻutuʻu mai ki loto. Kakato ʻenau leleʻi mai e foʻi leine fitu ko ia ʻo e mei he ʻuluaki ki he fitu. Ko e mita ʻe 100 eni. Lau sekoni pē. Lele vave ʻaupito. ʻOsi tuku honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi tuʻa ʻa e Ako Lotoloto, Tailulu ena ʻi loto mo Takuilau. Tailulu mo Takuilau. Takuilau ena ʻoku ʻi muʻa he taimi ni. Nau ʻunu atu ai pē ke aʻu ki he tepi, Takuilau, Tailulu, pea mo e Ako Lotoloto. ʻI finemui ia ko Veisinia Sili mei Takuilau. Maʻu mai ʻenau foʻi hiti ko eni. ʻUnu ai pē hono hingoa ʻana ki he fainolo, talitali mei ai. Hoko atu ai pē ki he hiti hono tolu, ki ai ʻa Mary Jane Feʻao, ʻEua, Vasa Sele, Ako Lotoloto, Uēsiliana. Uinita Tōkai, Lavengamālie, Fetapa Mālona mei Santelu, Rachel Fangufangu, Haʻapai, pea mo Kelela Fangufangu. Ko e ongo Fangufangu eni ʻe ua mei Haʻapai. Mahalo pē ko ha ongo tautehina. Ko Luisa Napaʻa mei Ako Lotoloto pea mo ʻEseta Vaka mei Māmaloa. Ko e ongo Haʻapai, ko e ongo Fangufangu lōua ia. Kuo nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Ui atu ʻa e tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Teuteu ai. Tuku mai. Nau ʻunu mai he taimi ni ki he ʻuluaki mita, ʻosi kamata ke ʻasi mai ʻa Mary Jane Feʻao ia mei ʻEua. Feʻao mei ʻEua, Lavengamālie ena Uinita. ʻOsi ʻasi mai loto, ka ko Feʻao ai pē ʻi tuʻa mei ʻEua. ʻAlu hake ai pē he tuliki ʻo maʻu ʻEua pea toki Lavengamālie atu he fika ua. Pea toki hokohoko atu ai ʻa e kau lele ia mei he tolu ʻo fai atu ai. Ka ko e ʻuluaki ko Mary Jane Feʻao mei ʻEua. ʻAlu atu hono hingoa ʻona standby mai mei he fainolo. Hoko atu ki he hiti fakaʻosi ē, hiti hono fā. Ko Sarah Starek mei ʻEua. Fisola Lisiate mei Sanitelū. Amanda Faʻaseʻe mei ʻApifoʻou. ʻAlapasita Mafi mei Tupou High. Ko Pilini ʻAisea pea mo Lavinia Vanila mei Kuini Sālote. Mo Olivia Lile mei Vavaʻu. Kuini Sālote ʻe ua ʻoku ʻasi he taulisi. Ko Vavaʻu ko Olivia Lile mei Vavaʻu. Nau ʻosi tuʻu pē ki honau ngaahi tuʻuʻanga ʻo fakaongoongo ai ki he ui ko ia. Ko ena, teuteu. Tuku mai. Nau matamatatau mai pē, vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa ʻEua pē ena mo Kuini Sālote. Kuini Sālote ena ʻi loto, ko Vavaʻu e tafaʻaki ko eni ko Olivia. Olivia mei Vavaʻu. Mo ʻEua ʻi loto. Vavaʻu pea mo ʻEua, Kuini Sālote. Vavaʻu, ʻEua, Kuini Sālote. Mālie ʻaupito e anga e kiʻi līlī mai ʻa Olivia Lile mei Vavaʻu. ʻE maʻu mai ʻenau foʻi hiti ko eni. Hangē kiate au ko e foʻi ʻuluaki hiti eni ʻoku nau toe lele ko eni. Ko ia, ko e ʻuluaki hiti eni naʻe false start ʻanenai ko eni te nau toe leleʻi ko eni. Ko eni te nau toe lele mai. Nau kei kakato pē. Kai, kiate au ko e leini tolu ʻoku puli ʻa Vavaʻu. Ka ko e ongo side school ʻe ua ʻoku ʻi heni. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuku mai he taimi ni kiʻi ʻunu mai ʻa Liahona ki muʻa. ʻA ʻElenoa Fīnau. Ka ʻoku vave pē tulituli mai ʻa e ongo side school he taimi ni. ʻIva pea mo ʻAlile, pea mo ʻIva. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻAlu atu ko ʻIva pea mo Lile, naʻe kiʻi fetaʻomi atu pē mo ʻElenoa mei Liahona. Ka ko ʻIva Halapua mei Tonga Side School. ʻA, ikuna atu e foʻi hiti ko ia. Pea pehē foki ʻa Lile Veaʻila ʻi pē hono tafaʻaki mei Tonga Side School pē. Pea mo ʻElenoa Fīnau mei Liahona. Tau ʻunu atu ai pē hē ki heʻetau fānau tangata. Kātaki, fānau fefine. Tau ʻaloʻalo atu ai pē heʻetau fānau fefine. Ka ko e junior. ʻEtau fānau fefine junior, ʻoku ʻikai hiti ai ʻa e fā. ʻOku ʻikai hiti ai e fā. Ko e hiti ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Leslie Falekaono mei Takuilau, Siasini Kengike mei Lavengamālie, Pilisita Fahaivalu mei ʻAnasitasisi, ko Jane Tutoe mei he Ako Lotoloto Puleʻanga, Sisilia Lātū mei Tonga High, ʻAna Makaafi mei Haʻapai, Hepisipa Moala mei Liahona. Ko eni ko e, nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻuʻanga. Sisilia Lātū. E finemui ena naʻa ne maʻu mai ʻenau ʻilonga pē hono hingoa mei heni mei he fānau ko eni he junior. Ko ena tuku mai. Liahona ena he leini tuʻa ko Hepisipa, pehē foki ʻa Sisilia Lātū. Lātū ena mo Moala. Lātū mei Tonga Hai, Moala mei Liahona. Na fetaʻotaʻo mei he taimi ki falaka mai Moala mei Liahona. Aʻu atu ki he tepi taimi ni Moala Liahona, Tonga Hai, pea mo Takuilau ʻi loto. Mālie ʻaupito Hepisipa Moala mei Liahona. ʻOku fika ua atu ki ai ʻa Sisilia Lātū mei Tonga Hai. ʻUnu atu ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa Tefini ʻAnau mei ʻEua, ʻAmelia Fusituʻa mei ʻApifoʻou, Langakali Peni mei Kuini Sālote, Vikiosi Moalalahi mei Tailulu, ʻAna Tōtau mei ʻAnasitasisi, ko Ane Vala mei Takuilau, pea mo ʻEni Koka. ʻEni Koka mei he ako lotoloto Uēsiliana. Langakali Peni, ko e hingoa ia. Mei he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻA ia ko e leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Langakali. Langakali Peni. Kuini Sālote ia. Mita ʻe 100. Hiti hono ua eni ʻo ʻetau fānau fefine iiki. Lekooti heni ko Uahine Fungavaka mei Tonga Hai ʻi he 2019. Ko e sekoni 13.17. Ko e lekooti ʻoku lolotonga tuʻu he taimi ni. Tuku mai he taimi ni ʻa e mita ʻe 100 ko eni. Nau kei fetaʻotaʻomi. Langakali Peni ena kuo ʻosi mahino ʻaupito pē ʻa ʻene mavahe mai ʻana ki muʻa. Toki ua atu ʻa ʻApifoʻou pea mo Tailulu. Ka ko ena ko Langakali Peni ena ʻoku aʻu ia ki he tepi he taimi ni. ʻApifoʻou, Tailulu. ʻApifoʻou, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Fusituʻa, pea mo Tailulu ko Moalalahi. Ko e ʻuluaki, ua, tolu, mahino ʻaupito pē ʻa e mavahe hake ia ʻa Langakali Peni mei Kuini Sālote. ʻUnu atu ki he hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Midolis Fine mei Tupou High, Tilaila Tuiʻone mei ʻEua. Ko ʻEva Fahaivalu mei Sanitelū, Sania Fisilau mei Ako Lotoloto Puleʻanga, Loloahi Hafoka mei Kuini Sālote, Malia Takau mei Vavaʻu, ko Mele Hūfanga mei Sanitelū. Mālie lele ia ko eni. ʻOku ʻi ai e Fisilau mei he Ako Lotoloto, ko Hafoka mei Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai pē ʻene lau. Kae kehe, ka ko e hono moʻoni ʻe toki vete pē. Tūʻulutui mai ʻa e finemui Sanitelū ʻo ʻakahi hono sū ki mui hangē ko ha teuteu ke ne. Ko ena, tuku mai. ʻIlonga ʻaupito ki ʻasi mai ki tuʻa ia ʻa Loloahi. Loloahi Hafoka ena mei Kuini Sālote ʻosi mavahe mai ia ki muʻa. Toki ʻi hono tuʻa pē ʻa e Ako Lotoloto. Mavahe mai he taimi ni. ʻAlu aʻu ki he tepi Kuini Sālote mo e Ako Lotoloto. ʻA e puleʻanga ko Sania Fisilau ia. Ka ko Loloahi Hafoka mei he Kolisi Kuini Sālote. Mahino ʻaupito pē ʻa ʻene muʻomuʻa ʻana ia ʻi heʻenau lele mei he kamata. ʻUnu atu ē ki he hiti fakaʻosi. ʻUnu ki he hiti fakaʻosi e fānau fefine iiki. Lele mai heni ʻa Jessica Vainikolo mei Liahona, ko Helena Fīnau mei Vavaʻu, Malia Pongi mei ʻApifoʻou, Maikale Tautoaʻa mei Tupou High, ʻOfaloto Moala mei Tonga High, Sikini Taulama mei Tailulu, mo Mele ʻAnitoni mei Haʻapai. Vakai ko ia ki he hingoa ko ena Jessica Vainikolo mei Liahona, ʻi he leine ʻuluaki. Ko e star ia ʻoku ʻasi hono hingoa ʻi he hiti ko eni. ʻI he leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Jessica Vainikolo. Kae kehe, ko e ʻi ai mo Malia Pongi ai ʻApifoʻou. ʻE teu kai tokotaha ko e ke ʻasi heni. Hangē tau ʻo Tonga Hai. Kae kehe. Tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi tuʻa, ʻa Jessica Vainikolo ia he leini ʻi tuʻa ʻi loto, leini ʻi loto. Liahona, Jessica Vainikolo, ʻosi mavahe mai ia ki muʻa. Nau ofi atu ki he tepi he taimi ni Jessica Vainikolo, ʻo toki ofi atu ai ʻe Haʻapai. Mo e toenga ka kuo ʻosi mahino ʻaupito pē ʻa e tūkunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e lele ko ia. Ko ia lava ia Junior, te tau hoko atu ai pē heni ki he fānau fefine lotoloto. ʻA e intermediate, ʻa ia ʻoku ʻi ai e hiti ʻe tolu. Ko e lolotonga pukepuke mai. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Lingipele Fakaʻutoki mei ʻEua, leini ua Manu Siuvea mei Liahona, leini fā kātaki, leini ua, tolu mo e fā, Losaline Tuʻutafaiva mei Tonga Hai. Pea ʻi he leini nima, Angel Malia Mailangi mei Vavaʻu, leini ono, ʻAmelia Fakaʻutoki mei ʻEua, kae pehē foki leini fitu, Paeaʻi Moana Pōtoi mei ʻApifoʻou. Siosaia, ʻoku ou tui pē ko e ongo tautehina, ongo māhanga eni. ʻIkai, ongo tautehina pē. Ko ʻAmelia Fakaʻutoki ʻoku lahi ia ʻia Lingipele Fakaʻutoki ʻo ʻEua. ʻA ia ʻoku taʻu 16 ʻa ʻAmelia, kae taʻu 15 ʻa Lingipele. Ongo fakafofonga eni pea mei he funga fonua mei ʻEua. ʻIo, ongo fakafofonga lōua eni mei ʻEua. ʻOku ʻikai ko e foʻi ʻoneʻone ʻEua, foʻi ʻoneʻone funga fonua ʻEua eni. Te nau kiʻi. Ko e lova mālie eni ʻe fai ko eni. Hiti ʻuluaki, fānau fefine lotoloto pe ko e intermediate girls. Tuʻu ko honau ngaahi tuʻunga, ʻa ia ʻoku mahino eni ko e ʻEua, Liahona, Tonga Hai, Vavaʻu mo ʻApifoʻou. ʻEua ē. Kiʻi ʻunu mai pē ki loto. Tuku mai he taimi ni nau ʻasi mai he taimi ni ki loto ʻa Manu Siuvea ena ia mei Liahona kuo ʻosi muʻomuʻa hake he taimi ni, ʻosi mahino ʻaupito pē tūkunga ʻoku ʻi ai. Fika ʻuluaki Manu Siuvea, toki Tonga Hai pea mo hoko mai ai, ka kuo ʻosi mahino ʻaupito pē ʻa e fika ʻuluaki ʻa Manu Siuvea mei Liahona. Toki hoko mai ai ʻa Tuʻutafaiva ia mei Tonga Hai mo hokohoko mai ai. Ka ʻoku mahino ʻaupito ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e hiti ʻuluaki ia. Hiti hono ua eni te tau ʻunu atu ki ai. ʻI ai ʻa ʻUngatea Foliaki mei Tailulu, ʻOlinei Liutai mei Liahona, Luisa Mahe mei Lavengamālie. Ko Vai Talanoa mei ʻAnasitasisi, Malina Maʻafu mei Kuini Sālote mo Leanne Ula mei Vavaʻu. Ko e toe hingoa ʻiloa eni ʻe taha mei Liahona, ʻOlinei Liutai. Lele mai ia ʻi he lele ko eni. ʻOku na kiʻi vakavakaua pē naua ia pea mo Manu Siuvea ʻi he ngaahi lele ko eni ʻa e fānau fefine intermediate. Kae kehe, ko e tuʻu ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Nau ʻosi tuʻu pē ko honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ke nau tuku mai. Kuini Sālote ʻoku ʻi ai ʻa Malina Maʻafu. Ko Lusia Mahe mei Lavengamālie. ʻOlinei Liutai mei Liahona. Vai Talanoa mei ʻAnasitasisi. Tuku mai. Nau ʻunu mai ko ē he mita 10. Vave ʻaupito ʻa e Tailulu e leini tuʻa. Foliaki. Fakaʻosi mai taimi pea ʻuli nei Liahona pea toki Tailulu. ʻUli nei Liutai mei Liahona, toki ʻUngatea Foliaki mei Tailulu. Naʻe kiʻi kamata lelei mai pē ʻa ʻUngatea. ʻE mahino ʻaupito pē kiʻi vevave ange pē ʻa ʻuli nei. ʻEne toki tuliʻi mai pē ʻo fakalaka mai ʻo na aʻu mai ko ē ki he tepi. Tau ʻunu tautolu ia ki he heat fakaʻosi. ʻOku lele mai heni ʻa ʻEvangelio Kitekeiʻaho mei ʻAnasitasisi, Maile Napaʻa mei Tupouhai, Vailea Lolohea mei Kuini Sālote, Mele Pōmana mei ʻApifoʻou, Veilose Ramsey mei Tonga Hai, Loluhama Sika mei Tailulu mo Luseane Naufahu mei Takuilau. Vailea Lolohea, Kuini Sālote, Ramsey Tonga Hai. Hiti fakaʻosi ena ʻetau fānau fefine. ʻA e intermediate, lotoloto eni. Nau tuʻu ko ē ko e tepi pē ʻoku nau sio ki ai. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai, nau matamata tatau mai pē. ʻO longa ʻaupito e ʻasi mai ko ia ʻa Vailea Lolohea mei Kuini Sālote. Tonga Hai ena he leini ko ē loto, Ramsey. Ko ena ʻoku na fetautau Kuini Sālote mo Tonga Hai. Kiʻi mavahe mai taimi ni ʻa Kuini Sālote. Tonga Hai, Tailulu, ʻApifoʻou. Mālie ʻa e lele ʻa e kau finemui ko eni. Ka kuo mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai e lele ko ia ʻa Vailea Lolohea mei Kolisi Kuini Sālote. ʻEne kiʻi mavahe hake ʻana ki muʻa mei he toenga ko ia ʻa e kau lele. Ko ʻetau ʻunu atu ko eni. Ngalingali ko ʻetau ʻoupeni fefine ʻe toki fainolo pē. ʻO, ko e ʻoupeni eni ʻe kiʻi ʻai e leva ʻoupeni. ʻOku ʻi ai ʻenau foʻi hiti ʻanautolu ʻe ua. ʻOku ʻi ai e foʻi hiti ʻe ua ia ʻa e ʻoupeni, ʻa e fefine. ʻA ia ʻoku lele heni ʻa Langakali Tangi mei Vavaʻu, ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, Mafi Fangatua mo Fatai Kaufusi mei Liahona, Malia Soakai mei Takuilau. Ko e hiti ʻuluaki ia. Vavaʻu kia Langakali Tangi mei Vavaʻu. Kuini Sālote ko ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, Liahona pē ko Mafi Fangatua, ko Liahona ua pē ko Fatai Kaufusi, pea mo Takuilau ko Malia Soakai. Mafi Fangatua ko e hingoa ʻiloa ia mei Liahona. ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi maaka. Tuku mai, nau lele mai taimi ni Kuini Sālote ena pea mo ʻosi ʻilonga mai e lele ia ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva. ʻIlaisaane Tuʻutafaiva mei Kuini Sālote, toki fika ua kia Liahona, ʻunu hake pea mo Takuilau. Ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Kuini Sālote, Liahona pea mo Takuilau ai pē. ʻIlaisaane Tuʻutafaiva, pea toki Mafi Fangatua, pea pehē foki kia Malia Soakai mei Takuilau. ʻO mahino e kiʻi mavahe hake ʻa ʻIlaisaane Tuʻutafaiva. Ko e mei Kuini Sālote. Hiti hono ua eni, Tupou Hikilā mei Tupou Hai, Luseane Manumuʻa mei Takuilau, Lesieli Tai mei Tupou Hai, Sela Pese mei Kuini Sālote, pea mo Misty Ula mei Vavaʻu. ngaahi hingoa ʻiloa heni, ko e Lesieli Tai Tupouhai, Luseane Manumuʻa Takuilau, Sela Pese, Kuini Sālote, Tupou Hikilā, Tupouhai, ko e lele ko eni ko e mālie pē ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e Tupouhai ʻe ua heni. Takuilau, Kuini Sālote, Vavaʻu. ʻA ia ko e heat fakaʻosi ʻa e fānau fefine lalahi ʻaupito e Open. Teuteu, haʻu. ʻI ʻolunga puna mai Lesieli Tai. Lesieli Tai pē ena pea mo Tupou Hikilā. Lesieli Tai pea mo Tupou Hikilā he ʻuluaki ua taimi ni. Naʻa aʻu mai ke fakaofiofi mai. Tupou, Lesieli, aʻu mai ki he tepi he taimi ni, naʻa meimei ofi fakataha mai pē ʻa e tepi. ʻE Tupou Hikilā pea mo Lesieli Tai, Tupouhai lōua pē. ʻA e ongo fefine lele mālie ko ia ʻa Tupouhai. ʻI he leini ko ē tuʻa Tupou Hikilā, Lesieli Tai. ʻEna leleʻi mai ko ia foʻi lele ko eni. Na matamata tatau mai pē ʻena lele. Leini loto ʻa Tupou, leini tuʻa Lesieli, leini loto ʻa Lesieli, loto mālie. ʻO na aʻu mai ko ē ki he tepi, ngata au ko Lesieli pē naʻe kiʻi ʻuluaki punou mai ki he tepi. Tupouhai lōua pē. ʻUluaki ua pē Tupouhai. Tau ʻunu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau fefine ʻi he lalahi. Fānau fefine lalahi, ʻa e senior. ʻI ai e foʻi hiti ʻe tolu. Ko e hiti ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Suliana Palanite mei Takuilau, Musie Feleti mei Lavengamālie, ʻAnau Lopeti mei ʻEua, Crystal Sime mei ʻApifoʻou, Angie Fili mei Vavaʻu, Niumonia Maea mei Tupouhai pea mo Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Tiueti Lauhingoa mei Liahona, Crystal Sime mei ʻApifoʻou, Musie Feleti, ʻAnau Lopeti. ʻAi ke te nau toki mahino pē ʻi he tuʻunga ko eni. Ngata au ʻoku puli ʻa Tupouhai mei heni. Tuku mai. Nau hanga hake pē ʻoku nau matamata tatau mai pē. ʻEua ena, ʻAnau Lopeti ka ko Crystal Sime. Liahona ena ʻoku ʻi tuʻa, Tiueti Lauhingoa, mavahe ʻaupito mai ka. Ngata au ʻoku toe foki. ʻOku ʻikai ke fakapapauʻi. Naʻe toe, naʻe hā, false start? Kau ʻilo pe ko e hā e meʻa naʻa nau toe māmālie ai he tepi, ʻa ia ko ia. Kātaki, hangē naʻe kiʻi ʻefihia meʻa faitā e tepi he kau poupou. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi Falemaka pe ko e hā e meʻa ʻoku toe tuʻu ai ki ʻolunga. He ko ʻetau tangutu ko ē he grandstand, tau faka-step-step ki ʻolunga. ʻOku ke lava pē ʻo sio lelei mei ʻolunga. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu ke tangutu ai, te ke lava pē ʻo sio ki he meʻa ʻoku hoko ko ē he tuleki. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi fakakaukau ia mo ha foʻi fakafika ʻoku ʻilo ai pe ko e hā ʻoku tuʻu ai. Naʻa ku fakakaukau e tokotaha ia ko ia ʻe toe ofi ange ʻene sio ʻana taimi ʻoku malanga ange ki ʻolunga. He ke he toe ʻunu mai foʻi hiti ʻuluaki ia ngalingali te nau toe lele, kae ʻunu ki he hiti ua he taimi ni. Lele ai ʻa Mele Kaloni mei Vavaʻu, ko Meliame Pangai mei Liahona, Tamaʻa Faletau mei ʻApifoʻou, ʻAna Lātū mei Tupouhai, Manatu Hafoka mei Kuini Sālote mo ʻAvea Leapai mei Sānitelū. Meliame Pangai, hingoa ʻiloa ia ʻi heni, Tamaʻa Faletau, ʻApifoʻou, Manatu Hafoka, Kuini Sālote. ʻOua naʻa lapaʻi ʻaupito ʻa Sanitelū ia. Pau pē ke fai feinga. ʻAve ʻa Leapai mei Sanitelū. Tatau pē ʻa Sanitelū mo Vavaʻu. Taʻofi kae ʻāsili. Ka naʻe sipoti ʻa Tonga hai, Falemaka? Naʻa ku sio pē ʻaneafi naʻe pē fakafofonga ʻaneafi naʻe kau mai ki he lele. Hiti ua ʻe nau tuku mai. ʻIlonga ʻaupito e ʻasi ʻa Manatu Hafoka, ka ko Liahona ena. Meliame Pangai, Liahona, Hafoka, Pangai, Liahona, Hafoka, Kuini Sālote, ka kuo ʻosi mahino ʻaupito pē ʻuluaki hake ʻa Meliame Pangai. Toki ʻunu hake ki ai ʻa Hafoka mei Kuini Sālote, Faletau mei ʻApifoʻou. Mālie ʻaupito ia. Foʻi lele mālie ko ia. Mahino pē kiʻi veʻevave ʻaupito pē ʻa Meliame Pangai mei he Ako Māʻolunga Liahona. Maʻu hake ia ʻa e foʻi hiti ko ena. Tau ʻunu atu pē ki he hiti hono tolu. ʻOku ou vakai ʻe toe leleʻi e foʻi hiti ʻe taha fakaʻosi. Ka ko e hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Senth mei Tonga Hai, Petilisa Lātū mei Tailulu, Jesi Vakaʻuta mei Sanitelū, Simaima Tongamana mei ʻEua, ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote, Fakaʻanaua Vanisi mei Sanitelū, pea mo Malia Toto Mailangi mei Tonga Hai. Lele mālie eni, ʻoku ʻi ai ʻa Napaʻa, ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote. ʻOku ʻi ai e Tonga Hai ʻe ua heni, Tupou Senth pea mo Malia Mailangi. Petilisa Lātū mei Tailulu. ʻIkai ke nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Ka ko e hingoa, ko e ʻOfa Napaʻa ʻoku tau siofi heni. ʻOsi mahino pē ngaahi hingoa ia ko ia. ʻI ʻEua, ʻi kamata puna mai ʻa ʻEua. Ia. Ko ena, tuku mai. Nau puna mai ko ena, ʻosi mahino ʻaupito e ʻunu mai ʻa ʻOfa Napaʻa ki muʻa he taimi ni. ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote, ʻosi kiʻi mavahe mai ia ki muʻa. Nau ʻunu mai ki he tepi he taimi ni, ʻOfa Napaʻa mei Kuini Sālote, Tailulu, pea toki ʻEua atu ia. ʻOfa Napaʻa mei Kolisi Kuini Sālote, pea toki Tailulu ko Petilisa Lātū, ko Tongamana, Simaima Tongamana mei ʻEua. ʻA e hiti ko ia, ʻa ʻetau fānau fefine lalahi ia. Kiate au ʻoku ou vakai atu au kuo ʻunu mai ʻetau fānau tangata ia ʻatautolu. Pe ko e hā e tuʻutuʻuni ki he foʻi hiti ko ē naʻe ʻuluaki lele ko eni ʻa e naʻe ʻuluaki lele. Pe ko e hā e ola ko ia. Mahalo pē naʻa nau toki liu mai ʻanai ange. Ka kapau ʻoku tau hoko atu ai pē ki he mītiseti tangata, ko ʻetau foʻi hiti ʻe fā ʻoku ʻi ai. Hiti ʻuluaki eni ʻoku ʻi ai ʻa Kupetino Teʻekiu mei Vavaʻu, Tēvita Fakaʻiloatuʻu mei Tailulu, Tiki Taulanga mei Liahona, Fatu Lalakato mei Ako Lotoloto Uēsiliana, Viliami Langi mei Saiti Sukulu, Sione Penitani mei Vavaʻu, pea mo Pastor Pōmale mei ʻEua. Viliami Langi, Tonga Side School. ʻOku ʻi ai foki pea mo e Kupetino Teʻekiu ko eni mei Vavaʻu. ʻOku ʻi ai e lau ia leka ko ia. Vakai atu lau ko e fakafofonga ena mei fē tasi ʻuliʻuli ʻeni. Ako lotoloto? Ko ia. Ako lotoloto Uēsiliana. Tama ko ia masi. Mei māʻolunga tatau pē ia pea mo e Pea mo e puha ko ena, puha ko ena ʻoku ʻi ai e mataʻifika ko ena. ʻE si. ʻOi, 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 Liahona, ʻoua. ʻI Leka Liahona Taulanga. ʻI kamata puna mai Leka Liahona. Siʻi he Leka ako lotoloto. Luelue pē tafaʻaki mo kiʻi hila ke masi Liahona. Pehē ki Leka ako lotoloto Uēsiliana. Tahataha ʻeku foʻi starter naʻe tonu. Pea false starter ko ē ai, tau toe foki mai. Toki meʻa eni toki fehālaaki e taimi. Tau toe lele foʻou mai pē. Tuku mai. Kamata ke ʻilonga mai mei siʻi Tonga Sai Sukulu ia. Viliami Langi ena mei Sai Sukulu ena. ʻOsi mavahe mai ia ki muʻa. Viliami Langi mei he Tonga Sai Sukulu. Nau aʻu mai he taimi ni ki he tepi. Viliami Langi, Tonga Sai Sukulu. ʻAlu atu ki ai pea mo Vavaʻu. Ka ko e mahino ʻaupito pē tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻa e masiʻi ko ena mei he Tonga Sai Sukulu ko Viliami Langi. Ko Sipentani mei Vavaʻu, pea toki hokohoko mai ai pē ai. Hiti hono ua eni ʻoku tau ʻunu ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa Kava Fīnau mei Mamaloa, ko Jayden Toutai mei Haʻapai, Tēvita Filimone mei Toloa, Fotoʻa Toli Fili, Tuʻalau mei Mamaloa, Francis Lekeleka mei Lavengamālie, Pilise Taufa mei he ako lotoloto ʻa Puleʻanga, ko Vaikakala Tākai mei ʻEua, pea mo Fiula Moala mei ʻApifoʻou. Vakai hifo ʻanenai ko e hētolo ʻanenai naʻe maʻu he masiʻi ko eni mei ʻApifoʻou. ʻEnau foʻi hiti ʻanenai heʻenau hētolo. Masiʻi ko ena ko Fiula Moala. Hanga e tukituki mo e ʻakaʻaka mai masiʻi Toloa. Tēvita Filimone. ʻOsi tuku honau ngaahi maaka. Tuku mai he taimi ni nau haʻu ko ē nau matamata tatau mai pē. ʻIlonga masiʻi Toloa ʻi loto. Tēvita Filimone. Vave ʻaupito ʻene lele, kau ko hono tafaʻaki pē ʻa e ako lotoloto. Tēvita Filimone. Ako lotoloto ena ʻi loto ʻaupito. Nau haʻu ko ē ki he tepi, nau ʻohofi fakataha mai e tepi. ʻE Pilise Taufa, pea mo Tēvita Filimone. Ako lotoloto. Nau foʻi lele mālie mai ko ena. Tēvita Filimone, Pilise Taufa. Na haʻu ko ē ke na aʻu mai ki he tepi. Vave e tulituli mai ko ia ʻa Pilise. Na ʻunu mai ko ē ki he tepi. Ngalingali naʻe kiʻi ʻoho mai masiʻi ako lotoloto ki muʻa, ē. Tomoleka pē. Mālie. Nā ako lotoloto ki muʻa. Masiʻi ko Pilise Taufa. Ne hanga tuliʻi mai ʻa e lele ʻa Tēvita Filimone. Kae kehe, tau ʻunu ki he hiti hono tolu. Samiuela Manu mei Toloa, Tōmasi Sili mei Takuilau, ko Teuteu ki he Lotu. Hiki Foʻou, Teuteu ki he Lotu. Tailulu, Roy Lorenzo Mafi mei Haʻapai. Seti Faletau mei Lavengamālie. Mekisita Tupou mei Tonga Side School, mo Fukofuka Tali mei ʻApifoʻou. Masiʻi ena ko Samiuela Manu mei Toloa. Ko e toʻa Haʻapai ena. Ko e toʻa Haʻapai ena ʻa Roy Mafi. Ko e leka ni ʻoku fehiʻa ia ko Hesū. Ko e uesia lahi Hesū ia. Lele ko ia Mafi. Ko ia. Siatu ki he masiʻi ʻo ua. Pehē mai ʻa e masiʻi Haʻapai, ko e hā hake kiʻi track molū ko eni ki he fuʻu lau ʻoneʻone ʻo Haʻapai. ʻIo. ʻOku ou lele ai he ʻaho mo e pō. ʻIo, tau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga, teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, nau manga mai, ʻio. ʻAsi mai nau kei matamata tatau mai pē ka kuo vave ʻa e ʻilonga hake ʻa Toloa ia ʻi loto ʻaupito. Samiuela Manu ʻena mei Toloa. ʻOsi motu, ei, toe kiʻi fakaʻilonga masiʻi ia. Samiuela Manu mei Toloa. Aʻu ki he tepi, Toloa ʻApifoʻou Haʻapai. Ko ia, ʻo Takuilau. Toloa Takuilau, ē? ʻAi, ko ʻasi ʻApifoʻou ia, ē? Halo kuo tali ia naʻe ʻunu ia ki he leini loto. Ka ko e masiʻi Toloa. ʻIkai pē ke toe, ʻi ai ha toe, kiʻi ua atu ki he masiʻi Haʻapai ia. Ka ko Samiuela Manu mei Toloa. Tau ʻunu tautolu ki he hiti fakaʻosi. Filimoto Tuʻifua mei he ako lotoloto Puleʻanga. Folau Manu mei Tailulu, ko ʻAnania Hūfanga mei Takuilau, Sione Pilivi mei Tupouhai, Tuʻipulotu Vakalahi mei he ako lotoloto Uēsiliana, Tofa Hala ʻIlaiū mei Tupouhai, pea mo Sione Kula mei Liahona. Sione Kula mei Liahona. Ko e masiʻi ena. Sio e masiʻi ko Sione Kula. Sione Kula ia mei Liahona. Ē. Ko ia ʻoku siʻisiʻi taha he kau lele. Ko Tailulu. Kae kehe nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. ʻOku ʻi ai e Tupouhai ia ʻe ua heni. Sione Pilivi mo Tofavaha ʻIlaiū, pea mo Sione Kula mei Liahona. Leini ʻi loto ko ako lotoloto. Tuku mai he taimi ni, nau manga mai. ʻOsi ʻilonga mai he taimi ni, ko e ongo tama ena. Ko Tuʻifua pea mo Kula. Tuʻifua ʻi loto mei ako lotoloto, ka ko Kula ena ʻi tuʻa. Sione Kula. Pea mo Tuʻifua ʻi loto. Tuʻifua mei he ako lotoloto. Sione Kula ʻi tuʻa. ʻIo, Liahona, ako lotoloto. Ka ko ena ʻoku na kiʻi fetaʻotaʻomi mālie pē. Lele pē leka ako lotoloto mo toutou hila mai ki he toʻomataʻu. Kia Kula. Kia Kula, ē? Ē, ka ʻoku iku pē ko ena ʻoku maʻu ʻe Kula foʻi lele ko ia. Pea toki Filimoto leva mei he ako lotoloto ʻa e Puleʻanga. ʻUnu tautolu ia, ʻai kuo lava atu ʻetau mitiseti. ʻUnu atu tautolu ki heʻetau junior. Mita 100 ko ē ʻa e junior. Pe ko e foʻi lele eni ko ē naʻe toloi ʻanenai. ʻIo, ko e foʻi lele eni naʻe toloi ʻanenai, ē? Naʻa nau lele mai ko ē ʻo aʻu ki he tepi, pea toe fakafoki. Pea toe fakafoki. ʻOange taimi mālōlō feʻunga maʻanautolu. ʻA ia ko e foʻi lele ia ʻi he mitiseti, ē? Ko ia. Ko ia. Ko ia ʻoku nau ʻunu mai ki ai he taimi ni. Ko e kiʻi vakai atu pē ki he anga e tuʻu ko ē ʻa e kau lele ko eni. ʻAi ke. Ko e lele eni ʻa e kau tama lalahi eni ia. Senior eni ia. Nau fakaʻosi mai nautolu ko eni. Liahona ena, pea mo ʻApifoʻou ʻi he Liahona, ʻApifoʻou, lele ko ia ʻa e senior. Liahona ʻApifoʻou pea toki ʻEua mai ai pē ʻi heʻenau lele mai ko ia. ʻA ia ko ʻetau fānau, ko e foʻi lele ko ē ʻanenai ia. Pea nau toe maʻu pē ia ʻe Tiueti Lauhingoa mei Liahona. Crystal Sime mei ʻApifoʻou. Pea toki hokohoko atu ai pē ai ʻa e kau lele. Ka ko ʻetau ʻunu atu ai pē heni ʻi heʻetau fānau tangata iiki, junior. ʻI ai e foʻi hiti ʻe fā heni ʻa ʻetau fānau tangata ʻi he iiki. Kae kehe ko ʻetau ʻunu ko eni heʻetau lele ko eni, ʻe kiʻi momeniti ko eni, ʻetau kiʻi hangē pē haʻatau Kae kehe, ke tau lelele ko eni, manatuʻi foki ʻetau ngaahi fakamafola ko ē ʻoku ʻoatu ʻa e live stream, ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi fakangatangata, ʻa ia ko e foʻi houa ʻe 8 hokohoko, ʻe ʻi ai leva ʻene kiʻi mate. Ko e ngata ia e foʻi fakamafola ko ia. Kae hoko atu pē ia. ʻIkai ke ʻuhinga ʻe mate ai pē, ke hangē pē ʻoku kiʻi fetongi tuki pē. Kae kehe, masiʻi Vavaʻu ena ʻoku ʻi ai, Sesoni ena mei Vavaʻu. Vavaʻu, Sesoni. ʻOua. ʻUluaki ʻa Sesoni mei Vavaʻu. Toki hala lilo atu pea mo Longopoa mei ʻAtele. Sesoni ia, ʻoku kau ʻa Sesoni ia ʻi he mamafaʻia he meʻa ko e shoe spike. Masiʻi, kapau pehē pē lele. Laʻilaʻi vaʻe masiʻi Vavaʻu. Manoa ka toe kiʻi tui hano sū, ē. ʻUnu tautolu he taimi ni ki he hiti hono ua. ʻOku ʻi ai ʻa Tēvita Tohi pē mei Lavengamālie. Ko Taniela Teuteu ki he lotu mei Tailulu. Vilingia Pangataʻa mei ʻAnasitasis. Sefo Malapa mei he ako lotoloto Uēsiliana. Ko Nafetalai Pale mei Tonga Hai. Siua ʻUluʻave mei ʻAnasitasis. ʻIlaisiā Mālona mei Sānitelū mo Filipe Sailosi mei Lavengamālie. Lele mālie e lele ko eni. Naʻe kiʻi tukuʻi e kau tama ʻi nau kiʻi fihi mai nautolu he foʻi hiti ko ē. Foʻi hiti ia ko eni ʻoku kiʻi ʻi ai pē kau tangata ko eni hangē ko ia ko Nafetalai mei Tonga Hai, ko Teuteu ki he lotu mei Tailulu. Tēvita Tohi mei Lavengamālie. ʻE nau toki fakaʻaliʻali nautolu ia heni. Junior boys, hiti hono ua. Hiti ʻe teau. Anga teau ko e tolu mo e fā ʻoku puli ia mei heni. ʻIo, tuku mai he taimi ni. Masiʻi Tonga Hai ena ʻoku puna mai, Nafetalai, ka ko Tailulu ena ia, Teuteu ki he lotu. Tailulu, Teuteu ki he lotu, pea pehē foki e ako lotoloto. Hanau haʻu ai pē ki he tepi, Tailulu, ko e ʻAnasitasis, pea Tonga Hai. Masiʻi Tailulu ko ena ko Teuteu ki he lotu. ʻAnasitasis ʻoku ʻi ai Siua ʻUluʻave, pea mo Nafetalai Pale pē mei Tonga Hai. Ka ko Teuteu ki he lotu ia, mei Tailulu. ʻUnu atu ki he hiti hono tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Talisa Talisa Junior mei ʻEua, Tali Fatafehi mei Liahona, Manase Leleifi mei Vavaʻu, Sione Fisiʻihoi mei ʻApifoʻou, Liueli Maʻafu mei he ako lotoloto Puleʻanga, ko Tēvita Vakautakakala mei Liahona, ʻOfa Fōsio mei Tupou Hai, pea mo Samson Mālua mei Toloa. Tali Fatafehi eni mei Liahona. Pehē foki Samson Malua mei Toloa. Ka ko Tali Fatafehi. Hingoa ia ʻoku ʻasi mai ko eni. Leka veʻe vave ʻaupito ia. ʻE ʻi ai pē mo e leka Liahona ʻe taha, Vakautakakala. ʻIo, Vakautakakala ena. Ko ia. Naʻe maʻu foki ia ʻenau hiti ko ē 400 ʻanenai. 400, ko ia. Ko ia ʻoku na lele he foʻi lele ko eni. Talisa mei ʻEua. ʻI ai pē lau e masi ʻEua. Ka ko e hiti hono tolu ia ʻa e fānau tangata iiki ʻa e junior. Tuku mai he taimi ni, ʻosi puna mai masiʻi Vavaʻu ia, Manase Leleifi. Leleifi ena ka ko hono tafaʻaki pē ʻoku teleofi hake ai ʻa Fatafehi. Fatafehi ena kuo ʻosi fakalaka hake ia. ʻAlu hake mo Vakautakakala. Fatafehi, Vakautakakala ena ʻoku ʻuluaki hake ia. Pea toki ua atu ʻa Fatafehi ia. Vakautakakala, ko e ongo tama Liahona pē ena. Toki ʻunu atu e masiʻi Vavaʻu ʻa Leleifi he fika tolu. Ka ko e ongo tama Liahona pē ena. Vave ʻaupito e tulituli hake ʻa Vakautakakala ʻi loto. Naʻe ʻuluaki ua pē ʻa Tēvita Vakautakakala pea mo Tali Fatafehi. ʻI he foʻi lele ko eni mei Liahona ia. ʻUnu atu he taimi ni ki he hiti fakaʻosi, ko Sioeli Moala mei Mamaloa, Sione Uta mei Tonga Hai, Tēvita Tavake mei Tailulu, Simione Falekaono mei Takuilau, Fepaki Tuʻu Kaumāvae mei Sanitelū, ʻEvangelio Paongo mei Haʻapai, Stanley Mafua mei Mamaloa, Fonua Tupou mei Toloa. Fonua Tupou mei Toloa. Sione Uta mei Tonga Hai. Ko e heka tau kai ke fakatonga e ta Tonga Hai ʻosi. ʻO, ko ena, masiʻi ena, Sione Uta ena. Ka ko ena ʻuluaki lele mai ke te au pea toe foki atu ia. Sione Uta mei Tonga Hai. Ka ko e kiʻi leka ko ē he tafaʻaki ko Sione Uta. Kiʻi leka Mamaloa, ē? Kiʻi leka ko Sioeli Moala. Kiʻi kiti ʻaupito ʻasi. ʻE tuʻu hake kau tama mo e kiʻi leka Mamaloa. ʻA e ongo kiʻi tama Mamaloa lōua. Ko e ongo kiʻi kiti lōua. Ko eni he leini fitu mo e leini ʻuluaki. ʻOku ʻi ai pē loto e masiʻi ko eni ko Stanley Mamaloa ko eni mei Mamaloa. Mafua. Nau tūʻulutui ki honau ngaahi tuʻunga. Tuku mai. Kiʻi puna mai masiʻi Haʻapai ia Paongo ka kuo vave ʻaupito ʻasi ʻa Tonga Hai. Sione Uta ʻi loto. Haʻapai ʻi tuʻa ko ʻEvangelio. Sione Uta, ʻEvangelio, ʻEvangelio Haʻapai. Haʻu ai pē mo Toloa, naʻa ʻunu lōua ki he tepi. Pea mo Tupou Fonua. ʻEvangelio Paongo pea mo Tupou Fonua. Toloa ia pea mo Haʻapai. Kau toe kiʻi vakaiʻi ange foʻi lele he ongo tama ko eni, Toloa pea mo Haʻapai. Naʻa ʻunu mai he taimi ni ki he tepi. Toloa? Hangē kiate au ko Toloa, ē? Ko ia. Ko ia. Toloa ko Fonua Tupou. ʻIkai pē ko e milimita pē. Ko e lau ko e milimita pē. ʻOku ʻikai ke fuʻu faikehekehe fēfē ʻena lele ʻanaua. Ka tau ʻunu tautolu ia. ʻUnu tautolu ki heʻetau fānau lotoloto. Toe ʻalu eni ke toe mālie ange ʻa e anga ʻetau lele ʻatautolu. Ko e lotoloto ʻoku ʻi ai e hite fā ai. Ko e ʻuluaki eni, ʻoku ʻi ai ʻa Maikolo Maile mei Vavaʻu, ʻAisake Vailea mei Toloa, Sēkope Moala mei Tupouhai, Sione Sitapa mei Lavengamālie, Paea Helotu Moimoi mei Haʻapai, Paea Mafi mei Liahona mo Sione Kolo mei ʻAnasitasisi. Mālie, mālie e anga e tuʻu ʻa e kau tama ko eni. Masiʻi ko ʻAisake Vailea. Paea Mafi mei Liahona. ʻOsi ena ko Paea Mafi mei Liahona. Ko e kau poko Liahona ena. Ko e kau tama ē. Ko eni ʻoku nau ʻosi faofao pē honau ngaahi tuʻuʻanga. Vailea mei Toloa. Ka ko ena, tuku ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Fakaongoongo ai. Fakaongoongo ai kei ko ena ʻoku ngali maau ʻenau fokotuʻutuʻu. Hinehina. Tuku mai. ʻI puna mai masiʻi Liahona he tafaʻaki ko eni ʻa Paea. Paea ai pē ena pea mo kuo ʻosi mavahe mai Paea ia. ʻOku fika ua hake ʻa Toloa ʻAisake. Ka ko ena ʻoku nau aʻu mai taimi ni ki he tepi Paea ʻAisake Toloa Liahona ia. ʻI he foʻi lele mālie ko ia. Mafi Paea, Paea Mafi mei Liahona, ʻuluaki ia pea mo ʻAisake Vailea mei Toloa. ʻUluaki ua ia, foʻi lele ko eni. ʻIkai pē ke na fuʻu vā mamaʻo. Vāofi pē. ʻUnu ki he hiti hono ua, ʻoku lele mai heni ʻa Soakai Tongaʻonevai mei Haʻapai. Jordan Fotuaika mei Santelū, Kilisimasi Fiu mei ʻEua, Peni Musie mei Moʻunga ʻOlive, Sione Fisilau mei Tailulu, Lea Naniseni mei Takuilau, pea mo Tevita Tahafe mei Santelū. Mālie anga e tuʻu e kau tama ko eni. Pea foki ʻa Tongaʻonevai ia mei Haʻapai. Lea Naniseni mei Takuilau. Fisilau mei Tailulu, Musie mei Moʻunga ʻOlive, Fiu mei ʻEua, Fotuaika, Santelū. Santelū ʻe ua heni. ʻAsi ko ē heʻetau lisi ko Santelū ʻe ua. Fotuaika ena. ʻUlu loloa masiʻi ia ko Fotuaika. Hipi. Santelū ia. Tuku mai, puna mai taimi ni masiʻi ʻEua ia Fiu, ka kuo ʻosi loto ʻa Haʻapai, Tongaʻonevai, Haʻapai, Toloa, pea mo Tailulu, Haʻapai ena ʻi tuʻa, Tongaʻonevai mei Haʻapai, yep, Tongaʻonevai mei Haʻapai, pea toki ʻunu mai ai pē ʻa ʻEua ia, ka kuo ʻosi mahino ʻaupito foʻi lele ia ko ia. Tongaʻonevai. Pea toki Moʻunga ʻOlive atu ia ʻi loto. Pea toki ʻEua. Moʻunga ʻOlive ʻi loto mo ʻEua. Ka ko Tonganevai ia ʻoku ʻi tuʻa. ʻI loto ko ia he leini loto mālie, ʻi he track, ki he field, ʻo Soakai Tonganevai. Tau ʻunu ki he hiti ʻe tolu, hiti hono tolu ʻo e hiti ʻe fā. Lele hema hena Pamasitoni Paʻuvale, ʻAnasitasisi Teuhiki Poafā mei ʻEua, ʻAlifeleti Fīnau mei ʻAtele, ko ʻAlatini Maʻumalanga mei Takuilau, Tēvita Tauheluhelu mei Liahona, ʻIsileli ʻAholelei mei Tonga Hai, Taniela Niutupuivaha mei Tupou Hai. Ko e lele mālie lelei ia ko eni. Toe ʻetau foʻi hiti ʻe ua, ʻa ia ko e hiti ko eni mo e hiti fakaʻosi. Fīnau mei ʻAtele. Pea mo Tauheluhelu mei Liahona. ʻAholelei mei Tonga Hai. Niutupuivaha mei Tupou Hai. Nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni. Tūʻulutui ki ai. Fakaongoongo ai ki he ui. ʻO, kiʻi kamata langa mai masiʻi ʻAtele. ʻA e masiʻi ko ia ko ʻAlifeleti Fīnau. ʻOsi ē, ʻa ia ko e fakatokanga tō taha ki ai. Toe foki pē ki honau ngaahi tuʻuʻanga, tūʻulutui ki ai, fakaongoongo ki he ui. Iop, tuku mai. Haʻu matamatapa mai pē, ʻosi vave ʻaupito ʻa Asa Takuilau ʻi leini loto. Maʻumalanga, Maʻumalanga, tulituli hake hono tafaʻaki ʻa Liahona, Tauheluhelu. Nau ʻalu atu ko ē ki he tepi he taimi ni, Tauheluhelu mei Liahona, pea toki Maʻumalanga mei Takuilau. Mālie ʻaupito e foʻi tulituli mai masiʻi ko ia, ko Tēvita Tauheluhelu mei Liahona. ʻAlu hake pē ʻo maʻu e foʻi lele ko ia, ʻo kiʻi fika ua atu ʻa ʻAlatini Maʻumalanga naʻe kei taki mai he lele, kae toki fakalaka mai pē ʻa Tauheluhelu ai. Liahona ia, ʻe maʻu e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi ʻetau fānau tangata ʻi he intermediate. Mita ʻe 100, ʻi ai ʻa Anthony Pahulu mei ʻApifoʻou, ko Siaki Lonitenisi mei Vavaʻu, Lomanitiesa Mausia mei ʻAtele, Suliasi Ongoloka mei Tailulu, Maui Tuiaki mei ʻApifoʻou, Heseti Tau mei Tonga Hai, pea mo Sione Tupou mei Toloa. ʻE kiʻi foʻi lele maheni masiʻi Falemaka. Sione Tupou mo Lomanitiesa. Ko e masiʻi ʻAtele ʻi he leini ʻe fika tolu. Pea ko e masiʻi Toloa ʻi he leini ko eni ki he tafaʻaki grandstand ʻi lalo. Leini valu. Leini ko eni, leini fitu. Leini fitu ʻa Sione Tupou. Ko ena ʻoku siʻisiʻi tuʻa atu ko ena naʻe kiʻi faofao mai. Ko ia. Sione Tupou ia. Pea mo Lomanitiesa. Ko e ongo hingoa ia ʻoku ʻiloa mai he lele ko eni. Tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga he taimi ni, nau tūʻulutui ki ai, fakaongoongo ai ki he ui. Mita ʻe 100. Fānau tangata lotoloto. Hiti. Puna mai he taimi ni e mita 100. ʻUnu mai ko Lomatia Saina hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai Vavaʻu ia. Loni Tenisi mei Vavaʻu. Loni Tenisi mei Vavaʻu. Pea mo Lomatia Sa haʻu e tavili tuʻa Sione Tupou. Nau ofi atu e taimi ni Sione Tupou. Pea mo Siaki Loni Tenisi. Pea mo Lomatia Sa. Toe kiʻi vilohi hake ange ki he Mesake ke tau kiʻi sio ange. Masiʻi Vavaʻu, ʻoma ʻaupito ʻene lele. Ka ko tipe ko Sione Tupou mei heni mei Toloa heni naʻe ʻosi fakalaka hake ia. Sione Tupou. ʻE, Sione Tupou, pea Vavaʻu. ʻE, ko Sione Tupou, pea Loni Tenisi, Siaki Loni Tenisi, pea toki Lomatia Sa. ʻE, ko e foʻi hiti ko ia, mālie ʻaupito e vave e lele kau tama ko eni. Pea ko e hiti fakaʻosi ʻetau fānau tangata lotoloto ia. Maʻu ia Sione Tupou mei Toloa, Loni Tenisi, Siaki Loni Tenisi mei Vavaʻu ua, toki tolu atu ʻa Lomatia Sa. Mausia mei he Kolisi Tonga. Tau ʻunu tautolu ki he ʻōpeni he taimi ni. ʻUnu tautolu ki he ʻōpeni, he hiti ʻuluaki ʻa e ʻōpeni. ʻO kātaki. ʻIo, tau kiʻi ʻunu ki he ʻōpeni he taimi ni. Ke vakai hake ange ʻa e lisi pe naʻe ʻi fē ʻetau ʻōpeni tangata. ʻO, ko eni ia. ʻŌpeni eni ia. Hiti ʻe tolu ʻa e ʻōpeni. Ko Junior ʻOhuafi mei Toloa. ʻOku ʻi ai ʻa Viliami ʻAhofono mei Vavaʻu. Rodney Naniseni mei Moʻungaʻolive, Paulo Tatafu mei ʻApifoʻou, Paula Moeaki mei Sanitelu, Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou, Oscar Hoagland mei Tupouhai, Alexander Hola mei ʻAtele. Ko eni, ko e ongo tama eni ʻoku na fetaulaki ko eni. Alexander Hola, Lolesio Sailosi, Naniseni, ʻOhuafi, ʻaike, ko e ngaahi hingoa pē ia. Te tau fanongo ki ai, ko Hoagland ko ia mei Tupouhai. Ka ko e foʻi leini ʻe tolu ko ē ki tuʻa. Tolu mai ko eni ki he grandstand. ʻApifoʻou ʻe ua. ʻOku na lele he foʻi hiti ko eni. ʻUluaki hiti eni ʻa e ʻōpeni, tangata he mita 100. ʻO, toe foki. ʻE, masiʻi naʻe kiʻi. Ngali ko Hola naʻe false start ko ena. Ko ia, ē? Hola mei ʻAtele. Ko ia. Toe kiʻi foki atu, ʻosi fakatokanga ʻa Hola, Alexander Hola. Nau toe foki atu pē ko honau tuʻunga. Tūʻulutui ki ai. Tuku mai. Manga mai he taimi ni ki muʻa, ʻosi vave ʻaupito ʻasi mai ko Hola pē ena pea mo Lolesio. Hola mo Lolesio ka ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa Toloa ia ka ko ʻenau aʻu mai ko ē ke ko ʻi ʻunu mai ʻa Lolesio ki muʻa. Lolesio pea mo Toloa pea mo ʻAtele. ʻApifoʻou. Kātaki ko Moʻunga ʻOlive fakamolemole. Ko masiʻi ko ena ko Rodney Naniseni. Ko ia pea mo Hola naʻa na kiʻi, ʻoku ou tui pē ko Rodney Naniseni naʻe fika ua. Pea toki fika tolu atu leva ʻa Hola. ʻI heʻenau foʻi lele ko ia. Ka ʻoku mahino pē kiʻi ʻunu mai ʻa Lolesio Sailosi ia ʻi he fika ʻuluaki he foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu ki he hiti hono ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIlaiasi Tepitepu mei Moʻunga ʻOlive pea mo Solomone Vaiangina. Ko Nathan Lavemai mei Vavaʻu, Samuela Veikoso Lavengamālie mo Mōsese ʻAlofi, Timote Kaufana mei Liahona, pea mo Livai Piukana mei Tupou High. Masia naʻa ko Piukana ena naʻe ʻi Toloa, ko ia, lele mai mei Tupou High. Ko ia, ko e kau lele ia ko eni. Veikoso mo ʻAlofi mei Lavengamālie. Ngalingali ko e ongo tama veʻevave ia. Ko Moʻunga ʻŌlive ua ʻi loto. Kātaki ko Moʻunga ʻŌlive pē naʻe, ʻio, Moʻunga ʻŌlive ua ʻi loto. Vaiangina mo Tepitepu. Kae kehe ko e hiti ʻa e fika ua. Hiti fika ua ʻa e fānau tangata lalahi ʻaupito, Open Boys. Nau kei tūʻulutui he taimi ni. Tuku mai he taimi ni ʻo hangē naʻe kiʻi puna mai masi Liahona ʻa Kaufana. Ko ia. ʻA ia ko e foki atu ko eni ke toe kamata foʻou mai ʻenau lele. Hiti hono ua ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Fakaʻosiʻosi pē eni ngaahi lele ko eni mita 100. Ka ʻosi eni, te tau toki fokotuʻutuʻu leva ʻetau lele fuka. Ko e foʻi fokotuʻutuʻu eni ʻe kiʻi lōloa ʻa e lele fuka. ʻI he meʻa ko e kau tama pē ko eni naʻa nau ʻi he mita 100 ko eni. Kae kehe, tuku mai he taimi ni, nau matamata tatau mai pē, vave ʻaupito ʻasi mai ʻa Lavengamālie he leini ko ia loto ʻaupito eni. Ko ena, ko Lavengamālie ena kuo ʻosi ʻunu hake ki muʻa pehē foki ki Moʻunga ʻŌlive. Lavengamālie, Moʻunga ʻŌlive, Liahona. Masiʻi ko ena ko ʻAlofi, Moʻunga ʻŌlive, Vaiangina, pea pehē foki kia Kaufana mei Liahona. Ko ia, ko e kau tama ena. Ko e kātaki ko Veikoso. Ko Samuela Veikoso mei Lavengamālie. Ko ena ne maʻu e foʻi lele ko ena. Solomone Vaiangina, pea mo Timote Kaufana, Liahona. Tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi. Hiti fakaʻosi e ʻOupeni. Lele mai hena Maikolo Kalu mei Sanitelu, ko Siliva Lātū mei ʻEua, Siaosi Kalonihea mei Toloa, Nafetalai ʻAnau mei Liahona, Sione Kaufusi mei ʻAtele, ʻAholelei Vailea mei ʻEua, mo Kiunga ʻOfahulu mei ʻAtele. Ko e kiʻi sio eni he hingoa ko eni masiʻi Falemaka. ʻOfahulu ena naʻe fakalele mei Liahona. Liahona, ko ia. Ko ia ʻoku lele mai ia mei he Kolisi Tonga he taʻu ni. ʻA ia ko e Kolisi Tonga ia ʻe ua. Mo Sione Kaufusi, Kiunga ʻOfahulu. Nafetalai ʻAnau mei Liahona. Siaosi Kalonihea mei Toloa. Toe kiʻi readjust e koloka starter ko ia e fakafofonga mei Liahona. Ko ia, nau toe fokotuʻu foʻou. ʻEua ia, ʻEua mo e ʻAtele ʻe ua heni. Tuku mai. Matamata tatau mai pē taimi ni. Vave pē ʻasi mai ko ia ʻAtele mei heni. Leini ko ia ʻi loto. ʻAtele pea mo Liahona, pea mo Toloa. Nau aʻu mai eni ki he tepi he taimi ni. ʻAtele, Liahona, Toloa. Mahino ʻaupito pē ia ko Kaufusi. Sione Kaufusi. Pea toki Siaosi Kalonihea. Pea mo Nafitalai ʻAnau. Kau tama ia ʻi he ʻuluaki 23 ko ia ʻi he foʻi lele ko eni ka ko Sione Kaufusi mei ʻAtele. Mālie ʻaupito. ʻUnu mai he taimi ni ʻa e, ko ʻetau lele fakaʻosi eni ʻetau sīnia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi hiti ʻe fā ʻa ʻetau sīnia. Ko e hiti ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Maʻuvite mei Tonga Hai, ko ʻElaki Pola Naufahu mei Lavengamālie, Maʻu Fili mei Tailulu, Sēmisi Fifita mei Vavaʻu, Teau ʻIsitolo mei Tupou Hai, pea mo ʻUlafala Sonasi mei ʻAtele. Lēkooti ʻoku lolotonga ʻi heni he taimi ni, ko Siueni Filimone mei Toloa, ʻi he 20.11. Sekoni 10.79. Sekoni ʻe 10.79, ko Siueni Filimone ia. Ko e hiti ʻuluaki ena kuo nau tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga he taimi ni. Teuteu ke nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, ʻunu mai ʻa Vavaʻu ki muʻa. Vavaʻu ena ko Fifita, ʻi hono tafaʻaki pē ko Lavengamālie, ko Naufahu, ka ko ena ko Vavaʻu. Vavaʻu mo ʻAtele. Vavaʻu, Sonasi pea mo Fifita, ʻalu atu, Vavaʻu. ʻUluaki atu pē ʻa Vavaʻu. Fifita ia mei Vavaʻu. Pea toki ua atu ʻa Sonasi mei ʻAtele. Ko ia, James Fifita mei Vavaʻu. ʻUluaki ia, ʻUlafala Sonasi mei ʻAtele. Fika ua atu ia pea toki hokohoko atu ai pē. ʻI tōmui e tuli hake ʻa ʻAtele. Ka kuo ʻosi muʻomuʻa e lolo ia. Hiti hono ua eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Lele mai ai ʻa Taumuʻa Sent Tonga Hai. Fetuli Vakameilalo Sanitelu, Paea Taufalele ʻAtele. Ko ʻAlatini Maʻumalanga Takuilau, Sekona Pole Tailulu, Solomone Kamoto ʻEua, pea mo Lātū Latavao Liahona. Lātū Latavao ena. Ko ena ʻoku punopunou pē masiʻi. Leini fitu ʻoku ʻi ai. Hiti hono ua ia ʻa e sīnia. Ko e Vakameilalo ena mei Sanitelu. ʻAsi mai he tau screen he taimi ni. ʻIkai ke, ka ko ia, ko ʻenau tuʻu ia. Paea Taufalele mei he Kolisi Tonga. Nau tūʻulutui he taimi ni ki honau ngaahi tuʻunga. Ko e lelei ʻa e masiʻi ko eni ko Lātū Latavao, ʻoku ʻikai ke toe starting block ia. Tuku mai. Nau ʻunu mai ko ia ʻoku ʻilonga mai mavahe mai loto. ʻa Tonga Hai ʻAtele, ka ko Lātū Latavao ena kuo ʻosi mavahe hake ki muʻa he taimi ni. Lātū Latavao mei Liahona, toki ʻAtele, pea mo Tailulu. Ko Taufalele mei ʻAtele, pea toki Tailulu mai leva ko Sekona Pole. Nau foʻi lele mai ko ia, mahino ʻaupito pē kiʻi mavahe hake pē ʻa Lātū Latavao ia mei Liahona ʻi he foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi ʻetau fānau, kātaki, hiti tolu, hiti hono tolu, ʻo ʻetau fānau tangata lalahi. Lele mai heni ʻa Titali Kolomalu mei Toloa, ko Sione Havea mei Tupou High, Tuʻamelie Napaʻa mei Takuilau, ko Makamaile Fakahokotau mei Liahona, Lui Sailosi mei Lavengamālie, Vaha ʻAmone mei ʻApifoʻou, mo Sailosi Vea mei Toloa. Ko e ongo tama Toloa eni, masiʻi Falemaka, naʻa lele ko eni. Vea mo Kolomalu, tatau pē mo Fakahokotau ai mei Liahona. Ko ia, mei Liahona. Nau kiʻi toko mālie mai nautolu heni. Ko ia, ko e hiti tolu eni, ʻo e toe pē foʻi lele ʻe taha. Lele ko eni, pea tau hiti fakaʻosi leva. Pea tau fokotuʻutuʻu ai ki heʻetau lele fuka. Ko ia. Kae kehe ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, hangē ko ē naʻa ku kiʻi lave ki ai ʻanenai. ʻEtau fakamafola, live streaming, ki he houa ʻe 8. Kakato pē houa ʻe 8, ʻikai kiʻi break ai. Kae ʻikai ke motu ai pē. Ko e kiʻi fetongi pē. Kiʻi fetongi pē, kae toe hoko atu pē. ʻOku pau pē ke ʻi ai e kiʻi break he houa ʻe 8. Ke tau aʻusia pē ia. Koeʻuhi ke ʻamanekina pē, moutolu ko ia ʻoku meʻa mai heʻetau live streaming, Facebook ʻa. Ka ʻi ai haʻane kiʻi tatepo atu, ko e fetongi pē. ʻUnu mai kiʻi puna mai masiʻi Toloa ia ʻi loto. Titali Kolomalu, ko ena ʻoku haʻu ai pē ʻa Titali ia. Kolomalu ai pē ena ia, kuo ʻosi motu filomānoa ai pē ia. Titali Kolomalu, ʻunu mai masiʻi ko ena mei Takuilau. Hangē ka tau ko Takuilau ia naʻe ʻunu mai ki he ua. Kolomalu. Tonu ʻene sitāta, toe veʻe vave ʻaupito pē. ʻAupito, ʻaupito. Ko ia, Kolomalu. Ko Liahona pea mo Takuilau. Naʻa kiʻi ʻohofi fakataha mai, Fakahokotau mo Napaʻa. ʻA e tepi, ʻa e toki vete pē mei heʻetau kau tama ko ena mei. Muʻomuʻa mai e foʻi ʻulu ko ia Fakahokotau kae muʻomuʻa mai ʻa e laʻi nima ko ia Napaʻa. ʻE. Faʻa lau pē ko e māhanga. Mahino ʻaupito pē ʻa Titali ia ʻi muʻa. Kau eni he fainolo mālie ʻaupito eni. Ko ia. Tau hanga atu ki ai. ʻIo. Hangē pē ko Liahona. Hangē pē ko Liahona. Ka te nau toe vete pē he fainolo. Ka tau ʻunu ki heʻetau hiti fakaʻosi. ʻOku ʻi ai ʻa Fonua Moeaki mei Sanitelu, Lisiate Moeaki ai pē mei Sanitelu. Hangē pē ha ongo kiʻi tama tautehina pē mei Sanitelu. Ko Sosefo Poʻoi ena mei Vavaʻu, masiʻi. Masiʻi ena naʻe fakamamahi. ʻAisake Foliaki mei ʻEua. Masiʻi ko ena masiʻi ʻo ʻatā, ē? Ko masiʻi ia. Sione ʻAmato mei ʻApifoʻou pea mo Hunter Yankee mei Toloa. Ko e ongo tama Sanitelu ena. Ko e ongo Moeaki lōua pē. Ka ko e masiʻi Vavaʻu ki tui Matioʻata. Matioʻata Laʻā masiʻi Vavaʻu ia. Mālie, moʻoni. Mālie. Sosefa Poʻoi ia. Nau ʻunu mai he taimi ni, ko ena ʻApifoʻou ena kuo ʻosi muʻomuʻa mai ia. ʻApifoʻou, Sione ʻAmato mei ʻApifoʻou, ko ena masiʻi ena. Siosefa Poʻoi ena. ʻOua, Poʻoi pea mo ʻAmato, naʻa aʻu ki he tepi. Ē, masiʻi ʻoku kiʻi ʻeti e masiʻi. Masiʻi Vavaʻu. Ko e tama lōkolo ʻoku ʻeti ʻi he masiʻi Vavaʻu. Mālie. Ka ko e tama ia mei to, ko e tama lōkolo pē mahalo naʻe sio ai. Ko e tama Holiuti ia, ko e tama lōkolo ia. Tama lōkolo pē ia naʻe sio ai masiʻi. Ē, mahalo ko e tama Vavaʻu pē mahalo, ē. ʻOku ou tui mahalo ko e tama pē mei Vavaʻu. Joseph Poʻoi pea mo Sione ʻAmato. Te na toki toe vete pē mei he fainolo. ʻA ia ko e lau naʻa ʻunu na ki he fainolo tali mai mei ai masiʻi ia ko Lātū Latavao mei ai. Ko e fainolo mālie ʻaupito eni pea ʻoku tau. Kae ke tau faʻa tatali ki he fainolo ko ia tali lau. Kolomalu. Kolomalu. Tau tali mai nautolu mei he fainolo. Mālie, kau mālie ʻaupito e foʻi lele ia. Kae kehe ko e tuʻu he taimi ni hangē ko ʻenau lave ki ai ʻetau houa ʻe 8. Taimi ni, te tau kiʻi mafuli pē. Ko e kiʻi foʻi kilipi pē, ka ke muimui mai pē, ʻoua te ke toe mavahe. Muimui pē ʻetau peesi pē. Ko e ʻai ʻunga ia ʻe toe ʻoatu e kiʻi foʻi laivi foʻou. ʻA ia ko ʻetau foʻi peesi tatau pē. Ko e kiʻi mālōlō pē ʻetau foʻi kilipi ko eni. Ka tau ʻunu ki he foʻi kilipi foʻou. Toe ʻalu atu pē laivi tatau pē. Tau peesi pē ko eni. ʻOua te ke pehē ko ē kuo ngata ʻetau laivi. ʻAho ʻoku ʻi ai mo e mavava, he kuo ngungulu e laione māhanga ʻi ʻEufaiva. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻIlo pē meʻa ʻi he Tonga kotoa, ko hoku faiva talu pē mei muʻa, Lailaione hoku huafa. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. Say yes, ʻAtele, say yes. Mana moʻui tuʻu ki ʻolunga, he kuo faiva e laione fitaʻa, te tau ikuna. Say yes, ʻAtele, say yes. Lopa Ukamea ko e fono ʻoku fai, Mafi mo e kau toʻa ke tau ʻi ai, ʻo Haikula te u matekia. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. Say yes, ʻAtele, say yes. ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. Say yes, ʻAtele, say yes. Ko ʻene pehē pē, Hinehina mo e Kulokula, ko e fanga laione ia mei Fuʻu Haikula. Ko e maukai, ʻa e hahau ʻa natula, he ko e moto mo e taumuʻa ʻoku taha pē, ko e koula. ʻAho ni ko e ʻaho lahi, ne fai e toki ai, fatongia ke fakahoko lelei taha ʻe ʻi ai, Teufaiva. Mavava pea mamata pē kae fakatētē, kau leka mei he kau pē. Mana moʻui, pasiʻi pea makape ki ʻolunga, say yes to ʻAtele, ko e laione lolotonga, ngungulu mai. Kae hehenge haohaonga, he ko e ʻaho ni ia, ko e ʻaho ʻAtele, ʻAtele, ʻAtele. Say yes to ʻAtele, say yes. Say yes to ʻAtele, say yes. Say yes to ʻAtele, say yes. Ko Tonga ai au. Welcome to the Fresh Harmony. ʻEku moto ki he lelei taha. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Ko Tonga ai au. Ko taha sai pē au. ʻEku moto ki he lelei taha. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Teufaiva, ko Tonga High au. Sipoti fiefia ʻaki pē peseti ʻe 100. Highway pe no way, ke u aʻu ai ki he tepi. Taha mo e sa ʻeku moto ki he lelei taha. Straight out of my room, toʻo hoku mafuʻanga ʻo tuʻu he tuleki. Tonga High ki he tepi he ko e star. Teufaiva, ko Tonga High au. Ko Tonga High au, ko taha sai pē au. ʻEku moto ki he lelei taha. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Lele ke ō ma tama, Playfair ma Faʻimata, ʻapi ko taone, poupou kiate koe, mate ki he moto, he ko hoku loto, ko koula mo e siliva pineʻi pē ki ai. Ko e fono kuo fai, he ke ʻa Tonga High, sio mai ki hoku mafu, hinehina mo e maroon he ko e star. Teufaiva, ko Tonga High au. Ko Tonga High au, ko taha sai pē au. ʻEku moto ki he lelei taha. Tonga High School hoku ʻofaʻanga. Taha mo e sa ʻeku moto ki he lelei taha. Lele ki he ikuna ʻaki ho mataha. Ko ho loto pē ki ai, fakalaka he ma Tonga High mo e koula. Ki hoku fatafata. Taha mo e sa ʻeku moto ki he lelei taha. Lele ki he ikuna ʻaki ho mataha. Ko ho loto pē ki ai, fakalaka he ma Tonga High mo e koula. Ki hoku fatafata. Teuteu atu eni ki he hiti lele fuka motumotu ko ia ʻa e fānau fefine iiki, Midget Girls. ʻI ai ʻa Vavaʻu ʻEua, ʻa ia ko Vavaʻu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmilia Halaufia, ʻOlivia Lile, Erica Mapola, pehē foki kia Fatima Simote. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻa ia ko Lesieli Lotaki, ʻAmelia Tai, Mary Jane Feʻao, pehē foki kia Sarah Sitaleki. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High School, ʻoku ʻi ai ʻa ʻIva Halapua, Lile Veaʻila, Seini Tonga, pehē foki kia Jessica ʻAhokovi. Leini nima ʻoku, kātaki, leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Kaufusi Hafoka, Meletangi Sitake, Meleane Siakumi, pea mo ʻElenoa Fīnau. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Tupou, Sulieti Folau, Paula Kofe, mo foki ʻa ʻAlapasita Mafi. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Lavinia Vanila, pehē foki kia Pilini ʻAisea, Kaloni Mākoni, pea mo Keleni ʻOfa. Pea he leini taupotu ko ia ki tuʻa, pea Lavengamālie, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Uinita Tokai, Talafaiva Feleti, Mali Loumoli, pea pehē foki kia Emily ʻAumuʻa. Ngaahi kolisi ia ʻe fitu, te nau kamataʻi ʻetau lele fuka motumotu ʻi he fānau fefine. Taimi tatau pē foki ʻoku fakamāʻopoʻopo mai e toenga ko ia e kau lele fuka. Tatau pē ʻi he fānau fefine mo e fānau tangata. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu. Hoko mai he leini ko ē ki loto ko ʻEua, Saitūkulu, Liahona, Tupou High, Kuini Sālote pehē foki ki Kolisi Lavengamālie. ʻI fakaongo ki he ngaahi faiʻanga fetongi. ʻA ia ko e hiti pē eni ʻe ua. Vave pē eni meimei taki ua pē he hiti. Ko e vakai foki eni Mele Lau meimei taki ua pē he hiti. Ko ia, ko ia. Ngalingali naʻe vilo e kau ʻōfisiale ʻo ʻuluaki ʻai ha kiʻi trailer. Ko ia. ʻA ia ʻoku meimei, ko ʻenau kātoi pē nautolu ʻi ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe fanga kiʻi fakafihifihi holo he tafaʻaki, ko e ʻai pē ngaahi kau tama lalahi. Ko e vakai hifo ko eni ko e kotoa e ngaahi lele fuka taki ua kotoa pē. Ko ia. Tau kiʻi fakapotopoto ange pē foki. Fakapotopoto ange. Kapau te nau, tau pehē pē kapau te nau ngāueʻaki e founga ko ia. Kapau naʻa nau hanga ʻosi tufaki pē ha ngaahi taimi ke trailer, ke nau trailer mai ʻaki, ʻa ia ko e maʻu pē ki he taimi ko ia pea ke lēsisita mai ki he lele fuka pea ko e kiʻi tō lalo pē he taimi ko ia, pea mālōlō ai pē lele fuka ia. He koeʻuhi he toe fakalahi e taimi ia kapau ʻe toe ʻalu ʻo toe hiti ʻe tolu, hiti ʻe fā. Faʻa pehē foki he ngaahi taʻu ko ē kuo maliu atu, ē. Meimei kātoa, kātoa pē fanga kiʻi ako, fai fanga kiʻi timi ʻoku nau kau kātoa pē ai. ʻIo, kei fakatatali pē ʻa e starter ko ia ʻetau ʻuluaki lele fuka ki he ngaahi faiʻanga fetongi. Vavaʻu, ʻEua, Saitūkulu, Liahona, Tupou High, Kuini Sālote, mo e Kolisi Lavengamālie. Ngaahi kolisi ia ʻe fitu ʻi he ʻuluaki hiti, hiti hono ua, fitu pē mo ia. Ngaahi ko e kotoa e ngaahi kalasi, nau taki ua pē he hiti. Tatau pē tangata mo fefine. Maʻu e starter. Toe fokotuʻu pē kinautolu ki ʻolunga. Moutolu ko ia mou meʻa mai ki heʻetau fakamafola. Foʻi kilipi ko ē ʻanenai pē mei he pongipongi ʻo e ʻaho ni ʻo lele mai ko ia ki he ʻanenai. Foʻi kilipi foʻou eni te ke lava hū ki ai he mau peesi. Pea fānau taimi ni starter mai. ʻUluaki hiti. Fānau fefine iiki ʻaupito. Taki atu pē ia he finemui ko ē mei Kolisi Lavengamālie, ʻalu hake loto ʻa Liahona. ʻUluaki fetongi Lavengamālie, fetongi mo Liahona. Fetongi mai pea mo Vavaʻu. Liahona tuli hake he taimi ni kei taki pē ʻa Lavengamālie ia. Fika ua mai pē ki ai ʻa Liahona. Fakaofi mai eni ki he fetongi hono ua. ʻUluaki fetongi pē ʻa Liahona. Taki mai Liahona he taimi ni kei tō mui leka pē ʻa Lavengamālie. ʻAlu hake pē mo Tonga High loto. Ka ko e ako māʻolunga Liahona. Taki mai kau lele he taimi ni. Haʻu ʻi loto. Saiti Kulu kātaki. Fetongi Liahona, fetongi mo Saiti Kulu. Nau haʻu. Liahona mo Saiti Kulu, Liahona mo Saiti Kulu. Liahona mo Saiti Kulu. Fakalaka Saiti Kulu he taimi ni. Fika ua atu pē kia Liahona. Fakalaka Saiti Kulu. Nau haʻu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Saiti Kulu, ua Liahona, tolu ʻa ʻEua. ʻA ia ko e tepi ko ia mei Tonga Saiti Kulu, ʻIva Halapua Lau. Finemui pē foki ko eni, naʻe faʻa tuʻu ki muʻa pē he ngaahi lele ko ia, ngaahi lele sivi mei ʻaneafi mo e ʻaho ni. ʻA ia ko e tepi ia mei Saiti Kulu. Tuli mālie naʻe faʻa ʻosi tō mai ʻa Liahona ki muʻa. Toki tuli mai pē Saiti Kulu ʻo fakalaka mai, naʻa aʻu mai ko ia ki he 50 nai. ʻIkai ke u, naʻa ku lele ʻetau mita ʻe 100 ʻanenai he. Naʻa ku ʻi lalo ʻanenai ʻoku ou vakai ʻoku ʻi heni, mahalo ʻikai ke toe sipoti ʻa e finemui ko eni ko Vasaliva Feleti. Ko ia. Ka ʻoku ʻi heni, ʻi heni, naʻa ku vakai pē ki lalo ʻanenai ki he, hangē naʻe teunga sipoti ʻi Liahona. Ko ia. Ka naʻe teʻeki ai ke u vakai ki ai ʻoku ʻasi ʻi loto heni. Hangē ko ʻetau lele mita ʻe 100 ko ē ʻanenai, ko ʻene ngaahi ʻiveni foki ia. Ko ia. Mahino pē foki ʻoku lolotonga ʻi ai foki lolotonga ʻalu ʻakapulu foki ʻa Vasaliva ia. Ia. He liiki. Ka ʻoku ou toki manatuʻi hake eni naʻa ku fakatokangaʻi lalo. Ka ʻoku pehē au ʻe ʻasi mai he ngaahi lele ka naʻe ʻikai ke ʻasi hono hingoa ʻona. Hiti fika ua. Hiti fika ua ko ia lele fuka motumotu ʻa e fānau fefine iiki ʻaupito ʻi he leini ʻuluaki ʻoku ʻa Tailulu. Lele mei ai ʻa Mary Rose Pole, pehē foki kia ʻEva Fīnau, Tupou Tui, pehē kia Lute Malaʻefoʻou. Leini ua ko Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Rachel Fangufangu, ko Lita Latulala, Kelela Fangufangu, pea mo ʻAmilia Kafoa. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa e ako lotoloto ʻa e puleʻanga, ʻoku lele mei ai ʻa Luisa Napaʻa, Linilosi Ngū, ko Malia Tuʻungahala, pea pehē foki kia Angelina Falevai. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Maamaloa Middle School, ʻa ia ʻoku lele mei ai ʻa Mele Vakaʻuta, ko Male Vakameilalo, Vasa Sele, pehē foki kia Lusia Fehoko. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, lele mei ai ʻa Amanda Faʻaseʻe, pehē foki kia Ane Keti, mo Gloria Fehoko ʻUmamataʻupua. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Veisinia Sili, pehē kia Lute Tapukalanga, Angelina Huihui, ʻumaʻā ʻa ʻIlaisane Talanoa. Leini fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa Maamaloa Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Temaleti Lolohea, Fine Taueli, ʻEseta Vaka, ʻumaʻā ʻa Sinate Tuʻalau. Ngaahi kolisi ia ʻe fitu, naʻa kau atu ki he hiti hono ua ʻa e fānau fefine lele fuka motumotu ʻa e Mitseti. Tailulu, Haʻapai, Ako Lotoloto ʻa e Puleʻanga, Maamaloa Middle School, ʻApifoʻou, Takuilau, pea mo e Side School ʻa Maamaloa. Fakatatali ki he ngaahi faʻahinga fetongi. Mālie ʻaupito e fakaʻuaʻu atu ʻetau ngaahi ʻiveni lele ʻi he ʻaho ni. Tukuna atu he taimi ni ʻuluaki kau lele ko eni ʻetau fānau ko eni, hiti ko eni. Taki atu pē ia ʻe Maamaloa, hoko mai ʻa Takuilau, ʻuluaki fetongi ʻa e ako lotoloto ia ʻa e puleʻanga, fetongi mo Haʻapai. Ka ko Takuilau ena kuo ʻosi fakalaka atu he taimi ni, nau ʻalu ko ia ki he fetongi hono ua. Fetongi hono ua, fetongi ʻa Takuilau, fetongi atu mo e ako lotoloto ko ia ʻa Puleʻanga, fetongi atu mo Haʻapai. Kolisi Takuilau eni ʻoku taki mai kau lele he taimi ni. Ako lotoloto ʻa e Puleʻanga ʻo ʻalu hake ki loto, pehē foki ki Haʻapai. ʻAlu hifo he fika 4, ko Tailulu. Haʻu mai ki he fetongi, fetongi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga, fetongi mo Haʻapai. ʻI tō mui leka pē ʻa Takuilau, ka ko e ako lotoloto ia ʻa e Puleʻanga, taki mai fika 2 atu pē ki ai ʻa Haʻapai, fika 3 ʻoku tulituli hake ai ʻa Takuilau, ako lotoloto ʻa e Puleʻanga, ʻuluaki, fika 2 atu ki ai ʻa Haʻapai, tolu atu ki ai ʻa Tailulu. Ako lotoloto ia ʻa e Puleʻanga. Nau ikuna ʻa e hiti hono ua. Lele fuka ko Luisa Napaʻa, Linosi Ngū, Malia Tuʻungahala, pehē foki Angelina Falevai. Konga foki e ngaahi nautolu ko ia e kau sponsor ʻi he mētali, kau sponsor mētali koula ko ia ʻa e fakamafola ʻa e sipoti mei he kautaha fakamafola lea Broadcom 87.5, ko e Weta Coffee, ʻa eni ko ia ʻi Hala Sālote ʻi Maʻufanga, tavaʻangi pē ko ia Puloka Construction. Mālō atu he poupou mai ko ia e fakamafola ʻetau sipoti. Fakamanatu atu kāinga Tonga ʻi Tonga ʻEiki ʻoku ʻamanaki fokotuʻu mo e vaʻa ʻe taha e Weta Coffee ʻi he vahaʻa ko eni ko ia ʻo Hofoa mo Puke. ʻOsi moutolu ko ia mou fakafononga mai ko ia mei Hala Hihifo, mei Hihifo. ʻOku ʻosi ʻi ai pē ʻa e papa ʻi he kauhala Toʻohema he fononga atu ko ia pē mei Koloni. ʻA e ka papa ko ia, ʻa e tuku atu pē ia e fekau ki he ʻamanaki fokotuʻu ko ia e vaʻa ʻe taha e Weta ʻi he Hala Hihifo ia, he vahaʻa ʻo Puke mo Hofoa. Fakamālō atu ki he pule mo e kau ngāue ko ia e Weta Coffee. Poupou mai mo kau mai ki he kau sponsor mētali koula ko ia ʻo ʻetau fakamafola sipoti. Hoko mai eni ki he fānau fefine iiki. Kei pukepuke ʻa e lēkooti ko eni mei he taʻu 2009 ʻe Tonga High, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻAkatiloka, Belinda Talakai, Taʻo Fahulu, pea pehē foki kia Feke. 2009 ia, ko e sekoni 52.90. ʻApifoʻou, Takuilau, Lavengamālie, Kuini Sālote, ako lotoloto ʻa e Puleʻanga ʻoku maʻu foki ʻa Maamaloa Middle School. Tukuange atu he taimi ni, taki atu pē ia ʻe Maamaloa, ʻalu hake ʻi loto, vave ʻaupito ʻa e ko ia Kolisi Kuini Sālote ʻuluaki, fetongi ʻa Kolisi, fetongi atu ki ai pea mo e ako lotoloto ko ia ʻa e Puleʻanga, nau ʻoatu eni he taimi ni ʻalu hake ʻi loto, mo e Kolisi Takuilau maʻu foki ʻa ʻApifoʻou ka ko e Kolisi Kuini Sālote ʻoku nau taki atu e kau lele he taimi ni. Aʻu atu ki he fetongi hono ua. ʻUluaki fetongi pē ʻa Kolisi toe kiʻi tahaʻi atu e mamaʻo. Pea mei he fika 2 ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Hoko mai ʻa e fika 3. Ako lotoloto ʻa e Puleʻanga. ʻAlu hake pea mo Takuilau ʻi loto. Ka ko e Kolisi Kuini Sālote. Haʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Kolisi, fetongi ʻa ʻApifoʻou, fetongi mai mo Takuilau. Nau haʻu he taimi ni Kolisi Kuini Sālote. Tahaʻi mai, vave pē mo e tuli hake ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻoku mahino pē ʻikai ha felave. Kolisi Kuini Sālote, haʻu ai pē fakaofi mai ʻo kolosi e tepi, ʻuluaki ʻa Kolisi, ua ki ai ʻa ʻApifoʻou, toe fika 3 atu ki ai ʻa e ako lotoloto ʻa e Puleʻanga. Kau lele ko ia ʻa Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa Langakali Peni, Loloahi Hafoka, Siutiti Fonua, pea pehē foki kia Tina Vairase. Kolisi Kuini Sālote ia, nau ikuna, ʻuluaki hiti ko ia junior. Hiti hono ua ko ia e fānau fefine iiki, lele fuka motumotu. Leini ʻuluaki ko Haʻapai, lele mei ai ʻa Mele ʻAnitoni, Christian Lafoʻou, ko ʻAna Makaafi, pehē foki kia Velonika Mano. Leini ua ko ia Vavaʻu, ʻoku lele mei ai ʻa Helena Fīnau, Malia Takau, Setaita Lolohea, pea pehē kia Litia Vaka. ʻI he leini fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa ʻEva Paongo, ʻa ia ko Tailulu ia, ʻEva Paongo, Tesaia Filimone, Sikini Taulama, pehē foki kia Vikiosi Moalalahi. Leini fā ko Tonga High. Lele mei ai ʻa Sisilia Lātū, ʻOfaloto Moala, ʻa Kasilita Nginingini, pehē foki kia ʻOfa Sikuea. Mei Liahona ʻi he leini nima, ʻoku lele mei ai ʻa Silana Funaki. Pehē foki kia Hepisipa Moala, ʻElisapeta Niu, pea mo Jessica Vainikolo. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻoku lele mei ai ʻa Daphne ʻAnau, Seini Fakaʻosi, Lesieli Hungalu, pea pehē foki kia Telaila Tuʻione. Pea ko e leini taupotu ko ē ki tuʻa, leini fitu ia, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ʻoku lele mei ai ʻa Losena Koi, ko Middle Fine, Maikale Tautoʻa pea mo ʻAna Timote. Haʻapai, Vavaʻu, Tailulu, Tonga High, Liahona, ʻEua, mo Tupou High. Hiti hono ua, fānau fefine iiki. Pā fana, tuʻunga mai, taki atu pē ia ʻe finemui ko ia mei Tupou High. Tupou High, ʻalu hake vave ʻaupito ʻi loto ʻa ʻEua pehē foki ki Liahona, fika fā mai ai ʻa Tonga High. Nau ʻalu ki he fetongi ʻuluaki, ʻuluaki fetongi pē ʻa Liahona, fakalaka Liahona taimi ni, vave mo tuli mai ʻEua ʻi hono tuʻa. Fakalaka mai ʻEua taimi ni fika ua. Liahona, taki atu. Fika tolu atu pē ki ai ʻa Pou High, fika fā atu ki ai ʻa Tonga High, nau aʻu mai ki he fetongi hono ua. Fetongi ai ʻa Liahona ia, taha atu ki muʻa. Fika ua atu pē ki ai ʻa ʻEua, hoko mai ai ʻa Tonga High ʻi he fika tolu. Vilo mai ki he fetongi fakaʻosi, ʻosi mavahe mai ʻa Liahona ia. Liahona, aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Tonga High, fetongi ʻa Tailulu mo ʻEua, ka ko Liahona, mavahe mai mei he toenga ko ia ʻa e kau lele. Liahona, fika ua atu pē ki ai ʻa Tonga High, fika tolu atu ʻa ʻEua, ka kuo mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona ia, aʻu ki he tepi ʻuluaki ʻa Liahona, fika ua atu ki ai ʻa Tonga High, fika tolu ʻa ʻEua. ʻIo, mahino e potu tatau mo e, ʻa e ngaahi tuliki kotoa he toko fā. ʻOku ʻikai ke fetongi ko ē ʻa Liahona. Tonu mo e fetongi. Tonu ko ē fetongi. Haʻu ko ē ki he fetongi fakaʻosi, hangē pē ia naʻe haʻu pē ʻo fakapānima mai pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe kiʻi tanenu ia ai ko e haʻu molemole pē. Sai pē mei he sitāti ʻalu ki he ʻosi. Ko ia. He nau aʻu ko ē ki heʻenau fetongi ʻuluaki, hangē tā naʻa nau ʻuluaki fetongi pē nautolu ia. Ko ia. ʻO nau ʻuluaki fetongi ai pē nautolu he kotoa e ngaahi fanga fetongi. Mahino pē pē mei he mavahe ʻa ʻosi mavahe ʻaupito ai pē nautolu ia ai. Tau hoko mai eni ki he fānau fefine lotoloto. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High. Leini ua ko ē ʻa Tupou High, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Miriam Fihaki, pehē foki kia Maile Napaʻa, Naomi Russ, mo Mariah Russ. Leini tolu ko ē ʻa Lavengamālie, ʻoku ʻi ai ʻa Katalina Mahe, pehē kia Lisi Sonia Falesiu. ʻO Lusia Mahe, pehē foki kia Feʻiloaki Mateia Paki. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, ʻi ai ʻa Angel Mailangi, Leanne Ula, Talanoa Vaka, pehē foki kia ʻAna Malia Vahe. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High, ʻoku ʻi ai ʻa Lani Manu, Sālote Muli, Veilose Ramsey, Losaline Tuʻutafaiva. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Kāpani, Lolohea Pālelei, ko Lingi Fakaʻutoki, pea mo ʻAmelia Fakaʻutoki. Pea ko e leini fitu leva ko ē ʻa e Kolisi Kuini Sālote ko Angelina Tupou, Malina Maʻafu, Sofiana Moala, pehē foki kia Vailea Lolohea. Ngaahi ako ia, ko e toko ono ia. ʻI he ʻuluaki lele sivi pe ko e hiti, lele fuka motumotu ko ia ʻa e Intermediate Girls. Fakaongo pē ki he ngaahi faiʻanga fetongi. Kei ui e ngaahi tuliki he fetongi, fiemaʻu ʻaupito ke tonu ʻaupito e leini ʻoku ʻalu atu ai ʻa e ngaahi ako. ʻA ia kapau ko e leini ʻuluaki heni, leini ua heni, ke sitāti, pau ke leini ua kātoa hoʻo timi. Pau ke sitāti leini tolu atu, pau ke leini tolu kātoa hoʻo timi. Koeʻuhi ke ʻoua te fai ha fekolosiʻaki ʻi he lele, he ko e foʻi pā ko ē ʻa e fana ko ē ʻenau lele, ʻoku ʻikai ke toe ha toe tafaʻaki ʻe fai ha sio ki ai, ko e foʻi leini pē ʻoku te lele ai, ko ia pē. Ko te hanga hake pē ki ʻolunga, ke fetongi mai te tokotaha fetongi ʻi he leini ko ia. Kapau ʻe ʻalu atu kita ki ha leini kehe, Fetongi ai pē mo e ʻapiako kehe ko ia. Maʻu e sitātā, vakai atu ko e ke kau ʻa Tupou Hai. Pae fana, tukuange mai kau lele, taki mai pē ia Kolisi Kuini Sālote, Kuini Sālote, taki mai, feinga hake Tonga Hai, he leini ko ia ʻi loto, maʻu foki ʻa Vavaʻu, maʻa Lavengamālie, he leini taupotu ko ē ki loto, fetongi ʻa Tonga Hai, fetongi mo Kolisi Kuini Sālote, fetongi mo Vavaʻu, vave tuli hake ko ia ʻa Vavaʻu. Falaka Vavaʻu ia Tonga Hai he taimi ni, tuli atu ʻa Vavaʻu. Kuini Sālote ʻi muʻa, fika ua atu ʻa Vavaʻu, fika tolu ʻa Tonga Hai, vave pē mo tuli hake ko ia ʻa ʻEua. Fetongi ʻa Vavaʻu, fetongi mo Tonga Hai, Kolisi Kuini Sālote, nau piko mai eni he 200, kiʻi tō mai pē ki, tōleka mai pē ki muʻa ʻa Vavaʻu. Falaka mai ʻa Vavaʻu he taimi ni, aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Vavaʻu, fetongi ʻa Tonga Hai, pehē ki Kuini Sālote, nau haʻu eni. Maʻu mai hangatonu ko ia ki he tepi. Vavaʻu, Tonga Hai, Kuini Sālote. Vavaʻu, Tonga Hai mo Kuini Sālote. ʻIkai pē ke toe fuoloa ha liliu, kei tuʻu maʻu pē ai ko e kiʻi taha leka mai pē ʻa Kuini Sālote nau ʻuluaki ua tolu atu. ʻUluaki ʻa Vavaʻu. Hangē tā naʻe kiʻi tomo mai ʻa Kuini Sālote ki muʻa lau ʻo fika ua. Ko ia. ʻO fika tolu leva. Toki ofi hake pē Kuini Sālote he mita 5 ki he tepi. Ka kuo ʻosi, ʻikai ke toe felāveʻi ki Vavaʻu. ʻUluaki hiti, Vavaʻu. ʻI ai ʻa Angel Mailangi, Lian Ula, Talanoa Vaka, pehē foki kia ʻAna Malia Vahe. Naʻe toe foki ko ē ki he replay. Mahino pē naʻe ʻi muʻa ʻaupito pē ʻa Vavaʻu ia. Ka ʻalu eni ko ia ki he ua mo e tolu. Kuini Sālote, Kuini Sālote fika ua, fika tolu leva ʻa Tonga Hai. Hiti fika ua eni, teuteu atu ki ai, fika ua leini ua. ʻOku ʻi ai Liahona, ʻoku lele mei ai ʻa Orelin Liutai, Latai Vaea, Manshu Vea, maʻu foki ʻa Monica Mafi. Ko e ngaahi hingoa kotoa ko eni lau. ʻOsi mahino ʻaupito pē tūkunga naʻe ʻi ai ʻaneafi pehē foki he ʻaho ni. Takuilau ʻi he leini tolu, ʻoku ʻi ai Lusiane Naufahu, Malia Siakumi, Pipiena Vakaahi, maʻu foki ʻa Lotana Kio. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻApifoʻou, lele mei ai Melesia Pousini, Mele Pōmana, Paeaimoana Pōtoi, maʻu foki ʻa Malia Tatafu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻAnasitasisi, lele mei ai ʻa Vai Talanoa, ko Kite Keiʻaho, pehē foki kia Meleseini Tuifua, mo ʻEleni Faivalu. Pea he leini taupotu ki tuʻa ʻi he leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, lele mei ai ʻUngatea Foliaki, Susana Kaufusi, Lolohama Sika, mo Victoria Vaipulu. Lēkooti ko ia ʻi he lele ni, kei pukepuke ia ʻe Tonga Hai, mei he 2011, ko e sekoni ʻe 51.14. ʻA ia ko Katiloka, ʻOfahulu, Filimoehala, mo Talakai. Tukuange atu, taki atu ia ʻe he fakafofonga ko ia mei Tailulu. Tailulu, hoko atu ki ai ko Haʻapai, pehē foki ki ʻApifoʻou, ko Matakuilau, pea mo Liahona. Taki atu ʻe Tailulu he taimi ni, hoko atu ki ai ʻa Haʻapai, Liahona eni ʻalu hake ʻi loto. Vave ʻaupito ʻalu hake ko ia ʻa Liahona ʻi loto. Fakalaka mai Liahona fika ua he taimi ni, kei taki pē ʻa Tailulu naʻa ʻalu ki he fetongi fika ua. Fetongi ʻa Tailulu, fetongi ʻa Liahona. Piko mai eni he 200. Vave ʻaupito pē ʻalu hake ko ia ʻa Liahona ko ia ʻi loto, tuli hake pē mo ʻApifoʻou. ʻI he fika tolu eni naʻa ʻosi fakalaka ʻa Liahona he taimi ni naʻa ʻalu mai ko ē ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi, ʻuluaki fetongi pē ʻa Liahona. ʻIo. Mavahe ʻaupito mai pē ia. Mei he fika ua ko Tailulu. Liahona, Tailulu, ʻApifoʻou, mavahe ʻaupito pē ʻa Liahona, kolosi atu e tepi, aʻu atu ki ai ʻa Tailulu fika ua, fika tolu atu ki ai ʻa ʻApifoʻou. Naʻa tau talanoa pē foki ki he ngaahi hingoa ko eni mei Liahona lau. Liutai ia, ʻOlinei Liutai. ʻOku ʻikai ke tau ʻohovale tautolu ia. Ko e kau paiki kotoa pē. Ikuna ia hiti fakaʻosi, Liahona. Ko e hiti fakaʻosi ia ʻInitā ʻi he lele fuka motumotu. Lele mei ai ʻa Ori Lenei Liutai, Latai Vaea, Manshu Vea, pehē kia Monica Mafi. Tau hoko atu eni ki he sinia, fānau fefine lalahi. Fānau fefine lalahi, ʻoku anga pehē ni leva ʻene tuʻu. ʻA ia ʻoku kei pukepuke e lēkooti ko eni ʻe Liahona mei he taʻu 2011. Kiana Moamoho leva, Māmanumuʻa, Lātakelo, maʻu foki ʻa Vāpalo. Timi lele fuka eni kei pukepuke lēkooti ko ia he sinia. 2011, sekoni 52.80. Ka ko e hiti ʻuluaki ko eni ko ia ʻa e sinia, ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou he leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Crystal Sime, Lēsina Kula, ʻAnapongi, pehē foki ʻa Tamaʻa Faletau. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, Lelemea Sofaia Fīnau, Musie Feleti, Tupou Tuiono, pea mo Vika Hē. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, Lelemea Suliana Palanite, Mele Hale, ko Veronica Pani, ʻumaʻā foki ʻa Kalo Hakaumotu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, lele mei ai ʻa Mele Loni, pehē foki kia Simaima Tongamana, ko Vaite Fakaʻutoki, ʻumaʻā ʻa ʻAnau Lopeti. Ka ko e leini ko ia fika ono ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, lele mei ai ʻa Mele Kaloni, pehē kia Tehuna Lile, Meleʻana Nusipepa, ʻumaʻā ʻa Angie Fili. Ko e kolisi ʻe nima, ʻoku nau kau he ʻuluaki hiti ʻa e sinia, pe ko e fānau fefine lalahi. Tui kapau ko ha ʻōpeni lau, mahalo naʻa toki fainolo pē ia. Toe vave ange tau kiʻi. ʻIo. He ko e vave ko e ʻaho ni, vave lau miniti pē. ʻIo. Mei ʻaneafi, lau miniti pē mei ʻaneafi. Mei ʻaneafi. ʻIo, pā e fana ʻuluaki hiti. Fānau fefine sinia, taki atu pē ia e fakafofonga ko ē mei Vavaʻu. Hoko atu pē ia ʻEua. Takuilau, ʻApifoʻou, ʻalu hake ʻi loto. ʻUluaki fetongi pē ʻApifoʻou, fetongi leva mo Vavaʻu. Tuli atu ʻApifoʻou. Taki atu pē ʻa Vavaʻu, hoko mai ki ai ʻa ʻEua. ʻApifoʻou eni ʻoku fakalaka hake taimi ni fika ua, kei taki pē ʻa Vavaʻu. Fetongi ʻApifoʻou. Vave fetongi ko ē ʻApifoʻou, nau vilo mai ko ia he 200. Fakalaka ʻApifoʻou, fika ua pē ʻa Vavaʻu. Haʻu mo ʻEua he fika tolu, vave mo e ʻalu hake ko ia ʻa Lavengamālie ʻi loto. Ka ʻoku ʻi muʻa ʻaupito pē ʻApifoʻou he taimi ni, nau ʻuluaki fetongi, fetongi ʻApifoʻou. Toki fetongi eni ʻa Vavaʻu, maʻu mai hangatonu heni ko ʻApifoʻou. Kolisi ʻApifoʻou. Mavahe ʻaupito, ʻaupito mai pē ia pē mei he fika ua ko Vavaʻu, fika tolu mai ʻa Lavenga. Fakaofiofi atu eni ki he tepi. ʻUluaki ʻa e kolisi ʻApifoʻou. Fakalaka mai Vavaʻu he taimi ni ʻo fika ua, fika tolu leva ʻa Lavenga. Mei maʻu mai Lavenga Vavaʻu, ē. ʻOku ʻosi mahino ʻaupito pē ʻApifoʻou ia he ʻuluaki. Kolisi ʻApifoʻou. Ikuna ʻa e hiti ko ia, Crystal Sime, Lēsina Kula, ʻAnapongi, pehē kia Tamaʻa Faletau. Hiti fakaʻosi, leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. Lele mei ai ʻa ʻIsapela ʻAkolo, Tiueti Lauhingoa, Meliame Pangai, mo ʻOfa Tuifua. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, lele mei ai ʻa Pitilisa Lātū, ʻAilini Fonua, ko Seni Fakaʻiloatuʻu, pea mo Hulita Fonua. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Kuini Sālote, lele mei ai ʻa Manatu Hafoka, Vika Mafi, ʻOfa Napaʻa, pea mo Ruth Kalameti. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, ʻoku lele mei ai ʻa ʻAmelia Haʻangana, Mele Leleifi, ko Malia Mailangi, pea pehē kia Miriam Pulu. Lele mālie eni ʻe fetaulaki ai ʻa Tonga Hai, Kuini Sālote, Liahona. Hiti fakaʻosi eni e sinia. Liahona, Tailulu, Kuini Sālote, mo Tonga Hai. Maʻu e sitātā. Ko e kau lele ko eni toko fā pē, kolisi pē fā heni. Liahona, Tailulu, Kuini Sālote, pea mo Tonga Hai ʻi he leini taupotu. Pā e fana, ʻalu atu. Taki atu pē Tonga Hai, ʻalu pē hokohoko. Vave ʻasi hake Kuini Sālote he leini ko ia ʻi loto. Kuini Sālote eni, fakalaka hake ʻi he haʻu ko ē ki he fetongi ʻuluaki. ʻUluaki fetongi pē ʻa Kuini Sālote, mavahe atu. Tuli atu mei ai ʻa Liahona. Liahona eni ʻalu hake ʻi loto he leini ko ia ʻi loto. Kei taki pē ʻa Kuini Sālote, fika ua atu pē ki ai ʻa Liahona, tolu ʻa Tonga Hai, fika fā ki ai ʻa Tailulu. Haʻu atu ki he fetongi hono ua. ʻUluaki fetongi pē ʻa Liahona, taki atu ʻa Liahona kau lele he taimi ni, fika ua atu ʻa Kuini Sālote. Toki fetongi eni ʻa Tonga Hai tōmui. Liahona, Kuini Sālote, fakaofiofi mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona, fetongi mo Kuini Sālote, Nau haʻu heni maʻu mai hangatonu ko ia kiate au. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Liahona tuli mai Kuini Sālote. Tōmui. Liahona. Taki mai ʻa Liahona. Ofi mai ki he tepi. Ruck ʻa Liahona fika ua Kuini Sālote. Pea toki Tailulu, ē. ʻOua, ʻoua Tailulu. Fakaʻoaʻoa atu eni ʻa Tailulu fika tolu. ʻIo. Liahona, ʻIsapela ʻAkolo, Tiueti Lauhingoa, Meliame Pangai, mo ʻOfa Tuifua. Ako māʻolunga Liahona ia. Ka tau afe leva hē ki he tamaiki tangata. Fānau tangata eni. Ruck hiti, ko e lēkooti ko ia ʻi he toʻu ko eni, kei pukepuke ia he Kolisi Tonga, naʻe lele ai ʻa Lāpale, ʻAfinau, Nātafolo mo ʻIsaafi, 2017 ia, e lēkooti, sekoni 50.52. Ka ko e hiti ʻuluaki ko ia e fānau tangata iiki ʻaupito, ʻoku ʻi ai ʻa Maamaloa Middle School ʻi he leini ʻuluaki, ʻIsileli Moala, Malu Funaki, Fatu Lalakato, pea mo Mikaele Moʻunga. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, lele mei ai ʻa Samuela Finau, Hefa ʻIketau, Kupetino Teʻekiu mo Sione Penitane. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, lele mei ai ʻa Vaikakala Takai, Tēvita Finau, Pastor Pōmale, mo Kaukau Faʻatuʻi. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, lele mei ai ʻa Fukafuka Tali, pehē foki ʻa Fiula Moala, Sateki Niu Palau, pea mo Maikolo Afu. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Maamaloa Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Tolifili Tuʻalau, ʻo Telefoni, Finau mo Fonua. Ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga, ʻoku lele mei ai ʻi he leini ono ʻa Matavai Taufalele, Pilisa Taufa, Filimoto Tuifua, mo Lakanga Hasiata. Leini taupotu ko ē ki tuʻa, ʻi ai ʻa Haʻapai, ʻoku lele mei ai ʻa Roy Mafi, Solomone Manu, Valentine Manu, pehē foki ʻa Viliami Fakahua. Ngaahi kolisi ia ʻe fitu, ʻuluaki hiti, fānau tangata iiki ʻaupito, lele fuka motumotu. ʻEua, ʻe foki ʻApifoʻou, leini fā. Mo e foki e leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Maamaloa. Mo e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. ʻIa mo Haʻapai ʻoku nau ʻi he leini taupotu ko ia ki tuʻa. Pae fana, taki atu pē ʻa Haʻapai, hoko atu pē ai ʻa e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Vave ʻaupito tuli atu e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Fakalaka atu e ako lotoloto taimi ni, nau ʻuluaki fetongi nautolu. Mavahe atu. Toki fetongi ai pē ai ʻa Haʻapai, pehē foki kia ʻApifoʻou, vave tuli hake ko ia ʻa Vavaʻu ʻi loto. Ka ko e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Taki atu ʻenau ofi atu mai ki he fetongi fika ua. Fetongi he taimi ni. Ako lotoloto. Fetongi pea mo Haʻapai, fetongi ʻa Vavaʻu, vave ʻaupito ʻAisaka Vavaʻu ʻi loto. ʻAlanga Vavaʻu fika ua he taimi ni, kei taki pē ʻa e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Nau ofi mai ko ia ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi fakaʻosi, ʻuluaki fetongi pē ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Fetongi mai mo Vavaʻu, naʻa meimei matamata tatau mai. Kiʻi tomo leka pē ki muʻa e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Fika ua atu pē ki ai ʻa Vavaʻu, fika tolu atu ʻa ʻEua. Ka ko e ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Aʻu atu ki he tepi ʻuluaki, fika ua atu ki ai ʻa Vavaʻu, fika tolu ʻa ʻEua. ʻAi ka masiʻi, ʻoku fehiʻa he sū sipaiki ʻa Haʻapai, masiʻi falemaka. Masiʻi ko Roy Mafi. ʻOi na. Fakaʻosi atu e masiʻi ko ia. ʻA ia ko e ako lotoloto ʻa e puleʻanga, kau lele mei ai ko Matavai Taufalele, Pilisi Taufa, Filimoto Manu, mo Kataki. Pilisi Taufa, Filimoto Tuifua, pea mo Lakanga Hasiata. Hiti hono ua eni. Leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, ʻoku lele mei ai ʻa Siosiua Feʻao, Samiuela Lauaki, Toni Moimoi mo Francis Lekeleka. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Filimone, ko ʻEsaia Fonua, Lio Manumuʻa, pehē foki kia Samiuela Manu. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu. ʻI ai ʻa Teuteu ki he Lotu, pehē kia Tēvita Saloni, Folau Manu, mo foki ʻa Fakaʻiloa Tuʻu. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Tōmasi Sili, ʻAnania Hūfanga, Mōsese Langi, pea mo Salesi Sole. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Side School, ʻi ai ʻa Viliami Langi, ko Mekisita Tupou, Maʻasi Tapā, pea mo Rodney Matakaiongo. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Charlie Leao, mei Liahona, pehē foki kia Heimuli Lelea, Tēvita Niupalau, pea mo Sione Kula. Pea ko e leini fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ʻa ia ʻoku lele mei ai ʻa Kelesi Fisi, ko Tofahala ʻIlaiū, Sione Pilivi, pea mo Tuʻipulotu Sāmiu. ʻA ia ko e hiti fakaʻosi ia ʻa e fānau tangata iiki ʻaupito, lele fuka motumotu. Lavenga, Toloa, Tailulu, Takuilau, Side School, Liahona, mo Tupou High. ʻA ia kuo maau mai ngaahi tuliki he fetongi. Hinehina kotoa mai ʻa e ngaahi fuka pā e fana. Taki atu ia ʻe he ako lotoloto. Kātaki ko Tupou High. Fakalaka ʻa Liahona he taimi ni, ʻalu hake pea mo Tonga Side School. ʻUluaki fetongi, ʻuluaki fetongi pē ʻa Liahona, fetongi ai pea mo Tonga High. ʻAlu hake pea mo Takuilau, pehē foki ki Toloa. Aʻu mai ki he fetongi fika ua, ʻuluaki fetongi pē ʻa Tonga Side School. Side School, fakalaka ʻa Liahona taimi ni, Side School mo Liahona, kiʻi tō mai pē ʻa Liahona ki muʻa. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona, Sione Kula ena, fetongi pea mo Side School. Naʻe meimei ʻova lōua pē kae kehe. Naʻe haʻu he taimi ni Sione Kula. Sione Kula mei Liahona. Sione Kula mei Liahona, takiʻi mai. Aʻu atu ki he tepi fika ua atu ki ai ʻa Side School. Liahona. Ikuna hiti ko eni. Lele mei ai ʻa Charlie Leao, Heimuli Lelea, Tēvita Niupalau, mo Sione Kula ʻi he tepi. Mālie ʻaupito e anga e lele e kau leka ko eni heʻenau potopotoʻi ko ē he anga ʻo e fetongi mo e taimi ʻe tonu ʻenau ngaahi fetongi. Neongo naʻe hangē pē naʻe kiʻi meimei ʻova, ngali faingamālie pē. Te tau toki ʻilo tautolu ha replay mai ko ia ʻa e, kae kehe, mahalo naʻe toki lava ia ʻanai ange, tau hoko atu ki he lele hoko. ʻA ia te tau hoko atu eni ki he Junior eni, tangata. Kei pukepuke lēkooti ko eni mei he taʻu 2013 ʻo e Kolisi Tonga, ʻoku ʻi ai ʻa Nālongopoa, Savea, Lākaufusi, Kavea. Sekone 46.06. Ka tau vakai ange ki he foʻi fetongi ko eni ʻa Liahona mo Side School. Ko e foʻi laine fakaʻosi ena. ʻOsi ʻova lōua naua, ē? Kae kehe. Naʻa ʻova naua naʻe ʻi he ʻea naua. Maʻu e fuka ʻoku na kei he ʻea. Naʻe toki tō hifo naua ki he tuliki ʻe taha ka kuo ʻosi. ʻE, tau toki ʻilo pē he ʻaho fainolo pe ko e pē naʻe ʻova, pē naʻe ʻova pe ʻikai. ʻAtele, ʻi ai ʻa Halalilo, ʻIlangana, Longopoa, Pahulu. Tonga High, ʻAho, Moala, Pale mo ʻUta. Ako lotoloto ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa Kau, Maʻafu, Tuʻakalau, Tuʻivailala. Haʻapai, ʻoku ʻi ai ʻa Fili, Paongo, Paʻuha mo Taufa. Māmaloa Middle School, ʻoku ʻi ai ʻa Lakei, Kaufusi pea mo Moʻunga. ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Tuʻitufu, Lavakeiʻaho, Talisa. Anasasisi, ʻoku ʻi ai ʻa Tolu, Pangataʻa, ʻUluʻave, pea mo Moa. Tailulu leva ʻoku ʻi ai ʻa Teuteu ki he Lotu, Tauʻaika mo Tavake. Pā e fana ʻalu atu. ʻUluaki hiti ko ia ʻa e fānau tangata iiki, Junior Boys. Taki atu pē ia ʻa Tailulu, hoko atu ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei Haʻapai. Fetongi he taimi ni, fetongi ʻa Tailulu. Fetongi atu ʻa Haʻapai, ʻalu atu pē mo ʻEua, ʻalu atu mei loto ʻa e Kolisi Tonga, pehē ki Tonga High. Pea mo e fetongi ʻa ʻAtele he taimi ni, fetongi muʻa ʻa Tailulu, hoko mai ki ai pea mo Haʻapai. Vave ʻaupito tuli hake ko ia ʻa ʻAtele he leini ko ia ʻi loto. Tuli mai ʻa Haʻapai, Haʻapai ʻeni ʻoku taki mai ko e kau lele he taimi ni, nau ʻalu ko ia ke nau fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa ʻAtele, fetongi mo Haʻapai. Taki mai ʻa ʻAtele kau lele he taimi ni, tuli mai mo Haʻapai hono tuʻa. ʻAtele mo Haʻapai, ʻAtele ʻi muʻa, Haʻapai. Vave ʻaupito tuli hake ko ia ʻa Haʻapai. ʻAtele mo Haʻapai. Fakalaka Haʻapai he taimi ni, nau ʻalu atu ki he tepi, ʻuluaki ʻa Haʻapai, fika ua atu ʻa ʻAtele, fika tolu ʻa Tonga High. ʻUluaki ʻa Haʻapai he ʻuluaki hiti ko ia ʻa e Junior, ʻa ia ʻoku lele mei ai ʻa Filimoika Fili, ʻEvangelio Paongo, Holiuti Poʻuha, pea pehē foki kia Sepuloni Taufa. Haʻapai ia, pea mo e ikuna ko ia ʻa e ʻuluaki hiti. Hiti hono ua, leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku lele mei ai ʻa Fakaʻositā, Fatafehi, Lātū mo Vakauta Kakala. Leini ua ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ʻoku lele mei ai ʻa Fisiʻihoi, Hūfanga, Langi, pea pehē foki kia Vailea. Leini tolu ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, ʻoku lele mei ai ʻa Moimoi, Fisiʻihoi, Sailosi, pea mo Tohi. Leini fā ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, lele mei ai ʻa Feʻiloaki, Falekaono, Faivalu, pea mo Tonga. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu, lele mei ai ʻa Sēsoni, Lavemai, Kivalu, mo Tuʻuholoaki. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, ʻoku lele mei ai ʻa ʻAisea, Tupou, Vailea, Māmālua. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ʻi ai ʻa Laulile, ʻOfahulu, Vailea, Vakavelo. Leini valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High, ʻoku lele mei ai ʻa Naitoko, Fōsio, Moavuka, pea pehē foki kia Makasini. Hiti fakaʻosi ʻa e Junior. ʻAlu pē ke toe mālie ange, ʻIo, anga ʻene tuʻu ʻana ia. He kapau mālie pehē pē nau ʻi he ngaahi hiti ko eni, taimi te nau fakatahataha ai ki he fainolo. ʻOua. ʻO hangē pē ko e, ʻo hangē pē ko e ngaahi ʻiveni ko ē, ʻa e ngaahi lele ko eni kuo tau mātā he ʻaho ni. Liahona, ʻApifoʻou, Lavenga, Takuilau, Vavaʻu, Toloa, Moʻunga ʻŌlive, Tupou High. Maʻu e sitata. Liahona, ʻApifoʻou, Lavenga, Takuilau, Vavaʻu, Toloa, Moʻunga ʻŌlive, pea mo Tupou High. Hiti fakaʻosi e Junior, ʻalu atu, taki atu pē ia ʻe Tupou High, nau ʻalu pē he hokohoko. Tupou High, vave ʻaupito, ʻasi hake ko ia ʻa Toloa ʻi loto, fakalaka atu Toloa he taimi ni, toki hanga mai masi Tupou High ia, toki sio mai ki mui. Fetongi, ko ia. Mahino pē naʻe ʻi ai e false start. Ka ko hono ui mai ko ē nautolu ki mui, ke nau foki ange, ʻi leʻo lahi foki e fasi ia. ʻA ia te nau toe foki pē ʻo haʻu foʻou. Nau toe foki mai. Nau toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻa e starter. Ngaahi kolisi ʻe valu ko ia ʻi he hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata iiki. Lelefuka Motumotu. Kei māʻopoʻopo lelei pē ngaahi ako. He fakakakato atu ko ia ʻiveni fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni. He koeʻuhi ko e ʻiveni mālie taha pē eni ʻoku tau ʻomai maʻu pē ke fakaʻosiʻosi ʻaki ʻa e ngaahi ʻaho, ʻa e fakaʻosi eni ʻa e hiti ko eni, fainolo e takai taha ʻapongipongi, pea toki fainolo leva eni ʻi he Falaite. ʻA ia ko e ʻiveni foki ko eni, pe ko e feʻauhi ia ko eni ʻoku fie mamataʻi pē he taha kotoa. Pea ʻe fana, nau toe haʻu ko eni ʻoku vave ʻaupito e takai hake ʻa Toloa ʻi loto. Tatau pē mo ʻanenai ʻenau sitāta ko ia. Fetongi ʻa Vavaʻu, fetongi ʻa Toloa. Toki fetongi atu pē Moʻunga ʻŌlive. Ka ko ʻenau ʻalu atu ko eni ko Toloa, Toloa. Pea foki Tupou Hai, hoko atu ki ai Vavaʻu. Tuli hake mo Liahona ʻi loto. Fetongi ʻa Toloa ia. Fetongi mo Vavaʻu maʻa Tupou Hai, vave ʻaupito ʻa Saka Liahona ko ia ʻi loto, tuli mai pea mo ʻApifoʻou, fakaofiofi mai ke fetongi fakaʻosi, Toloa, fakaofi mai he taimi ni, fetongi ʻa Toloa, fetongi mo Liahona, fetongi mai mo ʻApifoʻou, nau haʻu eni. Takiʻi mai pē ia ʻe Liahona, ʻalu hake mo Toloa ʻi loto, Liahona, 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 mavahe mai ʻa Liahona, fakalaka mai mo Toloa he taimi ni ʻo ua, tolu ʻApifoʻou. Liahona, ikuna ia hiti hono ua. ʻA e junior ʻi he lele fuka motumotu. ʻA ia ʻoku lele mei ai ʻa Saimone Fakaʻositā, Tali Fatafehi, Victor Lātū, pea pehē foki kia Teivi Vakautakakala. Lava ia junior, teuteu atu eni ki he inter. Fānau tangata lotoloto. ʻA ia ko e fānau tangata lotoloto kei pukepuke e lēkooti lolotonga he Kolisi Tonga. ʻA ia ko e taʻu 2017 mo e taimi ko e sekone 44.12. ʻA ia ne lele mei ai ʻa Tātufunga, Lauasi, Sakaufusi mo Tāpaea. 2017 ia. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ko ia fokotuʻutuʻu ko eni. ʻOku lele mei ai Moʻunga ʻŌlive ko Mesake, Musie, Vaiangina, pehē kia Vailea. Leini fika ua ko Toloa, ko Lolomanaʻia, ʻAuka, Vailea, pehē kia Tupou. Leini tolu ko Takuilau, lele mei ai ʻa Naniseni, Vakaahi, Vakaʻuta, mo Makasini. Leini fā ko Liahona, ko ia Mafi, Pangai, Kulikefu, mo Faʻaoa. ʻI he leini nima ko Saʻanitelu, lele mei ai ʻa Fākena, Tahafe, Fotuʻaika, pehē foki kia Hōlani. Leini ono ko Lavengamālie, lele mei ai ʻa Moimoi, Sitapa, Mailau, pehē kia Tupou. Ko e leini fitu leva, ko ia Tailulu, lele mei ai ʻa Fisilau, Ongoloka, ʻAho, pea pehē foki kia Tongia. ʻA e kolisi ʻe fitu ʻi he ʻuluaki hiti lele fuka motumotu ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻOku ke vakai foki ʻetau lisi, Falemaka, ʻoku toe lele ʻōpeni pe ʻoku fainolo pē? Ko e tuʻu ko eni ko e ngalingali tali fainolo ai pē ʻōpeni, ia. Ko ia. ʻIkai foki pē ke fuʻu loko lahi e. ʻIo. ʻA e ngaahi ako ko ē ʻo e ʻōpeni. ʻA ia ʻoku tatau pē tangata mo fafine, ko ʻena toki tali fainolo pē. Fainolo pē. Ko ia. ʻIo. ʻIkai ke ʻasi ha ʻōpeni ia. Tali fainolo pē nautolu. Ko e kiʻi ui fakapapauʻi pē ʻū leini ke maau mālie. He taimi ko ē ʻoku fai ai e lele, ʻikai ke toe fai ha fekolosiʻaki. Fiemaʻu pē ke fakapapauʻi ʻaupito ia. Ko e faingamālie ʻo e ngaahi tuliki ki he fetongi, ʻo honau tuʻuʻanga, ke pau ʻaupito pē. Eni ko Vailea eni mo Tupou, ʻe ka Lolomanaʻia mo ʻAuka mei Toloa. Moʻunga ʻŌlive, Toloa, Takuilau, Liahona, Saʻanitelu, Lavengamālie, pea mo Tailulu he leini taupotu ko ē ki tuʻa. ʻE, Kamata ʻasi mai siʻi pou hai ia he. Ngaahi meʻa pē foki hangē leva ke lave ki ai Mele Lau. Ko ia. Maʻu ke fakapapauʻi e leini. Pea mo e timi, pe ko e kolisi ʻoku nau ʻi he leini ko ia. ʻA ia naʻe fekau ke masiʻi ke ʻalu ʻo talitali ki he hiti hoko. Pea te masiʻi pou hai ke ʻalu ʻo tali ki he hiti hoko, ʻalu ia tuʻu he hiti ko eni. ʻE siʻi mei lele toko taha ai pē ia heni. Kae mei tokoni ia ki he timi ʻa Sanitelu. ʻIo. Pea hiki ai pē ki ai he ʻosi ko e foʻi lele fuka ko ia. Pea fana taki mai pē Tailulu, hoko mai ki ai Lavengamālie. ʻUluaki hiti eni ko ia ʻi he tā lele fuka motumotu. Taki atu pē Tailulu, teʻeki ai pē ke fuʻu vā mamaʻo fēfē ka ʻuluaki fetongi ʻa Liahona ia. Fetongi ʻa Tailulu, falaka Liahona he taimi ni, ʻalu hake mo Toloa ʻi loto. Liahona, Tailulu, pehē foki Lavengamālie, vave ʻasi ko ia Toloa. Haʻu atu ki he fetongi fika ua, fetongi ʻa Toloa, fetongi mo Liahona. Toloa mo Liahona, vave ʻaupito ʻasi ʻa Toloa ko ia ʻi loto, ka ko Liahona eni ʻoku taki atu e kau lele, ʻalu hake mo Lavenga ʻi fika tolu. Aʻu mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa Toloa. Sione Tupou mei Liahona. Toloa mo Liahona. Sione Tupou ko ia mei Toloa. Taki mai, fika ua mai ki ai ʻa Liahona. Aʻu atu ki he tepi. ʻUluaki ʻa Toloa, fika ua ki ai ʻa Liahona. Ko e kau tama eni Lau. Ko Lolomanaʻia, ʻAuka, Vailea, mo Sione Tupou. Sione Tupou. Tuli mālie ʻa Toloa. Ko e fetongi hono ua naʻe kiʻi ʻilonga ai naʻe kiʻi mei fetongi fakataha pē mo Liahona. Ko ia. Ka matuʻu foki ʻoku leini faka-Toloa ia ʻi loto. Ko e hangē ʻoku kiʻi matangofua ngaahi tuli. Naʻe ko e tuli mālie toki ʻoange kia Sione Tupou he tepi. Naʻe toki fakaaʻu ai ki he tepi. Hiti hono ua, ʻa foʻou ko ia Pahulu, Kivalu, Tuiaki, Mamoala. Leini ua ko ia Tonga Hai, ʻAholelei, Halaholo, Lemeki mo Tau. Leini tolu ko ia Haʻapai, ko ia Feʻao, Kaifoto, Moimoi, mo Tonga Onevai. Leini fā ko ia ʻEua, ko ia Pouafā, Fiu, pehē kia Tupou. Leini nima ko ia ʻAnasitasisi, ʻi ai ʻa Kolo, Luka, Moa, pea pehē foki kia Pauʻuvale. Leini ono ko ia Kolisi Tonga, ko ia Fīnau, Lātū, Mausia, Matuiono. Leini fitu ko ia Vavaʻu, Lonotenisi, Maile, Tuʻinauvai, pehē foki kia Toke. Ko e leini taupotu ko ē ki tuʻa ko e leini valu ia ko ia Tupou Hai, ko ia Melikiola, Kakuleni, ʻAkauʻola, pea pehē foki kia Moala. Ko e tuʻu ia ko ia e hiti fakaʻosi ʻa e fānau tangata lotoloto. ʻA foʻou, Tonga Hai, Haʻapai, ʻEua, ʻAnasitasisi, ʻAtele, Vavaʻu, pea pehē foki ki Tupou Hai. ʻOsi lele mai foki ʻa Liahona ia mo Toloa he hiti ʻe taha. Ko ʻAtele eni ia ʻoku ʻi ngalingali e faingamālie he hiti ko eni. ʻOku ʻikai pē ke ʻaonga ke fuʻu fai ha sio kehe mei Haʻapai, mei pehē foki ki Vavaʻu. Ko ʻetau lele fuka foki ia ko e alea taha mo e taimi ʻoku tō ai e fuka, fehālaaki e fetongi. Pea mo e potupotu tatau ko ē kau lele. Ko e ngaahi ʻū meʻa ko ia ʻoku malava ai ke ne hanga fakafaikehekeheʻi ʻa ʻete ʻuluaki, pea mo e tuʻunga ko ē te te ʻi ai he te aʻu ko ē ki he tepi. Ko e kiʻi vakavakai holo pē ki he ngaahi tuliki. Naʻa ʻoku toe ʻi ai pē ha taha ia ʻoku toe tuʻu mai ia he ngaahi leini he. Naʻa toe hū hake mai siʻi Pou Hai ia. Ko e leini eni ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Pou Hai. Ko e lele eni ko ia ʻa Pou Hai. Taupotu ki tuʻa ko ia ʻa Pou Hai. Melikiola, Kakuleni, ʻAkauʻola, pehē foki kia Moala. Pea e fana ʻalu atu. False start, ē? Kuo ifi e fakamaau, ko e false start, naʻa toe foki mai. Toe foki mai pē. Ko e ʻosi taha ua eni mei he nima. Mahino pē eni hake ke tau aʻu tautolu ki he ono, Melialau. Heʻikai, heʻikai. Ongoongo fakafiefia ʻaupito pē ia. Heʻikai ke tau aʻu. Heʻikai ke tau teitei aʻu tautolu ki he ono. Mahalo ko e 6:30 pē ʻoku tau toki tuku, ē. ʻI malumalu mai e ʻunu mai e efiafi ia. ʻIo, hiti fakaʻosi ko ia Inter. ʻApifoʻou, Tonga Hai, Haʻapai, ʻEua, ʻAnasitasisi, ʻAtele, Vavaʻu, pea pehē foki Tupou Hai. Pā e fana ʻalu atu. ʻAlu atu ko Vavaʻu ena mo Tupou Hai muʻa, fakalaka kia ʻAtele taimi ni, nau aʻu mai ki he fetongi ʻuluaki. Ua fetongi pē ʻa ʻAtele, fetongi atu pea mo Pou Hai pea mo Vavaʻu. Pehē foki ki Haʻapai, vave ʻaupito ʻasa ko ē Haʻapai loto. Haʻapai ʻi loto pehē foki ki ʻApifoʻou mo Tonga Hai, nau aʻu mai ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻa ʻAtele, fetongi atu mo Haʻapai he taimi ni, vave ʻasa ko ē ʻa Haʻapai, taki atu pē ʻa ʻAtele kau lele he taimi ni, ko Haʻapai mei he leini ko ia ʻi loto, fika ua atu pē ʻa Vavaʻu, nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa ʻAtele, fetongi mo Haʻapai, feʻao ena, feʻao ena ʻi he tuʻa ko ia ʻa Mausia, ka ko Mausia, taki mai he taimi ni mei he Kolisi Tonga, Mausia. Mavahe ʻaupito mai pē ʻo aʻu mai ki he tepi ʻuluaki ʻa ʻAtele, fika ua atu kia Vavaʻu, fika tolu atu ʻa Haʻapai. ʻIkai kehe ko e faʻahinga mamaʻo pehē ia ko ia Mausia, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha toe felāve ia. Ikuna ia ʻe he Kolisi Tonga ʻi he hiti fakaʻosi, lele mei ai ʻa ʻAlifeleti Fīnau, Sēpeta Lātū, Lomatiesa Mausia, mo e foki ʻa Eric Tuiono. Fakaʻosi, kalasi fakaʻosi ena ko e sinia eni. Lele fuka ko eni ʻa e sinia, ʻoku kei tuʻu e lēkooti ko ia mei he 2013. ʻA ia ʻoku kei pukepuke ia he Kolisi Tonga, lele mei ai ʻa Sifa Lisala, Pā Fifita, Maʻaho, pea pehē foki kia Sāula. ʻA ia ko e lēkooti ko eni mei he taʻu 2013. ʻA ia ko e kau lele ko ē mei he Kolisi Tonga, Lisala, Fifita, ʻAho pehē kia Ula, ko e taimi, ko e sekone 43, mei he 2013 ia. ʻUluaki hiti eni, teuteu atu ki ai, he leini ua, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, lele mei ai ʻa Pole, Lataipangai, Fili, Makivalu. Leini tolu ʻoku ʻa Tonga Hai, ʻoku lele mei ai ʻa Kolope, Sand, Takataka, pehē foki kia Vite. Leini fā, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmato, ko ʻApifoʻou kātaki. ʻOku ʻi ai ʻa ʻAmato, ʻAmone, Tavake, pehē kia Vakaʻuta. Leini nima ʻoku ʻi ai ʻa Tupou Hai, ʻoku lele mei ai ʻa Havea, ʻIsitolo, Tautoʻā. ʻOku ʻikai ke ʻi ai he hingoa ʻoku ʻikai ke ʻasi. Lavengamālie he leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Sailosi, Feʻao, Tuipulotu, pehē foki kia Naufahu. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa Fakahau, Fakahokotau, Latavao, Halatokoua. ʻUluaki hiti ia ʻi he sinia he lele fakamotumotu. Tailulu, Tonga Hai, ʻApifoʻou, Tupou Hai, Lavenga, Liahona. Liahona he leini taupotu ko ē ki tuʻa. Naʻe ʻi ai foki kiʻi foʻi taimi ia ʻe Falemaka mahalo ko e taʻu kuo ʻosi, taʻu atu. Naʻe ngāueʻaki e kiʻi foʻi ākenga, ko e lele tama veʻe vave taha he fika ua. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku kei toe kiʻi ngāueʻaki ia he taimi ni. Mahalo ko e foʻi ākenga pē ia e tama faiako naʻe haʻu he taimi ko ia. Ko ia. Taimi ni ia kuo nau toe foki pē nautolu ki he veʻe vave taha ʻoku haʻu pē ki he tepi. Ia. Ko e ʻuhinga ko ʻene tōmui mo ʻene vave ʻa e fetongi, makatuʻunga mei ai ʻa ʻenau aʻu ko ʻuluaki mo e ʻikai. Ko ia. Kapau ʻe vave atu ʻa e fuka, lava pē ia toki tahaʻi atu ke toe mamaʻo ange. Pea kapau ʻe tōmui, ʻe faingamālie pē ke ne tuli ʻo maʻu. Ko ia. Ka ke, ko e anga ia, ko e anga pē foki ʻeta fakafuofua mei he kau. ʻOku ʻikai ke fai ha lau kovi foki he taimi ʻoku potupotu tatau ai. Tuku kehe hangē kapau potupotu tatau ia, hangē ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Liahona ē pau. Faʻiteliha pē pe te nau lele nautolu he fetongi fē. Ka ko Latavao, mo Liahona ʻi he tepi, kiʻi false start he taimi ni, nau toe foki atu pē kau starter. Mahino pē ia ngaahi timi ia ko ia lau ʻoku potupotu tatau. Hangē ʻoku tafe lelei pē ʻalu ia e fuka, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tatusia ia ʻalu aʻu ki he tepi. Ko e kau tama kātoa ko ē he tepi ʻoku nau tuʻu ko ē mo Latavao, ko e masiʻi ena. Hiti ʻuluaki ʻa e Sinia. Tailulu, Tonga Hai, ʻApifoʻou, Tupou Hai, Lavenga, Liahona. Fafana. Taki mai pē ia Liahona. Liahona, toe kiʻi taha atu Liahona ki muʻa. Nau aʻu mai eni ki he fetongi ʻuluaki. Fetongi Liahona, fetongi Lavengamālie, pehē foki ʻApifoʻou, maʻu foki ʻa Tonga Hai. Liahona. Tuli atu ʻa Lavenga ʻi he fika ua, fika tolu ʻa ʻApifoʻou, nau ofi mai eni ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻa Liahona ia. Toe kiʻi ʻunu atu ʻa Liahona ia ki muʻa. Tō mai ʻa Lavenga ki mui, pehē foki ki ʻApifoʻou, ka nau ofi mai eni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona, fetongi mai pea mo Lavenga, maʻu foki ʻa ʻApifoʻou. Lātū Latavao mei Liahona. Taki mai kau lele he taimi ni, mavahe ʻaupito mai pē. Liahona, ʻApifoʻou, Lavenga. ʻUluaki hiti ia. Ikuna ia ʻe Ako Māʻolunga Liahona. Lele mei ai ia Sione Fakahau. Maka Fakahokotau. Lātū Latavao. Pehē foki kia Sini Halatokoua. ʻIo. Hiti fakaʻosi ko ia ʻa e Sinia. Teuteu atu ki ai he leini ua Vavaʻu, lele mei ai ʻa Fifita. Pehē foki kia Fifita ʻe ua. Pehē foki kia Poʻoi. Ua e hingoa ʻe taha ko ē ke ʻasi, ē. Leini tolu ʻoku ʻi ai Haʻapai, ʻoku ʻikai ke ʻasi e ngaahi hingoa ia he lisi. Ka ko e leini fā ʻoku ʻi ai ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Lama, Kamoto, Foliaki, pehē foki ʻa Ongo Loka. Leini nima ʻoku ʻi ai Takuilau, lele mei ai ʻa Napaʻa, Ongosia, Moala, mo Maʻumalanga. Leini ono ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, lele mei ai ʻa Tonga, Vea, Liku, pehē foki ʻa Kolomalu. Leini fitu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele, lele mei ai ʻa Pasikala, Sonasi, Tai, pehē foki ʻa Taufalele. Lele mālie eni. ʻOku ʻi ai ʻa Vavaʻu, Haʻapai, ʻEua, Takuilau, Toloa, pehē foki ki Kolisi Tonga. Ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ʻa Haʻapai, ko e leini tolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai, ko ia pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakafofonga Haʻapai. Ko ia, ʻa ia ko e ʻuhinga mahalo ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Haʻapai, hanau kau fakafofonga, ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa e ngaahi hingoa ia mei he leini tolu. Ia, ko e Kolomalu, Liku, Vea, pea mo Tonga, mei Toloa. Ia, ʻAtele ʻoku ʻi ai ʻa Pasikala, Sonasi, Tai, mo Taufalele. Tō atu. Masiʻi Falemaka ʻo sio ki he tepi. Ko e masiʻi Vavaʻu ena ʻoku ʻi ai. Joseph Poʻoi, ē? Ko e masiʻi matisoʻata ʻa Vavaʻu, ē. ʻIo. Joseph Poʻoi mei Vavaʻu. ʻI tokanga sana ʻo teʻeki ke tui matisoʻata heni naʻa fehālaaki. ʻIo. Eke, ʻi false start, kau start ko eni. Nau toe foki mai pē ki mui. Kiʻi manga mai sana ki loto toʻa te matisoʻata, ē Falemaka. Sana ena toe tui pē matisoʻata ia. Ē, ko ena. Kiʻi ʻunu hake ki he TCC ka ʻasi mai masiʻi Vavaʻu. Mālie Vavaʻu. Vavaʻu ia. Ē, mana te talange mai kau faiako toʻo matisoʻata. Naʻa fehālaaki e meʻa, ka ke fua kotoa ʻe koe, totongi kotoa ki Vavaʻu e timi. Naʻa faifai kuo fehālaaki pea ke palukava tokotaha e kalapu ko ena ʻapongipongi ʻi fuofuoʻanga. Kalapu ko ia ʻa e Lolo, pongipongi ia. Pā e fanatu ange mai. Kolisi Tonga mo e Kolisi Kutupou naʻa haʻu he taimi ni muʻa. Taki mai pē ia ʻa ʻAtele, hoko mai kia Toloa, pehē foki Takuilau, ʻEua, ʻumaʻā foki ʻa Vavaʻu. Kolisi Tonga eni, vave mo e tuli hake ko ia ʻi hono tuʻa ʻa Toloa. Haʻu mo Takuilau he fika tolu. Ofi mai eni ki he fetongi. Fetongi hono ua eni, fetongi ʻa ʻAtele, fetongi mo Toloa. Nau haʻu he taimi ni vave ʻaupito ʻa e ko ia ʻa Toloa ʻi loto. Haʻu mai ki he fetongi fakaʻosi, falaka hake Toloa he taimi ni. Toloa, fetongi mai. Fetongi ʻa Toloa, fetongi mai mo ʻAtele. Titali Kolomalu mei he Kolisi Kutupou. Manga mai ʻa Kolomalu. Mavahe ʻaupito mai mei he toenga ko ia ʻa e kau lele, fika ua atu pē ki ai ʻa ʻAtele. Fika tolu. ʻIo, tonu pē hono toʻo ʻe Matiota mei siʻi Toloa lau. Mei siʻi Vavaʻu. Tā naʻe tonu pē hono toʻo ʻe Matiota. Titali Kolomalu mei Toloa. Fika ua atu ki ai ʻa ʻAtele. Fika tolu ʻa e Lolo Halaevalu. Vavaʻu Lahi. ʻUluaki ʻa Toloa, kau lele ai ʻa e Paula Tonga, Sailosi Vea, Joe Liku, pea pehē foki kia Titali Kolomalu. ʻIo, ko e tau kau. Foʻi tōmui e fetongi ʻa Vavaʻu ka nai. Meimei tōmui mo e fetongi ʻa ʻAtele. ʻIo. E foʻi lele mai ko eni. Ko e foʻi laine lele ngeenga ko ena ko e. Titali Kolomalu, kāinga Tonga ko ʻapongipongi. Pongipongi. Ko e Falaite toki vete e ngaahi foʻi lele ko eni. ʻA ia ko e tau fainolo ko ia ʻa e lele fuka takai taha ʻe fakahoko foki ia ʻapongipongi. ʻApongipongi ia. ʻOi. Fai pē mo e ngaahi fainolo kehe, ka ko e Falaite, ʻa e fakatuku kotoa ki ai ʻa e tau tēpile poini. Ko ia ʻa e kāinga Tonga nofo maʻu he Letiō 87.5. Kapau ʻoku ʻi ai pē haʻo kiʻi ʻinitaneti pe ko ha kiʻi teita, ʻe lava pē hū ki heʻemau peisi Facebook ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting. Ke ʻoatu hangatonu mei ai mei he Paʻake Teufaiva ʻa e ngaahi lele, ʻumaʻā foki e ngaahi feʻauhi mālie ko ia mei loto malaʻe mo e faiʻanga lele, ke tau kau fakataha atu ai. Lava e ʻaho hono ua, toe ʻapongipongi, pehē foki e Falaite, ka ko e fakaafe ia mei he Paʻake Teufaiva ki Tonga kotoa, tau toe ʻi heni pē ʻapongipongi ʻumaʻā e Falaite he fainolo. Lau, ko ia. Ko ha ngaahi fekau mei heʻetau kau sponsor. Mālō, mālō, kei fakamālō ia mei heʻetau kau sponsors, ʻi he poupou mai ki heʻetau fakamafola. ʻEtau kau sponsor, ʻa e Mētali Koula, kei fie tuku ai pē hono fakamālō ia ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Pehē foki e Pacific Timber and Hardware, ko e Five Stars Group of Companies and Finance, ʻŌfisi ʻAmipasitoa Siaina ʻi Tonga, ko e tēpile ʻa e Houʻeiki Nōpele, ʻa e Houʻeiki Fale Alea, ʻa Tongatapu, ko e kautaha maluʻi e Capital Insurance, pea mo e kautaha Capital Insurance. Fakamālō ki he kautaha e Tonga Cable Limited, ko e kautaha e SPPD Tonga, pehē foki he ʻōfisi e Fakafofonga ʻa Tongatapu 9, fakamālō atu e poupou mai, ʻe fakamālō ai pē ki he Weta Coffee, ko e Weta Coffee, nau poupou ki he sipoti, pea mo e talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau. Fakamālō atu ai pē foki ki heʻetau ngaahi sponsor Polonise. ʻOku ʻi ai e ʻōfisi ʻo e kau Fakafofonga Fale Alea, Tongatapu 2, Tongatapu 7, Tongatapu 8, ko Tongatapu 10, ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito. Pehē foki e kautaha e Tonga Health, Tonga Moʻui Lelei, ko e kau star sipoti Kuini Sālote, ʻo e 80 tupu. Pea pehē foki e kautaha e Kolope Connections Import and Export, ʻAmelika mo Tonga. Poupou mai ʻetau kautaha e Tama, pehē foki he kautaha māketi ʻa Tonga, ko e TCC mo e UCOL, pea mo e fāmili ʻo Uate Tolutaʻu ki Nuʻusila, ʻoatu e fakamālō lahi. Kuo tau ikuna e ʻaho hono ua ʻetau fononga mai ʻetau sipoti hono 98 ʻo e ngaahi sipoti ko ia ʻa e ngaahi ako, ngaahi kolisi, pea ʻoku faingamālie ai ʻa e anga ko ē ʻetau fononga atu ko eni. Fakamālō lahi atu, pea ko e ʻaho hono ua, tau teuteu ai pē ki he ʻaho hono tolu ki ʻapongipongi. Toe mālie ange, toe feʻauʻauhi ange e ngaahi feʻauhi ʻetau ʻi heni. Ko e fai fatongia atu ko ē mei heni, ko ʻetau sulu faitā atu pē ko ē mei he tepi, Kapau naʻe toe kiʻi mahei e tepi ko ʻAlipate Kisina Junior ia. Ko ʻetau faitā ko ē mei ʻolunga ni ʻene fakalūkufua e malaʻe, naʻe tuʻu mei ai ʻa Filia Paea. Takai holo ai pē ʻa Webster Junior Lea, pea mo ʻAlekisanita Takafua ʻi loto malaʻe. ʻE foki mau ʻi ʻolunga ni pē he mix atu e ʻatā mo e leʻo, ʻe Fuata Levu Tuifua, pehē foki ʻa Mesake Famokioa, ʻi heni pea mo Lisiate Tohi, poupou mai pē, ʻi he anga ʻetau fononga ʻetau fakamafola, ʻe foki kia Falemaka Fihaki, hoku kaungā fakamafola mei heni, pea mo au Melielau Manu, tau toki fetaulaki ʻapongipongi. Manatuʻi, tau letiō 87.5, tau peesi Facebook, fakasiosio mai pē ko ē he 8 ʻapongipongi kuo tau ʻoni tautolu ia, ki heʻetau ʻalu ke toe mālie ange ʻetau feʻauhi. Fakamālō atu ki heʻetau kau sponsors, fakamālō atu kia moutolu, Paula Moimoi mo ʻetau fakaaʻu atu ʻetau fakamafola, ʻi he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ai, mei he Paʻake Teufaiva, ʻaho hono ua, mou meʻa ā. Kou.